Бэһис. Кэнники күннэргэ кууһума уҥуоҕа-иҥиэҕэ тоҕо эрэ ыараата, этэ-хаана илдьи сынньыллыбыт курдук, оттон төбөтө ыаҕастаах уулуу дьалкыҥнас. Саас ылан күн-дьыл ыла ыган эрдэҕэ диэн аралдьытынан кини итини улахаҥҥа уурбата. Кэлин ыксаан врачтаммытыгар дьаҥнаан баран тымныйбыккын диэн буолла. Ойдуо дуу, быстыа дуу. Оҕонньор дьиэлээх олбу бороһуогу кытта орон киһитэ буолла. Сытта биир күн, икки күн. Суох, сүрэх-быар тулуппата, орон да сыарҕа да син биир инилэр дии санаан, атын көлүнэн фермалаата. Тоҥмоторбун ханнык диэн тулууптанна, онно эбиитин тууна баанна, хас да күн фермаларынан төттөрү-таары сырытта. Туох да буолбатах, хата дьэгдьийэн сэргэхсийэргэ дылы гынна. Дьиэҕэ куулайан сытартан туох көдьүүһэ тахсыай диэй диэн санаата бөҕөргөөн сытайан туран кэллэ-барда. Ол эрээри күттүөннээх көдьүүс көстүбэтэ. Бэргээн истэ. Тоҥмута, дьагдьайбыта биллибэт. Ээ, эмин эмиэ да иһэргэ дылы да, кырдьыы кэлэн эрдэҕэ диэн бөлүһүөктээһинэ киниэхэ дьиҥнээхтик дьиэтийдэ. Тутуу былдьаһан өрүсүһэн эрэрдии дьэ эбии умса төннө түстэ. Хонтуора уулусса устун ускул-тэскил сылдьар уолаттары эккирэтэн кууһума, биирдэ библиотекаҕа киирэн кэллэ, моторуспут итэриспит уолаттар муннук-муннук аайы түспүттэр, сорох кинигэ ааҕар, сорох сурунаалы арыйбахтыыр, сорох библиотекарь кыыһы кытта хаадьылаһар. Туох буолбата баарай? «Оҕолоор, тутуу маһын таһыыта тоҕунна» диэтэ Кууһума суол ааныгар туран, үтүлүгүн бэргэһэтин кыбыммытынан остуолга быардыы түһэн сыппыт уол онуоха хоһоон ааҕан субурутта. Саҥаттан саҥа киэҥ кэскиллээх былаан суох бу кэмҥэ кырдьа оонньуур иллэҥ, чохчойо бокуйбут кырдьыы кырдьаҕас чайдаан бараҥҥын дьиэбиттэн таҕыс, аны түөрт сылынан ааммын аһаар, алыс эрдэлээбиккин, быраһаай Аны хоһоон ааҕа турууһубут дии диэтэ Кууһума. Чэ-чэ, доҕоор, барыаҕыҥ. Кузьма Прокопьевич бу хоһоону хата хайаан да ааҕаар. Үүт-үкчү эн тускунан суруллубут курдук. Кууһума харахтара бөдөҥ буукубаларынан суруллубут «Кырдьыыны кыйдааһын» диэн тылларга хатаннылар. Кинигэни саҥата суох ылан эргим-ургум тутан көрдө уонна ууран кэбистэ. Киэһэ үлэттэн кэлэн иһэн Кууһума хотугу сулуһу көрдөөбүтүгэр библиотекарь кыыс соһуйбут харахта тэрбэс гына түстэ. «Хотугу сулуһу даа?» диир итэҕэйимнэ. «Сону, брошюралары эрэ хасыһар бэйэҥ туох буолан?» кыыс киһитэ сонньуйбутун көрөн ситэ эппэтэ. Кууһума сулбу-халбы аһыы охсоот били хоһоону буола булан оҥостон олорон хаста да хатылаан аахта. Эмээхсинэ кэлэн өҥөйөн көрөн баран «Ээйиис, бу оҕонньор оскуола оҕотунуу аны ырыа ааҕа олоруо хаалбыт дии, бар, хата ынаххар отто кэллэр» диэн саайда. «Кэбис доҕоччуок, инньэ эрэ диэмэ, хата ыл иһит, кырдьыы туһунан тугу дииллэрин». Дьаҥ-дьаһах, дьарҕа буолан кубулунар сырыыбын, айаммын бытаардаары Ким ону мэлдьэстэ, кырдьыы дьаҥ-дьаһах аргыстанара ырыата да суох биллэр ини, бэйэ тохтоо ситэр иһитэ ээ, диэт Кууһума сүһүөхтээн эрэрдии эмиэ ааҕан киирэн барда. Сылаа, элээ буолан санныбар тайанар, үлэбин тутуубун хааллараары киэһэ дьулуһар эрдэ утутаары, сарсыардатын хойут туруораары Үүт-үкчү да суруйар эбиттэр, диир Кууһума. Онуоха кэргэнэ эмиэ үлэҕэ мүккүллүбүт киһи буолаахтыы, диэт үөһэ тыынна. Ол дириҥник үөһэ тыыныы олох күһүҥҥү анысхан тыалын аргыара. Эмээхсин аны кэлэн синэ биир диэбиттии туттан аан дьиэҕэ таҕыста. Оҕонньор кинигэтин кытта хаалла. Кэбис дьэ, куһаҕан дьукаах эҥээрдэспиккин. Кээр буол мантан алҕас кэлбиккин, төрүт түөһэйэ сылдьаҕын быһыылаах, түөрт уоннаах киһиэхэ тоҕо кэллиҥ? Түөрт уоннаах киһи эбит, оттон мин сотору алта уонум, ол эрээри кырдьыы оҕонньор сороҕор кырдьык да түҥ-таҥ буолар быһыылаах дии санаата кини. Илистибит этэ-хаана чэпчииргэ, туоххаһыйбыт өйө-санаата кынаттанарга дылы гынна. Күн-дьыл өксүөнэ оннооҕор муос курдук киил маһы эмэхситэр. Ол мас курдук сытан биэрдэххэ олох курас күһүнүн хаһыҥа сандал саас да хаарыйа охсон ааһыа, эмньик кулун эрдэҕинээҕитин эккирэтэн сүүр-көт, эдэргин иккистээн эргиппэтэҕин иһин эрдэ сылла эстэн-быстан биэриэҥ суоҕа. Кырдьыыны көрсүбүт кууһума санаатын сүнньэ дьэ сити. Алтыс. Бүгүн Федоров аатын ааттаан оройуон кылаабынай зоотехнига Костенко бэйэтинэн тиийэн кэлэр үһү диэн буолла. Райсовет газига элэһин эниэтин таҥнары түһэрин түннүгүнэн көрөн олорон киһитин күүлэҕэ көрүстэ. Анатолий Петрович ыал Ыадаҕар ытык паапкатын ыбылы кууспутунан тахсан кэллэ, илии тутуһуу, эҕэрдэлэһии, хайа тыал үүрэн хайа тыал үүрэн аҕалла диэн Федоров доҕордуу күлэ-күлэ көрүстэ. Көрө-истэ дьэ төһө тэнийэн тэлэһийэн эрэбит, ыбылы ылларартан атын суох атаас диэт, киһитэ илиитин атаҕын дараҕар саннын курук омуччу туттан ити этиитин бүтүн бэйэтинэн көрдөрөн биэрдэ. Ничего, тэнийиэхпит, көрдөрүөхпүт. Председатели биригэдьиирдэри кытта одоҥ-додоҥ кэпсэтээт учаастактыыр дьон буолан биэрдилэр. Прокопий Федоров көлө көрдөһө куонньукка барда. Биригэдьиирдэр эмиэ суол-суол нааданан уҥа-хаҥас сүтэн иҥэн хааллылар. Костенко председатели кытта хаалла. Доҕор, ити Кузьма диэн биригэдьииргит төһө үөрэхтээх киһиний? Үөрэх бары бииһин ууһун бараабыт киһи диэн дьэ сити кини, диэт председатель Николай Петров ойон туран хоһун уһаты-туора хаамыталаата. Ну, ханнык-ханнык университетты бүтэртэй тоҕо биригэдьиирдии эрэ сылдьар ол оннук киһи. Наада, ол иһин. Өйдөө, кини үөрэҕэ олох уустук университета. Председатель икки кэнники тылын ураты суолтатын тоһоҕолуурдуу ураты өрө күүрүүнэн ордук чиҥэтэ-чиҥэтэ эттэ. Хм. Анатолий Петрович ыраас харахтарын соһуйбуттуу чыпчылыҥнастылар. Кини кэмниэ кэнэҕэс «Олох даа» диэн өссө да итэҕэйбэтэхтии, эмиэ да сөҕө-махтайа, эмиэ да соһуйа ыйытта. Олох. Онтон ордук үрдүк үөрэх ханна баарый? Бары үрдүк үөрэх суола киниттэн тыргыллан тахсар. Да, олох университета уустук, киниэхэ бэлэм эппиэт эрдэттэн этиллэн испэт. Эн кини чыпчаалыгар ыттаргар экзамены чуумпу хоско икки-үс эрэ киһи иннигэр туттарбыккын. Эн кимҥин-туоххун күн-дьыл дьон-сэргэ быһаарар. Эн олох суолугар бэлэм формула устун хаамыаҥ суоҕа. Николай Петрович, эн итинэн тугу эмэ таайтараҕын дуу? диэтэ эмискэ Костенко. Киһитэ тугу да өйдөөмүнэ кини сирэйин-хараҕын эрэ одууласта. Тоҕо итинник олуйан ыйытарый? Судургу эппиэт көстүбэтэ, арай өһүргэнии икки хом санаа икки күлүгэ. Ыраас халлааҥҥа эмискэ этин эппитин курдук буолла. Ол икки ардыгар силлиэ холорук өрө ытыллан тахсарыныы Федоров күүдэпчилэнэн киирдэ. Ыксал тиэтэл бөҕө Костенко ыйытыытын эппиэтин да истиминэ аан диэки дьулуста. Аан бастаан арыылаахтаатылар. Аара Федора бу учаастак төлкөтүн түөһэ истэ. Өрүс тоҕойдуу көтөн ааһар сирэ буолан, бу манна инньэ былыргыттан ыла ыарыылаах сүөһүнү туталлар эбит, ыччат сүөһүнү күһүн, саас кыайан көһөрүмүнэ хаалларан иһэллэр. Онон сорох үтүөрэр, сорох саҥа ыалдьар. Дьэ ол иһин Федоров контрнаступлениеҕа киирэргэ санаммыт. Кини ыарыылаах ынахтары тала сылдьан кыдыйар уонна эккэ туттарар санаалаах. Ынаҕын ахсаанын тугунан толороҕун? Тиҥэһэлэринэн таһааран табыллыбат, ынахпыт ахсаанын хапсыахпыт. Эһиги холкуос хапсыа оттон оройуон, атын холкуос көндөйүн толоруохпут этэ диэн табыллыбат да барыс Федоров төрүт табыллыбат. Эн холкуоһуҥ иннин эрэ көрүөххүнэ американскай фермер буолбатаххын ээ. Федоров өһүргэнэн өрө көрө түстэ. Хойуу хаастара хапсыһыыга киирсэрдии түрдэс гына түстүлэр. Ыарыылаах ынахтарынан өтөр-наар өмүйүөх өҥүйүөхпүт дии санаабаппыт. Үүттэрэ-астара татыма. Туох чорбойбутун барытын кыдыйыы табыллыбат, төрүт табыллыбат. Былааны куоһарыахпыт, ол улуу дьыала, дьэ итиннэ да сытар, ис кыахтары арыйан таһаарыы. Арааһа эһиги ынахха былааҥҥытын райсоветка көрөн баран көннөрүү киллэриллииһи. Онтуҥ табыллыа суоҕа, уруттуохпут. Оҕо курдук оонньоомо, хас биирдии ынаҕы бараактааһын мин илии баттааһыммынан эрэ көҥүллэнэрин умуннуҥ дуо? Федоров маны ах манна ах барда уоска бэдэрбит курдук буолла, арба оннук уураах кырдьык баара. Кинилэр авторитетнай комиссиянан аах оҥороллор, онтон оройуоҥҥа киирэн Костенкоҕа илии баттаталлар. Оччоҕо эрэ райсоветка киирэр. Онтугун аны райсовет исполкомун маннык нүөмэрдээх, маннык өҥнөөх түүлээх, маннык ааттаах, бачча саастаах бу ынаҕы кырдьык быраактыырга диэн уураах таһаардаҕына эрэ, ол ыарыылаах ынаххын ол-бу оҥоруоххун сөп. Хас биирдии ыарыылаах ынаҕы райсовет курдук сүдү тэрилтэ араҥаччылыыра сүрүн баҕаһын, сыыппаран эрэ сыссан Федоров сүөргүлүү истэ. Оройуону да билиммэт бу туох буолбут киһигиний? Костенко итиннэ эмиэ хоруй ылбата, хоруйа суох ыйытыы төһөҕө даҕаны хобдох буолар баҕайыта. Онон эбитэ дуу Костенкоҕа адарай сыаҕа кыараан биэрдэ, илиитинэн тирэнэн илин-кэлин лаҕыччахтаан ылла. Кырдьаҕас ат хойуу кутуруга сүөргүлээбиттии сэппэрэҥнии истэ. Хотоҥҥо киирэн кэлбиттэри сиик туман бөҕө, кууһума оҥорбут ойоҕос турбаларын аҥхаһыйан аххан сыталлар, оттон үөһээҥҥилэр тымныы салгыны төттөрү өҕүйэ тураллар. Костенко ону көрөөт, кэлиэх-барыах сирин булумуна тэпсэҥэлээн турда. Ылла. Турба. Турбатын көрөбүн, вентиляция үс гыммыт биирэ иһирдьэ киириэхтээҕин эн хаһан даҕаны истибэтэх муҥ дуу. Истэрим да кууһумаҕа эппэккэ хаалбыппын. Били университет үөрэхтээх киһигин дуо? Киһигит дуо? Федоров тугу да өйдөөмүнэ киһитин диэки тула үмүөрүспүт үлэһиттэр диэки көрбөхтөөтө. Эһиги ол-бу оҕонньору тумук туттарга үтүөтэ өҥөтө өтө көстөр диэн Костенко үгэргэһэ турда. Боруобай боччу кэппит чаллыгын таһынан хара халааты нэлэккэйдэнэ иилиммит Микииттэ кэлэн үҥсэргии турда. Дьэ доҕоттоор бу кууһумабыт алдьархайы оҥордо. Киһилиин сүөһүлүүн үлүйэн өлөрбүтүгэр тиийдибит. Ити үөдэн үөлэстэрэ. Чэбэйи тохтоо оҕонньоор, Федоров холкутук наҕыллык киллэрэн тэҥнээх доҕор курдук табаарыс курдук туттан оҕонньорго утары тиийдэ уонна халаатын тэлэгириэкэтин убахтаата. Көр эрэ бу сиигин. Көрүөхтээҕэр тукаам инчэҕэй этим хааным билэ сырыттаҕа дии. Билиэхтээҕэр өссө иҥэринэр да ини. Оннук-оннук, соннук диэтэ оҕонньордор өс киирбэх. Оччоҕо өйдөө, эн таһырдьа тахсаҕын тымныы инчэҕэй таҥаскын инчэҕэй эккин бобо кууһан ылар. Тоҥоҕун, титириигин ол барыта бу туман буолан уста сылдьар сииктэн. Кини суох буолуон наада. Ону баара ити тоҕо эрэ турбаларбыт сииги оборуохтааҕар таҥнары хотуолуу тураллар дии. Кыһаллыма, күн сарсын кууһума кэлиэ да дьыалан көнүө. Дьэ ким билэр, ол киһи оҕус олус туруммут этэ, аны эбии кэҥэтэн иэдэтэрэ дуу. Ити кэпсэтии кэнниттэн хотону иһирдьэ-таһырдьа эргийэ сылдьан сыныйан көрдүлэр, онно Федора биир дьиктини бэлиэтээн ааста. Ойоҕос турбаларын тас өттө эрэ кырыарар эбит, онтон ис өттө ып-ыраас. Итии тымныы салгын оҥоһуутуттан кини да кырыарыы эбитэ ини, тоҕо кырыарбата? Сэттис. Ити айдааны истээт Кууһума төһө да бэргээн сыттар Арыылаахха айаннаата, этэн көрдүлэр, истибэтэ. Икки, үс киһини үмүрү тардан үөһээҥҥи турбалар алын өттүлэригэр салгыы тиһэн биэрдилэр, турбалар бука бары оһох ураатыныы унаарыйа түстүлэр. Хас да хонукка кэтэһэн көрдүлэр да хотон тумана көтөн биэрбэтэ. Мээндиги турбалара үчүгэйдэр дии, Арыылаахпыт киэнигэр арааһа атын кыдьык кыттыста быһыылаах диэтэ Кууһума уолугар. Эмиэ тугун тылын булан ыллыҥ доҕоор? Эн бүгүн тахсан эн бүгүн тахсан эрэһиим эҥин туһунан кэпсэтис эрэ уонна киэһэ сарсыарда хотоҥҥо ким урут киирэрин-тахсарын сэмээр билэн кэлбэккин ээ оччоҕо. Кими эмэ уорбалыыгын дуо? Чэ, бастаан мин ити көрдөһүүбүн толор. Зоотехник эбээһинэһин да быһыытынан режими хайдах халбаҥнаабакка тутуһуу туһунан дьонун кытта дьоло додо курдук эрийсэр, ахсыыларынан аҥыы-аҥыы сылдьар дьон буолан биэрдилэр. Киэһэ да сарсыарда кэлии тиһэх соһуллааччылара Маайыс кыысчаан эбит. Ынаҕа да үксэ бэрт буоллаҕа, онуоха эбии Микииттэ кэргэнин ынахтарын ыаһына, оттон уруттан урут сылдьааччылара уонна эрдэттэн эрдэ бүтэрээччилэрэ Микииттэ. Оҕонньор киһи оҕо буолан утуйа сытыан баараа диэн киһиҥ өссө өс саҕа буолан эҕэлэһэр. Ити аата кини Маайыһы тарбаан аастаҕа. Онуоха дьахталлар бука бары күө-дьаа буола түстүлэр. Көлүүр оҕуһун үрдүгэр түспүт күүгэс курдук буолаҥҥыт, диир оҕонньордоро. Көлүүр оҕуһа ааттаах дии, ити быһах угун саҕа кыысчааҥҥа соҥноон холкутук сылдьаҕын. Кэргэнин ынахтарын бэйэҥ даҕаны ыаҥ этэ. Кырдьык, кини хорсун муҥутаан түөрт ынаҕы ыаһыны ыйааһын оҥостон көрүө суох этэ. Бэйэтэ да бу кэнникинэн ыанньыксыт үлэтигэр сыстан баҕарталыыр буолан барда, үбэ-аһа да сыттаҕа дии. Онно кини улгумнук сөбүлэһэн зоотехнигын үөртэ. Микиитэ эрдэлиир, Маайа хойутуур диэн уолун этиитин хатылыы-хатылыы Кууһума толкуйга түһэн сөҥүөрэн олордо. Суох, Маайа буолбатах. Тугу-тугу этэҕин оҕонньоор? Оттон ойоҕос турба туһунан эн тугу эппиккиний? Ис өттүттэн сабар буолан оннук кырыарар буоллаҕа дии. Оройдоттугут дуо? Үнүрүүн эппиккиттэн сэдиптээн көрө сылдьыбытым. Кырыалаах өттүгэр от суола олорон хаалар эбит этэ, ис өттүттэн отунан бүөлүү анньар буоллахтара. Ким буолуой? Кими онно оччо наадата суох. Оччоҕо ону бопсуохха, кими да уорбалаабакка сирэй-харах аспакка эрэ, онон онто баар уустуга. Оо, дьэ бэйэҥ уустук оҕонньоргун ээ Кинини билэр буоллаххына эмиэ тоҕо кистээн, оннуктаан-манныктаан уустугурда сатыыгын аһаҕастык судургу сирэйинэн кэпсэтиминэ. Киһини уорбалааһын киһиэхэ үтүөнү оҥорбот. Оттон оччоҕо тоҕо уорбалыыгын? Өйдөөбөтүҥ тоҕо да сүрэй. Ити нөҥүө күнүгэр Кууһума бэйэтэ арыылаахтаата, фермаҕа кэлбит биригэдьиирдэр үлэ-хамнас ханна барыай күнү быһа да ситтэрбэт. Киэһэлик Микииттээх дьиэтигэр киирэн ону-маны сэлэһэ түһээт, «Дьэ доҕоор, табыллыбат дьон буоллубут» диэтэ, туох да быһаарыта суох. Ол оннук айылаах тугуй диэн киһитэ соһуйда. Ити үөлэспитин отунан бүөлүү анньаллар эбит. Микииттэ мүлүк мал халык буола түстэ. Умуллан бүппүт хамсатын оборбохтоото, саҥата-иҥэтэ суох олорбохтоото, онтон сэҥээрии эрэ сиэрин ситэрэн дьэ буоллаҕа диэхтээтэ. Итинтэн Кууһума иһигэр көр эрэ таба тайанным ээ дии санаата. Сүгэ сылдьыбыт сүгэһэрин санныттан эспиттии чэпчээн үөһэ тыынна уонна эрэх-турах эттэ: «Доҕоор, эн киэһэ Киэһэтин эрдэлээмэ, киһи эрэ кэнниттэн эн сырыт уонна утуйуоҥ иннинэ хотоҥҥор тахса сылдьар буол. Баҕар ыкса киэһэ соруйан киирэн сабаллара буолуо. Сарсыарда эрдэлиириҥ курдук эрдэлээр, оччоҕо бүөлээччи бэйэтин суола-ииһэ бүөлэниэ этэ. Микииттэ эмиэ үөһэ тына дьэ буоллаҕа дии-дии табах уурунна. Итинтэн ыла арыылаах хотоно сиигириэ, туманнаныа диэн саар-аама даҕаны. Микииттэ кэргэнэ үтүөрэн үлэҕэ тахсыбыта, оттон кини бэйэтэ атын ыанньыксыт ынаҕын ылан дьиҥнээх ыанньыксыт буолбута. Хайа да хамыһаар кыбыстыбакка киириэх, сиргээммэккэ үлэлиэх хотоно бу биһиэнэ диэн аны арыылаахтар хотоннорун арбыылларыгар айахтара хам буолбат. Эмээхсиним эрэйдээх урут Сору да көрөөхтөөбүт эбит диэн Микииттэ сэһэргиир сураҕа иһиллэр. Хотонтон ис-тас таҥастыын ибили ытыйан киирээхтиирэ. Онтон бу билигин кини кэргэнэ мэктиэтигэр муус чэгиэн буолбут онуоха эбии эдэригэр түспүт үһү. Микииттэ итии сэһэнин ким эмэ туох да быһаарыта суох дьэ буоллаҕа диэн тылынан үрдүттэн сэҥээрдэҕинэ сөпсөөбөт, төрүт сөпсөөбөт. Чахчыта оннук диэн киһиҥ өссө өрөлөһүннэрбэккэ эрэ өтөрү-батары этэр үгэстэннэ. Ахсыс. Саас, сандал саас, күн тура да тура, күлэ-үөрэ кэлэн иһэргэ дылы. Кини уорааннаах күһүн курдук ойуур кэннинэн уоран, үрэх баһынан үөмэн кэлиэ дуо, киэҥ хочолорунан, сандаарар саҕахтарынан мичийдэ-мичийбитинэн көстө-биллэ тиийэн кэлэр. Күннэр-дьыллар ынах төрөөһүнэ, үүт-ньирэй тэрээһинэ үктэллэнэн, айаас соноҕостуу көтөн мөҥөн ааһаллар. Киэһэ сарсыарда дьыбарсыйар, күнүс уҥуор уҥуоҕу арҕаҕы ууллара сылаанньыйар. Бу күннэр эмиэ да кутталлаахтар, аһаах мөлтөх өттүн саараҥнатар саҥнаахтар. Үлэ-хамнас үгэнигэр ону өйдөөн-дьүүллээн көрбөтөх Кууһума соҕотохто оҕутта. Били маҥнай утаа кырдьыытыгар күтүрүүс санаан улахаҥҥа уурбатаҕа атын адьынат буолан таҕыста. Икки ойоҕоһун ытарчалыы ыбылы ылан сатаан да саҥарбат буолла. Эгэ үлэ-хамнас туһунан саныыр кыах кэлиэ дуо? Кырдьаҕас киһи сыстарбыта аанньа буолбат диэн куттал кэпсэтиилэр хонтуораны хотону биир гыннылар. Эрдэттэн дьиксинии да элбээтэ, буолумна дьыл кэмэ кэрдиитэ алтыһан ааһыта улахан охсуулааҕа биллэр эбээт. Киһилэрэ хата эрдэ сылла өрүттэн үгүс дьону үөрүүнэн өрө тыыннарда, Кууһума оронугар өҥдөйөн олорбут үһү диэн үөрүүлээх сурахы аһыыр-сиир буолбут диэн өссө үтүө сурах тилэх үктэстэ. Утаа буолаат киһибит турбут үһү диэн оннооҕор өссө туйгун сурах мэник тыалы мэҥэстэн фермалары тилийэ көттө. Сааскы күн ордук сырдыырга үлэ-хамнас ордук тахсыыланарга дылы гынна. Аҕыйах хоноот Кууһума тайахха тэптэрэн уулусса устун хаампытын көрбүт элбээтэ, истибит-билбит итиннээҕэр үс-түөрт төгүл үксээтэ. Хаар ууллан, харалдьык таҕыста, хара кырыс, күөх от анньынан кыбыстыбыт, кэмсиэрийбит курдук тутунна, онтон киэмсийбит курдук соҕотохто күөгэс гына түстэ. Оһуор-дьарҕаа, ойуу-бичик илин-арҕаа үксээн истэ. Кууһума ону кытта күн тура-тура үүнэри, үксүүрү кытта тэҥҥэ кыырт эрэ буолан көппөтө. Арай үйэ чиэппэрэ үлүм-салым түһэн үлэлээбит үлэтиттэн арахсан, күнэ-дьыла күөйэ хааман тиийэн кэллэ. Кини бу үлэҕэ аны тулуйбат, сааһыгар мөлтөх доруобуйатыгар сөптөөх үлэ наада. Быраастар ураты кытаанах суут сууттаах-сокуоннаах дьон судургу быһаарыылара итинник. Партийнай тэрилтэ да, колхоз бырабылыанньата да ити быһаарыыттан ордук астыналлар. Итинтэ суох эн Кууһуманы туох да диэн тылгар киллэрбэккин. Арай аптаах тыл баара буоллар, онно даҕаны хайа эбитэ буолла, билигин даҕаны үгүстэр дьиксинэллэр, киһилэрэ үөрэммит үгэһинэн син биир биригэдьиирдии сылдьыа. Туох эмэ үлэҕэ дьону түмэ тарпытын, дьону салайан барбытын бэйэтэ да билиэ суоҕа, ону дьон-сэргэ да сүөргүлүү көрүө биллибэт. Үйэ чиэппэрин устата үгэс оҥостубут үлэни өйтөн-санааттан үүрүү уустук. Киһи үксэ кинини аны да биригэдьиир быһыытынан эрэ билиниэ, атын үлэҕэ барбытын санаан арай «Ээ, арба, оннук этэ дуу» дэһиэхтэрэ. Икки өттүттэн өйөнсөн-убансан үөрэнэн хаалбыт үгэс өһүллүбэт үгэстээх. Сулустар Көннөрү күннэр, көннөрү дьонун туһунан көннөрү. Хаһыаччы дьылҕата миигин Нам оройуонугар аҕалан быраҕаат биир киһини кытта бэрт дөбөҥнүк билсиһиннэрдэ. Кини төһө да санньы куру түспүт уонна саҥаран быстыа суох дьиппиэр көрүҥнээҕин иһин олоҕун биир лоскуйун мин дьолбор үгүстүк көрүһүннэрбэккэ эрэ ыраас мууска ууран биэрдэ. Сүрэҕэр сөҥөрөн сылдьыбыт ис кистэлэҥин аһарыгар дьиҥэр атын киһи көмөлөспүт эбит этэ. Кини кэпсээнин эргитэ-урбата барбакка эрэ хайдах баарынан тоҕо тэбээн биэриим, ол мин суруйарбынааҕар бука быдан ордук буолуоҕа. Бу манна Намҥа кэлэн баран гостиницаҕа кииртим. Киһи диэн бэйэлээх үп үллэҥнэс. Муҥар барыта дьахтар аймах. Хайа эрэ муннукка кыбыллар кыах суох. Онон уот ааныттан холдьоҕуллар киһи буоллум. Бу дойдуга биир эмэ билэр киһим диэн эмиэ суох, ханна барыахпын толкуйдаан биир сиргэ тэпсэҥнии турдум. Бииргэ үөрэммит дуу, үлэлээбит дуу киһим баара буолаарай? Муҥ саатар, ханнык эмэ айан аартыгар, суол тоҕойугар көрсүһэн ааспыт киһим. Санаа да санаама, суох, суоҕун курдук эргийэн тахса турар. Испэр да билбэт дьахталларбар мөҥүттэ саныыбын. Туох ааттааҕа дьөлү хаһан бары бу дойдуну булбут буоллахтара. Ол курдук араас санаа оонньооһунугар оҕустара турдахпына ойоҕос хостон тахсан кэллэ. Кини. Суох атын. Суох, илэ чахчы кини. Ол кини кимий диэҥ. Биһиги быһаччы ааттыырбытынан Дуня. Евдокия Николаевна, суох дьиҥэр кини мин биир дойдулаам буолбатах, кинини кытта бииргэ үлэлээбэтэҕим даҕаны. Дьиҥин ылан эттэххэ, бу бүгүҥҥү күнү аахсыбатахха кини биһикки биирдэ эмэ айах аһан кэпсэппиппит да диэн суох. Ол да буоллар бу билигин санаатахха Дуня биһикки ойор күннээх оҕо сааспытын биир олбуор иһигэр атаарбыт курдукпут. Ону ааһан уруулуу даҕаны курдукпут. Дьэ, тугуй диэҥ, ол маннык. Үс сыл анараа өттүгэр мин оччотооҕуга техникум, техникуму саҥа бүтэрбитим. Амма оройуонунааҕы Элэһин диэн сиргэ үлэҕэ анаммытым. Билбэт солун сирим, саҥа дьон. Үлэлиэх диэтэххэ үлэ үгүс, сарсыардаттан хатыыта туруу, киэһэ им сүтүүтэ утуйуу. Ол үрдүнэн туох да тахсыбат, кыра да кыайтарбат. Чэ, холобура, сүөһү аһылыгар бэс, харыйа мутукчата бэлэмнээһин даҕаны. Бүгүн колхуос үрдүнэн, бүтүн колхуос үрдүнэн төһөлөөх үгүс мутукча нааданый, ону бухгалтер да колхуос зоотехнигын быһыытынан мин да кыайан аахпатахпыт. Барыллааһына да биллибэт баллайар баһаам наада эбээт. Биригэдьиирдиин, тойдуун күн аайы тула холоруктуубут үлэ үмүрүйэн биэрбэт. Эрэйэ үгүс түбүгэ суох үөрэммит сылларбын саныыбын. Үлэ төһөнөн кыайтарбат да соччонон ордук күүһүрэр төрөөбүт төрүт буорум. Ньурбам барахсан ахтылҕана. Ыраах дьөттүнүм, оһуор дьарҕаа ойуутун симэҕин кэтэн, хотоҕос Эбээ хотун хороҕор муостааҕын хотоҕостуу субуйан, субу көстөн кэлэр мин хараҕым иннигэр. Түлүк түүнүн түүлбэр киирэр, күндэлэс күнүн көстөн кэлэр, иитиллибит ийэ буорум. Тоҕо бу да дойдубар барбатах бэйэбиний диэн санаа киирэр. Онуоха эбии биир Хоччоххой диэн хос аатынан эрэ биллэр киһи баара чиэски сир иһэҕэ туора дойду туйаҕа тугу тоҕу көттөнүй диэн эбии алдьатта. Дьэ итинтэн ыла мин кынаттаах санааларым туман буолан туртаҥнаатылар, балысхан былааннарым быыл буолан бурҕаҥнаатылар. Оттон этим-хааным киһи сынньыллыбыт курдук ыараата. Оннооҕор ыарыйдым дуу диэн уорбаланан сиспин, ойоҕоспун бигээн көрө сылдьар буолан хааллым. Ийэ кынным күтүөтэ уордаран ыалдьарыттан туһунан суол санааҕа түстэ. Киэһэ дьиэбэр аатын эрэ сукуҥнаан кэлэбин, сарсыарда үлэбэр суолтатыгар эрэ сүөдэҥниибин. Чаҕылхай күнүн да, былыттааҕын да быһаарбат буолан хааллым. Барыта бүдүө-бадаа, түүл-бит курдук. Ол сылдьан эмискэ сүрдээх эмискэ, киһи киэнэ киилэ уол оҕо одьунаһа буола оҕустум. Кимтэн диэн? Киниттэн. Сити Евдокия Николаевнаттан. Хаан эрэ хата буолбут кураанах сүрэҕэ күүрэ тэбэр, уу эрэ уйата буолбут уулунньаҥ сүһүөҕэ сүүрэн тэйэр сүдү уохтаабытын кини бэйэтэ да билбэт, билбэт суус сибилиҥҥэ диэри. Ол күн Элиһиннээҕи алын сүһүөх комсомольскай тэрилтэ бюротун мунньаҕа буолар диэн илии баттаттылар. Мин буолумматым. Комитет чилиэнэ эрээри эҥин дьүһүн диэн элбэх тыл этилиннэ да тириим таһынан ааста. Кэргэним кэһиитин уурбут, кыыһыра тоһуйбут. Туохтан? Мин улахан саҕа буолан кинилэри бюро чилиэннэрин аанньа ахтыбатах үһүбүн. Онуоха эбии били нүрүн үксүгүр бэйэм бу бүгүн кэлэн чору-чоноччу туттубуппун дьэ иэдээн, эргиччи иэдээн. Үлэҥ табыллыбат, онтуҥ аны Олоххор да охсуһуу хайыамый, ол мунньахха барыстаҕым дии. Эчи мунньахпыт төксө бэрт диибин аара баран иһэн. Туһалааҕы оҥорбуппут диэн суох, сүпсүк эрэ. Эһигини итинник эһиги итинник инигит диэн аны кэргэним бэйэтэ улахан саҕа буола истэ. Ол биһиги кимнээх? Комитеттар, аны алын дьоҥҥутун аанньа ахтыбат үрдүкү дьон диэн үгэ хоһоон мин үрдүбэр өрө саалынна. Мунньах да чугаһаата, тугу тоҕу көтөргөтүн дьэ көрүллүө. Бүрүө чилиэннэрин таһынан хас да комитет чилиэннэрэ кэлбиттэр. Мин бу дойду бу дойдуга саҥа кэлбит киһи буолан кинилэртэн хайаларын да үчүгэйдик билбэппин. Онон муннукка түстүм, мунньахпыт сүөһүгэ минеральнай, витаминнай аһылыгы бэлэмнээһин туһунан диэн боппуруостаах эбит. Эмиэ да сордоох, эмиэ да дьоллоох мунньах буолсу. Соро диэн баар ити дьыала хаар түһүөн инниттэн хайа мунньахха көрүллүбэтэҕэ. Ол үрдүнэн харыйа да, бэс да мутукчата билиҥҥэ диэри мэлигир. Бу бүгүҥҥү мунньахха дьоло диэн убайдарын курдук уончаҕа чугаһыыр боппуруоһа суох буолар. Онон уопсай куолу уонна эмиэ оннук уураах уу нуурал туонугар бүгэтэн утуйа олоруллара утуйа олоруллуо суох. Уураахха сурулларын курдук киэҥ кэпсэтии аана тэлэйэ баттанна. Бастакынан Манчаары Давыдов диэн бэрт сытыы-хотуу сирэйдээх-харахтаах уол турда кини комитет солбуйааччы секретарэ. Онон эбитэ дуу, биитэр маннааҕы дьон-сэргэ үөрэммит үгэһинэн эбитэ дуу. Хайа да мунньах тимэҕин кини Кини эрэ сүөрээччи, мунньах оччоҕо эрэ мунньаҕынан аатырар курдук. Ыстаастаах араатар бу да сырыыга ырааппата уопсай тыл оҥочотугар олорон уҥа-хаҥас устаҥныы сырытта, кинини үтүктэн этээччи элбээтэр элбээн истэ, эр, истэ, эргэ этиинэн эрдинэн өтөрүнэн эргиллибэт дириҥ далайга киирдилэр. Дьон быыһыгар бүгэн олорбут дуобат саҕа кыысчаан туран кэллэ. «Бай, Дуня, хаайы, Дуня турда» диирдэһии буолла. Кини хайдах саҕалыан булбатахтыы быыкаа тарбахтарын мускуммахтаата, онтон сөмүйэтин төбөт төбөтүнэн остуол сукуна сабыытын тобулута баттаата, онтон хараҕа дьиэ үрдүн тэһэ кэйдэ, кэмниэ кэнэҕэс үлэлиэҕим Бүтэр онон, диэтэ лоппааччы. Итиннэ эбии быһыта баттаһан эрэрдии эттэ. Өйүүн өрөбүл субутунньуктуоҕун, бука бары комсомоллар уонна ыччаттар. Ити дьэ сөп. Хата ити судургу. Дуня туттан турар турара даҕаны кини бас биир, хас биирдии тылларын курдук истиҥ, атыттар курдук бу араатардыы турдаҕым дии санаан күөмэйин оҥостубат, уоттаах төлөннөөх тыллары да эккирэппэт. Кини туохха эрэ өрө кимэн киириэхтии дьулуруйа туттубута даҕаны чэйиҥ, үлэлиэҕиҥ дииргэ дылы. Мин Дуняны сөбүлүү санаатым. Улахан саҕа буолан, улаҕаа түһэн олорон кэргэммэр кэлэн кэккэлэһэ олоро түһээт, ити кимий диэн сибис гынабын. Учуутал. Мин кинини учуутал эрэ буолуо дии санаабатаҕым, арай дьиҥнээх комсомолец, статус отутус уонна алта уонус сыллардааҕы төлөннөөх комсомол буоларын алҕаһаабатах этим. Ити мунньахтан ыла мин эмиэ син эмиэ уруккум курдук туһалааҕы тугу эмэ оҥордорбун диэн соҕотох баҕа санааланан туоллум. Уордаран ыалдьарым устунан ааһан истэ. Аат эрэ харата сүөдэҥниир бэйэм ууга угуллубут иҥиир сап утаҕыныы чиккэс гына түстүм. Уу ньуолдьаҕай быччыҥнарым сүгэ угун көрдөөн түллэс гына күүрдүлэр. Мин аны хайа да бэйэлээх үлэттэн чугуйуо, ханнык да бэйэлээх ыарахантан чаҕыйыа суохпун. Сити кырачаан уҥуохтаах кыыс курдук төлөннөөх сүрэхтэниэхпин, кини сүрэҕин төлөннүөхпүн баҕарабын. Хор, мин аны оннук киһибин. Өрөбүл. Быһаҕас диэн сиргэ харыйа мутукчатын бэлэмнии бараары кулуупка мустабыт, хаһыабыт даҕаны сорохтор өссө да кэлэ иликтэр, күүтэбит, кэлиэхчэ кэлбэттэр тоҕус чаас, онтон уон, массыына тоҥоору гынан онно-маны сүүрэкэлээтэ, саҕынньах кэтэ сылдьар оҕолор сылайан эркин эркини өйүүллэр, сорохтор дьээбэрэ таарыйа сиргэ сылбах курдук сыталлар, олоро-тура сатаан остуорас оҕонньор оһоҕун отторун одуулуубут, кураанах саһарҕа күлүбүрүйэ түһэр, Онтон үөл мас сыккыстыы умайар. Биһиги ити оһохтон ордубатыбыт, бастаан муһуннахпыт утаа ис-испититтэн тэбиэһирэн күлэр-оонньуур элэктэһэр этибит. Ол омуммут төлөммүт улам-улам уостан, сиик буолан симэлийдэ. Кэлин күлэн буолан. Кэлин күдэн буолан көттө. Мааҕыҥҥы минньигэс мичээрдээх харахтарга дьиксинии күлүгэ хонон хаалла. Ол сырдык ньууру өлбөөрдөр эдэри эмэнситэр эбит. Кулууппут иһэ күн күөрэйэ ойдоҕун аайы ордук лүҥкүрэн истэ. Кэри-куру түһүү санньыар санаатынан бүрүннэ. Сөбүн күүттүбүт барыаҕыҥ, диэтэ Евдокия Николаевна. Сорохпут бары сорохпут хаалыа сатаммат диир субуотунньукпут салайааччыта Манчаары Давыдов. Хас киһини кэтэһэн хас хас күнү сиэтиэхпитий? Үлэлээ да бары үлэлиэххэ, суох да төрүт суох. Анараа бириинчик киһи принциптэһэр. Барыахха барымыахха диэн туһунан моргуор турар мөккүһээччилэр ыччат ортотугар ыйааһыннаах аҕай дьон буолан биэрэллэр. Барааччы бардын, хаалааччы баҕар хааллын даҕаны дэһии буолар да, Дуунньалаах үһүө-төрдүө буолан кузов үрдүгэр тахсаллар, хааларга тардыһааччылар хайыахтарай, хаалыах хааллахтарына саата да эбэт буолаа ини, айанныыбыт. Амма өрүһү өҥөйөн турар харыйа ойуур, сүгэ тыаһа лыбыргыыра, аар Харыйа барчаланан түһэрэ, иһийэн турбут ойууру өрө сүгэр. Хаарга батыллан кэлиэх-барыах сирдэрин булбакка турар мастар һуу бутугуй дэспит дэспиттии хаарынан тамнааттаһаллар, ол хаар эн саҕаҕар кутуллар, хаатыҥкаҥ иһэ эмиэ хаачырҕас хаар, онуоха эбии сириҥ оһуута-тоһуута онон-манан оҥхойон итинэн манан сиҥнэн түспүтэ ордук кыайда. Сотору-сотору ат буолан ылаҕын. Туо ааттаах илдьи кэбиспит сирэ буолла. Тууна бааныллыбыт бэргэһэ сэри сэгэччи анньылынна, онтон халыҥ тэлигириэккэ чөҥөчөк төрдүгэр хаар үрдүгэр тиэрэ быраҕылынна, халыҥ ойуур хараҥа харыйатын киистэтэ бугул-бугул курдук чөмөхтөннө. Сынньал Сынньал ылыы сотору-сотору биллэриллэр буолан барда уолаттар мутуга соломмут харыйа үрдүгэр кэккэлэһэ олорон табахтаан бусхатталлар, онтон кыргыттар мутугу син биир чөмөхтүү сылдьаллар. Евдокия Николаевна оҥхой иһигэр киирэн бэргэһэтэ эрэ лэкээриҥниир: «Дуунньаҥ тулуур киһи доҕоор» диир хайа эрэ уол. «Үлэлээмнэ тугу гынара баарай бугуһуйа аҕай сырыттаа дии» Манчаары ылтаһыны ылтаһыҥҥа охсон эрэрдии дьалаана суох саҥа тачысхаан тыалы мэҥэстэн муус болгуолаах Амма устун чалыгырайа турда. Тыал күүһүрбүккэ тымныы сэтэрбиккэ дылы буолла. Учууталлыыр даҕаны бэйэ доҕор, манан аҕай дьыала буолбатах ини. Кинигэни көрөн туран киһи эрэ кэпсиир ини. Борук-сорук буолан барда, илистибит эппитин-хааммытын киэһээҥҥи дьыбар бобо кууста, сииктээх таҥаспыт дору-догдоччу тоҥон баран хас хаамтахпыт аайы турдур-тардыр тыаһыыр, харыйа мутукчатын лөглөччү тиэммит массыына быһаҕас ферматыгар хаста да кырынна, бүтэһик сырыы хаалла. Мутукчаны бу сырыыга түгэҕэр эрэ тиийиэххэ диир Манчаары. Тоҕо? Оттон олорон барыахпыт этэ дии. Көстөн турар сиргэ сатыы да барыаҕыҥ. Евдокия Николаевна Манчаары тула турбут түһүлгэ ортотугар киирэр. Бачча эрэйбит таах хаалыа дуо, кэлин хаһан тиэллиэй син биир хаар анныгар. Наадыйдахтарына фермалар бэйэлэрэ тиэниэхтэрэ эбээт, биһиги сөбүн көмөлөстүбүт. Фермалар даҕаны хас буолуохтарай, оннук аһыннаргын, учууталлыыргын ууратан көмөҕө кэл, хата Гагановка аатыран хаһыат сирэйин барыаҥ, Манчаары оттомо суох харахтара дьэ хайдах курдук этэн саайдым дииргэ дылы Евдокия Николаевна турар да өрүс диэки киирэн барар. Кини кэнниттэн дьүөгэтэ, онтон онтон ким да батыспата. Соһуйан хааллылар дуу, мутукчаны массыынаҕа тиийиэхтээхтэриттэн саараатылар да быһыылаах. Кыргыттар өрүс ортотугар киириэхтэригэр диэри оҕолор бука бары одуулаан турдулар. Саҥа өй булан үлэлээн киирэн бардылар, ким эрэ Манчаарыга этэр: Доҕоор, тылын-өһүҥ наһаа халыҥ, ити Дуняны таах хомоттуҥ. Бу үлэтигэр үлэлээн баран аны сатыы саллаҥнаан иһииһибит дии. Кини да биһиги курдук үлэҕэ мэлдьи мискиллэрэ буоллар билиэ этэ. Эн мискиллэриҥ барамматта туу тоҕо көтөн көрдөрдүҥ? Манчаары уҥуох-уҥуоҕа субу уулаабыт улахан сылгылыы халыр босхо баран титирэстии турар. Оттон олоҕо суох харахтара дьэргэлдьийэ сүүрэллэр. Ону Уун-утары одуулаатаххына, бу сир-дойду иччитэхсийэн көстөр, саннын хараҕынан саппахтаах санаа сааллар, сүнньүн үүтүнэн сүдүрүүннээх сүлүһүн сүүрэр. Ол бука барыта киһи үчүгэйин таба көрбөт ити иччитэ суох харахтартан, ити уҥуоҕа суох тыллартан. Мунньахха араатардаабыта аата абытайын, оттон үлэҕэ. Ити мөтөҕөр түөс, киппэ көҕүс син эмиэ уус күөтүн кэриэтэ. Күөт кыымтан төлөнүү сирилэтэр, оттон кини кураанах тылынан ыһыахтанар. Онон Манчаары бүгүн бэйэтэ бүтүннүү, бүтүн бэйэтэ бүтүннүү хатыылаах тылы төлүтэ тэбэн таһаарар аптамаат курдук. Кини эдэр эрээри бүтү, бүгүн нэһилиэк кырдьаҕас араатара Киэҥ көхсүн түгэҕиттэн төһөлөөх тылы эҥин-эҥинник эрдитилээн таһаарбыт эбитэ буолла. Саҥата-иҥэтэ суох сылдьар киһи ордук үгүс туһалааҕы оҥорор, онтон киһи хараҕар таба көстүбэт, таба көстүбэт бэл киһи бэйэтэ даҕаны. Дьэ, оннук киһи ити Евдокия Николаевна. Дьэ ситинтэн ыла бу маннык үчүгэй дьонноох сиргэ мин кутум-сүрүм тоҕо тэһииргээбитин толкуйдааһын түбүгэр түстүм, онно араҥалаан араарбытым, ити Манчаары курдук тылбай-өспөй буолбут дьону эрэ таба көрөр эбиппин. Ол да иһин аламай маҥан күнүм кинилэр өйдөрүн-санааларын курдук өлбөөдүйэ өһөр быһыылаах. Үлэлээтим, дьону кытта бодорустум, таптаатым. Амма эбэ хотун сааскы көмүөлүн, кыдьымаҕын, күүрээннээх үлэни көрдөөх сынньалаҥы үлэ дьонун. Хоччоххой курдук дьон хомнооһунуттан маннык үтүө дойдуну атарахсыта сатыырым, саныырым ааста. Биллим дьолу, үөрүүнү чэ быһата эккиһин төрөөбүт тэҥэбин. Бу манна төрөөбүтүм курдук ээ. Ити Дуунялыын биир өрүс уутун ыймахтаан улааппыт биир салгынан тыынан төлөһүйбүт курдукпун. Олох обургу киһини тугунан олуйбата-моһуйбата баарай, кэргэним зо Вет учаастакка ветеринардыы сылдьан ыалдьан хаалла. Устар кыһыны быһа эмтэннэ, саас сандал саас салалынна. Өлбүт да тиллиэх үтүө күннэрэ үүннүлэр, арай мин кэргэним өрүттэн биэрбэтэ. Иилиир эйгэ кыһыны быһа сүгэн-көтөҕөн турбут хаарын илгэн кэбиһээт харыстыы халбалдьыйа хамсаата. Үрэх, үрүйэ устун өрө сырсыбыт үөл үөттэр сиккиэр тыалы кытта сипсистилэр, халдьаайы устун ханыылаһа хаамсыбыт хатыҥнар холус тыалы кытта уурастылар, от-мас тилиннэ, тилиннэ иһийэн сыппыт ийэ айылҕа. Ыксаллаах ыһыы күннэрэ тиэриллибит кырыһынан кыл кылыйан, булуук суолунан буурдаан аастылар. Ити ыксал-тиэтэл күннэр арай миэхэ эрэ аа-дьуотука алтахтаан ааһаллар. Санаа-оноо ойбонун аллар-аллар. Үлэ диэн кэлиэ дуу, суох буоллаҕа дии. Эмиэ көҥдөй көҕүс буолан хааллым. Синньэ сытыахтааҕар эрэ хонтуораҕа баран кэлэбин. Тоҕо үлэлээбэккин, оҕо учаастактарга сылдьыба ээ тоҕо учаастактарга сылдьыбаккын диэн миигиттэн ким да ыйыппат, ыкпат, түүрбэт. Ол курдук бэйэм бэйэбэр куулайан сырыттым. Үтүө өй-санаа аны кыһыҥҥы туман быыһынан күн көрө түһэринии даҕаны охсуллан ааспат. Уот кураан, сиэмэ хатта диэн тыллар уос номоҕуттан түспэттэр. Хаппыт буорунан көрө сытар бааһыналар дьон сүрэҕин хатыынан аалаллар. Арай мин кыһаммаппын. Бүдүгүдүү диэн бу манныгы ааттыыр буоллахтара. Эдэр сааспар итинник бөлөнөҕүнэн бүрүллэрим кэллэҕэ. Итинник саныы иһэн тоҥолох уулусса тостох үллүүтүгэр Дуняны көрө түстүм. «Ыалдьаҕын дуу?» диир кини. «Суох, тоҕо инньэ диигин?» «Дэриэбинэҕэ эрэ тэспэҥнээн тахсаҕын дии». Мин өһүргэнэн өрө көрө түстүм. Олох оһуутугар-тоһуутугар оҕустара илик. Оҕо эмиэ ону тугу өйдөөтөҕөй дии санаатым да ааһа турдум. Күлүү гыннаҕа. Ити санаам улам-улам улаатан кыараабыт көхсүм сир-дойду уот кураантан ыытыл ытыл ыгыллан сырылыы сыыгыныы сытарыныы кырылыы кыынньан барда. Биирдэ баран эттэххэ мин үлэлиирбэр үлэлээбэппэр учуутал эмиэ тугун кыһалҕатай. Кыһаныах сир баппатаҕын, дьиҥэр даҕаны киин колхуоска туох сыһыаннааҕый, суох ончу суох, арай бюро чилиэнэ буолан биир комсомолеһы бу миигин оннук буолуон эмиэ сатаммат, оннооҕор комитет секретардара мин үлэбэр сөмүйэлэрин төбөтүн да укпаттар. Ол сөп даҕаны, төһөтүн да специалист буоллаҕым дии, дьэ оччоҕо тугуй? Ол тугун тобулбакка дэриэбинэ анныгар сытар күөлгэ киирэн үөт төрдүгэр олордум, өр олордум. Кини миигин тоҕо күлүү-элэк оҥостуохтааҕый диэн толкуйга түстүм. Араас санаа ооҕуй ситимин курдук киирбэт-аарба илимигэр киирэн олордохпуна, Дуня дьүөгэтэ кыыстыын таҥас сууйа киирдилэр. Миигиттэн чугас тохтоотулар да, байбарылаах үөт хойуу лабаатыгар күлүктэтэн өйдөөн көрбөтүлэр. Мантан килээр-милээр көрсүбүт күөл миигин килээр-милээр көрсүбүт күөл килэккий иэнэ кинилэри күлүм-мичил күлэ көрүстэ. Бэрдиҥ бэрт өссө күнү көһөрөн ылан кинилэргэ көөчүктүү сытта. Быстах былыт уһулу ойон тахсан ханна түһүөн мунчаарбыт элиэтии хочону эргийэ көттө, онтон уу уһун сабын сыыйан киирэн барда, күннээх турар халлаантан самыыр түһэн, сөпкө түһээт кур соҕохтон кур саҕахтан саҕахха диэри аарка буолан иэҕилиннэ. Киһи эрэ кэрэхсиэх кэрэ көстүүтэ. Арай киэмсийэ сыппыт күөл соһуйбуттуу чыпчылыҥнаата, онтон мэник таммахтар ирибинии-дьирибинии дьэ эбии эккирэһэн истилэр. Ол аайы иһийэн сыппыт күөл ньуура үөл күөнэх оонньоон эрэринии өрүтэ көтүөккэлээтэ. Ити быстах былыт күөл уҥуоргу өттүгэр хара буорунан көрө сытар бааһынаҕа биир таммаҕы түһэрбэтэ. Кыһайбыт курдук күөл уутугар эрэ эбилиннэ. Аата айылҕа да араастаан кубулҕатыраар диир Дуня саҥата. Этимэ даҕаны, үүнүү быйыл эмиэ суох буолсу, диэтэ сонньуйбут саҥа. Ону кытта бигэ били мин уолҕамдьы санаам уотугар үүтүнэн уһулу ойон таҕыста, ол тахсан умайар уот кураан сырылыы оргуйар салгыныгар былааһын кый ыраах кыйдаата кыйданна күлүгү түһэрбит күрүлүүр күн көрөн турдаҕына кинини таах күтүрүү санаабыт эбиппин колхуос дьон-сэргэ дьылҕатын кытта эт-хаан ситимнээх эрэ буолан мин тоҕо үлэлээбэппин ыйыталаспыт эбит кини судургу муҥутаан ону малтаччы ыйыппытын түгэх өттүттэн өйдөөбүппүттэн кыбыста да, кэмсиннэ да санаатым. Киһини хом санааһыным хоммокко даҕаны сиик буолан симэлийдэҕэ, дьэ ити колхоз олоҕун-дьаһаҕын, уйгутун иһин оннооҕор туора дьон кыһалла-мүһэллэ сылдьаллара миигин эмиэ үлэҕэ көҕүлүүргэ дылы гынна. Хайдах буоллуҥ, өйдөн дииргэ дылы хас көрсөр киһим барыта итинник этэр этэр иилиир эйгэ, тулалыыр айылҕа, үлэ үөрүүтэ эмиэ эргийдэ, этим-хааным дьэгдьийдэ. Киһи табыллара кэллэҕинэ дьол дьол-соргу мэктиэтигэр эйигин бэйэҕин эккирэтэ сылдьар эбит. Аны туран быраастар кэргэммэр курортнай карточка биэрбиттэр, профсоюзтар соҕуруу ыытан эмтэтэргэ диэн уураахтыы охсубуттар. Онтон ордук дьэ туох наада? Онон эмтэнэн үтүөрэ охсубут тэҥэ эрэх-турах санана сырыттыбыт. Ыытыахтаах ыйдара субу тиийэн кэллэ. Ону кытта тэбис-тэҥҥэ тилэх үктэһэн тиийэн кэллэ. Аккаас, кыккыраччы аккаас, профсоюз уобаластааҕы комитета путевканы биэрбэт диэн буолла. Ону быһаарса мин аны куораттаа. Эһиги сойуускутугар икки миэстэ тиксэр, ону баара өссө Үһү, орускуоттаатыгыт. Миском ким хайа иннинэ мин кэргэммин ыытыах буолта эбээт. Оттон тоҕо ыыппатаҕай? Куоракка киирэн путевка ылыахтааҕар дьон холуоһатыгар олоруу хомолтотун сүгэн-көтөҕөн Аммабар төннөн таҕыстым. Мискомум тойоно тото аһаабыт тойон аһыыкка курдук киһи ыгыста-ыгыста биһиги эйигин ама албынныахпыт дуо, ити кинилэр бэйэлэриттэн эрэ хал барытын бу миэхэ сигэйдэхтэрэ диэн тоһуйда. Оттон биһиги сойууспутугар анаммыт путевка аһары ороскуоттаммыт үһү буолбат дуо? Аһарытынан аһары да дьиҥэр эн кэргэҥҥэр эбии миэстэни да көрүнүөх этилэр. Ол иһин путевканы уҥа хас ыскайдаабытыҥ дуо? Ханна? Чэ, холобура, арай ветлечебница сэбиэдиссэйэ Фонарева хам бааччы үлэлии олорон турда да тоҕо куруортаан хаалла? Сынньана. Сынньана. Именно кинини ыытарга миском уурааҕы суоҕун иһин сөптөөх дьону кытта сүбэлэһии баара. Бэйэ эрэ, ол кинини эн тоҕо дьөлө хаһаҕын? Эн кэргэниҥ барыахтаах куруордугар барбыт үһү дуо? Фонареваны олус бэркэ билэрим, хас көрүстэҕим аайы ыарыһах буолбут кэргэммин аһынан араастаан ымманыйара уйаныттан субу уостуох, ууллуох айылаах курдуга бу барахсаны да эчэй-эҕэһин диэн испэр хайгыы саныырым. саныырым. Мин кэргэммэр путевка биэрэр буолбуттарын ким хайа иннинэ кини иһитиннэрбитэ уонна эҕэрдэлээбитэ. Онтон Онтон ньылбыйа сылдьан эмискэччи ол путевканы сойботон ыллаҕа ити дии. Хайыаҥый, билигин күн кыһалҕата суох көҥүл көччүйэ сырыттаҕа. Эн ол Өр даҕаны кини онно кыһаммат, тус бэйэтин баҕата эрэ ханнын, кини бэйэлээх тоҕо да кыбыстыай, ол путевканы мин кэргэним сиэбиттэн ылбатах эбээт, сатаа да саһыл саҕалан, кини суолдьут сулуһа дьэ ити, оттон ньуолбаранан албын аатырар саһыл эрэйдээҕи баҕас суол ортотугар соһор ини. Ытаа да ыллаа, туһа тахсыбат, айаҕалыы сатаан арыый эттээх, эмтээх, томтоох сири куораты булуохха диэн санаа киирдэ. Онно аттара санаан көрбүтүм икки сыл үлэлии түһээри бу дойдуну кини дьонун-сэргэтин таптаабыт да эбиппин. Киһи күккүрүүр күн Көһөн күккүрүүр күммүт субут күөйэ хааман тиийэн кэллэ, таһаҕас массыыната халыҥ ойууру хайа солоон тус соҕуруу түһэн истэ. Кытара өспүт күһүҥҥү күн сороҕор алтан олгуй саҕа буолан ардыгар көмүс биһилэх саҕа баппаат, ойуур отун маһын быыһынан тэгилийэ көтөр биһигини эккирэтэр. Ол иһэн эмиэ да албын саһыл кыһыл кутуруга буолан хойуу лабаа быыһынан курбас-сырбас гыммахтыыр. Эн-мин дэһэн ирэ-хоро сэһэргэспит дьоммуттан тиритэ-хорута үлэлээбит сирбиттэн арахсар айаммар ханна тиийэн тугунан түмүктэнэрэ биллибэт айаммар итинник аттанным. Билигин куоракка биир тэрилтэҕэ үлэлиибин, ол тэрилтэм наадатынан бу Намҥа тахсан ити Дусяны Дуняны көрүстүм. Саахымакка оройуонун чиэһин көмүскүү кэлбит. Дойдубун ахта саныы сылдьан кинини көрсөн бэркэ диэн дьэгдьиитим, чэпчээтим. Сүрэх ахтылҕана санаа баҕата буолбут элэһиммин Сибилигин субу баардыы көрөбүн, ыаһырар хараҥаны тэһитэ үүттээбит сүүһүнэн түннүктэр чаҕылхай уоттарыттан элээһиним оруна суох остуоруйа үрүҥ көмүһүнэн өрүтэ ыһыахтыы сытар дьикти күөлэ буолан мин харахпар илэ-чахчы элэҥнээн ааһар. Оттон субу хос иһигэр кини дьон дьоно бүүс-бүтүннүү киирэн кэлбиккэ дылылар. Кинилэр саныыр санаа ыратыныы ыраахтар, оттон сүрэххэ дьон таптыыр ырыатынан ырыатыныы чугастар. Көрөҕүн да ол сулустары, дьоннор син эмиэ кинилэр кэриэтэлэр, сорохторо эйигин туохха эрэ ыҥыран, ыраахтан да чанчыктыыр, мичиҥниир курдуктар, хараҥа дириҥ далай түгэҕин курдат эн сүрэххин өтө көрөллөр. Оттон атыттара Өлбөөрө өһөн киэҥ куһаҕан киэҥ куйаарга мунан, сүтэ-сүтэ симириктээн ааһаллар. Туундара уонна титирик Хоту сир хоһооно Үрүҥ илгэ үрдүн курдук, үрүҥ түүҥҥү үрүйэ үрдүнэн үрүмэ субалаах хатыҥ үөмэр-чүөмэр үктэнэн үҥкүүлүүр курдук. Ити кэрэ хатыҥҥа ханыылыы саныыбын таба таҥастаах кыыһы, эмиэ да мөдөөн, эмиэ да тугут курдук чугу-чугу дугунар кыыһы. Силлиэ тыал хаар хомурахтан халты тэбинэ-тэбинэ тунаархай туундара тунаа маҥан иэнигэр курбачыйа оонньуур. Истэр тухары ити силлиэ тыал куугунас музыката. Көрөр тухары таҥалай дьарҕаалаах ити хаар хомурах. Биир чороҥ мас суох, биир салаа от үүммэт сиринэн бу кыыс айаннаабыта хас да хонно. Онтон Люба санаа ырата оҥостор Сааскылааҕа кэлиэ кэм да ыраах. Картаҕа көрдөххө, Саха сирэ Анаабыр оройуонун туһаайыытынан муораҕа тиийиитигэр уһуктаах оройдонор, ол онтон Сааскылаахха кэлэргэр сааһы көрсө айанныыр тэҥэ сананаҕын. Люба Сантаева Сааскылаахха сааһы, маайы көрсө киирэн иһэр. Сааскылаах сааскыта уратылаах. Манна ыам ыйыгар Дархан ыс 100 трактор халыҥ хомурахха уйдаран от-мас тиэйэр, оттон холус холорук хомурах кэрэнииһин кэрийэн дохсун фокстрот үҥкүүлүүр. Люба өҥ-быйаҥ Өлүөхүмэттэн төрүттээх. Өндөл халлаан үрдүн курдук бу килэҥ сиргэ үктэммитэ үс төгүрүк сыл буолла. Үс төгүрүк сыл буолла бу сиргэ үктэнэ, дьиктиргии муодаргыы санаабыта. Омскайдааҕы зооветеринарнай техникуму бүтэрээт, Анаабыр сопхуоска ананан баран, урут соччо истэн да көрбөтөх сирин сураабытынан барбыта. Сура Сурах сороҕор татым, ардыгар омун буолар. Хоту сир тугун-ханныгын кини билигин илэ хараҕынан биллэ-көрдө, ол эрээри сирэ санаабат. Сир сиргэ дылы диэн быһаарар. Хоһооҥҥо ырыаҕа хотугу хоһууттар диэн хобо чуораан буолан иһиллэр хорсун дьон ортолоругар туундура устун томтойо хаамтаҕына, дуобат саҕа буолан, хаар хомурах үрдүнэн туораахтана турар бу кыысчаан, ииммит-хаппыт эбэтэр Сиртэн адьас да сэрбэйбэтэх сэппэрээк туундаратыгар от-мас күнү да күлүктүөхтүү өрө үтэр Өлүөхүмэтин оҕото. Итиэннэ ити Люба Сантаева ис санаатын ис хоһооно. Бу барыта хоту сир хомоҕой хоһооно. Бу хоһоон таба туттарбат таабырын тыла сыыдам таба сытыы туйаҕа хоочурҕас хомураҕа туура тэбэриттэн талыллар быһыылаах. Таба тамайа сиэлэрэ кини сиэрэ-майгыта буоллаҕа дии. Сир курдук бу сири ким барыта таптыыра, кэрэхсиирэ, син ол курдук көннөрү сиэр-майгы курдук. Оһол төрүөт төрдө. Хоту дойду холус тыала халты тэбинэн ааспыт сирэ халтаҥ чэчэгэй буолан сытар. Оттон курбачыйа эргийэн ылбыт сирэ хооһургас хомурах буолан хаалар. Кэлин ити хомураҕын кэһээн, туундара тунаа маҥан холустатыгар оһуор анньар куруһуба баайар, оттон дьиэҕэ оттор маһыҥ диэн киһи харытын саҕа үөл титирик уонна ол-бу силис мутук. Ону даҕаны тоҕус сорунан муора уутуттан булаллар. Муодарҕаамаҥ, Анаабырга хас сайын аайы сыл тахсар от оннугар кыстык мас айдаана. Анаабыр өрүс олохтоохтор хой эрэ һээдьэлэринии ойуолаан, үрдүк хайаны хайа солоон хоту байҕалга түһэр модун муора күтүр мууһун көтөхсөр. Кинийдээн бэйэлээх болгуо мууһуттан босхоломмут кэтит түөһэ түллэҥнээтэҕинэ мэник-мэник Анаабыр өрүс эрэйдээҕи уол уолукка уоптаран хардара анньар төттөрү үтэйэр. Аараттан хантан эмэ аҕалбыт абырҕалын сылбаҕын кини бэлэһигэр бүөлүү анньар. Оттон Анаабыр аар тайҕатыттан энньэ кэһии гынан илдьэ иһэр иинэҕэс титириктэрдээх буолар. Олохтоохтор устай, устар сайыны быһа дьэ ол ону өрүс таҥнары суккулларыгар сөрүү тардан ылан киэҥ уоругар уктан иһэр титириктэрин уонна муора өрө түллэригэр аҕалар абырҕалларын ылҕаһан тахсаллар. Сааскылаахха чугас эргин уокка оттор мас суох. Айаҕалыы сатаан өрүс уҥуоргу хайатын кэтэх өттүнээҕи титириктэри кэрдэн киллэрэллэр, онтубут да бэрт кэмчи, көтөн иһэн көрдөххө иинэҕэс тыалар таба тириитин киэҥ куйаарга арҕам-тарҕам тамнаабыт курдук көстөллөр. Бу уһук кыраай Анаабырга оттук мастан ордук олуурдаах туох да суох. Ол да иһин райком секретарэ ити дьыаланы санныттан сатаан түһэрбэт сүгэһэр оҥостон олордоҕо. Кини телефон трубкатын эһэ тардан ылан биир тэрилтэни холботон этэр. Хайдах халбан киһигиний доҕоор бу бэҕэһээ оскуолаҕа мас тиэйэргэ трактор биэриэх буолаҥҥын отучча киһини таах олортуҥ. Ол дьонуҥ аны бүгүн олороллоро итэҕэс эбит дии. Диэти курдук туох ханнык иннинэ мас, ол аата маһы тиэйиэхтээх трактор. Ол эрэ кэнниттэн атын уталытыллыбат наадалар, араас кыһалҕалар тыл тамаҕар эрэ этиллэн ааһаллар. Үрүҥ хайалар итини сүөргүлүү саныыллар. Сааскылаахтар көстөн турар маһы кэрдэн киллэрэн оттумматахтарына олордуннар ээ диэн буолар. Оттон биһиги 20-30 көс иһинэн биир үүнэн турар хахыйаҕа булуоҥ суоҕа. Ол эрээри мантан даҕаны тахсар суол баар курдук. Ол үрүйэлэр, үрэхтэр эҥэрдэригэр көстөн ааһар таас чох. Ону баара көҥүллэммэт. Адьас, дуоста, букатын уон ончу көҥүллэммэт. Тоҕо диэн, айылҕаны, кини баайын харыстааһын үһү. Үлүһүйэн тоҥон олорор дьоҥҥо инньэ диирим үгэ курдук эбээт. Инньэ диэн хайыахтарай, син биир таас чоҕу хаһаллар, хаһаллар хайа талбыттарынан, төһө сатыылларынан. Ол сылдьан дэҥ оһол да тахсар. Дьиҥэр даҕаны ол бобуулаах таас чох промышленнай суолталаах халыҥ дьапталҕанан сытара үчүгэйдик биллибэт. Көннөрү тымыр-тымыр курдук тараадыйан үөскээбит сирдэрдээх. Онон олохтоох табаһыттар эрэ оттук оҥостуохтарын сөп. Ону бу. Дойдуга олох да үктэнэн көрө илик айылҕаны харыстааһын республикатааҕы обществота хараҕын харатыныы харыстаатаҕа аатыран олорор. Кини көҥүллүүрэ буоллар ол тымырдарынан үөскүүр таас чоҕу дэлби тэптэрэр анал тэриллэринэн көҥүрүтэ көйүө этилэр, хойгуо луом уурайан оһол дэҥ тохтуох этэ. Сөбө суох сөҕүү. Үрүҥ Хайаттан түөрт туруулаах ол аата табаҕын үстэ сынньатан тиийэҕин. Ыстаадаҕа таҕыстыбыт, чугас эргиннээҕи ыстаадалар бука бары онно чуоҕуспут буолуохтаахтар табаһыттар күннэригэр. Ол аата улахан мунньах уонна көр-нар. Туундара диэн суол-иис да, от-мас да суох хаар куйар. Онон дуу хайдах дуу, оннооҕор хабдьы хаар булгунньах саҕа буолан көстөр. Айаннаан иһэр киһи хараҕар хаартан атын туох да көстүбэт. Мэктиэтигэр тыынар тыыннаах бу манан хаһан эмэ охсуллан ааспыта буолуо дуо диэн санаталаан ылаҕын. Эн ити быстах санааҕын сүөргүлээбиттии хаһан эмэ көстөр хабдьыҥ оччуу-оччуу улаатан ылаттыыр. Бу кырачаан көтөр туундарына атарахсыта санатыа суох итинник бэрт дьикти адьынаттаах. Ураһаҕа киирэн атаххын оллоонноон олордоххуна киирбит эрэ киһи барыта дьоһун, толуу көрүҥнэнэн көстөр. Субу сибилигин аҕай таһырдьа турбут быыкаа киһи көрүҥнүүн киэптэнэн ураһаны өрө сүгэн киирэр. Онтон улаҕаа тиийэн оннун буллаҕына, уончалаах оҕо курдук оччоон көстөр. Аҕыйах да киһи анньыһа үтүрүһэ сылдьыах ураһатыгар ити курдук оҥостон олорон отучча киһи холкутук киирдэ. Хайаан да илии тутуһан дорооболоһуллар, хотугу сиэр, киһи үксэ бэрт буолан бу сырыыга туоххаһыйда. Ол эрээри киһи эрэ барыта бу төбүрүөн түһүлгэ түгэҕэр олорор толуу көрүҥнээх оҕонньорго тиийэн кытаҕас ытыһын тутан тэйэр. Ыраахтан сылдьар ыалдьыт дьэ сэргэ сэһэргэ диэн буолар. Кини Красноярскай кыраайдааҕы дьэһиэй сахаларыттан сылдьар ытык ыалдьыт, син эмиэ биһиги курдук сэһэн суох эйэнэ диэн тылынан айаҕын аһар. Василий Васильевич Туприн алта уоннаах да буоллар дьиэтиттэн-уотуттан уонунан көстөөх муораҕа киирэн кырсалыыр, ол сылдьан чуо бу ыстаадаҕа эдьиийин оҕотун көрсөөрү табанан түөрт хонук устата айаннаан кэлбит. Үрүҥ Хайа олохтоохторо былыр Дьэһиэйтэн кээлтир эбитэ үһү, онтон ыла дьэ ити курдук хардарыта сылдьыһа, ылса-бэрсэ тураллар. Ураһаны төгүрүччү оллоонноон олорор ол отучча киһи иннигэр онтон-мантан оччугуйкаан остуоллар ойон кэлэллэр. Онтукаларын хоту дойду имигэс илиилээх-атахтаах оҕолоро олорон эрэн аһыылларыгар ананан оҥоһуллубут бэрбээкэй атахтаахтар, остуоллар кэлэллэр, ураһа уҥа-хаҥас өттүттэн киирэллэр, таһырдьаттан тунаархай туундараттан ол үрдүнэн сороххо тиийбэтэ. Онон хаһыат сабыылаах табаар дьааһыктара киирэн кэлитэлээтилэр, фарфоровай бакааллар бүтэйдии сөҥүдүстүлэр, көмүс ньуоскалар кылырдыы ылластылар. Аһааһын кэнниттэн аны атыы-эргиэн тардылынна. Биһигини кытта Үрүҥ Хайа дэриэбинэтин маҕаһыына көһөн тахсыбыт эбит. Табаһыттарга анаан иһит-хомуос эгэлгэтэ, таҥас дьэрэкээнэ тиийэн кэллэ. Ким төһө кыайарынан ылар, ылар көтөх муҥунан. Киһи эрэ барыта түөртээх-биэстээх оҕоҕо сөптөөх сып-сымнаҕас, сып-сылаас түү көстүүмү сөрү диэн сөҕөр. Киһи эрэ барыта тутан-хабан тэнитэн көрөр уонна «Хочукуу!» дии-дии утааран иһэр. Ол быыһыгар сорох ийэлэр Хаарыаны диэтэхтэринэ атыттар эмиэ хочукуу да хочукуу буола түһэллэр. Оччоҕо били ымсыырбыт баҕарбыт ийэ хайдах эрэ симиттэ кыбыста туттар. Сарсыарда саҥа туран эрдэхпитинэ муус кырыа буолбут икки киһи ураһабыт иһигэр мөкүнүс гына түстүлэр. Хайа бу тоҕо хойутаатыгыт? Бэҕэһээ сарсыарда туран баран мунан быһа ытыйа сырыттыбыт диэн буолла. Мин бу алдьархай диэн диэм икки ардыгар ким эрэ туох да буолбатаҕыныы, хата, киэҥ саалаҕа хонон абыраннаххыт диэтэ. Онтон атын киһи манна эчи кыараҕаһа да бэрт диэн мунан муҥ бөҕөнү көрбүт, туундара киэҥ саалатыгар хонон турбут ол дьону эмиэ ордугургуу санаата. Буурҕа түспэтэр эрэ таба таҥастаах туундара уола тууна бааннаҕына туох да буолбат үһү эбээт доҕоттоор. Оттон мин соҕотох түүн ураһаҕа утуйаары баттаам кырыаран турбутуттан аны сыыстаран ыалдьан хаалыам диэн бэркэ дьиксинэ олордум. Киирбит дьон иттибиттэрин, иирбиттэрин кэннэ продавец дьахтар били көстүүмчээни аҕалан биэрдэ уонна эттэ: «Бу эн хочукуугар дьон бары кимиэхэ сөп буолуо дииллэр. Мин онно эрэ өйдөөтүм, хочукуу диэн тыл сөҕүү-махтайыы буолбакка оҕо аата буоларын. Ээр-сэмээр сураһан көрбүтүм бу оҕо тулаайах, аҕалаах эрэ. Оттон 30 Киһи саамай үчүгэй киһи эрэ хараҕа хатанар талба талыы таҥаһын Туох да сүбэлэһиитэ, үгүс айдаана суох бүтэйдии киниэхэ анаан хаалларбыттара ким барытын соһутуон курдук, ким барыта сөҕүөн курдук, хоту дьон ис санааларын сүрэхтэринэн сэрэйсиилэрин Соһуйума. Биһиги түспүт ураһабыт аттыгар Поповтар диэн ыал болохторо, фанера дьиэлэрэ баар. Кинилэргэ сылдьаары тууна таҥнан таһырдьа тахсыбытым, наарта үрдүгэр туох эрэ бокооруҥнуур, борук-сорукка эмиэ да өрүтэ сүгүллэҥнииргэ дылы. Тиийэн көрбүтүм биэстээх-алталаах уолчаан быһаҕынан маһы кыччайа турар. Ол туран икки өттүгүн харбанан ылаат ыстаанын тардыммахтыыр, оччоҕо кини таба сукуйа өрө сүгүллэн тахсан, оччугуйкаан бэйэтин ой-бото бодолуур. «Доҕоор, бу тугу уһанныҥ?» «Хабдьы» диэтэ кини хапсабар. Онно өйдөөн көрдөххө тутан турар маһын сыыһа кырдьык да хайа эрэ көтөргө майгынныыр моһуоннаах эбит. Бу манан эбии кыһан биэр да дьиҥнээх хабдьы, хабдьы курдук буолуо дии-дии нэлэмэн туундара кырачаан хаһаайына өрө булумахтанар. Илиитин көхсө мэктиэтигэр бөлтөйүөр диэри иһэлиттибит курдук да кини ол онно эрэ кыһаммат курдук туттар-хаптар. Поповтар болохторун таһыгар саҥа чороччу улаатан эрэр кыысчаан хоччоххой тирииттэн сап курдук сыыйыллар субуххай маамыктаны өрө олорор. Ичигэс таба соон, сылаас тугут бэргэһэ чэпчэки тыс этэрбэс. Итилэр барыта Паша намчы тарбаҕыттан тахсаллар. Эн кини сүрэҕин сылааһын иҥэриммит ити таҥастары кэттэххинэ, хоту дойду холус тыалын хоҥоруутугар да хоҥноруоҥ суоҕа. Кини син хабдьылаах уолчаан саҕа эрдээҕиттэн ыла туундараны кытта туруулаһан улааппыта. Онон даҕаны ол-бу оһуора-дьарҕаата суох туундараттан туохтан да ордорор, ордорор хаар хомураҕын, күөгэҥнэс лабыктатын, сандаархай саҕаҕын. Ордорумна даҕаны, дьон манна холоругу кытта хаадьылаһа-хаадьылаһа уруу оонньуутун оонньуур, сыбаайба ырыатын ыллыыр, уруу буоллар эрэ тыал ыстаадаттан ыстаада икки ардыгар дьону сөрүү көтө сылдьан уос-тиис салаһар. Олохтоох дьоҥҥо туундара дьиэти курдук тугунан барытынан үчүгэй, ситэ сиэдэрэй сир ийэ буолар. Болох наара оронугар атаҕын такыччы тардан түүрүллэ сыппыт эмээхсин сүрэҕэлдьээбиттии аа-дьуо туран олордо уонна эмиэ аа-дьуо туран кэллэ. Хаһааҥҥыттан эрэ билэр киһитинии «Дьэ, дорообо» диэн уҥуох тирии илиитин уунна. Такыччы тардыбыт тарбахтардаах бу илиилэр төһө да намчыларын иһин тыатааҕы былыр үйэҕэ хатарыллыбыт хаалбыт бакыр-икир баппаҕайын санаталлар. Бу кыра, бу хатыҥыр илии сыыһа хаһан эрэ эмиэ толору эттээх-сииннээх эбитэ буолуо, билигин бэл тириитэ эмэхсийбит курдук. Күн-дьыл сирилэс сиккиэрэ холус холоруга киһи барахсан киһи этин сааһын ааҕан, син эмиэ от-мас курдук эргэрдэр эмэхситэр эбит буоллаҕа. Ыл чэйдээ диэн баран эмээхсин тимир оһоҕуттан сылаас чаанньыгы оргутан аҕалла. Сонно ырааппакка туран табаар дьааһыга долбууртан тэриэлкэни өрөһөлүү эти ылан уурда. Хоту дойду сиэринэн эн хайа да ыстаадаҕа сылдьан хас биирдии болох ураһа аайы киирэн тахсыахтааххын, ол аайы аһаан, чэйдээн иһиэхтээххин. Оннооҕор кэккэлэһэ олорор киһи киирдэҕинэ эмиэ остуол тардыллар. Кини дьиэтигэр баҕар субу аҕай аһаан да киирбит буоллун. Остуолга син биир олоруох тустаах. Онон ураһа болох аайы чаанньык устар күнү быһа бургучуйа буруолуу, салгымтыата суох сыыгыныы ыллыы турар. Мин аатата барбакка остуолга олорбуппун көрөн эмээхсин сэгэс гына түстэ. Көр, бу, киһи сиэрэ Бэҕэһээ эн эргиннээх икки кыыс сылдьан баран аһаабакка таҕыстылар ээ диэн эмээхсиним эмиэ сөҥ түһэн хаалла. Ити кини бу дойду ырыатын-тойугун, үҥкүүтүн-битиитин үөрэтэ диэн Дьокуускайтан кэлэ сылдьар Жарницкай лааҕы хомнуу саныы олорор. Кинилэри көмүскэһэн этэбин. Биһиги эргин киирбит ыалыҥ аайы булгу чэйдээн тахсыахтааххын диэн үгэс суох. Дьэ ол диэн туох аатай? эмээхсин сэмэлиир. Киһи сылаас, хойуу чэйтэн эрэ көнньүөрэр баҕайыта, көннөрү кэпсэтии тыал-куус буоллаҕа эбээт. Хоту дойду холус тыала сытыы тыҥыраҕынан кэһээбит хомураҕа кэдээв-кэдээв кэриниистэнэн сытар. Илиитигэр, сүүһүгэр иэдэһигэр сүүһүнэн сурааһыннардаах сүүһүн туолбут бу Попова Ирина Афанасьевна эмээхсин дьэ ити курдук хотугу сиэрин-майгытын туппутунан олорор. Олорор үтүө өйүн-санаатын өйөбүл тирэх оҥостунан, түрэкэдийии, түһэйии кини болоҕун боруогар үктэниэ билигин да быдан быһыылаах. Бэҕэһээ ураһаҕа чэйдии олорон сөхпүтүм баара, биир фарфоровай чааскыны. Кини суруктаах «Мария, желаю доброго здоровья, живи до ста лет». Или я, курорт. Ессентуки, январь 1964. Бэл, эстибит эргэ үйэ эмээхситтэрэ муҥур сүүстэрин моҥуур буолтарын кэннэ уһун, киэҥ туундара уһун киэҥ сырыылаах уола кэргэнигэр уһун үйэни баҕарыыта 100 саастан итэҕэс буолуон кырдьык да сатаммат эбит. Тыйыс, холуон хоту сиргэ аан бастаан үктэммит киһи бу иччитэх, бу кураанах сиргэ туох бэйэлээх инчэҕэй эттээх тулуйуо буоллаҕай дии саныы сылдьан эмээхсинтэн да, эдэртэн да дьэ ити курдук эмискэ соһуйуоҕун сөп. Таптал туллуга Сантаевалааҕы кытта муораттан Сааскылаахха киирсэн иһэбит. Кини Сааскылааҕар, ол аата сопхуоһун киинигэр ыстаада аайы сылдьан хас эмэ ыйы быһа хараҥа түүнү сырдатыһан баран саҥа киирэн иһэр. Киирэн иһэр маайдыы бырааһынньыгы көрсө. Онтон эмиэ төннүө, хахсаат сааһы, унаар сайыны, богдьоот күһүнү эмиэ туундараҕа ыстаадаҕа атаарыам. Алтан түөстээх талах чыычааҕа ньээки уйаны туттан көмүс далбарайын көтүтүөҕэ, оттон кини уу чоҕул харахтаах уучаҕынан киэҥ туундара ходоҕойун устун ходьото көтүтүө турар. Бу алыынан сиэдэрэй эрээри ситэ сиппэт симэх от, муус болгуо сир кырсын симии сытыа, оттон хотоол, кэдээл сирдэринэн күөгэҥнэс лабыкта күөх торҕото тиирэ тардыллыа, Оччоҕо кыыс ырыата, уол тойуга бу улугура утуйа сытар улуу куйаары уһугуннарыа. Оччоҕо олустук эрэ буолааччы, диэн баран Люба наартаттан сулбус гынан түстэ уонна табаларын иннигэр киирэн хаар хомурах устун оҕуй-доҕуй дугуна турда. Кып-кыра, төп-төгүрүк кыысчаан айанныыр туундара киэҥ саалатынан, туундараҕа харах хатаныах ото-маһа суоҕун иһин, болҕойон көрдөххө сыыр курдук өрө үллэн тахсыбыт хордоҕойдордоох, сыһыы курдук хотоол кэдээл сиэрдэрдээх буолар. Ол онтон хас эмэ көс усталаах, биир оччо туоралаах буолуон сөп. Ол былаан тухары кыстык хаары туох эмэ атаҕын суола алдьаппыта, баарпыта баара биллибэт. Мууһурбут хаар тоҥокко күн уота чаҕылытта эстэриттэн хотоол, кэдээл сирдэр киэҥ иэннэрэ тоҥмут, хоргуннаах хобордоох курдук холбойон көстөр. Куйаар туундара киэҥ хоннохтоох быттыктаах, ол хобордооҕор туорах туочка туотаһыйа турда. Кини Люба Сантаева. Сааскылаахтан истэҕэ дьиэти кинини онно ким күүтэр? Күүтэр көр-нар, ырыа-тойук. Кини бу Анаабырга үлэлээбитэ үһүс сыла да, кинини көрбөтөх-истибэтэх үгүс, совхоз киинигэр олорор ааттаах да, өрүү туундараҕа туундара устун бытаммыт ыстаадалары кэрийэн тахсар. Дэлэҕэ даҕаны бу күһүн октябрь бырааһынньыгар үҥкүүлүү сырыттаҕына хантан кэлбит оҕо буолла диэн мунаахсыйыахтара дуо? Ый-ыйдаан ыстаадаҕа сылдьарыттан даҕаны кинини сопхуос кинигэ ситэ билбэт буоллахтара. Хонтуораҕа суол-иис хаалыан сатаммат, күнүн аайы сууллан-сотуллан иһэр. Оттон туундараҕа эн суолуҥ-ииһиҥ, туундараны таптааһыныҥ өрүү үрүт үрдүгэр дьапталла дьаарыстана турар. Санаа арата буолбут сааскылаах дьэ чугаһаата, туохтан эрэ үргэн туундара устун үрэл, сарал сырсыбыт табалардыы абына-табына мастаах хайа болоорон көһүннэ. Сааскылаах улуу байҕал үргүөрүттэн ити хайа кэтэҕэр саһан кирийэн турар. Онтон Өлүөнэ, Бүлүү тардыытыттан ыла тайҕаны саба киэптээн кэлбит үөл от-мас бу хайаны өрө үүнэн тахсан уонна кинини таҥнары түһэн баран муора улуу балкыырын утары кыайан барбатах, туга да суох туундара эбэ хотун саҕаланнаҕа дьэ ол. Чээн, бу титирикчээний, тайҕаттан туотаһыйа ойон тахсаахтаат, муҥ кыйаарынан муора диэки сүүрэн иһэн халыҥ хаарга батыллан хаалаахтаабыт дии, Киллэм туундаралыын сирэй-сирэйгэ уун утары көрсүспүт уонна дьэ хайабыт буолар диэбиттии иннин диэки нөрүччү туттубут. Кини иинэҕэс этин-хаанын холус тыал тымныы тыын, иэмэх талах курдук эрийбит мускуйбут. Эриллэ үүнэн турдар да эр санаатын ыһыктыа суох чинчилээх. Атын үлүгэр дьоһун дьохсоот көрүҥнээх. Туундараттан тахсан иһэн аан маҥнай көрсө биэрбит бу титирикпин бу хорсун, бу чобуо уолчааникпын ураты кэрэтик таптыы көрдүм. Табалар тамайа сиэтэллэр, сытыы туйах хоҥу тэппит хомураҕа эн төбөҥ үрдүнэн тамнааттана иһэр. Туундара салгыннаабыт сирэйдээх уола сыыдам наартаҕа тиэрэ түһэн нусхата ыллыыр. Түүрэй түүнү сырдатар, сулустары санатар, мичилийэр мичээриҥ эймэтитэр сүрэхпин. Бу ырыа төрүт уус сирин холус тыалын үтүктэн, томтор саҕа хомурах кэтит түүгэр кэтиллэн, бөтө бэрдэрэн ылар уонна киэҥ куйаар устун куйуһуйа турар. Мичилийэр мичээриҥ эймэнииһитэр сүһүрэхпин. Киэҥ тундараны кини эрэ киэптиир, кини эрэ иһиллэр, кини эрэ эти-хааны иҥмэтэр, кини эрэ өйү-санааны өрүкүтэр. Тоҥуй таптал бу тойуга туундараҕа туллук буолан туотаһыйа сүүрэн иһэн, көмүрүө хаар уонна күн уотун көмүс аалыытынан кынат куорсун үүннэринэн күнү, сааһы көрсө кылбаҥныы көтөр. Күн киһини кууста. Үүт тураан үрүҥ түүҥҥү былыттар Анаабыр сыа былытын халыҥ хаһатыныы мылаа маҥаттар. Кинилэр саҕахха көстүбэт күн уотугар кыһарыйтаран кыталык курдук кылбаҥнаһан тус хоту туртаҥнаһа турдулар. Ньукулай дохсун табалара тылларын туора түһэрэн баран тамайа сиэлэн истилэр. Тэхтир сиртэн тирэннэхтэрин аайы эбии эрчимирэргэ дылылар. Киэҥ халлаан киэҥ туундара улаҕатыгар тиийэн хаппахтанан хаалар курдук. Саһан турар ол саҕаҕы сыыдам таба ситэн ылыыта туундара эбии уһаан, кэҥээн улаҕата суох уҥуорданар, саҕах эмиэ сыыйа сыҕарыйан биэрэн иһэр. Үрүҥ Хайа отделениетын ыстаадаҕа тахсан иһэр Спиридонов сирдээх халлаан силбэһэн ылар сиксиктэрин ситэ баттыы-баттыы салгыы айанныыр. Биир итинник айан кэнниттэн табаларын аһата туран Айанныахтаах хайысхатын анааран көрбүтэ, халлааннаах сирэ хаар тумарыкка муммуттар, ол аата муустаах муора буурҕата уйуһуйа ытыллан таҕыстаҕа. Буурҕа буоллар эрэ бу дойдуттан тугу да булан ылбаккын, айанныыр туһаайгын тобулуохтааҕар хотугун-соҕуруугун да араарарын саарбах. Хайыахха Ньукулай туундара ортотугар чороҥ соҕотох тоһоҕо буолан турар, төннүөҕүн силлиэ тыал сир сыҕарыттарыа суох, иннин диэки ойутуоҕун ордук чулаан, оттон ыстаадаҕа хайаан да тиийиэхтээх этэ эбээт, ити санаалар илин-кэлин өттүгэр илим курдук иилистэн турарга дылылар. Сир өтө туруохха диэн өһөс санаа Имнэниитинэн кини тутуу былдьаспыттыы иннин диэки ыстаннарар, дохсун буурҕаны утары хаар тумарыгы өрүкүтэр, утары ойутар да ол улуу дьаалыга кэтиллэ түһэр, кэтиллэ түһэр да иин иһин курдук бүдүү-бадаа дойду үнүкэн түгэҕэр киирэн хаалар. Кини бу туһаайыынан биир турууну бардаҕына үрүйэҕэ тиийиэ этэ. Ол үрүйэттэн үрэххэ түһүөх, үрэхтэн өрүс салаатыгар киириэх тустаах. Онтон өрүһү өрө бардар, өлөн-охтон биэриэ суох этэ. Ол эргин кырсаһыттар, балыксыттар паастарын, илимнэрин кэриэсин охсуллан ааһар буолуохтаахтар. Оннук этэ да табалара аны иннилэриттэн да иннилэринэн да кэннилэринэн да барбат буолан хааллылар. Биир кэм тула холоруктуу сылдьаллар. Түһэн соһуох курдук санаммытын буурҕа умса садьыйа турар, ньуоҕутун ыһыктыбыта буоллар, наартатын да булара уустугуруо эбит. Олорор уонна туран кэлэр. Туран кэлэр уонна охтон түһэр, тура эккириир уонна эмиэ олоро биэрэр. Кини төһө өр итинник буолбутун бэйэтэ да билбэтэ, сылбата эстибит, эстибитинэн сылыктаатаҕына өр биир сиргэ мэскэйдэнэ сырытта быһыылаах. Киһи кыһалҕаҕа кытаанахха кыпчарый кыпчыйтардаҕына, күн-дьыл ордук уһуур-кэҥиир курдук буолааччы. Соҕотох чаас бүтүн сыл тэҥэ буолуон сөп. Ол эрээри Ньукулай бурҕаҕа маҥнайгы түбэһиитэ буолбатах, онон күнүстэри түүн курдук им балайга киирдэр да хас хомутун хотугу сэргэх сүрэҕинэн быһа сылыктыы истэҕэ дьэ бу. Буурҕа арыы сэллииргэ дылы гыммытыгар Анаабыр эбэтин дьэ булла. Булла да хайа өттүгэр төһө ыраах тэбиллибитин кыайан быһаарбата. Табалара быһыннылар, ырдар эрэ таба саҕа туох да өрөһүлтэтэ суох соҕотохто сууллан түһэр, көлө бииһин ууһа суох. Анаабыр ото-маһа суох туундараны хайа солоон муораҕа түһэр, туох да бэлиэ суох киллэм туундаратыгар муммуттар былыр-былыргыттан кини сүнньүн тутуһар үгэстээхтэр. Сүппүт киһини эмиэ бу өрүс сүнньүнэн көрдүүллэр. Оттон туундара кини халлаан курдук киэҥ уоруктаах, байҕал курдук далай хоннохтоох, онон Ньукулай өрүс сүнньүттэн эрэ тахсыбатарбын диэн иһэр. Түлэкэчийэн дуу, хайаан дуу Анаабыр эбэтиттэн таҕыстар эрэ бүттэҕэ ол дии, оттон бырдылара быстыбыт табалара өрүс килэҥ мууһуттан тугу үстэнэн өрүһүнүөхтэрэй, инньэ диэн туундараҕа таҕыстаҕына өрүһүн тутан туран сүтэрэригэр тиийэр. Сыыр үөһэ таҕыстар эрэ буурҕа кинини муннаран кэбиһиэ, иннин-кэннин биллэрбэккэ элэ-мэнээк ыытыа турар. Синим биир дии санаан Ньукулай ньуоҕутун курданан баран иннин диэки үнүөхтүү турда. Табалар онто да суох. Уһун төбөлөрүн эбии ньолотон кини кэнниттэн эмиэ аатыгар эрэ сукуҥнаһаллар. Ахсым анаабыр кыһын кырдьаҕас тыйыс ыйааҕын ылынымаары түллэр түөһүн дэбилгэн тибиитин тохтоппокко доллоһуйа сыппыт бадахтаах. Кини көҥүллүк, холкутук мөхсө сатаабыт дохсун долгуннара дэлбэритэ тоҥо сыталлара сырдык санаа хара дьайы кытта хапсыһыытын хабараан хартыыната буолан көстөллөр. Хайыр муус устун иһэр Ньукулай хатыйа хаамар атахтарыгар сирилии сиэлэр силлиэ тыал, маамыкта курдук эриллэ түһэн кыһы, кыаһылыы сатыыр. Бырда быстыбыт киһини төһө да байааттаҥнаттар, кини атахтарыгар уоттуйбут утах сап курдук быһыта тыытыллар. Кыһыны кытта күөн көрсүбүт модун өрүс уонна бу буурҕаны кытта туруулаһа иһэр эдэр киһи эт-хаан уруулуу курдуктар. Ол эрээри кини күнэ-ыйа күрэнэн эбии тыйыһырбыт киэҥ тундураҕа холоотоххо куоппас курдук тыал хайа диэки үрэрин хоту күдэрик буолан көтүөн сөп. Суох, кэбис, киһи диэн киһи. Киһи барахсан самнар кэхтэр да күнүгэр киэҥ көҕүстэнэр, уһун санааланар. Ньукулай ол санаатын сүрүн сиһэ диэн буолар хаһан эмэ хараны, ол аата киһини табаны көрдөрбүн диэн, дьонум-сэргэм бүтүннүү көрдөөн эрдэхтэрэ. Ити алыптаах санааттан кини умсан үксүөн иһэр көхсө көнө түстэ, сылайбыт атахтара киэҥ-киэҥник үктэнитэлээн ыллылар. Дьонум-сэргэм бүтүннүү, ол аата Анаабыр сопхуос аатырбыт табаһыттара, сураҕырбыт булчуттара. Кинилэр туруннахтарына, туундара киэҥ уоругар уоннуу хонук устата кистээбит саһыырбыт дьону кытта көстөр буолаллар эбээт. Булуохтара, хайаан да булуохтара. Булгуччу булуохтаахтарыгар бүк эрэнэн Ньукулай дьүккүйэ-дьүккүйэ иннин диэки түстэ. Хайдах эрэ күүтэн-кэтээн турар дуу болдьоон биэрбит дуу сирдэригэр чопчу баран иһэр курдук сананна. Оттон кини өрүһүн өрө да, таҥнары да баран иһэрин өйдөөбөт, будул туман ортотунан биир кэм барарын эрэ билэр. Ньукулай хайа хайысханы тутуспутугар туох билиэ хаалла, туох бэлиэ хаалла суох, туох да суох. Ньукулай хоппоччу тоҥо сытар муус хоппоҕорун аннынан ньуоҕутун уган таһааран табаларын баайталаан кэбистэ. Бу мылаа маҥан туундараҕа ити хара бэлиэ хаалбытын ырааҕынан да ааһан иһэр киһи таба көрүө. Туундараҕа оннооҕор оччугуйкаан хабдьы хаар булгунньах курдук үллэн көстөр куолута. Таба саҕа өйдөөх суох. Кини киһи хас хамсаныытын өрүү ааҕа өйдүүр, бу да сырыыга Ньукулай тугу гынарын кинилэр таайдылар быһыылаах, чолбон курдук чоҕул харахтара чолбоодуйан ылаатын өйдөөбөтөх курдук өһөн бардылар. Оттон Ньукулай кый бырах барымаары сүрэх ытамньыйыытын соспутунан өрүс килэҥ ньуурун кэтэр. Кинини арай ытыыр-ыллыыр буурҕа эрэ арыаллыыр. Бу, бу иһэн балыксыттар илимнээбит сирдэригэр кэтиллэн Туманы бүрүнэн испит хараҕа сырдыы түстэ. Кыһыҥҥы балыгы ойбоҥҥо хаһаанар үгэһи өйдүү биэрдэ. Ол ойбоно хаар хайыҥнанан сытарын булан аны тоҥу кыһынар киһи буолла. Хаар хомураҕа эрэ көмүллүү испит Ньукулай бу тоҥ балык саҕа тотоойу ааспаарын саҥа билбит курдук тутунна, мэктиэтигэр ирдэ хордо. Көр эрэ дьэ, үссэнэ дьэ сэниэлэнэ түстэ эбээт, билигин төһө баҕарар сири өр-өтөр гыныа суох курдук барар. Барар биир балык тутуурдаах, биир бигэ дьулуурдаах. Туундара мыраамар саалатыгар туох эрэ харата дьэ көһүннэҕэ үһү. Сырдык санаа ымыыта буолуох, үрүҥ тыын өрүһүлтэтэ буолуох киһитэ дуу, табата дуу, оол-ол харааран турар. Үөрүү үрүҥ туллук курдук өрө тырыбыныы түстэ. Бай доҕоор, били харата бара турда дии. Эккирэтэн бэдьэйэн истэ, анарааҥыта кэнниттэн куота сатыыр курдук эбии тэйэн биэрэ истэ. Тох тохтоо диэн баран Ньукулай икки илиитин аһын абыраа диэбиттии утары ууммутунан нэһиилэ иэгэйэн турда. Ол турдаҕына били харата көрдөрөн туран хаар тумарыкка кубулуйан хаалла, үтүөҕэ-кэрэҕэ дьулууру үҥэр таҥара оҥостон өрө ууммут илиилэр былаат курдук нусхаһан аллараа садьыстылар. Бу алып, бу көлдьүн санаа аны албынныаҥ суоҕа, албынныан суоҕа. Ньукулай өйө-санаата өһүллүбэтэҕиттэн үөрэ санаата. Түлүкэтийиэ эбитэ буоллар кини итинник аны албынныаҥ суоҕа диэн санааҕа охсуллуо суох этэ. Хата ханна да суох ол харатын көрдүү мэнээк бара туруох этэ. Түлүкэтийиигэ эрэ түбэспэтэрбин диэн саныы-саныы кини иннин хоту түҥ-таҥ түһэн истэ. Тиһэҕэр тиийэн мэник оҕолуу биир сиргэ тула холоруктуу турар буолан хаалла. Ол быыһыгар суох, албынныаҥ суоҕа диир Мээрик. Онтон тоҕо эрэ тохтуу биэрэр уонна биир сири тобулу көрөөт, иннин диэки дьүккүк-дьүккүк гынар онтон кэннинэн тэйэр. Төттөрү-таары тэпсэҥнээн ахсыс түүнүн аһаран тохсус күнэ дьэ дьэс. кытах курдук кыыһыран көрөр. Күн, күлэр, мичийэр күн, күн, күбэй ийэ күн, күндэлэс күн, тоҕо күрэнэ, тоҕо саһа сырыттыҥ? Бу туран көрдөҕүнэ кытара кыыһар күнүн аннынан көмүс мөһүүрэ таба тамайа сиэлэр. Кини көмүс доҕуу наартатыгар бүтүннүү көмүс киһи көбүс көнөтүк олорон иһэр. Суох албыннаама, суох элэктээмэ диэбитинэн Ньукулай ол көмүс киһитин киһиттэн күрэнэн иннин диэки үҥүөхтээтэ. «Ньукулай, доҕоор!» диэн өй дуораанын курдук хаһыы хоту хайыспыта, күн сарпа сарадах кыымын анныгар табалар дьиҥнээх табалар атара сэлиинэн түһэн иһэллэр эбит. Адаар муостарынан күн кытыгырас кыымнарын субуйа таппытынан субу тамайа сиэлэн иһэллэр. Ураты сырдык, ордук чаҕыл уоттаах хотугу күн кинилэр муостарыгар иилистэн кэлэн Ньукулайы кууһан ылла, сыллаан уураан ылла. Кинини күн кууста, күн киһини кууста. Түөрт көмүс Нүксүччү туттубут киһи киэҥ-киэҥник атыллаталаан бара турда. Бара турда хас биирдии хардыытын ааҕар курдук аа-дьуотук туттан, холкутук уонна киэн туттардык хааман. Бу дойду хас биирдии уллуҥах сирин аайы өлүү-тиллии мөккүөрэ өрө мөхсүбүтэ баара. Кэскил икки, кэхтии икки күөн көрсүүтүгэр хас биирдии хардыы сир аалай хаанынан аҕаммыта. Саҕах имин тэтэрдэр сыыйыы сарыалы иҥэриммит кыһыл былаах сүрэх үөрүүтүн тэҥэ төлөннүрэн тахсыаҕыттан ыла бу дойду ньуурдуун тубуста. Федор Шакирович доҕотторун кытта арыт аттаах, арыт сатыы сүүрэн ааспыт сиригэр сибэкки сипсиһэр, сэлиэһинэй силигириир, оҕо аймах оонньуур-көрүлүүр, баҕар ону аттара санаан толкуйга түһэн иһэрэ буолуо бу кини Садыыкап оҕонньор. Олус эдэр Федор Садыыкап бу сиргэ аан маҥнай үктэнэригэр уола хаан этэ. Санныгар саа сүгэн, түөһүгэр көҥүлү көтөҕөн кэлэригэр ханнык эрэ Амма оҕом олоҕун биһигэ буолуо диэн түһээн да баттаппатаҕа. Ол бэйэтэ бу дойдуга кырыйда, бу дойду биир ытык кырдьаҕаһа аатырда. Строд этэрээтин кытта кэлсэн көҥүлүн көмүскэспит Аммата киниэхэ көмүс ньээкэ уйанан буолла. Федор Шакирович ол көмүс уйатын көмүс скылаатын көрөөрү көҥүллүү, холкутук уонна хаһаайынныы хааман истэҕэ дьэ бу. Кини көрөр-харайар кылаата Амма сопхуос икки этээстээх ыскылаатыгар сөп буолбакка, куулларга кутуллан үрүт үрдүгэр дьаптала дьапталаһан турар. Бу бэйэлээх көмүс туораах, көмүс көлөһүн ардыгар көйгөтүк көрүллэн көдьүүһэ суох хаалара. Онтон абаран кини бу киэҥ уорукка киирбитэ үһүс сылыгар үктэннэ. Оҕонньор тоҥ туораахтары ытыһан ыла-ыла төттөрү кутар. Илии итиитин сүрэх сылааһын билбит туораахтар үөрбүт-көппүт курдук үҥкүүлээн ылаллар. Төһө да тоҥон-хатан сытталлар сып-сырылас, сып-сыыгынас дорҕооннору сыыйан таһаараллар. Итинэн кинилэр олоххо иккиһин эргиллэр эрэллэрин этэргэ дылылар. Күн уотун күлүмэх күүһүн иҥэринэн сап-саһархай, иҥэ сир итиитин иҥэринэн сөрү бөрү бөкүгэр бу тоҥ туораахтар аны күһүн биир бэйэлэрэ 10-20 буолан тахсыахтара турар. Тыыннаах олох тыллаах ырыаһыттара тоҕо да сытталлар мындыр уонна муударай муҥутааннар ити туһунан сипсиһэн ити суугунуу тыаһыы сыттахтара. Манна кутулла сытар сиэмэ аны күн бурдук муоратын күөх суугун арыы саһыл көстүүтэ буолан кубулуйуо. Онтон ол көмүс туораах, көмүс көҥүлэ көмүскэһэн, көмүс уйаны биһиктээбит киһи көмүс илиитигэр эмиэ эргийэн кэлиэ. Кини илиитигэр киириэ, киэҥ уоругу толорон иһээри, хаһан даҕаны кэхтимээри, хойут даҕаны уостумаары. Билэр-билбэт дьонум Василий Гольдеровка Хас эмэ күнү быһа ардаабыт халлаан баҕата дьаханан, сүрэҕэлдьээбит курдук сэниэтэ суох сиппийэ турда. Кудуххай айаннааҕынан аатырбытаат эмиэ хал буолан хаалбыттыы аатын эрэ сыккыратар. Миинэн иһэр киһитэ илдьи ытыйдар да синим биир диэбиттии итиннэ барытыгар сөпсөһөн иһэр күлүк-хахха сир диэки да хайыспат, атын да тиэтэппэт. Үрэх бастарынан тайанан иһэр бу Иван Оконешниковы аараттан мин аһына саныыбын. Аһына саныыбын били уу иһэ-иһэ хайгыыр дьоруо атын. Иван идэтинэн охотовед. Хотунан-соҕуруунан син үлэлээбит киһи. Онон дуу хайдах дуу ханна сылдьарын тухары бу саҥа кэлбит Болугурун сирин-уотун быһа сылыктаан тахсар. Олох төктөммөтөх үрүйэтигэр үрэҕэр киирэн туран этэр буоллаҕа дии. Ол сир бука субу диэкинэн хабдьы соҕус барбыт киһи арааһа тиийиэтэ дии эҥин диэн. Кини ол сылыктааһыннары бу дойду отун-маһын ааҕан үөскээбит дьон этэринэн уот харахха үһүлэр. Сиргэ-уокка сылдьа үөрэммитэ оччо буоллаҕа, оннооҕор улахан булчуттар мунаарар баҕайылара. Оттон бу биһигинньик курдук дьон алааспыт нөҥүө өттүгэр түһэн баран муна-тэнэ да турдахпытына көҥүлбүт, мунаах киһи диэн туһунан. Онтон сири-дойдуну көхсүлэринэн көҥдөйдүү көрө сылдьар дьонуҥ төһө да халыҥ систэрэ быһыта түһэн, аата-ахса суох үрүйэлэри өрө таҥнары сыыйан биирдэ эмэ сылдьан ааспыт сирдэригэр чопчу тиийиэхтэрэ. Ол оннук муннугар сыттаах курдук киһи ити кини Иван Оконешников. Бу сиргэ саҥа кэлбит киһи туох үгүс кэпсээннээх буолуой, аан маҥнай чугастыы бу миинэн иһэр атын арбыыр. Дьыбылдьытан дьэ хаамар да хаамар, онно эбии төһө да бадарааны баарда оҥостубат үһү эбээт, бу дьыыбал атах, бу тэриэлкэ туйах. Куһаҕана диэн баар үһү, бу чөрөгөр кулгаах бу туртаҕар таныы өрүү дьигик-дьаҕык туттара. Кини ол сиргэмтэҕэ Уйбааҥҥа кэлиэҕиттэн арыый аҕырыах курдук эбит да, хаһан даҕаны баардаах баара батарыа дуо, оттон сүүрдэҕинэ дуо, дэлэҕэ даҕаны сүүрүк бэрдэ аатыран иһинньэ хатастан дуу, хантан дуу атыылаһыллыа дуо. Манна да син сүүрэ сылдьыбыт, сахалыы эттэххэ сүрэҕэ хайдан хаалбыт, онон даҕаны олустуур, үрэх баһыгар баҕас тохтуох баар этэ, ону баара кини ойуолуурун эрэ билэр, куттала ол баар. Онтон атына сиргэмтэҕэ эҥинэ туох буолуой сэрэнэ сырыттахха, уһун айаҥҥа саамай абыраллааҕа баар уу дьоруота. Уйбаан атын дьон ахсарбатахын ахсарбатах атын арбыыра диэн дьэ ситиннэ сытар. Оттон бу билигин ол уһун айанныырыгар иккиэн аргыстаһан истэхтэрэ. Ат да өйдөөх, Бу иһэн саныыра буолуо хаһан хонук сирдэригэр тиийэн сынньаныаҕын. Оттон иччитэ мындыр мугутаан эмиэ сири-уоту сылыктыы саныы истэҕэ. Сылыктыы истэҕэ булдун алдын, хайа аны күһүн Алдан Амма тардыытынан булчуттары таһаартыы турар дии. Ол иннинэ хайа сиргэ туох булт олохсуйбутун учуоттуурун таһынан Барыллаан да буоллар хайа сиртэн төһө-хачча тииҥ, кырынаас бултаныан эмиэ быһаарыан наада. Бу баҕас ылбычча киһи ылыммат суола. Дьиҥэ даҕаны хас хара тыа хас булдун хайа киһи сатаан аахпыт үһү. Ол кэриэтин биир эмэ киэһэ көстөрүн аанньа халлаан сулуһа хаһан ааҕан көрүөххэ сөп. Мин ити санаабыттан Иван сонньуйа туттубуттаах. Охотовед буоллум да сылы сыллаан сылыктыы сылдьыахтаах үһүбүн. Холобур, бу сис былырыын бачча кэриҥэ тииҥнээҕэ, онтон бачча киһи оччону өлөрбүтэ, итиччэтэ ордон баран оччо-бачча оҕоломмут буолуохтаах диэн эҥин курдук. Аны туран ол ойуурум кыыла охотовед ахсаан оҥорор диэн субу ойууру манаан баран олоруо дуо, атах балай бара кэлэ туруо дии. Онон төһө хамсыырын хайыырын мин оонньоон охотовед киһи билэ сылдьыам үһү. Аартатай доҕор, оччоҕо оттон ойууртан да ордуо суохпун диэ. Охотовед буолларгын олороргунааҕар ойуурун ойуургун ордоруоҥ этэ, диир Уйбааным. Дьэ эмиэ дьикти киһи. Туһунан дьиктилээх, кэрэлээх эбит буоллаҕа бу кини охотовед киһи. Кинини киһи быһыытынан бэрт өртөн билэбин, оттон үлэтинэн Салаҥ киһиттэн хара тыа маһаатыыр, букатын билбэт дьыалаҕар орооһоруҥ син биир ол кэриэтэ. Оскуола диэн ытык сир баар, учуутал диэн улуу киһи баар. Оскуолаҕа учууталга үөрэммит үөрүүлээхпин, ол иһин кинилэргэ бараммат махталлаахпын. Онтон ордук суох эбит дии. Оскуола, учуутал туһунан билэрим. Биирдэ саба быраҕан санаатахха муокаста баҕайы. Билбэт диэн сүрдээх да сүөргү суол буолар эбит. Бэл диэтэр эн үйэлээх үөрүүгэр күлүгү түһэриэх курдук. Ол муҥуттан төһө да билэ-көрө сатаабытыҥ иһин, кыаҕыҥ, ычаҥ тиийбэтин хайыаҥый? Хайа уонна мин идэбэр холоотоххо уустук да, араас да өрүттээх буоллаҕа. Учуутал доҕорум мин специальноспын эмиэ уруурҕаабат, санаабар сыста да сатаабат курдук. Арай биирдэ өрөбүл күн ахтыбычча доҕорбор таҕыстым. Киһим тылын номоҕо оскуолатын олоҕо, оттон мин тылым тамаҕа үүт да ньирэй ыаһаҕа. Иккиэн дьэ ол курдук хой баһын туойа олордохпутуна, арҕааттан ыас хара былыт саба бүрүүкээн тахсыбат дуо, таҕыста да өндүл халлаан үрдүк өрөҕөтүн соҕотохто саба сүүрдэ. Инньэ гынаатыҥ этиҥ эҥээрдэнэн чаҕылҕан дапсыырданан турда. Утаа буолаат хайдах этэй диэбит курдук бөдөҥнөрө бэрдиттэн мөдөөт, толоос да буолуохтаммахтарын суһаллык сыыдамнык суккуйан киирэн барда. Өлгөмнүк үүммүт өлөҥ халҕаһалыы анньан ааһар халҕаһалыы анньан иһэр ол омуннаах ардахтан саһа сатаабыт курдук хаптас гынан хаалла. Оннук омун, оннук дохсун бу ардах уҥуоргу бааһынаны хабыллар хаба ортотунан хаба солоото. Кини таба тайаммыт сирэ охсуллубут оттуу нимси сытан истэ. Ол улуу дьаалы оҥоһуутун одуулаһа олорон доҕорум диэки хайыспытым ити дохсун ардах курдук тыйыһыра дьиппиэрэ туттубут, били күлэ-үөрэ олорбут мөссүөнэ бу быстах былыт күнү күлүктээбитин курдук санньы курус санааҕа сабырыйтарбыт. Бу Болугурга саамай үүнүүлээх сирбит этэ диэтэ Василий ол ардаҕы батыһа көрөн олорон. Өлөн курдук өрө үтэн үүммүт ол быйаҥы бу быстах былыт ас оҥорбото быһыылаах. Хойуу бочур бурдук сууласпытынан сытан хаалыа уонна хаһан даҕаны кыһыл саһыл кутуругун курдук саһарымтыйа оонньуо суоҕа. Сарсыардааҥы сырдык сардаҥа киэһээҥҥи кыыһар сарыал кинини кытта Хайабыт ордук диэбит курдук, хаһан даҕаны хаадьылаһа оонньуо суоҕа. Оттон түүнүн хас хонуга бааһынаҕа толуу туораах булан таммалаабыт туолбут ый тахсыа уонна бу отох оҥоһууламмыт бааһынаны хомойо хоргута одуулаһыа. Бу үлүгэри туох хоргуппат хомойбот буолуоҕай? Бу үлүгэртэн кэм ким кэмсиммэт, ким кэлэйбэт буолуоҕай? Ити эрээри Василий Гольдеров философията ордук оруннаах буолан биэрдэ. Сир диэн дьикти, Оҕолорум, дьоннор диир кини, бу сир ийэ оҕолорум олохторо тугунан да туоххаһыйбатын диэн тугу барытын куду анньа сытаахтыыр. Кини биһигини бука барыбытын сылаас түһүүгэр бигиир, сылаас сымнаҕас сир ийэ барахсан, арай аҕабыт, киэҥ халлаан олус холуон, көрдүҥ дии ити уорун кылынын, бэтэрээнэн да буолуох баар эбит, бэйи оттон, хаһан эрэ эн даҕаны сайдам-дьэллэм санааланыаҥ, оттооҕор намыһах уутааҕар чуумпу майгыланыаҥ, көрдөһө барыахпыт суоҕа, күһэйиэхпит, көрөөр да истээр, күһэйиэхпит диэн саанна мин учуутал доҕорум ытык ыйаахтаах ыраах халлаанын. Сүүһүнэн киһи сүүһүн көлөһүнэ көмүс туораах буолан күөгэйэн тахсыбытын, көҥүл, көҥү хаҥыы тэбистэриэхпит суоҕа, киэҥ халлаан халанын аайы. Бу хабараан хартыынанан харахтаабыт хайа баҕарар киһитини көннөрү көрөн эрэ кэбиһиэ этэ. Оттон мин көннөрү учуутал эрэ курдук санаан сылдьыбыт доҕорум улуу дьыалаҕа да уйгу-быйаҥ да туһугар да учуутал да буол, туох да буол, бука бары биирбит. Болугурдар моһуоктаннылар, бэркэ үлэлиэх дьону ардах алдьатта, ааһан-араҕан биэримээри гынна. Онон дуу хайдах дуу бу отделение киинигэр киһи диэн бэйэлээх көннөрү хара тордох курдук. Хонтуораҕа да үгүстэр, сэһэн сүрүн сүнньэ аны астыа суох ардах айдаана. Оппутун оттон алдьатта дии, Дьэ баккалаах ардах. Кыһыыта диэн баар омурҕантан киэһэ күнүн син көрөр ээ, көрөр, ардыгар атын үлүгэр чэмэлкэй күнүннэнэн ыйданан баран, сарсыныгар биэрэр ээ үчүгэй аҕайдык. Биригэдьиирдээх зоотехник киирэн кэлэллэр, иккиэн даҕаны эн-мин дэспэт курдук арбы-сарбы көрүҥнээхтэр. Бэҕэһээҥҥи ардах сэттэҕитин ылла ини. Кыһын тоҥордооҕор кэм ама, кинилэр хас биирдии звенону кэрийэн оту бүтэһиктээхтик тута аахса сылдьаллар. Онтон арбы-сарбы буолуулара ардахха баттаппыттан эрэ буолбатах, үлэ түмүгэ үөрүүтэ суоҕуттан. Бу үлүгэргэ туох үлэтэ өҥүйүөй, инньэ диир отчут өһүргэнэр икки үҥсэргиир икки ардынан. Чэ, ону-маны түөһүмүөҕүҥ хата чиҥ-чиҥ курдук кэпсэтэн чиҥ-чаҥ курдук кэпсэтэн кэбиһиэҕим. Кэпсэтии аата кэпсэтии, быстах ыаһах да баар, дьоһун санаа да баар. Бу сүүрбэттэн ыла куйаарыа үһү, диир управляющай Иван Иванович. Онон хата сиэмэ хортуосканы хостоон эрдэтинэ куурда хайыы туруох баара. Бээрэ ол бэлиэр, бэлиэр ситэ охсубут үһү дуо? Ситэн-ситэн хортуоска ааттаах, хата урукку дьыл курдук тоҥорон кэбиһии кэлиэ. Тоҥмотоҕун да иһин күһүҥҥү ардах сытытан хостообутуҥ, кыстата уурдаххына сытыйан сордуур эбээт. Бэрт сөп этии, бэрт сөп сүбэ буолла. Аны агроном Гольдерова киирэн кэлэр, киирэн кэлэр чугуун саҕа икки хаппыыстаны кыбыммытынан, онтукатын управляющай нер лоппааччы уурталаан баран Фаина Платоновна этэр: «Сөп буолбут, өссө хайыта хатан эрэр. Баар дьон бука бары бу эрдэ сиппит хаппыыстаны сөҕөллөр-махтайаллар. Бары ыараҥнатын көрдөхтөрүнэ эрэ сатанар курдук. Икки киилэ» диэбит диэн, икки аҥаар аа-дьуо баар диэбит диэн. Өрө баран үс киилэҕэ кытта тиийдилэр. Кэнники киһи мөккүһэн баран маҕаһыыҥҥа таһааран ыйаппыта хаппыыстата өссө 100 грамм эбэн биэрбит. Туохха да кыайтарыы ханна да батыа суох диир Иван Иванович. Онон субу күнтэн ыла маҕаһыыҥҥа киллэрэн атыыланар гына дирекцияны кытта сүбэлэһэн көрөрбүт дуу. Оннук буоллаҕына сатанар, диир агроном. Хайа доҕоттор, оччоҕуна хаппыыстабыт быһыыта кэлииһиктии. Хайа оттон оккут, бурдуккут бу эн хайаабыт киһигиний? диэн баран управляющай кинини хайдах эрэ хатыылаах баайдык хаһылыччы көрөн кэбистэ. Хайаатым? Наар эһиги да эһиги диэн тыллаах. Оттон эн кимҥиний? Эн даҕаны бу сопхуос оробуочайа буолбатаххын дуо? Ээ, ити киһи өрүү да үгэһэ дии. Кини тылын баһа ол отчуттар, бу фермалар, ити тутуулар. Анараа киһи тугу эрэ этээри гынан көрдө да үөс батааскы биэрбэтилэр. Эһиги бурдуккут, эһиги сүөһүгүт, эһиги хаппыыстаҕыт, иһэ истээх, ньуоҕа силистээх тыллар. Барыбыт туһугар туох эмэ кыттыктаах курдук санааччы бу тыллары өйдөйбүүр оҥостооччута суох. Бу киһи баҕар тутта үөрэммиччэ эрэ этэрэ буолуо. Бэйэ-бэйэбитин ситэ билсэбит дуо, бу биһиги? Эрэй уола Бу 4 сыллааҕыта этэ. Оччугуй Дьөгүөр тыаттан киирбитэ. Уолуҥ аны улахан булчут аатырда да, Оччугуй диэн хос аата киниттэн ааһан-араҕан биэриэ суох. Тоҕо диэтэххэ кини убайа эмиэ Дьөгүөр, иккиэн Ивановтар. Онон сурукка первэй, торуой диэнинэн эрэ араарыллар. Үөрэнэ сылдьан итинтэн иккиэн өһүргэммит бэйэлэрэ. История уруогар хас ыраахтааҕыны бардахтарын аайы кыынньыыллара. Таһыттан киирбит оҕо уолаттар иккиэннэрин уун-утары көрөн туран «Председательгэ барар үһүгүн» диэтэ. Онуоха уолаттарбыт тэҥинэн «Хайабыт» дэстилэр. Оччугуйгут Ити сордоох эбиискэ аат сол да сонордоһо сылдьар буоллаҕа. Ону хайыаҥый, билигин уолу председатель тоҕо ыҥырбыт буоллаҕай диэн санаа эрэ эрийэр-мускуйар. Былаан тоҥонно, онон тыаҕар төннө оҕус диэҕин дьиэтигэр хонно эрэ дии, дьэ уонна тоҕо? Кини баҕар күн сарсын даҕаны аттаныаҕа, бэс чагдатын, тэҥкэ тыатын онто суох бэлиэр ахта быһыытыйда, булт эмиэ ураты умсулҕаннаах ээ. Үүтээнигэр олорон сардаҥатын уоттарын суохтуу саныыра, дьэ бу билигин хааман иһэр киэҥ уулуссанан, килэдиспит түннүктэрдээх саҥа дьиэлэр кэккэлэринэн киһи эрэ кэрэхсиэх эрэ көстүүтэ кэрэ көстүүтэ. Онон даҕаны халыҥ ойууру, киэҥ сыһыыны курдат уол оҕо сүрэҕин ахтылҕан иэйиитинэн абылыыр эбит буоллаҕа. Кини холкуоһун хонтуоратыгар тиийэн кэлбитин билиминэ да хаалла. Булдуҥ туһунан истибитим үөрэбин, дии тоһуйда бэрэссэдээтэл. Оттон билигин чэ, хайатын талаҕын тракторист эбэтэр суоппар курсугар ыытабыт диэн буолла. Дьөгүөр түһээн да көрбөтөх суола. Биирдэ бабат дэттэ. Онон тугу да этиэн булумна мух-мах барда. Улахан Дьөгүөр тракторист ааттааҕа, аны эн туох ханнык буолаҕын? Бултуох уолаттар үгүстэр, кэм мындыр эҥин, онон техника ордук сыһыаннаах буолуо, дэспиттэрэ бырабылыанньа чилиэттэрэ. Председатель кэлэччи кута-симэ олордо. Суоппар эрэ үгүс буолбат дуо? Өссө наада. Аккаастанаары гынна дуу диэн председатель өрүсүһэ олордоҕуна уола оттон тракториһыгар бардахпына диэн соһутта. Бэрт эгэ эрэ дуо? Уол трактористаабыта үһүс сылыгар барда. Санаабытын туруммутун толорботоҕо диэн суох этэ да бу быйыл дьэ кэлэн Кэлэн дьэ эстэн түстэ, эбии аһылык бэлэмигэр күппүлүү барарыгар тиийдэ. Комсомолецтар мунньахтаабыттара, отчуот уонна быыбар. Онно кини Оччугуй Дьөгүөр урукку үгэһинэн эбии аһылык аанньа ахсарыллыбатын, бэс харыйа мутукчатын бэлэмнииргэ комсомольскай уот төлөн да саҕылла илигин критикэлээбитэ. Этиитин бу дьыл кытаанахтарынан ытаһалаан биэрбитэ. Ити киэһэ кинини секретарынан талан лас гыннарбыттара дьэрэ дуо Дьөгүөр дэспиттэр онуоха доҕор уолаттара онно онто ханна баарый киһилэрэ кэтэх тардыстан баран сыттаҕа дьэ бу суох туораттан көрөргө эрэ итинник дьиҥэр бу киһиҥ санаа эрэйигэр сиэтэ сытар ээ кини тугу эрэ тобуллуох тобулуохтаах тугу эрэ оҥоруохтаах оччоҕо эрэ эппит тыл тыалга көтүө суоҕа оччоҕо эрэ эрэл итэҕэл туолуо Урукку да сэкирэтээрдэр ама ааспытын иһин үлэлээбэтэх аатырдахтара үлэлээбиттэрэ, сүүрэллэрэ-көтөллөрө, бүтүн дэриэбинэ дьонун түмэн халыҥ тыа харыйатын кэрдиигэ, мутукча тиэйиитигэр аата-ахса суох үгүс субуотунньуктары оҥортууллара. Кэлин ол мутукчаларын бөһүөлэккэ киллэрэн кэлиилиэ Кэлиилээн да көрөллөрө, соҕооччулуур да буолаллара, сүпсүк бөҕөҕө түһэллэрэ да түмүгэ көстүбэт этэ. Эбии аһылык ааттаахпыт ынах тылыгар тиийиитэ эмп-томп эрэ курдук буолан хаалара. Бүтүн бөһүөлэк дьоно, бүтүн биригээдэ комсомолецтара суос-соҕотох ферманы хааччыйыылара итиннигэ. Оттон хабах, хабыахтаах сирдэрэ холкуос хайа баспыт хайа баспыт аҥала. Кини урут бюро чилиэнэ этэ, онон эбии аһылыкка эмиэ элбэхтик эрэйдэммитэ. Механизатор киһи буолан аахпыта, хаһыспыта, аатырбыт Исааков туһунан хаһыакка туох кылах гынарын сырса сылдьан үөрэппитэ. Звеноҕа 9 киһи наада. Ол ону бу кини хантан булар? Үлэһит тиийбэт, ыанньыксыты устан ылыаҥ дуо, тыраахтары массыынаны туруоруоҥ дуо? Тутууну тохтотор эмиэ табыллыа. Баҕар, Баҕа баар да холкуоһун кыаҕа оннук, дьон суоҕун хайыаҥый уонна дьиҥэ ити ньыманы сөпсөөбөт, сөбүн сөп да сүпсүгэ бэрт, харыйаны кэрдэҕин, ойуурга чөмөхтөөн баран дэриэбинэҕэ тиэйэн киллэрэҕин, дьэ уонна үнтү сыстаран бараҕын, онуоха тракторын биир сиргэ көбүс-көнөтүк туруор диэри дробилкаҕын холбуур эримиэниҥ төлүтэ ыстана туруо. Күнү быһа хаадьаҥнатан эрэ көннөрөҕүн, мутукчаҕын мээккэлээн баран аны фермаларга таһыыҥ турдаҕа дии. Оннук төттөрү-таары мэскэйдэнэ сылдьан төһөлөөҕү оҥоруоҥуй? Хайыахха? Саҥа секретарь ити эрэ санаа аймыыр. Ыйы быһа бу санааҕа аалларан бүгүн күнү быһа тимири аалан таҕыста. Сатаныа суоҕа диэн саба саҥардылар. Баҕар оннук да буолуо, ол эрээри эрэй эрдэтинэ тохтотуохха диэнтэн туох туһа таҕыстаҕай? Кини икки сылы быһа сыралаһан-сыралаһан син булчут буолбута, эрэйдэнэн-эрэйдэнэн бэрт механизатор дэттэ, эрэйэ сырата хаалта да диэн суох, табыллыбатаҕына бу сырыыга баҕар таах хааллын даҕаны ээ. Тугу барытын сыа хаардыы куду-хады хаампыт диэн хайа аҕыйах ини. Кини дробилканы ойуурга хайа баҕарар сиргэ соһо сылдьан үлэлэтэр курдук оҥоро сатыыр. Соһорго сыарҕа оҕото оҥордуҥ да бүтэр. Ол улахана суох. Уустуга диэн эримиэҥҥэ эрэйдээх эримиэҥҥэ сытар. Дьэ ол иһин дробилканы тракторга валынан холбуохха. Беларуһун биллэрин курдук туохха барытыгар маастар, эн валыҥ даҕаны хамаҕа. Дьыала киниэхэ судургу эрээри бу түбэлтэҕэ универсальнай трактордааҕар ордук уустугурбут дробилка дробилкаҕа сытар. Күн-дьыл тииҥ кэриэтэ тиһиллэн истэ, дьыала табыллан биэрбэтэ. Бу кэмҥэ убай киһи Улахан Дьөгүөр күүс-көмө буолла. Уол санаата уус сөҕүрээбит кыһатын кыыма күөттэн сирилэйэринии бөҕөргүү түстэ. Буолумна, убайа уопуттаах механизатор. Бырааттыылар тура-олоро толкуйдаан тобулан таһаардылар. Били муҥнаах ваалы. Трактор от охсор ваалын устан ылаҕын, аны косилкаҕа хаалбыт слище курдугу дробилкаҕа оҥоруохха эрэ наада. Үүт-үкчү оннугу эрэ оҥоруохха, оччоҕо эрэ ис өттүнэн аҕыс кырыылаах бу ваалыҥ ол слищеҕиниин дьип-дьап курдук ыпсан ытарса ытырсан ылыахтара буоллаҕа дии. Ол слищэни уолаттар дробилка киин сис кэриэтэ бүтэй тимиригэр двигатель вентиляторын төбөтүгэр хаһан оҥороллор. Егор Тихонов туһунан аан бастаан кини комсомолеһыттан Афанасий Егоровтан истибитим. Секретаргыт кимий диэн сураспыппар кини соһуйа түспүтэ. Баччааҥҥа диэри көрсө иликкин дуо? диэн буолта. Дьэ, маладьыас киһи. Эбии аһылык бэлэмигэр быйыл баҕас күннээтибит. Фермаларга үүт, күүгүнэс, оройуон кыһыл знамятын ыллыбыт ээ бу тохсунньуга. Уолга дьон махтала сүрдээх. Көр, ол оннук киһини кытта көрсүбүт буолуу көрсүбэт буолуу хомолтото бэрт буолсу диэн тута киниэхэ тиийбитим уонна тыаҕа үлэтигэр тахсыбыппыт. Чугастааҕы харыйаны чордоон балай эмэ ыраата сытар дьон буолан биэрдилэр ыт муннубаппат ыркыйа эмиэ халыҥ чараҥ хатыҥ чараҥ аны бэс чагданан ааһабыт көрөҕүн дуо ити адаарыһа сытар бэстэри диир Егорум ити икки сыллааҕыта кэппит мутукчабыт ол чөмөхтөнө сыталлар тиэйиигэ кыаллыбат тиэйиитэ кыаллыбатаҕа аны санаатахха хаарыан бэстэри таах алдьаппыппыт Егор Тихонов бу дробилкатын Уон кылааһы бүтэрэн баран колхозка комсомольскай путевканан кэлбит Алексей Тимофеевтыын иккиэйэҕин үлэлэтэллэр. Биирэ мутукчаны атырдьахтааччы, иккиһэ ону дробилкаҕа уган биэрээччи. Ханна баҕарар төһө эмэ халыҥ хаар, ойуур иһэ буоллун, сүүрдэн кэлэҕин да үлэлэппитинэн бараҕын. Биир куул, ол аата 35 килограмм мутукча бурдуга баара-суоҕа үс мүнүүтэ иһинэн мэлиллэр. Ол аата үлтү сыстарар мутукчам баар эрэ буоллар туох да тохтоло суох үлэлиигин уонна чааска сэттэ сэнтиниэри мэһэйтэрэҕин. Киэһэ дэриэбинэҕэ тиэйэн киирэҕин. Хомус. Хомус саҕа хомоҕой тыллаах, кини саҕа сайаҕас санаалаах аҕыйах быһыылаах. Ол да иһин урут чуҥкук, курас саха балаҕаныгар үөрүү кыымнарын сырдырҕаччы ыспыт бу кырачаан хомус аны Кремль киэҥ киэлилээх дыбарыаһыгар киирэн кими барытын кэрэхсэтэрэ соччо соһуппат буолан барда. Этигэн тыллаах хомус иэйэ-куойа этэрэ, эккэ-хааҥҥа иҥэрэрэ бэрт элбэх. Мин арай дьон этигэн хомус кэриэтэлэрин билбэккэ сылдьыбыт эбиппин. Ити санаа миигин соһутуон иннинэ атын суолтан соһуйдум. Урут үктэнэн көрө илик Сиэйэм кулуубугар киирээппин кытта ким эрэ бэрт кытаанахтык ойоҕоско кип гыннарда. Онтум баара Инньэ Амматааҕы таһым Володя Григорьев буолан биэрдэ. Ол иһин даҕаны имнэниитэ кытаанахтардааҕа, ол туһунан чэбэйэ кэнниким. Дьэ доҕоор, күн быһаҕаһын быһа күүттэрдиҥ дии, киһим буруйдуох курдук туттар, оттон мин соһуйабын. Кинини күүттүн диэн илдьиттиэхтээҕэр ханна баарын да билбэт этим. Иһэргин истибитим дьэ уонна иэстээх эҥин буолан баран тоҕо күүтүө суохтаах этибиний? Бээ ол эмиэ хаһааҥҥы уонна ханнык иэс иэспиний? Ону быһаарсыы уһун буолуо, тото аһаатахха онтун булларарбыт дуу, суоҕа дуу? Оннун. Эбиэт да кэллэ. Кырдьыга даҕаны күнүскү аһылык кэлиэхтээҕэр ааһан да эрэрэ, мин аргыстарым субу кэлэн эрэр икки чаастан мунньахтыылларын быһаарса быһаарсаат аһыы тарҕаһар буол буолтара. Мин ааттаах атастанан хаалбыппыттан кинилэр миигиннээҕэр ордук соһуйбуттара, күүппүт манньатыгар киһим дьиэтигэр илдьэ истэҕэ буо. Аммаҕа болуотунньук этэ, көннөрү да буолбакка ааттаах болуотунньук. Алданнааҕы техникумҥа кэтэхтэн үөрэнэрэ, онтуҥ бээ, оҕолоох-уруулаах киһиэхэ сыанан аҕаабат. Кини миигин кытаанахтык имнэммитин санаабычча быһаарса түһэн ааһыаҕыҥ. Кини бэйэтэ даҕаны кытаанахтардаах диэн тыл кыбытыктаах. Ол үлэтиттэн үөскээн тахсыбыта. Сүгүү-көтөҕүү үлэтэ кыайтарбатаҕына Володяны ыҥыраллар, киһилэрэ этэр кытаан Кытаанахтардаах дуо? Баар быһыылаах. Оччоҕо киһилэрэ умса соҕус туттан аа-дьуо баадалдьыйан кэлэр уонна сэрэнэ соҕус өҥдөҥнөтөн ыараҥнатан көрөр. Дьэ ол кэннэ кытаҕас ытаһыга ытыһыгар ыллаҕа дии. Ити идэ биригээдэҕэ да киниэхэ да үгэс буолан барар. Аны куобахтыы таҕыс, кустуу сырыт. Хото бултуйдаҕына Володя үөрэн тылыһыктар кытаанахтардаахтык кыайдыбыт. Оттон табыллыма оччоҕо дьэ кытаанахтык малайдыбыт диэн суҥхарыахтаах. Онон даҕаны доҕотторо арыт уора көстө арыт күлэ оонньуу Володя туһугар кытаанахтардаах тылы киниттэн итэҕэс туттубат буолан хаалтара. Биригээдэтигэр үгүс эдэр дьонтон чороҥ соҕотох оҕонньордорун кытта ордук Иванов доҕордоспута тоҕотун оннооҕор ол Аргунов оҕонньор да билбэт этэ. Оттон ол оҕонньору миэхэ аан маҥнай Володя бэйэтэ билиһиннэрэн турар. Кини дьиэбэр киирэн кэлэр уонна этэр: «Дьэ, доҕоор, бу эһиэхэ журналистарга дьиктилээх олохтоох киһи баар. Бай, ол хайалара эбитэй? Аргунов диэн Мэҥэ Хаҥалас оҕонньоро, аатырбыт оҕуруотчут эбитэ үһү, ону холкуоһа аанньа аахайымына бастаан куттаатаҕа буолан, өрөлөһө туруорса сатаабакка уурайбыт. Кинилэр даҕаны ааттаһа барбатахтар, үлэ бэтэрээнэ ама киһи онтон хомойдор да хайыай, хойутаан хаалбыт. Кини уурайыаҕыттан ыла оҕуруотун олох хааллардахтара ол дии. Кэлин ол-бу үтүөх-батаах үлэҕэ сылдьан бүтэйдээһин туһунан оройуон хаһыатыгар суруйбут улахан кэскиллээх боппуруос курдук көрүллэн, киэҥ сэҥээриини ылбыт. Ону баара холхуоһун салалтата хатыйыы, хадьардаһа сылдьыы курдук ханалыта өйдөөн оҕонньору бэйэтин хааххайдаан барбыттар. Абаккаран холкуоһуттан тахсан бу Аммаҕа кээлтэ, билигин санаата эрэ дойдута, сирэ-уота, олоҕуруота. Бу биһиги курдук мас суорарга эрэ буолбакка, сиргэ, сиргэ эрэ ананан айыллыбыт барахсан. Сири олох оҕолуу бүөбэйдээн баҕарар. Володя кэлин ол оҕуруотчут Аргуновун аҕалан билсиһиннэрбитэ. Кини дьиҥэ да Володя кэпсээбититтэн итэҕэһэ суоҕун итэҕэйэн үөрбүтүм. Тугу эмэ суруйуоҕу хаһыат ыстатыйатын иһигэр кыайан киириммэт курдуга. Ол оннугар бу оҕонньор хата үтүө доҕор буолбута. Ол да үрдүнэн кини олоҕо мөккүөрдэрэ уонна дьулуура миэхэ кыайтарбатаҕа. Ол оннугар бииргэ үлэлиир оторой-моторой уолаттарыныы биири этэн кэбиспитэ миэхэ иҥэн хаалбытын Володяны кытта бу сэргэстэһэ хааман иһэн сөҕө санаатым. Нам-нум буолан баран киһим иэһигэр иккистээн эргийдэ. Онто диэн буолар эбит били Аргунов оҕонньор туһунан дьон-сэргэ кэрэхсийэн тугу эмэ тэһэ астыҥ дуо? Оттон мин буоллар наҕылыччы наскыччы саҕалаан испитим баара, аны иккистээн хаһан тэһи. тэһи санаан тэһийэ-толуйа олорунуом биллибэт. Мин санаабар аралдьыйан олордохпуна киһим оҥостон туран сүһүөҕүн үрдүгэр дьоҕулдьуйда. Дьэ оччоҕо аны биһиэхэ бу Сиэйэҕэ биир маннык дьикти киһи баар, эрэнэн итэҕэйэн кэбис, байанайдаах булчут, дэгиттэр үлэһит, ону ааһан истиэххин баҕардаххына, эмиэ тимир ууһа, киһини дэбигис булуоҥ дуо? Ол киһитэ Василий Фомин, бу Сиэйэ биир баар-суох туруу киһитэ. Үөһээ Бүлүүнэн, Өлүөхүмэнэн сылдьан бултуурум баара, диир кини чиҥэтэ-чиҥэтэ түһэх түһэх тардыстан олорон. Бу олордоҕуна толуу дьүһүнэ-бодоно бодото ордук чиҥииргэ, дьиппинийэргэ дылы. Эрэгэнэ хара тыа эрбээн кэбиспит курдук эриэ-дэхситик үүммүт титириктэрэ ыраахтан симии симилэх курдук көстөөччү. Симии кутуу көрүҥнээх киһи итинник кыргыылаах баттаҕа кинини ордук номоҕон көрүҥнүүр. Булт саҕалыптаах туох баарый, ыйы-ыйынан соҕотоҕун да сылдьан чуҥкуйдаҕым диэни ончу өйдөөбөппүн. Иитэ-саҕата суох киэҥ тайҕаҕа чороҥ соҕотох курдуккун да, күн солото суох эн буолаҕын. Ыкса киэһэ кэлэн булкун күлү, сүлүөҥ, хайыаҥ, хасы да эмиэ эрдэлиэҥ. Күнтэн күн булду күүтүү, кэтэһии саҕа абылаҥнаах туох баарын дьэ билбэтим. Тутууга туруу дьону туруортааһын, тиргиитээн тиийэн кэлэр, Баһылайы көстөр дьүһүннүүн кыайыы-хотуу киһи диэн онно тутан ылаллар. Син сыһыаннаах быһыылааҕым. Уот ааныттан дьонтон хаалсыбакка суоран, син болуотунньук ама киһи курдук туттан баартым. Дьэ ол син сыһыаннаах киһитинэн урукку ааттаах болуотунньук Бүгүҥҥү тутуу маастара Владимир Григорьев улаханнык киэн туттар. Улахан оскуоланы сүүһүнэн сүөһү киирэр хотонун, совет уонна отделение салалтатын киэптээһиннээх хонтуоратын тэҥинэн салайан туттара турар маастар тэһэ тэһэ түһэн ойуччу тутан хайгыыра дэлэлээх киһи буолуо дуо, сорохтор Василий Фомин туттара ырааһын сөҕөллөр. Кини суорбут бэрэбинэтэ сыа чүмэчи курдук буолар үһү эбээт, онно эбии сүгэ суолун көрүөм диэн саараама даҕаны. Атыттар кыайыытын-хотуутун сөҕөллөр. Аллараа туран уолаттар дьэ тардаарыҥ эрэ диэн баран соҕотоҕун эрэ үтэн кэбистэҕинэ да көҥүлэ. Дьиэ малын-салын араас тэрилин эмиэ тулуппат сурахтаах. Санааны ууруох эрэ кэрэх, киһи тугу тулутуой диэн кини туора дьону сөҕө-махтайа олордо. Сарсын өрөбүлүҥ, Баһылай тугу гынар буолаҕын? Володя ити тылыттан куйуурдуу барарга кучуйа сылдьар буоламмыт, мин эбии сэргэхсийэ түстүм. Ээ, дьиэбэр үлэлиэм дэммитим, аны хомус оҥорор буоллум дии бараҕа. Кини хомуһу эмиэ кытаанахтардаахтык оҥорор, атаһым Володя эбэн этэр. Оччо да буолбатар, сорустахтарына син оҥорооччубун соччо сирбэттэр быһыылаах. Бу сырыыга университекка үөрэнэ сылдьар балтым үлэспитэ. Киниттэн дьүөгэтэ бэркэ кыһаллан көрдөспүтэ үһү, дьэ ордук. Кырдьык да, дьэ ордук. Араас суол көрдөһүүлэр суол-суол түһүмэхтээн кэлэн үлэ киһитин иллэҥситэллэрэ суох. Аара кэлэн иһэн Володя хайда эрэ ордук иэйэн-куойан эттэ: Араас эгэлгэ дэгиттиилээх доҕотуулаах кыталык кыҥкынас ырыатын дьүрүһүтэр хомуһун хомуһунуу дэгиттэр доҕорум эмиэ ити хомуһунуу биир тыллаах кини этиэ эрэ кэрэх. Мин бэйэм доҕорум Володя ити этиититтэн Кинини, ити Василийы уонна инньэ Аммаҕа олорор Аргунов оҕонньору түөрэлэрин бииргэ бииргэ эрэ этигэн иэйинньэҥ хомуска холуу санаатым. Дьон хомус курдук араас идэлээхтэр, ыраас иэйии санаалаахтар уонна эмиэ хомус курдук эриэс кэбиһэр биир-биир бигэ тыллаахтар. Саһыл сыһыы буора Халыҥ хаарынан үллүктэнэ сытар алаастар, чоҥкуйан турар от-мас. Урут да оннуга, аны да итинник. Саха сирин кыһыҥҥы алаастара кыра кыһалҕата суох киһи сылдьыбат сирдэрэ. Дьон-сэргэ сылдьар суола бүтэ оспот сирдэрэ, кэрэхсиир, кэриэстиир сирдэрэ диэн эмиэ баар буолар. Онтон биирдэстэрэ бу саһыл сыһыы. Дьон манна кыһыннаах сайын тиһигин быспакка субуһаллар. Кимҥэ түгэн түбэстэр, тоҕоос көһүннэр эрэ туой саһыл сыһыыга туораан, тохтоон ааһаллар. Киниэхэ тиийэр анал суол диэн суох, арай баар сүрэх тардыһыыта, дьиҥэр ол саҕа үйэлээх уонна тэргэн айан суола ханна да суох. Манна сылдьан ааспыт дьон санааларын суруйан хаалларыылара син биир саһыл сыһыы драма, саһыл сыһыы поэма тэҥэ. Арыйталаан көрүөҕүҥ, өссө да ситэ сурулла илик ол айымньы харандааһынан, чэриниилэнэн суруллубут страницаларын. Манна түөрт сыл анараа өттүгэр кыһыл буойуннар уһулуччулаах героизмнарын көрдөрбүт кыырыктаах кыргыһыы буолбута. Миэхэ ол муус осада кыттыылааҕар оччотооҕу хартыыналар бу баардыы көстөллөр. Ол саҕана бу кыраай инникитин хайдах курдук сайдыахтааҕын туһунан биһиги бары даҕаны сүнньүнэн сөпкө сабаҕалыырбыт. Мин санаабар бүгүҥҥү абаҕа биһиги ол сабаҕалааһыммытын быдан сабырыйа сайынна. Олох тубуста, үөрэх, культура үрдээтэ. М.Г. Карпачев урукку сводный отряд комиссара. Саха государственнай музыкальнай драматическай театрын артыыстара гастроллуу кэлэ сылдьан Саһыл сыһыы героическай обороната буолбут сиригэр сырыттыбыт. Саҥардан оҥорбуттарын сүрдээҕин сөбүлүү көрдүбүт. Кэнэҕэһин даҕаны кэлэн көрөр ыччаттарга толору өйдөбүлү биэрэ турууһу, аны үчүгэй пааматынньык тутуллара буоллар. Иоаким Избеков, Константин Борисов. 1962 сыл балаҕан ыйын 17 күнэ. Булуҥ оройуонунааҕы Күһүүр интернат оскуолатын 27 иитиллээччилэрэ кэлэн саһыл сыһыыны сөҕө көрдүбүт. Строд этэрээтин холобура суох хорсун быһыытынан киэн туттабыт. Эһиги сырдык кэриэскит кэлэр көлүөнэлэр сүрэхтэригэр сылдьыаҕа. Коллектив аатыттан А. Шадрин Ыскарякина. Так, бэһис, 08, 63 сыл. Гражданскай сэрии албан ааттаах геройа И. Строд биһиги дьоллоох олохпутун көмүскээбитин иһин ис сүрэхпиттэн долгуйан туран махтанабыт. Олохторун биэрбит геройдары умнуохпут суоҕа. Мэҥэ Хаҥалас оройуонунааҕы Байкалов аатынан колхоз Табаҕатааҕы учаастагын колхозтаахтара. 1963 сыл. Строд саха норуотун быыһыыр саһыл сыһыытааҕы сэриини салайбыт сиригэр сылдьан олус долгуйан, кинини уонна кини байыастарын тыыннаах курдук санаатым. Саха народнай поэта Эллэй. Сүүрбэҕис 06-65 сыл. Кэлэр көлүөнэни коммунизм тыыныгар иитиигэ саһыл сыһыы куруутун холобур буола туруохтун. Нам оройуонун делегацията. 17.07 1965 сыл. Биир дойдулааҕым Строд охсуспут сиригэр сылдьыбыппыттан олус үөрдүм. Мин Строд төрөөбүт сириттэн биэс көстөөх сиргэ үөскээбитим. Биир дойдулаахпынан киэн туттабын. Саха норуотугар Строд аатынан холкуос холкуостаахтарыгар биһиги геройдарбыт албан ааттарын өйдүү-саныы сылдьалларын иһин махтанабын. Ян Плотиек советскай Латвия суруйааччыта 16 балаҕан ыйын 65 сыл. Саһыл сыы героическай охсуһуу историятын кытта билсиһэн баран эһиги бу охсуһууга охтубут геройдар оҥорсубут олоххутун өссө үчүгэй дьоллоох оҥоруоҕу баҕараллар. Эһиэхэ үйэлээх махтал, баһыыба буоллун. Николай Анисия Кожуровтар, Степанида Василий Гоголевтар Эдьигээн оройуонун олохтоохторо. Ыам ыйын 25 күнэ 1966 сыл. Эһиэхэ гражданскай сэрии геройдарыгар олоххутун толук ууран туран советскай былааһы төрүттээбиккит туһугар барҕа махтал буоллун. Эһиги хорсун быһыыгыт биһиги бары дьыалабытыгар көмөлөспүтэ, көмөлөһөр, көмөлөһүө даҕаны. Саһыл сыһыытааҕы сэрии геройдарыгар өлбөт-сүппэт албан аат. Овчинникова Саха АССР Верховнай Советын Президиумун председателэ Сүүрбэхсис 07 1966 сыл. Дьэ уонна сыымайдыы сылыктыы санаан көрүҥ, истэҕит дуу, ыраах да чугаһаата дии, ааспыт да аныгы да ахтылынна буолбаат. Саһыл сыһыыга тиийэр суол аны да сабыллыа суоҕа, сүрэх тардыһыыта тохтуо суоҕа. Ааспыт сайын бу Абаҕа биир ыччата оройуон хаһыатын үлэһитэ Прокопий Караканов ытык саһыл сыһыытыттан бүтүн биир биэдэрэ буору кыбынан Москваҕа көтөн турар. Ол тиийэн кыа хаан аҕаммыт бу буорун немецкэй талабырдьыттары Москва анныттан аан маҥнай чугуппут биир кэрэ-бэлиэ сиргэ кутан баран соҕуруу дойду маһын олордон кэлбитэ. Саха сирин түҥкэтэх алааһыгар тохтубут хаан символа буолан силигилии үүнүө ол соҕурууҥҥу мас уонна Куликова хонуутун Бородино буолаҕын, Краснодон ийэ буорун Брестскэй кириэппэс, Малахов кургаан ытык буордарын тэҥэ саһыл сыһыы да биир кэрэхсэбиллээх, кэриэстэбиллээх сир буоларын көлүөнэттэн көлүөнэҕэ кэпсии туруоҕа. Ымыы Лоокуут уонна Ньургуһун дьоллоругар, дьоллоругун туһугар. Уоһук кулгааҕар ити ырыа доллоһуйа кутуллар. Аат үчүгэйин кэрэтиин дии иһэр кини бу Саха театрыттан иһэн аҥаардас аата да сыттаҕа дии Лоокуут уонна Ньургуһун. Итиннэ дьүөрэлии ким эмэ «Оо, Уоһук уонна Сардаана» диэн биирдэ эмэ этиэ дуо? Уол ити санаатыттан бэйэтэ соһуйда. Бэйэтэ да соһуйда. Аны ким эмэ истибитэ билбитэ буолуо диэбиттии эргим-ургум көрбүтэ, бу хараҥа, бу чуумпу уулуссанан соҕотоҕун туллайан иһэр этэ буоллаҕа дии. Уоһук уонна Сардаана. Ити Лоокуут уонна Ньургуһун диирдээҕэр уолга 10 төгүл ордук кэрэтик, ордук истиҥник иһиллэн эрээри, атын адьас атын айылгы дии. Кини Лоокуут буолбатах, Сардаана да Ньургуһун буолбатах. Иккис. Ууһу-конууһу бүтэрбит оҕолор маевкаларыгар ыҥырыллан эги-дьэги буолан иһэр күн көрбүтэ эчи бу чаҕылын, бу сырдыгын ырааһын. Дьиэҕэ хатыйаланан сытар хаатыйаланан сытар киһиэхэ аҥардас итинтэн ураты уйан санаалары, истиҥ иэйиилэри көбүттэ. Ураты үчүгэйэ, дьиктитэ өссө иннигэр турар доҕотторун көрсүө, сардаанатын көрүө. Кинилэр бары даҕаны орто дойду оһуу-тоһуу олоҕун оччо-бачча оройдото иликтэриттэн ыаллаах буола оонньообуттара уонна оҕо саастара оскуола паартатыттан кыйан ааспытын өйдөөбөккө да хааллахтара. Дьэ бу онтон арай Уоһук эрэ туораата. Кини бу оҕолору кытта оскуола паартатыгар тэҥҥэ олорбута, тэҥҥэ барсан испитэ. Онус кылаас аанын аһаат Хойомуун таас курдук соҕотохто намылыс гына түспүтэ ыалдьан үөрэммэт буолта. Онтон атын бу атас-доҕор дьонун кытта тэҥҥэ күлэ-үөрэ сылдьыах эбит, билигин көннөрү көрө, көннөрү күүлэйдэһэ сырыттаҕа. Доҕотторо үөрэнэ барыахтара, ыраахтан да ытыктыы санаан сылдьыбыт Сардааната адьас тэйиэ, тэлэһийиэ турар. Кинини кытта бэл кэккэлэһэ кэриэтэ сылдьан да, хайдах эрэ ахтар кинини кининэн эрэ сүрэҕэ туоххаһыйар буолара. Сардааната ону адьас да ыраатар дии. Сардаана намыын саҥата уол умайар сүрэҕин сөрүүн салгын буолан илгийэр. Онно эбии атыттары кытта аалыһа да сырыттар да, уол диэки үчүгэй-үчүгэй баҕайытык көрөн ыларга дылы дии. Албыннаныы, аралдьытыныы уолу ама да абылаабытын иһин итэ баҕас чахчы. Кини чахчы көрдө. Ол эрээри уоһугу оннооҕор доҕор уолаттары кирик-курук көрсөллөрө эмиэ да муода. Хайдах эрэ дьаадыйа туттар курдуктар. Дьэ уонна хайа кыыс бу ыалдьар киһини Кини ити санаатыттан холорук сөрөөбүт хахыйаҕын курдук бүк түһэн турдаҕына «Уоһуук!» диир ураты уйан, ураты уран саҥа кини баастаах сүрэҕин минньитэ ньүөлүттэ. Ыараабыт төбөтүн өндөтөн көрбүтэ Сардаана сибэкки сарыала имнээх Сардаана кыыс турар. Турар чэмэлкэй бэйэтэ тумарык туманы бүрүнэн, кини уол хараҕын тоҕо эрэ, тоҕо эрэ сөмүйэтин төбөтүнэн сотон биэрдэ. Онно эрэ от ыйын чэмэл күнэ уоһук уолугун үүтүн чэмэлэччи көрдө. Доҕотторо хатыҥ чараҥ анныгар тоҕуоруһа мустубуттар, эдэр хатыҥнар алын өттүлэринэн атын Халлаан арыллан көстөр иккис саҕах сандаара сыыйыллар, күөх суугун алын өттүнээҕи ол саҕах сырдыгар кини доҕотторо ордук кэрэтийэн көһүннүлэр. Онно эбии санааҕа Лоокуут уонна Ньургуһун дьоллоругун туһугар диэн дорҕоонтойго туоратан эрэр курдуктар. «Чэ барыах!» диэт Сардаана силии нарын тарбахтарынан ыарыһах уол эргэ кыраабыл тииһин курдук тарбахтарын ыга тутта. Кинилэр мэктиэтигэр дайан эрэр курдук сырса турдулар. Уоһук сүрэҕэ көбөн, тыына хаайтаран соҕотохто хорус гына түстэ. Онтон Сардаана «Уой!» диэбитинэн соһуйбут чубуку курдук дугунан кэннинэн тэйдэ уонна Уоһук «Сиргинэҕин дуу? Көҥүлүҥ буоллаҕа» диэн тыын быстар сорунан «Сиргэн, сиргэн!» диэн бардьыгынаат чараас ытыһын түөһүн туттунан тохтоло суох хахсыйа турда. Онтон Сардаана һыҥыргыы-һыҥыргыы хатыҥ чараҥ аннынан дьиэтин диэки бара турбутун уол өһөс харахтара көрөн хааллылар. Сайыҥҥы үрүҥ түүн үрүмэччи маҥан суорҕана ыар саамана буолан Уолу саба баттыыр, сарсыарда кэлиэхтээх борохуоту кэтэһэ сылдьар оҕолор кини түннүгүн аннынан күн кыһалҕата суох ыллаан-туойан ааһаллар, уол чуҥкук курас хоһугар тулаайах туруйа курас тойугун көбүтэллэр. Сарсыарда борохуот уйулҕаны уйуһута хаһыытаабытыгар Уоһук аатын эрэ салтаҥнаан биэрэк диэки киирдэ, дьон-сэргэ кырыы-кырыытынан анньыһа сылдьан аалыҥнаһаллар, Эргэ тылыгар хандаатар бэргэһэлээх Уоһук биэрэк үрдүнээҕи эмэх буолбут остуолбаны өйөөн турарын ким да өйдөөн көрбөтө, онто да бэйэтин курдук субу сууллан түһүөхтүү иэгэйэн тураахтыыр. Борохуот Түллэр долгуннары өрө будулута ытыйбытынан ыраатан барда. Оттон уу кытыытыгар сытар хампаххай тыы ол омун долгуҥҥа мискиттэрэ ытаан эрэрдии ыгдаҥныы, байааттан эрэрдии эйэҥнии хаалла. Уоһукка туох барыта тумарык буолан көһүннэ. Үһүс Уоһук санаа алыба оҥостубут сардаанатын итигирдик тумаҥҥа сүтэриэҕиттэн ыла уонча сыл устан ааста. Аны даҕаны тумарык туман быыһынан көрөр, күнүс уулусса уҥуортан уоран одуулуур, түүнүн киэҥ түннүк түүлүн курдат көрөр. Били Моевкаттан ыла илэ көрсөн ирэ-хоро кэпсэтэн көрө илик Сардааната кэргэннэммитэ ыраатта, ол да буоллар кини Уоһук санаатыттан арахса, кини тоҥуй сүрэҕиттэн тахса илик. Уол билигин кини аат аттыттан бэйэтэ ыраатан биэрэргэ санаа санана сылдьар, күн сарсын тус хоту көтөөрү. Бу бүгүн Сардаана алаһа дьиэтин аттыгар тиһэх төгүлүн кэлэн турар. Кини хаампыт сиринэн хаама, кини тыыммыт салгынын эҕирийэ тиһэх төгүлүн. Киирэ сылдьымына. Ити санаа кинини чигди суол устун дьиэ диэки дьөгдьөрүтэр. Аны биллэн хаалан, бу санаа уоһугу суол ааныгар чугуруҥнатар. Хас эмэ сылы быһа санаа хамначчыта буолбута итэҕэс эбит буоллаҕа, аны санаа хаадьыта буолара эрэ хааллаҕа. Киирдэҕинэ таптыырын аны кэлэн биллэрэн кэбиһииһи, бачча ыраах аттанарыгар муҥ саатар көннөрү көрөн, хатырбыт сүрэҕин сымната түһэн барбатаҕына кэлин кэмсинэ сылдьыыһы. «Уой, Осип!» диэбитин Сардаана эмнэрэ олорбут оҕотун көтөхпүтүнэн түгэх хостон бу нусхалдьыйа устан таҕыста уонна соһуйан аһаҕас уолугун саба тутунна. Онтон дьэ нам-нум буолан саҥа кэпсэтиһиэх эҥин курдук буолан иһэн Уоһук туох да сылтаҕа суох Таптыырым ээ, таптыырым диэмэхтээтэ. Итинтэн Сардаана кэрэ таһаата хочос гына түһээтин, сырдык ньуура сирэйгэ сыырбаттарбыт курдук кубарыс гынан хаалла. Хайа иирээки дьэрэкээн сибэккини хайдах буолар эбиккин диэбит курдук илдьи тэпсэ туруой, уоһук оннугу оҥорбукка холонно, арылхай харахтар атаҕастаныы күлүгүн сөрөнөн алааран хаалбыттарын уоһук тугу гыныан булумуна аҥааттан турда. Сардаана симиттигэн харах симиттигэн харахтара хойуу кыламаҥҥа састылар, тылбый кыламан быыһынан сырдык үрүччэ ыраас таммахтара ыгыллан таҕыстылар. Ити уһун кыламаннар урут кытыгырас кыымнарынан ыһыахтаналлара. Уоһук хоодьуктаах баһын хоҥкутан буруйа суох бэргэһэтин имитэ турда. Сардаана силии тарбахтара ити тирии бэргэһэн ылан имэрийэн бардылар. Чэ, олоруҥ. Эн үчүгэйдик сырыт, тоҥума-хатыма диэтэ алгыыр да, харыстыыр да харахтарынан ааҥҥа таара, айаҥҥа таара. Онтон сүүрэн кэлэн киниэхэ сыста түстэ уонна тиһэҕэр били силии тарбахтар кини тирии бэргэһэтин сыҥааҕын өрө тиэрэн баран туомтуу баайан биэрдилэр. Сүрэх сүрэххэ дьулуура бу манна туомтуу бааллыбытын сэрэйбит курдук уоһук эн илииҥ итиитин сылааһын илдьэ сылдьыам диэн баран имитэн аҕай биэрбит бэргэһэтин ис-иһиттэн имэҥирэ иэйэн имэрийэ турда. Уоһук самолеттан түһэрин кытта сирилэс буурҕа сөрүү кууһан ылла. Дойду сир тыалын тымныытын биллэрэн көрбөтөх таҥаһа хоту сир холус бурҕаҕатын сиидэлии аһарар. Онтон бэргэһэ сыҥааҕа сыстан көрбөтөх иэдэһин бу холуон дойду холус тыала чыпчахайдаан кууһуннартаата. Арай били туомтуу бааллыбыт быатын сүөрэ тартаҕына эрэ сатаныыһы. Уол бэргэһэтин устан ылан, умса туттан туран одууласта, хайдах бааллыбытын уонна сөмүйэтин төбөтүнэн имэрийэ бигии турда. Хойуу баттаҕын силлиэ үрэллэҥнэтэр, кулгааҕын кини уот кымньыы тыла салыыр. Быраһаай, Сардаана, манан бүттэхпит. Сүттэҕэ эн илииҥ суола, эн сүрэҕиҥ суоһа. Уол киирбэт күннээх дойду сырдык түүнүн суорҕаннанан утуйа сытар, мүчүйэ сытар. Кубахха иэдэһэ бу дойдуга тиийэн кэлбит кэлбэт ымыы сардаанатын көрүстэ, көрсүстэҕэ, таба туттарбатах тэһии чыычааҕын дьэ тутан дуоһуйа сыллаан уураан эрдэҕэ. Сонор күннэрэ Үчүгэй буолар сэндэлэс бэс чагданан иһэр Эриэхэлээн сии олорор тииҥин субу чэрэҥэлии түһүө, аҥаардас ону көрөр баҕа санааҕар сиэттэрэн эн ханна да тиий, икки өттүгүн одуулуу инники эрэлгин кэтэһэ иһэриҥ туохтан да ордук. Булчут үксэ оннук буолуу бука. Уонна ити Идэҥ атын биир үчүгэйдээх, эйигин атын бары кыһалҕалартан быыһаан ылар. Ити кыайтарбата, бу тоҕунна диэн хас биирдии күннээҕи кыһалҕан букатын уурайар, тураҕын тииҥнии, тииҥнии эрэ тахсаҕын. Табылыннаххына бултуйуоҥ, сатаан кыайан сылдьыаҥ суоҕа да малыйыаҥ, ол барыта тус бэйэҕиттэн эрэ тутулуктаах. Бу өссө былырыын этэ. Эмиэ тииҥнэһэ тахсыһар буолбутум, Үһүө буолан биир балааккаҕа сытабыт. Бас-көс киһибит Семен Петрович Васильев, сүүрбэттэн тахса сыл биригэдьиирдээбит киһи. Уоппускатын ыллаҕына хас күһүн аайы тыаҕа тахсыһар идэлээх эбит. Онон биһиги биир ый устата сылдьыахтаах сирбитин быһа сэрэйэн курдаттыы көрөн олорор киһи, ол да буоллар биригэдьиир диэн биригэдьиир, туох да диэбит иһин, бары суолга барытыгар бастыҥ, дэгиттэр буолар булгуччута да суох буолуу бука. Холобура, үлэ бары арааһын, ымпыгын-чымпыгын чэ баҕар син билэр, торумнатар буоллун даҕаны, оттон бултары майыдары булгуччу баһылыахтаах диэн модьуйуллубата да буолуо этэ дии. Ону баара кини уоппус, уоппуска ыларыгар управляющай оҕонньор Семен Петрович Быйыл баҕас булт былаанын толорбут киһи үчүгэй буолуо этэ. Тыалыахха айылаах уолаттары уоппуска дьонун үмүрү тардан бэйэҕинэн иилиэн-саҕалыаҥ эбитэ буоллар уоппускаҕын бэрдэттэриэм этэ. Онтон атыҥҥа уоппуска той ылбатыҥ ордук буолуо диэн ньиччиччи этитэлээн кэбиспитэ. Биирдэрэ муннунан айаҕынан тыыммат, сөбүлүүрэ-сөбүлээбэтэ биллибэккэ туоллан олордо. Атын өттүттэн ыллахха арай эрэ булду иилиир-саҕалыыр соболоҥҥо эрэ уоппускатын ылыахтааҕа сөбүн курдук этиттэрбит киһи өһүргэнэ былаан өрөһөлөнөн да туруон сөпкө дылы. Ол эмиэ тугун садьыабатай, бэйэм да бултуурум сөп буолбат дуо, онто да суох дьону кытта ылах ылахтаһыыттан салҕа быһыытыйан бэйэм бэйэбэр сынньанан сынньалаҥ бэринээри гынар этим эбээт. Сытыары сымнаҕас майгылаах киһи идэтинэн сымна соҕустук эттэ. Хата онуоха төттөрү оҕонньоро оргуйан туруох курдук буолан барда. Былааны толорорго элбэх киһини көлөлүөххэ наада. Хайа уонна бултуур сиргин эмиэ табан аттаран үллэрдэххинэ сатанар. Дьыала ол өттүгэр биһигиттэн салалтаттан биир эмэ киһи баар дуо? Эн да санаан көрдөххүнэ, суох, букатын суоҕа чахчы. Арай бэйэҥ эрэ. Дьэ уонна Бэлэм сылтах сөбүлэнэн кээһиэххин билиминэ төттөрүлэһэ сатыы олороҕун. Эбэтэр күн сарсын мин дьоммор этиим, бу Семен Петрович эҥин уоппуска ылан бултуу тахсаллар, мин ону тэрийэ уонна бултуур алтыы сирдэрин ыйан-кэрдэн биэрэ, быһата салайа-дьаһайа эмиэ тахсыһабын. Дьэ оччоҕо күлүөлэ гынан бүтэрдэхтэрэ дии, бу оҕонньор букатын түөһэйбит диэхтэрэ. Лука Ефремов диэн күүһүн үрдүгэр сылдьар сопхуос оробуочай уоллуун Семен Петровиһы бэйэтин кытта барсыһар буолбуппут. Атын түөрт киһибит аатырбыт булчуттар, бырааттыы Василий Валентин Ивановтар, бэтэрээн спортсмен Николай Николаев уонна Чаппанда биир чулуу киһитэ Павел Давыдов. Иккилии буолан икки балаакканан барбыттара. Лука биһикки бу Тыалааһыммыт былаһын тухары хас күн аайы киһибитин көмөлүү сатыыр аакка сырыттыбыт, киксэбит, саанабыт. Ол аайы дьэ бэйи оттон бу сырыыга баҕас дэнэбит. Син биир соҕотох бэйэтин иккиэ буолан кыайбаппыт. Биһиги муҥутаан 20 иһигэр таһыгар булабыт, киһибит 25-30 тииҥтэн олох түспэт, олох да түспэт. Ол кэмҥэ нараа уолаттартан Павел Давыдов биирдэ хоно кэллэ. Хайа эрэ сиргэ сыталлар эбит, тииҥ элбэх үһү, онон ол сиргэ олус өр тутуллуох курдук буолбуттар, дьэ ол иһин сүбэлэһэн биһигиттэн кэм элбэх киһилээх балааккаттан үһүс киһини көрдөөбүттэр. Онуоха биһи биллэн турар саамай бэппитин Ньургуммутун Семену ыытар буоллубут. Быйыл Семен Петровиһы аны сылгы биригэдьииринэн анаан кэбистилэр. Онон билсэ-көрсө илигит Билсэ-көрсө илигиттэн уоппуска ылара сатаммат буолан, мин били анараа уолаттары бырааттыы Ивановтары, Николай Николаевиһы уонна Чаппандаттан Павел Давыдовы кытта тахсыһар буоллум. Урут иккиэ буолан биир Семену кыайбатах буоллахпытына, бу уолаттарга кини дьулайар уолаттарыгар киирэр бука кытаанаҕа дуу, бултуохха, сылдьыахха баҕа эмиэ бэрт, муҥар ыппыт суох, мин маҥнайгы олуйтарыым ити этэ. Кэлин ыт да син көстөн, кинилэри батыһан тыаҕа тахсыһар буолбутум. Бу сырыыбытын туох даҕаны киэргэтиитэ суох быыкаайык блокнокка сурунан испитим. Хас биирдии күнүнэн. Ол блокноттан быһыта тыыталаан ыллахха маннык. Алтынньы түөрт күнэ. Быйылгы бултааһыҥҥа Чаппандаттан Павел Давыдов биһикки Дьаархантан бырааттыы Ивановтар уонна Николай Николаевич тахсар буоллубут. Дьаархан Марханы өҥөйөн турар, олорор, Марха Бүлүүгэ түһэр, Биһиги Бүлүү эбэ хотун илин тыатыгар тахсыахтаахпыт. Бу икки эбэни понтонунан туоруоххун Онтуҥ суох, харбатыаххын баччаҕа уу тымныытыгар мөлтөх ат улаханнык ычахтатыа турар, сылын аайы ити муҥа. Онуоха бии Павел биһикки аппыт күн бүгүн да быһаарылла, булулла илик. Оттон уолаттарбыт анал аттарын хайы-сах тутан, баайан-хаайан тураллар. Бу күннэргэ кэлэ оҕустуннар диэн илдьиттээбиттэр. Павелга ханнык эрэ эттээх аты көрдүүллэрэ кыайан туттарбакка сылдьар. Миэхэ анаабыт аттарын аны зоотехниктара кыһын мин мииниэм диэн ханна эрэ күрэппит. Ити икки аты бүгүн-сарсын быһаарыах буолаллар. Онон Павел биһикки ыт көрдөһө дьиикимдэлээ. Киэһэрдэрбит даҕаны Эрик итиэннэ Тэник диэн бэркэ билэр атас-доҕор дьоннорбут аттарын уларсан сарсыарда хайаан даҕаны баар оҥортуох буолан ыкса киэһэ хоҥуннубут. Кыһалҕалаах дьон быһыытынан ыалтан ыалга ыалы кэрийэбит. Мэхээлэ бэтэринээр уруккута тыаҕа булка эмиэ сылдьыбыт киһи биир ыттааҕын итинтэн миэнэ да буолбатах оҕолорум баайдара диэн биэрбэтэ. Харабыл Иван сыапка сытарытын эмиэ биэрбэт. Биригэдьиир Семенов ыта дьэ кырдьык ыт буолар ыт. Былырыын тииҥҥэ ааттаах булчут киһи илдьэ сылдьан үөрэппитэ хайгыыр этэ. Ону аҕалара уларсыах курдук этэ. Онтубут суох, таба ылбатыбыт, кэллэхтэринэ биэрэн ыытаарыҥ диэн дьонугар эппит. Онтубут аны акка адьас соһулла сылдьар диэн буолла. Былырыыҥҥы киһи массыынанан элээрдэн тахсан ылбыта уонна эмиэ массыынанан аҕалан биэрбитэ үһү. Оттон Павел биһикки бу ыты уларсаары ол хантан массыына хаба тардан ылабыт, эбэлэрэ Эмээхсин оргууй кэпсии олордо. Оҕолор күннэрэ ити лаайкаттан тахсаар, кыра оҕолуу бүөбэйдээн суосканан аһатан ииппиттэрэ, куобаҕы буоллаҕына букатын ойуппат даҕаны үһү. Өссө иннилэригэр аҕалан ууран биэрэр. Былырыын уларсыбыт киһи бэргэһэ таҥаһын даҕаны биэрээхтээбэтэҕэ эбээт. Хаһаайыммыт киэһэ хойукка диэри биллибэтэ. Сопхуоска улахан мунньахха киирэн баран тардылынна бадахтаах. Хайа уонна биһиги икки аппытыгар сатаан барбат ыт буолла. Онон кэлин анаан-минээн массыына уларсан иккистээн кэлэр дьон буоллубут. Киэһэ 11 чаастан хоҥнон баран Чаппандабытыгар түүн үс чаас саҕана кэллибит. Түүн Ньурба халлаана дьикти баҕайы эбит, сүүһүнэн электрическэй лаампалар сырдыктара хас эмэ көс сиртэн күндээрэн көстөр. Алтынньы аҕыс күнэ. Павел биһикки күн бэҕэһээ дьэ аттанан Хара сарсыардаттан Дьаархаҥҥа кэлбиппит. Дьиикимдэҕэ сырыттахпыт нөҥүө күнүгэр муҥар өрөбүл түбэһэн Ньурбаҕа сатыы тиийбитим, хонон баран массыына булан ыппытын уонна таһаҕаспытын ыытан ат булунарбыт эрэ хаалбыта. Бэҕэһээ эбиэт диэки атын сопхуос Марха сопхуос понтуона биһигини туоратар гына директорбыт кэпсэтэ сатаабыт этэ, ону анараа директор буолумматах. Тиһэх күннэр сырыы элбэх эҥин диэбит, оттон биһиги доҕотторбут понтуоннаах уолаттарга киирэ сылдьыбыттара. Ньурба сопхуос булчуттарын букатын туоратымаҥ диэн дирекция кытаанах дьаһала баар дэһэ тоһуйдулар. Урут бэйэтин булчуттарын оннуларын буллартыа үһү. Кини бэйэтин булчуттара сири-сири барытын Сабардаабыттан эрэ кэннэ биһигини таһаартыа үһү. Бу сопхуос этэллэринэн буоллаҕына бэрт муокастык бултуурга былааннаммыт. Бастаан бөртөлүөтүнэн дьону түһэртээн кэбиһиэхтээх, онтон таһаҕастарын эҥин тракторынан тиэрдиэхтээхтэр. Кэлин ол трактор булчуттарга букатын хаалан, сиртэн сиргэ көһөртүү сылдьыа диэн буолар. Быһата, ат көлө диэни адьас тумнарга толкуйдаммыттар. Бу үлүгэр техника үйэтигэр тугун эмиэ атай. Маҥнай истэргэ олус соһуччу да, аһары кыахтаах даҕаны курдук ээ, ити сонун ол биһиги курдук ырыган атынан сыыллара сылдьыахтара дуо дэһэллэр биһиги уолаттарбыт, оттон харахтарыгар элэх хаадьы кыымнара оонньууллар, тыраахтарынан тиҥнээбит диэн остуоруйаҕа суоҕа. Биһиги бүгүҥҥү кыһалҕабыт диэн хайдах эмэ гынан Бүлүү эбэ уҥуоргутун булуу. Бэҕэһээҥҥиттэн биһиги дириэктэрбит элэ-была тылын этэр үһү да, маннааҕы киһи букатын чугаһаппата эрэ иһиллэр. Аны эргэ понтоннарынан туоратан кээһиэхтэрэ диэн адьас боптоҕо ол дии. Павел этэр, биһигини ол тоҕо көҥүл бэйэтэ биһиги даҕаны ханнык эрэ омук сиригэр бултаан биэрэр үһүбүт дуо? Эбиэттэн киэһэ понтоннаах уолаттар бэйэлэрэ да бэркиһээтэхтэрэ эттилэр. Сарсын эргэ понтону кыстык сирин буллара илдьэр буоллубут. Эмиэ уҥуор. Биллээх үрэх төрдүгэр онно таарыччы илдьиэхпит. Мөхтөллөр мөхтүннэр, инньэ диэн баччыт тэринэн баран таах дьаарбайа сылдьыаххыт дуо? Дьэ ити киһи тыла. Кэм Ону-маны удумаҕалыыр, аттара сатыы, сатыы саныыр киһи тыла. Алтынньы 11 күнэ. Мычырдааҥҥа кэлэн дьэ балаакка туруоруннубут. Аҕыйах сыллаахха диэри биһиэхэ Биллээххэ саһыл фермата диэн баара, Холбос киэнэ. Ол аны Аммаҕа көһөн турар. Саһыл ол ферматын уонча дьиэлээх дэриэбинэтэ икки үрэх, Биллээх уонна Мыччардаан Бүлүүгэ түһэр ымсылҕанныгар кыбыллан турбута. Кыракый бөһүөлэк. иннинэн Бүлүү мөлбөһүйэр, икки уһугунан икки үрэх дьэргэйэр, дьэ эмиэ туһунан суол курдуга. Баара эрэ түөрт метр усталаах бөһүөлэк икки уһугунааҕы ыаллар адьас атын-атын үрэх дьонун курдуктара. Ити икки үрэх бэрт ыраах сиртэн тардыһан тиксиһэ түбэсиһэ сатаан баран бөһүөлэккэ кэлэн икки аҥыы арахсан хаалаллар. Марха сопхуос эргэ понтону манна кыстыы кэлэригэр биһигини таарыччы аҕалан сүөкээбиттэрэ. Икки аҥыы хайдан баран кыттыгас бултуоҕуҥ, диэн Василий Иванов Иванов эппитигэр ити кинилэргэ улаханнык охсуулаах, ону ааһан ночооттоох да буолуоҕун бүтэйдии сэрэйэн этэбин. Эһиги сэриигитин киһи ситиэ суоҕа, онон мин баҕас араа-бараа соҕус саастаахпын, Николайы кытта барсарым дуу. Ньукулай биһикки мэлдьи бэркэ табыллан сылдьааччыбыт Василий киһитин диэки сымнаҕас баҕайытык көрөн ылла. Киһитэ ас астыы олорор этэ. Киһим бүгүрүтэ эҥин хайа уонна эрдэһитэ сэргэҕэ сыттаҕа. Кини түүнү быһа уот оттон хоммото буоллар, сорох баҕас сатаан да бултуо суох этэ. Кэлин биллэххэ, балааккаҕа уот оттон хонуу диэн эмиэ туһунан суол уустук, мындыр дьыала эбит этэ. Ким барыта дьиэ-уот мэлдьи да кэриэтэ биир кэм температуралаан бэркэ билэр. Тымныйара, олус итийэргэ итийэрэ сатаммат, оттон балаакка тимир оһоҕо оттулуннар эрэ үрэн кэбиһэрэ эмиэ биллэр. Ол да үрдүнэн түүнү быһа олус итии да, тымныы да буолбат гына оттуохха наада. Ону бу Николай Николаевич курдук дьоннор эрэ сатыыр буоллахтара. Түүн иккитэ, үстэ уһуктан эбэн бэриллэр диэтэ диэн кини Онуоха маһын дьэ талымас буолар доҕоор, ол иһин кини аһаах соҕус лэкэчиктэри эбэтэр мас киириин, кытаанаҕын туой обургу гына хайытан баран түүҥҥүгэ хаһаас диэн туһунан уурунааччы. Онтон бу Байбаллаах Балантыын эмиэ бэйэ-бэйэлэригэр бодоруһан хаалбыт дьон диэбиттэ салгыы Василий. Ити дьонуҥ улахан бор дьон, хаар да үрдүгэр утуйдуннар, аһаабакка да хоннуннар, кыра аайы соччо кыһаммат дьон буолуо бука. Биһиэхэ булпут эрэ баар буоллун, сырыны баҕас сылдьымына, урут хайдах эрэ син орун-оннугар буолан иһэрэ, диэтэ Павел. Адьарай баара тугун тылай, быйыл да сылдьаа инибит диэн атаһа Валентин быһыта баттаталаата. Булт баара быраап, сатаан табан сырыттахха бэһиэн ордук бултуохпут. Хайа уонна туох аатай биир отделение булчуттара ааттаахпыт дии. Дьэ онон икки чулуубут бииргэ бардылар. Оттон биһиги бу мыччырдаанынан, бэс үрэҕинэн, бөөлөөнүнэн эҥин сылдьыахтаахпыт. Арахсыахпыт иннинэ хаһан ханна көрсүһэрэ торумнаһан кээһиэххэ диэн биһиги Василийбыт хаста да этэн көрө сылдьыбытын убайа тоҕо эрэ буолуммат. Ол кэпсэтии сүнньэ быһата маннык. Букатын элэ-мээнэ бүлүмүккэ сылдьар санааҕа да астыга суох. Туох буолуохпут гыннаҥый? Төһөтүн да иһин сир аата сир, урут болдьоһон баран көрсүһэр буолуллара дии. Бэйи ким төһө-хачча бултаах сылдьарын билсиһэр, ахтыһан баран көрсүһэр хайа эмэ үчүгэйгэ дылы буолааччы дии. Бу киһи кыыстаах уолга дылы буолан түһэн тугун бэрдэй? Хайа-хайаларбыт сылдьар сирдэрэ киэҥ, онон чопчу сири болдьоһон эрэ баран сырыттахха көрсүһэргэ садьыабата тайалҕана суох буолуо этэ. Ханна сүтэрсэн кээһэр үһүбүт барыта биллэр үрэхтэр буолбаат. Биһиги биллээхтин эһиги ити үрэхтэргитигэр кииртэлии сылдьарбыт буолуо. Эһиги даҕаны биһиги биллээхпитигэр быгыалыаххыт буоллаҕа дии. Онно суолбутун көрөн кимнээх ханна сытан манна кэлэ сылдьыбыттарын ама сэрэйиэххит суоҕа дуо? Бүгүн көрөн баран сарсыныгар тиийбиппит эһи көспүт буолан хаалыҥ. Чэ туох да диэбит иһин иннэ буолан сүтэрсиһэн кээһэр үһүбүт. Оччоҕо бэйэҕит булаарыҥ, биһиги кыһаныахпыт суоҕа. Булуохпут. Баара эрэ иллэрээ сарсыарда араҕыстахпыт дии. Оттон мин буолла бэлиэр суохтуу саныыбын. Хайдах туох айаннаан ханнык сиргэ тиийдилэр буолла. Үрэх көҥүһүн үрдүгэр балаакаламмыт дьон эбитэ дуу, ойуур иһигэр туруоран сытар дьон эбитэ дуу, тииҥнэрэ хайдаҕа эбитэ буолла. Бэҕэһээ бүгүн айаннаан иһэн 19 тииҥи өлөрдүбүт, Василий биһикки онтубутун сүлэбит, Николай Николаевич күүһүн кытта астаһар. Тииҥ миинэ баардьы, дып-дырылас, маннык миинэ өссө ханна да суох буолуо. Былыргы саха эмээхситтэрин мииннэрэ маннык буолбата чахчы. Киһибит итиччэ үлүгэр рекламалаабыт миинин иһэн көрбүппүт. Дьэ кырдьык да мип минньигэс, дып-дырылас буолан биэрдэ. Онуоха баҕар Саталлаах асчыт киһи илиитэ быһаарар суолтаны ылбыта буолуо. Икки күн айаннаан маҥнайгы түһүлгэбитигэр кэллэхпит бу дии. Мин ити ыйытыыбар Николай Николаевич үөрэ-көтө этэр: «Дьэ кэлэн доҕоор, сир хара буолан аттарбыт адьас эстэ сыһыах сыһыахтаатылар. Миэнэ баҕас мантан инньэ сыҕарыйа да суох эбит. Манна сытарым тухары сынньатыам этэ. Чэ уонна мантан баҕас хаар түстэҕинэ эрэ сыҕарыйыллыа. Эһиги аттаргыт өрө харбаһан түһэн эчи сүрдэрин доҕор. Бу биһи эмиэ Кэриэли бу киһи эмиэ кэриэлийэн киирэн барда. Үчүгэй киһи эрээри итинтиҥ баар, сөбүлээбэтим. Туой эйэн эстэриҥ-быстарыҥ бараммат. Сатана ата сатаан бааллыбатах дуу тугуй, букатын мыыла буолан кэллэ дии. Валентина олох оргуйа сытар кумаҕынан мочоохтоппут буолуохтаахтар. Биһиэнэ кэм кытаанах кырыс сир буоллаҕа дии. Таах да оннук. Бэйэр ити Валентин тоҕо көрсүһэр сир болдьоспото? Эй, сатана киһитэ Баара тииҥ ханан олорбута быһаарыа дии саныыр быһыылаах, бэскэ олорбут буоллаҕына бэһи батыахпыт, хара маска тохтообут буоллаҕына тииттээх сирдэри кэрийэллэрэ буолуо, хайа-хайабыт ханан түһэн, ханан күөрэйэн тахсыа биллибэт, ол иһин гынар ини, таах даҕаны сөп ээ, болдьостум эрэ диэн букатын тииҥэ суох сиргэ тиийэ туруоҥ дуо Василийбыт спидолалаах, анараа дьон тута да суох, туга да суохтар. Бүгүн Ыйы быһа орто дойду олоҕуттан отой ойдон-быстан сылдьыы кими баҕарар туоххаһыттаа ини. Бу киэһэ мелодист Серафим Павлов туһунан концерт уочарканы биэрдилэр. Дьиэбэр тыаска-ууска оҕо күүгээнигэр хал буолан хаалан, радионы муҥунан хаһыытаттахтарына кыыһыран үс саҕа буоларым. Ол бэйэм тула өттө чуҥкуна суу чуумпуга радио айаарарын атын үлүгэрдик астына олордум. Оттон Серафим Павлов киһибит сүрэҕин-быарын кутун туттарбыт мелодиһа эбит. Кини аатын истээтин адьас эгэ-дьэгэ буола түстэ. Төрөөбүт дойдубар тапталым уонна үрүмэччи маҥан ат диэннэргэ тэҥҥэ түһэристэ. Ис-испититтэн иэйэ, үөрэ олорорбут эчи үчүгэйин. Ырыа суоҕа буоллар бэл, мин, биирдэ да ыллаан сатаабатах киһи сатаабатах киһи санаабар олох да суох буолуо этэ. Иэйиитэ, үөрүүтэ суох сылдьыахха эрэ диэн олоруу ама олох аатырыа Аатырдаҕай Алтынньы 12 күнэ. Маҥнайгы күммүт маҥнайгы тиҥнээһиммит. Василий этэринэн тиҥнээһин сонордооһун сиэлии дэнэр. Быйылгы тииҥ арааһа бэскэ быһыылаах диэн Николай биһиккини үрэхпит уҥуор куула өттүгэр ыытта. Бэйэтэ халдьаайы өттүгэр эмиэ да куруҥ, эмиэ да чаллах тиит мастааҕар таҕыста. Николаем үрэҕи өрө барда, мин таҥнардым. Утаа буолаат Василий барбыт сирин диэки ыт үрэн маргыйда. Кини төрүкү да ыта суох, онон атын ханнык эрэ тииҥньит баар эбит буоллаҕа. Кутаҥныы сытар тамалҕаннаах толооннору бысталаан, туора үрүйэлэр төрдүлэринэн баран иһэбит да, туох даҕаны биллибэт. Хаар буолуохтааҕар хаһыҥ да түспэтэх, онон туох баарын-суоҕун тугунан билиэҥ баарай Хараҕым лаайкабар, онтум иннибэр-кэннибэр сэрбэкэччийэ сылдьар, син сытыргыыр-хайыыр, ол сылдьан биир тиит төрдүгэр тоҕо эрэ тохтообутугар тиийбитим, сүрүллүбүт тииҥи булан хадьарыйталаан эрэр эбит. Манна хаһан мантан хантан булчут баар буола охсубутун бэйэм да бэркиһээн кэбистим. Ити икки ардыгар уҥуоргу ыт хаста эмэ үртэлээтэ. Моругуйан түһэн күөмэй бэлэс да бэрт, көстөөх да сиртэн иһиллииһи. Бай, мин лаайкам эмиэ умайыктана түстэ дии, көр эрэ биһиги даҕаны си-дьүгээр буолуо суохпут дуу, тугуй? Ытым таах сылдьарыгар соччо сылбырҕата суохха дылы да тииҥи ытан түһэриэҥ эрэ кэрэх, айаҕыттан атыҥҥа түһэрбэт. Ылла да ыстана турар кыдьыктаах эбит, төһө да ыһыытаа-хаһыытаа кумаардаан даҕаны көрбөт. Ити курдук баран син түһэрэр уонна илдьи убахтыыр ньалбыыр, чугаһаатыҥ да туора уоппутунан ыстана турар. Улахан муҥунан ол булкун төлө ыһыгыннаран ылан рюкзаккар уктаҕын. Лаайкам тииҥи үрдэр эрэ аны баайар идэлэнним. Онон сып-сымнаҕас уонна күөгэлдьийэргэ дылы көп түүлээх тииҥнэр мин да сүгэһэрбэр син кииртэлээн истилэр. Киэһэ 17 тииҥнээх төтө төнүннүм. Үксүн сиэрдийэ маһын саҕа суоннаах дьылыгырас бэстэттэн булаттаатыбыт. Быйыл бэскэ олорбута чуолкай буоллаҕа дуу дии санаатым. Василий 23, Николай 14 өлөрөн киирдилэр. Ханан даҕаны хаана-сиинэ, бэл диэтэр бааһа-үүтэ суохха дылы тииҥнэр тэлгэнэ сыталлара үчүгэйэ сүрдээх. Оттон мин ытым ньалбаан, салаан үлтү убахтаабыт тииҥнэр онно киирэн нэктэл төрөөн сыттылар. Сүлүллүбүттэрин кэннэ өйдөөн көрбүтүм, дьонум киэннэрэ төбөлөрүн сиирэ-халты тыгыалаан ылаттаабыкка дылылар эбит. Сорох ардынан бэл диэтэр сүүстэрин уҥуоҕун биллэр-биллибэт хомулуннар эрэ түһэллэр. эбит. Дьэ дьикти, хайдах итинник ытар бэйэлэрэй? Мин да син кыҥастаһа сатаабытым, наар төбөҕө эрэ түһэрдэрбин диэн. Онтум баара санна үүттэммит диэн, икки холун холбуйа ыттарбыт диэн, төбөҕө түһэртэрбиттэрэ да дьэ бааллар. Мэйиилэрин хаппахтара букатын мэлигирдэр, баттахтара тырыта-хайыта тыытыллыбыкка дылылар. Олоо күһүн буолла, дэһэллэр дьонум ол аата тугуй, син истэр-билэр тылым эбит да, чопчу суолтатын субу диэн өйдөөбөт эбиппин. Дьыл баччатыгар диэри хаар суох, онон тииҥи көрдөөн олоотуур, одуулуур аакка сылдьаҕын. Булчут саха ону эндэтиэ дуо, олоо күһүн диэтэҕэ ол дии. Дьэ көр, ол оннук күһүҥҥэ түбэсиһэн бултуур дьон буоллубут. Хас бэһи бэрдьигэһи кыҥастаһа одуулаһа сатыырбар хараҕым дьүккэтэ кытара ыарыйда диир Василий арыт мээнэнэн Арыт мээнэнэн көрөҕүм, хараҕым ирим-дьирим буолан ылаттыыр, оччоҕо сынньатаары сири көрөн турбахтыыбын. Оттон мин хантаарыҥныырбар кэтэҕим олоҕо ыалдьар эбээт, Николай итиниэхэ хардарсар. Эһиги кэм ыттаах буоллаххыт дии, көмө аата көмө, мин букатын эстииһибин. Бэйи эрэ, ити ким ыттаах кэлэ сылдьар буоллаҕай? Олус да үрэр ыт, мин биир тииҥи өлөрүөхпэр диэри арааһа биэс-алта тииҥи булла быһыылаах. Биирдэ Тузовка таһыргырыын истэн улам чугаһаан истэхпинэ ыраатан хаалла. Василий сааһынан эдэрин иһин бултаабыта быданнаабыт киһи. Ону ааһан кини биир бэлиэ уратылаах хас сылын аайы ый ханнык күнүгэр төһө-хачча бултаммытын барытын сурунан иһэр болокунуоттаах. Холобура, былырыын биир күн эмиэ бу Ньукулайдыын тыаҕа саҥа тахсан көһөн иһэн 33 тииҥи өлөрбүттэр эбит. Кини итини бултаабытын болокунуотуттан түмэн ылан биир пятилеткаҕа эрэ буолбакка, уон сылга даҕаны тугу уонна төһөнү бултаабытын чуолкайдык быһаарыахха сөп. Былырыын ама ааспытын иһин дьэ тииҥ этэ, Николай доҕорун блокнотуттан санаата тэптэн кэллэ. Наар хара маска олорбут буолан, сарсыарда түөр баҕас бу кэчигэрэһин олорор буолаахтыыллара. Быйыл баҕас наар бэскэ быһыылаах, онуоха эбии олоо күһүн буолла, онон эрийсэн туран тииҥниирбит дуу хайдаҕа дуу. Василий ити тыллары кэлин биллэххэ чахчы ыллыктаах эбит этилэр. Алтынньы 13 күнэ бэҕэһээҥҥи сирбин салҕаатым, сарсыарда саҥардыы сыҕарыйан эрдэхпинэ иннибэр били ыт моргуйара иһилиннэ. Бүгүн көрсүһэр дьон буоллахпыт буолуобука диэн санаан туран, туораан атын сир диэки барбакка хаампытым курдук хааман истим. Киһим даҕаны бэҕэһээ мин ытым саҥатын истибит буолуохтаах, онон көрсүһээри, кэпсэтиһээри утары тахсыбыт буолуон сөп. Утаа буолаат, тайахтаах киһи утары иһэрэ көһүннэ. Кутуруга суох, тыһаҕас саҕа ыттааҕа туох да бокуойа суох мин лаайкабар ыстанан кэлээтин үөс батааска биэрбэккэ үрдүгэр түстэ. Ону биирэ бу дьыалаҕа онто да суох олус хаалсыбат адьынатынан утары хапсан ылла. Хаһааҥҥыттан эмэтэ кыр өстөөхтөр курдук көрсүспүт бу дьоммутун улахан моргуорунан араартаан баран дьэ утарыта олорон ыаһахтаһар дьон буоллубут. Егор Егорович Иванов диэн Марха сопхуос булчута эбит, үһүөлэр үһү, Николай Яковлев диэн Эмиэ мин курдук Ньурбаттан уоппускатыгар сылдьар эдэр оҕоҕо киһилээхпин диир, хайа уонна Габышевтаахпын диэн буолла. Мин Чаппанда Дьаархан дьонун кытта сылдьарбын истэн баран уруккута улахан интеллигентнэй көрүҥнээх чобоо киһим эмискэ эттэ: «Эй, сөп оччоҕо били Мөкүлээҕи кытта сылдьар буоллааҥ дии. Оннук киһини билбэтим. Василий Дмитриевич Ивановтааҕы кытта сылдьабын. Маныаха кинини бэйэтин үтүктэн Василий Дмитриевич диэнин ордук дорҕоонноохтук күөрэччи соҕус эппиппэр киһим миигин ыйааһыннара көрөн таһаарда. Ханна түһүүлэннигит? Мантан чугас диибин мин. Баара эрэ үс-түөрт биэрэстэ буолуо, быһа бардахха өссө чугаһа дуу. Оттон эһиги ханна сытаҕытый бу? Ээ, ыраах-ыраах, инньэ Мөҥөлүүргэ. Мөҥөлүүргэ да, хайа ол онтуҥ-мантан букатын быдан дойду буолуо этэ дии. Өрүс эҥээрин диэки Оннук күөл баарын урут истэр этим. Быдан буолумуна көстөн быдан ордуга чахчы да. Хаамарыҥ бэрт эбит дии, хайа ыккардыгар манна тиийэн кэлэ оҕустуҥ, оттон мин балааккаттан саҥа тахсан сылдьар курдук сананабын ээ. Хаамтахха сатаныр, туруутун кыайдаххына эрэ тиийиниэҥ буоллаҕа дии, киһим ити кэннэ тайаҕар тэптэрэн туран кэллэ. Мин дьонум ханан барбыттарын аны аны манна төһө өр буоларбытын быһа ыаһыйалаан таҕыста ол быыһыгар тииҥ олох мэлигир эбит диэн суланар икки кэпсиир икки ардынан тыллары ыһыктар эмиэ даҕаны төннүөхпүт бултаан киһи көдьүүһүрүө суох дэтэлиир быһата хайдах эрэ ис киирбэҕэ суох уонна буккур соҕус тыллаах киһи буолла. Чэ ол миэхэ туох буолуой, кырдьаҕас киһи тугу таптаабытын ыһахтыы сырыттын ээ. Ол эрээри тииҥ адьас суох диэн Таһы быһа мэлдьэһэрэ хайа чиэһинэйэ ырааһа суохха дылы. Күҥҥэ уон да тииҥҥэ өлөр ол олох суох аатырыа дуо? Хайа уонна сымыйанан баран бачча этэринэн тахсыбыт булчут хайдах төннөн киирдэҕэй? Ити өттүнэн баҕас дьоҕойоно ини, оттон ол миигин тоҕо булкуйа сатыах тустааҕый? Олох уонна дьон туһунан араас сылык санааларга сиэтэн илдьибит ойуурга көрсүбүт ити киһим Киэһэ кэлэн билбитим Николаевка тиийэ сылдьыбыт, эмиэ Мөҥүрүүттэн сылдьабын диэн баран киэһэ биһиги балааккабытыгар диэри аргыстаһан кэлбит уонна сынньанан чэйдии түһэн ааспатах тэбинэ турбут. Мин кинини көрсөн баран балай эмэ барбахтаабытым да, биир да тииҥи булан өлөрбөтүм. Ол иһин уҥуор көстөр үрүйэни туһулаан мыччырдааным көҥүһүн туораабытым. Арай ытым эмискэ туора ойон тиийэн тугу эрэ үрэр да үрэр. Онно тиийбитим көҥүс харыйа ойуурун иһигэр балаакка туртайар, сабыылаах, туох да баара биллибэт. Мин ыппын ыҥыран ылан тииккэ баайдым, дьэ уонна бардым. Чугаһаабыппар арай биир киһи тахсан кэллэ. Ханна эрэ көрөр, хараҕым сөбүлүүр киһитэ эбит. Балаакка оһоҕо оттуллан баран уота саҥардыы аҕай сөҕүрүйэн эрэр эбит, оһох улаҕатыгар тоҕо эрэ сотторунан саба быраҕыллыбыт миискэ турар. Остуол аттыгар итии чэйдээх чаанньык бургучуйар. Остуолга килиэп, арыы, саахар тардыллыбыт, тииҥньит күнүс чэйдии сатаабат. Бу ыалдьыттыы олорор киһим били аара көрсүспүт Ивановым кыттыгаһа, Ньурбаҕа тутуу тэрилтэтигэр үлэлиир Николай Яковлев буолан хаалла. Хайдах-хайдах эн киһиҥ аара көрсөн иһинньэ мөҥүрүүр диэки сытабыт диэх курдук эппитэ ээ. Мин мунаара-мунчаара санааһыммын этэбин киһим мух-мах буола түстэ, олорбохтоон баран өй булуммуттуу эттэ. Кини манна бүгүн мөҥүрүүртэн кэлиэхтээх. Ону эттэни уопсайынан даҕаны кэлэ-бара турабыт. Ол бүгүн кэлэр буоллаҕына мин санаабар балаак Катын ааһа бара турда дии, хайа муммат ини, эс муннаҕай, тииҥниэм диэн аастаҕа дии. Биһигиттэн баара эрэ икки биэрэстэ холобурдаах сиргэ сытан тоҕо бэрт ыраах баар курдук этинэллэрин эбэтэр манна баалларын тоҕо кистэнэллэрин мин сатаан өйдөөбөтүм. Туох эрэ сатам маттаах буолан дуу итинник гынар буоллахтара дии уонна бу балааккаларын туруоруммуттара да муода сири хаһан буола-буола адьас аттынан да ааспыт киһи билиэ суох бу харыйа ойуур иһигэр балааккатааҕар буолуох дыбарыас даҕаны баарын билбэккэ ааһыахха эмиэ сөпкө дылы ол үрдүнэн тоҕо итиччэ кичэмэллээхтик оҥостуммуттара муода Николай Николаевич буоллар ол Егор Егорович хаамыытын сөҕө-махтайа киһитигэр кэпсии олорор эбит көр эрэ Ыҥырбытым үрдүнэн киирэн тамаҕын да илитэн ааспата ээ, улаханнык кыанар хотоойу киһи эбит диэн дьулхаччыйан олоробун, дьулхадыйан олоробун диир кини. Мин кинини көрсүүбүн, онтон балаакка кэтиллэ түһүүбүн, кини доҕорун кэпсээнин истэн баран дьонум сирэй-сирэйдээн эрэ көрсөн кэбистилэр. Тоҕотун үһүөн да сатаан санаабатыбыт. Бу киэһэ Василий ханнык эрэ билбэт, истэ илик Ырыабытын киҥинэйтэлээн ылла, бэрт киэҥ дуол, эрчимнээх ырыа бадахтаах, мин урут тоҕо эрэ истэ иликпин бэккиһээн ити ханнык ырыа эбитин ыйыппыппар кини эттэ: «Бу тахсыахпыт эрэ иннинэ радионан үөрэппит ырыалара бааммыт утус» диэн ийэ дойду ыҥырда. Үйэ тыына, үйэ өйө-санаата биһигини өрүү батыһа сылдьарын мин манна эрэ өйдөөн аһардым. Алтынньы 15 күнэ манна маҥнай кэлээт Николай эппитэ: «Хаар түһүөр диэри аны ханна да халбарыйбаппыт халбарыйбаппын. Күүтүүлээх хаарбыт, манньытыылаах хаарбыт быйыл күһүн түһүө суох чинчилэммиккэ дылы. Дьыл баччатыгар диэри ичигэһэ, нуурала диэн сүрдээх, халлаан ыас хара былытынан бүрүллэн ылаталыыр ыксыы тыҥыы быһыытыйар, хаар түһүөхтээҕэр самыырдыы сатыыр. Ол аайы хата түспэтэ ээ диэн биһиги үөрэ хаалабыт. Хас күн хаары күүтэн сытыыҥый бүгүн баҕарбатахпыт да иһин үрэхпит үөһээ өттүн диэки көһөр буоллубут. Василий биһикки өттүгэлиир, ол аата тииҥнии-тииҥнии тыанан барар буоллубут. Николайбыт үс атынан аарыгыра айаннаан көһүөхтээх. Балааккатын устунан Малын-салын хомунан, суол-суол дьаарыстыы тиэнэн, хаһан хонук сиргэ тиийэ, онно дьиэ-уот тэринэ тойук. Маныаха саамай сылбаҕа саталлаах киһи эрэ ананар. Миигин үрэх халдьаайы өттүн батыһан бар, иннигин быһа көтөн просека ааһыаҕа, ону батыһан үрэххин быһан 200 Дабааны тахсыбытын кэннэ кыракый маар кэлиэ, ол улаҕа өттө сэндэлэс бэс чагдаҕа балааккаланыахпыт диэн ыйдылар. Чуолкайга, чопчуга дылы. Ол үрдүнэн Николай сэрэххэ диэн маҥан атын били маарыгар киллэрэн баайыах буолла. Үрэҕим халдьаайытын балай эмэ өксөйдүм гынан баран биир да тииҥи булбатыбыт. Лаайкам буоллар муҥар киһи иннин-кэннин эрэ кэтиир кыдьыктанан хаалла. Туой уоран көрөр кылап-халап кыҥастаһар идэлэннэ. Оттон бэйэм булан ыллахха ким хайа иннинэ баар буола охсор. Оттон бэйэм булан ыттаххына, ким хайа иннинэ баар буола охсор. Бу иһэн мин саныыбын биири, бу үс күн бултаабыппытыгар Николай биһикки ыттаах ама дьон букатын буорайдыбыт. Мин 39-у, киһим 43-ү өлөрдө, оттон ыта суох Василийбыт бүө биири өлөрөн киллэрдэ. Бу сир харатыгар буолаары буолан бэс быыһыттан хайдах булан өлөртүүрүн сатаан санаабаппын. Оннооҕор ыт Тииҥ сытын ылан кутургунан оонньуу-оонньуу тула эргийэр бэһиттэн тииҥи булан көрбөккүн. Саһа соруннаҕына кутуруктуун бэйэлиин бэс лабаата буолан кумуллан олордоҕуна олох көстүмтүөтэ суох буолар. Эгэ бэрдьигэс төбөтүгэр тахсан түү мээчик буолан түөрүллэн олордоҕуна көрүөҥ дуо? Биһиги дойду күкээркэй тииҥэ бэс өлбөөркөй өҥүнүүн үүт-үкчү буолар эбит. Хайдах эрэ гынан харатыҥы Ньылбыын сирэйин таба көрдөххүнэ эрэ адьарай буолар эрэ эбиккин буолбаат дии саныгын. Ытыҥ кини сытын ылан кутургунан оонньуура даҕаны улахан туһа. Оттон Василий ыта суох, хас бэһи барытын хайдах эргийэ хаама сылдьыах бэйэтэй, ол үрдүнэн ааттаах тиинньик ыттаах дьону биһигини итиччэ куотарын сатаан санаабаппын. Бу иһэн көрдөхпүнэ, хаҥас өттүбүнэн тостуох өллүү үрүйэ киирдэ. Ону оймоон туоруохтааҕар үрэх сүнньүнээҕи арыы ойуурдар алар-чалар бэстэрин ааҕыталыырым астыкка дылы буолсу. Ити санаабынан үрэҕим иһигэр киирэн, кэлин өссө куула өттүгэр тахсан син балай эмэ тииҥнэнэн, били просекабар кэтиллэ түстүм. Биир үрдүк мөҕүөн арҕаска тахсыбытым ыраах ол курдук оллоон оннун саҕа ырааһыйа кубарсыйан, күһүҥҥү килбиэн күҥҥэ күлэ сытар курдук көһүннэ. Алтынньы 17 күнэ. Бүгүн Николай биһикки били мин батыһан кэлбит просековынан Мычаардааҥҥа түһэр Угуйа диэн салааҕа барар буоллубут. Киһим миигин кытта аргыстаһарыгар баҕалаах, ол мин үтүөм буолбатах. Дьыала аттарбыт адьынаттарыгар сытар. Мин атым хайдахтаах да көмүһү көрөн турбат, ойон кээһэр. Оттон киниэнэ көмүһү көрдөрөрө көмүһү көрдөрөрө тиэрэ түһэртэн атыны билбэт. Итинник ат атын ат кэнниттэн эрэ туоруур үгэстээх, ону даҕаны тоҕус муҥунан. Бу барар сирбит көмүстээх, көҥүстээх, просеканы быһа көтөн ааһар кыра салаа үрүйэ көҥүһэ, киһим ата ол көҥүһү көрөн туран туоруо суоҕа. Онон бэйи Атыҥ да араастаах, атыҥ кыра да көмүһү туорааһына өлөр тэҥэ саныыр буоллаҕына, аата-ахса суох үрүйэлэрдээх үрэх бастарынан тайаныыҥ эмиэ табыллыбаттаах. Оттон олус харса суох сылгы эмиэ эндиэлээх буолар. Киһим биһикки били угуйабытыгар тиийээт икки өттүнэн айаннаатыбыт, кини уҥуоргу өттүн өксөйдө, мин бэтэрээ өттүнэн. Ол истэхпитинэ киһим ыта хаста да үрдэ, үчүгэйдэттэ быһыылаах. Мин лайкам сыта да суох. Мин өттүм куруҥ дойду эбит. Былыргы чугуун солуурчахтары умсарыта уурталаабыкка дылы хас хардыы аайы былларыттан балларыттан аттыын бэйэлиин атах аннын манаһартан соло булбатыбыт. Булпут даҕаны ол сиэринэн буолла. Дьиэм туһа диэн уҥа диэки өҕүллэрим саҕана уонун Толоруо суох бэйэм дуу диэх курдук санаталаан ылбытым. Ол иһин быһалаабакка токуруйа соҕус айаннаатым. Ол иһэн ханнык эрэ мас тиэйэ сылдьыбыт суолларынан быһан аастыбыт. Атым өссө ол суолу тутуһан өрө батыччахтаары гыммытын үлтү садьыалаан сүнньүн нэһиилэ көннөрдүм. Ити молуон кэнниттэн ханнык эрэ үрүйэҕэ кэтиллэн, ону кыйа сырыттыбыт. Биир сиринэн өссө икки салааланан киирдэ. Уҥуоргу тыата сиэрдийэ маһын курдук дьылыгырас бэстэр эбит. Ити бэстэри саҕалыы соҕус эмиэ суол омооно баар. Атым ол суолу эмиэ өрө тутан көрө сырытта. Хаһан сылдьыбыт хаһан билбит сиргини, хас суолу батыстаххына арба абыранарым буолуо диэн сиилии истим. Били бэс тыабыт бүтэн аны лабыкталаах титирик мастаах иһирик киһигэ иһигэр баар буолан хааллыбыт, онтон таҕыстарбыт, били просекабытыгар кэтиллэ түһүөхпүт этэ. Онтубут тоҕо эрэ кэлэн быстыбат. Били иһирикпит сис тыа буолан лүҥкүрэн киирэн барда. Уҥа өттүбүнэн одуулаһан көрбүтүм, хотойон түһэр ой тыалаах эбит, ол аата итинэн үрэх дуу, үрүйэ дуу баар буолуон сөпкө дылы хайа уонна просекабыт даҕаны уҥа өттүбүтүгэр буолуо этэ дии. Онон туох да мунааҕа суох эрдэ сылла ол диэки бардахпытына сатанар дьон буоллубут. Онтон Кэдээли батыһан биир үрүйэҕэ киирэн кэллибит, онтубут таанын уута чаалыйан тахсан ат Быһа бидилгэхтээн сүгүн хаампат, онон эмиэ ойууру кэтэн, нэлэһийэ хотоһуйа сытар ханнык эрэ үрэххэ баар буолан хааллыбыт. Манна суоллаах эбит, ону тутустубут төһө да боруора боруорун иһин арыы-арыы тыалардаах, бу үрэх хайдах эрэ тугунан эрэ били мин тииҥнии-тииҥнии барбыт мыччаардааным үөһэ өттө буолуон сөпкө дылы эбит. Оччотугар бу суолум Николай Николаевич үс сыарҕалаах атынан манан көспүт буолуон сөпкө дылы эбит да сыарҕа суола диэн мэлигир. Үрэхпин таҥнаран истэхпинэ суолум үрэх өрө өттүгэр хас да сиринэн салаа-салаа тараадыйан тахсыталаата. Биир сиргэ арыы ойуур уһуга суолга кэлэн анньыллан хаалла. Атым ол арыы ойуур ити муннугун утары өттүнэн букатын туора ойон тахсан сис тыа диэки киирэн барда. Онно өйдөөн көрбүтүм бу айан суолугар туораттан ыллык суол киирбит эбит. Ол били биһиги Тоһоҕолоохтон манна көһөн кэлбит ыллыкчааммыт буолла. Ол аата бастакы балааккабыт онно бу арыы ойуурга эбит буоллаҕа. Уонна ити арыы ойуур алын өттүгэр били аттарбытын өртөөн аһаппыт көлүйэбит баар эбит буоллаҕа. Урут балаакка багдайан турарын курдук буолбатах эбит. Көрдөөн-көрдөөн нэһиилэ буллум. Николай Николаевич биир ордук котелокпутун лэкэчэк үрдүгэр тумсары уурбута миигин тута ириэрэргэ, ону ааһан тоторорго дылы гынна. Аны тииҥин этин мутук үрдүгэр биллэҕиннэри уурталаабыта баар, хаппыт мас да баара, аппын маарга киллэрэн үүнүгэр көнтөһүн салҕаан өттөөн кэбистим. Бэйэм чохорооммунан муус тоҥоон кошелекпар симэн уу оргутуннум, тииҥ үтүннүм. Бу олорон санаан Санаам туой дьоммор арааһа бары саныахтарын сөп, арааһы бары саныахтарын сөп. Сиргэ сылдьар киһи сээкэйгэ түбэһэрэ кэмнээх буолуо дуо? Атын да сиргэни, баҕар адьырҕаҕа да түбэһиэҥ, аккыттан дохтуоҥ. Онон ыксаан утуйбакка сулумаасы буолан миигиннээҕэр ордук эрэйдэнэн олордохторо. Онон били сотору-сотору арахсыһар суоллартан ханныгын тутуһарым ордук буолуохтааҕын санаан таҥ Таҥнаран Егор Егорович Ивановтаахха айанныах санаа киирдэ. Эрэйдэнэ сылдьыахтааҕар кэлэ-бара иккилии биэрэстэни ночоотурбут улахана суох буолуохха дылы. Онтун баара бэл, күрүлүүр күнүс киһи кыайан көрбөт гына харыйа ойуур иһигэр өссө сири хаһан олордуллубут балаакканы бу им-балай хараҥаҕа түүн хантан да булан ылбатым. Айаҕалыы сатаан хаһыытаан, Хайаан көрдүм да, эппиэт хоруй мэлигир буолла. Хайдах эрэ уруккуттан даҕаны саарыы соҕус санаабыт дьоммор суол ыйдарыам этэ диэн кэлэ турбуппуттан бэйэм кэмсинним. Онон төнүннүм. Хайа уонна Дьөһөгөй оҕото урут сыарҕанан көһөн тиийбит сирин бэйэтэ да билээ ини. Үрэх сүнньүнээҕи айан суолугар киллэрэн баран аппын дьаалатынан ыыттым. Суол арахсыыта киллэр эрэ кинини кэтиибин, атым хайа өттүн тутуһар да ол хоту барабыт. Ити курдук сулбу айаннаан били туора үрүйэни тутуһан киирбит суолбутугар тиийдибит. Атым суол көнөтүн киэҥин тутуста, сотору көҥүскэ кэтиллэ түстүбүт. Ол көҥүспүтүн туора хоруолаах мастар быраҕылла сыталларыттан Николай Николаевич көһөн иһэн бу көҥүһү туорууругар хайдах курдук эрэйдэммитин кэпсээбитин өйдөөн дьэ кэҥии түстүм. Сөпкө иһэр бу эбит буоллахпыт. Итиккэ адыгар былыт быыһынан ый тыкта, онтон үс-түөрт биэрэстэ холобурдаах сири барбыппыт кэннэ дьоммут үөҕүү үөгүүлэрин иһиттибит. Балааккабар киирэн кэлбитим дьонум утуйа да сорумматахтар, үөгүлүү сатаан баран кэлин карабиннаммыттар, транзистордарын таһырдьа таһааран муҥ кыраайынан саҥардыбыттар, киһилэри күүттэр суох, күүттэр мэлигир буолан испит. Мин бэйэм эбитим буолуо төһө кыыһыран, хайдах уордайан көрсүөм эбитэ буолла, онтон дьонум чэ, аһаа диэт, ороннорун оҥостубутунан бараахтаатылар. Түүн үөһэ 12 чаас буолбут этэ. Ол да буоллар хата дьоммун булбуппуттан астына санаан дуу хайдах дуу испэр ас да киирбэтэ. Сытан баран хайдах туох муммуппун аттара санаан көрбүтүм. Бу дьаабал баара били маҥнайгы мас тиэйэр суолум просекам буолан таҕыста. Оттон иккис суолум атым Өрө харбаһан туоруу сатаабыт суола кини көһөн кэлбит суолбут буолуохтаах, оттон били просекабын мас тиэйэр суолга холуйан, үрүйэбин алын өттүнэн икки салаа буолар сирин өссө алын өттүнэн туораабыт эбит буоллаҕым. Билигин ааһан бүтэн баран аттара санаан көрдөххө итинник. Оттон онно туһугар итинник эрэ буолуо дии санаабатаҕым. Оччоҕо бачча муна-тэнэ да дьоммун санааҕа уга да сылдьыа суох этим. Алтынньы 19 күнэ. Бастакы кыраһа хаар үрдүгэр дьэ үктэнэр буоллубут. Барбах да буоллар сири син саппыт. Балааккаттан аҥыы-аҥыы арахсааппытын кытта хара буркун түстэ. Бу быыһыттан тииҥи булуохтааҕар тиити тиити да таба көрөр саарбах буолла. Күн ортотуттан киэһэ дьэ налыйда, нуурайда, аргыый хаардыы турда. Хайдах эрэ нус-хас, олус холку, наҕыл-наскыл баҕайы. Бүгүн үрэхпит дьаптал хайалаах өттүгэр тахсыбыт буоламмыт аттарбытын өттөтөлөөн кэбиспиппит, бэйэбит сатыы хайа талбыт сирбитинэн сылдьыах буолбуппут. Хайаны түс да түс, таҕыс да таҕыс буолан мин баҕас уолдьаһа быһыытыйан эрдэ-сылла өтөхпүн буллум. Балааккабар кэлбитим дьонум биллэ иликтэр, уот отто, уу баһа, чэй оргута сырыттым. Ити бэлэм балааккаҕа, оттон бу манна көһөн кэлэрбитигэр Николайбыт ончу туох да суох сиригэр балаакка туруоран мас мастаан, олбох тэлгээн, ас-үөл бөҕөнү тардан көрсүбүтэ эбээт. Киһи эрэ булчут буолар баҕайыта, оттон дьиҥнээх тыаһыт аҕыйах быһыылаах. Тыаһыт туруу киһи, кыайыы киһи, тугу барытын сатыыр киһи буолуохтаах эбит быһыыта. Тыаһыт масчыт бастыҥа, асчыт ааттааҕа буолуох тустаах. Итиннэ эбии иистэнньэҥ идэтин эмиэ илдьэ сылдьар эрэ киһи тыаҕа табыллар курдук. Хайа уонна сылгыһыт буоларыҥ эмиэ наада, аты көрүү-истии, аһатыы, онно сөптөөх тоҕоостоох сири булуу бэйэтэ туһунан уустук суол. Ону ааһан тыаһыт сири-дойдуну сибикилээһинин, булду сылыктааһынын ураты мындыр суоллары билэрэ булгуччу курдук. Ол мындыр үөрэҕи аны ылынар киһи ылынар. Онон булчут сылайбат-элэйбэт, тулуурдаах буоларын ааһан сылык мындыр буолуохтаах. Сылыктааһын чааһынан мин мэлигир киһибин. Василий бу күннэргэ үөрэтэн, такайан ахан биэрдэ. Тииҥ бүгүҥҥү эрэ суола, бэҕэһээҥҥитэ эрэ туох да билбэт. Айаҕалыы сатаан төҥкөйө-төҥкөйө кыҥастаһан арыый сырдыгын сонордуугун. Дьэ ол арыый сырдык диэн тугуй? Ону хайдах быһаарабын? Хайдах эрэ сэрэйэ, сабаҕалыы эрэ саныыр курдукпун. Чопчута бу да сылдьан ара ырааһа, сырдыга субу сытар диэн чопчу тутан ылыа суохпун быһыылаах. Киһим арыт этэр, сорох тииҥиҥ тииҥинэн барбыт буолар. Суола диэн суох буолуо, Мындырдаһар буоллаххына кинини даҕаны сонордоһуоххун сөп, ол айаныгар лабааттан лабааҕа ойоругар хаар күдэриги түһэрбит буолар, ону батыһаҕын. Үктэммит суолун сатаан сонордообот эрээри, кый үөһэнэн сылдьан хаар күдэриги түһэрбитинэн көрөн, булан ылыам диэн диэни мин кырдьыга мунаара саныыбын. Дьэ ол итэҕэһиҥ түмүгэр ыттаах, таймалаах аатаҕын күҥҥэ 90 тиҥнээх киириэҥ, оттон киһиҥ 25, 30 тиҥнээх киириэ турар. Николай даҕаны биир оннук, онон даҕаны өр сылга бэркэ тапсан уонна табыллан даҕаны тыалыыр эбит буоллахтара. Ээ, дьэ мин бүгүн баҕас букатын эстэн киирдим, Николай сүгэһэрин хаҥас диэки илгэн кээспитэ тоҕо эрэ пөс гына түстэ. Хайа доҕор, ирээтиҥ баар ини диибин, кини таптыыр тылын туттан онуоха кини эттэ бүгүн тыалынан-кууһунан булкуйан ирээппин да итэппит быһыылаах сүүрбэччэ баар дуу суох дуу Сотору Василийбыт сыкырыйан киирдэ, үрүкзээги толору сыһа. Маҥнайгы хаар үрдэ кэм манньалаата доҕор, отуттан дьэ таһаардым быһыылаах. Манньытыылаах маҥнайгы хаары дьэ ити курдук көрүстүбүт, дьонум иккиэн урукку сир, сирэй ахсааннарын куоһарталаан киирдилэр, оттон мин Кэлгиллэн бааллан хаалбыт курдук тоҕус сыыппарабын да бу да сырыыга мүччү түспэтим. Бу киэһэ Москва радиота полярниктарга анаан бэрт уһуннук кэпсээтэ. Бэл диэтэр кэргэттэрин оҕолорун кытары кэпсэтиннэрдэ. Оттон биһиги Дьокуускайбыт ыйы-ыйынан ыһылла быдана сылдьар булчуттарыгар анаан муҥ саатар музыкальнай эҕэрдэлээһини тэрийбэтин эмискэ тэһэ астаран улаханнык омнуолуу-хомнуу санаатым. Николай Бэкки сүллэр тиҥ Сүлэр тииҥнэрбитин таҥастыы, субалыы олорон Василийбыт эмиэ тэһэ астарбыт курдук эттэ: «Били биһиги дьоммут хайдах туох сылдьаллар эбитэ буолла?» Биир уол оҕо сырыытын сылдьан сылдьаа инилэр Николайа хата холку уонна бүк эрэллээх бөҕөх даҕаны. Буолумуна, уруккуттан сылдьыбыт сирдэрэ, бултаабыт бултара буоллаҕа дии. Хайа уонна били Захаровтаах Василийдаах күннээн сырыттахтара дии. Бу тииҥ элбэҕэр Захаров баҕас үчүгэйдэтэн сырыттаҕа буолуо. Ити Антоновка отделениетын биир аатырбыт булчутун Василий Егорович Захаров туһунан этэллэр. Үйэлээх сааһыгар булчут, ыраата барар буоллахтарына ордук кыһыҥҥы ыйдарга бииргэ барар кыттыгас киһилэрэ, атас-доҕор киһини ахта суохтуу санааһын диэн эмиэ баар буолар. Эгэ, ол тэҥэ дьиэни-уоту, оҕону-урууну суохтуу санаабатын диэн кэлиэ дуо? Ол эрээри чугас эргиннээҕи биллэр-биллибэт бары аатырбыт аатыр аатырбатах булчуттартан Василий Егорович биир уратылаах, кэргэнэ мэлдьи ыарыһах, мэлдьи балыыһа киһитэ, ол үрдүнэн кини куруук тыаҕа булар. Тустаахха кыһалҕа буолуо бука. Ол үрдүнэн кини туоххаайар санааларын биллэрбэт, тумна сатыыр үгэстээҕин доҕотторо бүгүн хайгыы санаан аһардылар. Ыарыһах киһи баар санаа ыарыга диэн. Василий Захаров даҕаны оннук санааларга син баттатара буолуо ээ, оттон балааккаҕа кини куруук күлэ-үөрэ мэлдьи мытырылла-мычырылла олорор буолааччы. Захаров булт суолун булуо эрэ кэрэх, хайаан да сиппитэ, өлөрбүтэ, хапкааныгар үктэннэрбитэ эрэ баар буолааччы. Биһиги Василийбыт ыраах ханна эрэ эмиэ балааккаҕа олорор доҕорун сөҕөн-махтайан ылар. Алтынньы сүүрбэ күнэ. Эмиэ муннум. Бүгүн үрүйэлэр тардыһар үрдүк сыырдаах сирдэринэн дабайталаан сылдьыахтааҕым. Онон туос сатыы таҕыстым. Олус чуолкай чопчу гына ыйбыт сирдэринэн сылдьан эмиэ тоҕус тииҥнэнним, төннөр кэм буолла. Арай ол уҥуоргу үрүйэ хара мастарын быыһыгар арыыланан турар бэстэри таарыйдахпына эрэ били кыһыылаах кыаһыылаах сыыппарабыттан мүччү көтүөх курдукпун, онон ол диэки тэбинэн кэбистим. Ити бэстэри кэрийбэхтээт, уҥа диэки эргиллэн сирэйим хоту бардахпына били просекабар тиийиэм диэн санаатым. Ол бэспэр тиийэн икки тииҥи өлөрдүм, онтон уҥа диэки халыйан куруҥ икки иһирик икки былаастаах тыаны кэтэ сатаатым да, баҕалаах просекам тоҕо эрэ кэлэн биэрбэтэ. Халлаан хараҥаран барда, иннибэр хайа барыарар биһиги балааккабыт турар сирэ эмиэ сыҥаһа хайалардаах этэ, ол буолуон эмиэ сөп эбит. Онон тэптэн эбии түспэхтээн көрдүм да, көстөн турар хайам да, мин балааккам кэтэҕинэн кэлэн ааһар просекам да кэлэн биэрбэтилэр. Эбии хараҥаран истэ. Мин хаҥас өттүгэр били мунан балааккабын булбут суолум баар буолуо этэ диэн, аны хаҥас сиги халыйдым. Ол сылдьан аны ыт мунна баппат ыккыйыгар кэтилинним. Икки илиибинэн силэйэ-силэйэ сыҕарыйа сатыыбын да дуоннаах сири өппөппүн быһыылаах. Сырдык баарын батыһан аны үрүйэҕэ киирэн кэллим. Ол ортотугар киирбитим, өрдөөҕүтэ экспедиция танкетката сылдьыбыт суолугар саппыкылаах киһи суолун булан ыллым. Танкетка суоллара сырдыкка көрдөххө хас үрүйэ аайы баар буолаллар, онон кинилэри ахсааҥҥа ылыллыбат. Ол эрээри талахтаах, тамалҕаннаах үрүйэлэри, толооннору туоруурга бу суолу тутуһан хаамар ордук буолар. Киэһэрэн ыкса хойутаан истэххэ, итинник суол түбэспитэ онуоха эбии киһи суола баара сэниэҕэр сэниэ эбэр. Ити арааһа Василий балааккатын диэки барбыт суола буолуохтаах. Бэрт чөп чөм-чөмнүк уурталаабыт эбит. Сири билэр киһи мантан балааккатыгар хайаан да быһа түһүөҕэ. Онон мин кини суолун сүтэрбэтэрбин сөп этэ. Итинник саныы-саныыбын олугун олугар олордон иһэбин. Киһим эмискэ биир тумулга туораан таҕыста. Онно эрэ мунаара санаатым. Бу ханна бардаҕай? Онтум олох иһирдьэ киирэн бара турда. Биир өкөгөр маска сигэнэн ааспытыгар сиргэ силлээтим. Хинньэ мааҕын бэйэм туораабыт үрүйэм, бэйэм суолум буолан хаалла. Атын киһи эбитэ буоллар бу суолга киирээт да атаҕын тэҥнээн көрүө эҥин эбит, ол миэхэ суох. Бастаан утаа саппыкыта уонна хардыыта үүт үксүтүн оруу санаабытым гынан баран, киһим саппыкыта хаһыс размердааҕын билбэт, болҕойон көрбөтөх буолан аахайа да сурумматаҕым. Манна төһө хачча биэрэстэни мэскэйдээбиппин билигин даҕаны билбэппин. Уонна билбэппин ханна баарбын, балааккам ханнатын, хараҥарда хайыыр да кыах суох буолла, уот оттунан халлаан сырдыырын күүтэргэ эрэ тиийиллэр. Оттон ол уоту ыллыҥ да оттунан барбаккын, сүгэлээҕин буоллар син этэ. Оччоҕо биир эмэ куруҥаҕы, хаппыт маһы үлтү сынньан уот оттунуохха сөп. Оттон кыһыл ытыскынан сылдьан арай дэлэй кураанах абырҕалы буллаххына эрэ сатанар. Инньэ гынан үрүйэбиттэн туораан тахсан ханна эмэ суулла сытар бэс баара буолаарай диэн эмиэ ону көрдүү бардым. Дьолго иһирдьэ диэки Иһирдьэ диэки суол киирэн бара турбутун батыспахтаан уруккута бэс кэрдиллэ сылдьыбыт сиригэр тиийдим. Хаппыт бэс абырҕалыгар испиискэни даҕайыаҥ эрэ кэрэх, соҕотохто өрө күлүбүрүү түһэр. Хас даҕаны бэс төбөтүн хаардарын тэбии-тэбии холбуу уурталаатым дьэ уонна оҥостон олорон уоту таҕайааппын кытта соҕотохто күлүбүрүү түстэ, мэктиэтигэр тэйэ түһэн биэрэргэ тиийдим. Чугастааҕы мутуктары мастар төбөлөрүн чөмөхтөөн түүнү быһа отторго хаһаанан истим. Кэнникинэн тыала уларыйа сылдьар буолан, олорор сирбин даҕаны хаста эмэтэ уларытынан, түүнү быһа өрө тустан хоннум. Бу түүн хайдах эмэ гынан хаар түспэтэр ханнык, бэҕэһээҥҥи суолбун көммөтөр ханнык диэнтэн атын санаа суох буолла. Халлаан сырдаатар эрэ суолбун таҥнары батан төнүннэхпинэ сатанабын. Бүк түһэр быһахпынан молуйдаан тииҥнэрбин сүлүтэлээн баран үтэн саллан кэбистим. Хаар сиҥэни кытта икки тииҥи көп эттээн сии сатаатым да испэр ас киирбэт. Утуйа түспүт киһи эмиэ баар эбит эмиэ бэрт буолуо эбит, ону хайа баарый, тыала холорук курдук араастаан өрө ытылла сылдьар. Уоппар бөдөҥ соҕус мастары быраҕан биэрэ-биэрэ бу олорор сирбин тула өттүнэн кыйыалаан көрө сырыттым. Онно эбии ыйдаҥа буолан абыраата. Бу мас тиэйэр суоллара били мин үрүйэбин батыспахтаан баран туораан тус хоту түһэ турар бадахтаах. Биһи маҥнай түһүүлэммит балааккабыт эргин мычырдаан үрэҕэр түһэр эбит буоллаҕа. Бу эргиннээҕи бары быстах-остох суоллар түөрэ мычырдааҥҥа түмүллэн Бүлүү эбэ хотуҥҥа тиийэллэр диэн уолаттар этэр этилэр. Маннык мас кэрдиллибит сиригэр масчыттар дьиэлэрэ да баар буолуон эмиэ сөп. Ону көрүөм да диэн уһаты-туора син сылдьымахтаатым да тугу даҕаны булан көрбөтүм. Сарсыарда алтаҥаар саҕана суолум омоону син балай эмэ көстөр гына сырдаата. Онон суолбун таҥнарар аакка бардым. Били бэҕэһээ Василийым суола диэн бэйэм суолбун батыһа сылдьыбыппын бу үрүйэҕэ маҥнай киирбит суолбун нэһиилэ арааран ыллым. Үрүйэм сүнньүн тутуһан хас биирдии хардыыбын ааҕан-суоттаан аргыый аҕай иһэн аҕай иһэн иһиттэхпинэ хайдах эрэ киһи үөгүүтүгэр дылы дуораан охсуллан ааста. Тыал тыаһа ини диэх курдук саныы турдахпына ойуур иһигэр иккиһин иһилиннэ. Мин онуоха тохтуу-тохтуу иккитэ төхтөрүйэн үөгүлээтим. Сонно тута кэриэтэ дьон үөгүүтэ чуолкайдык дьэҥкэтик иһилиннэ. Уолаттарым барахсаттар мин суолбун батыһан иһэллэр быһыылаах диэн бигэтик эрэнэн кэбистим уонна хайдах эрэ кыырт буола түстүм. Сылаа элээ диэн кэлиэ дуу, санаа-оноо диэн баар буолуо дуу, бастаан утаа буурдаан сиэрэн ылбыппын билбэккэ эрэ хааллым. Онтон хайдах эрэ олус оҕолуу, ону ааһан солуута да суоҕуттан соҕотохто тохтуу биэрдим. Дьонум хаһыыта итик кардыгар адьас субу кэлбит. Балай эмэ барбахтаабытым кэннэ ытым бу быыралаан иһэр эбит. Хайа, биллиэҥ биһигини, диир Николай. Хата ырааппатаххын, эрэйдэммэккэ буллубут, Василий өссө миэхэ махтанна. Хайаан да бу хотоол дьаптал сиргэ киирэн буккулла сылдьара буолуо диэн Баһылайын хата бүтэйдии сэрэйэ сытар. Онон быһа кэллибит. Онтон атын эн тииҥнээбит суолгун ырыта сырыттахпытына бүгүн көрсүспэт дьон этибит. Николай күө-дьаа кэпсии истэ. Хай-хайдаххына иччэйдиэҥ дуу, котелоктаах өйүөлээх сылдьабыт ээ. Эбэтэр чэйэ да суох тиийэбит дуу. Балааккам мантан чугас. Эмиэ чэйдэнэ сатыы олоруохпут дуо, бардахпыт дии. Дьэ сөп, үчүгэй. Үөгүүҥ сэниэлээх соҕус этэ, онтон үөрэ санаабыппыт. Билигин тиийэн чэйдии түһээт атын сиргэ көһүөхпүт, хата күммүт хаалбата. Оннук эрэ буоллум, бу сиртэн көһө оҕустахха сатаныыһы. Кэбис инньэ эрэ диэмэ, бу биһиги баар-суох маанылаах үрэхпит хайа да дьылга бултаах буолар Василий сирин-дойдутун хомуруйтарбыт саҕа буолла. Үрэхтэр тардыһыылара буолан иҥнэл-таҥнал түһэн маҥнай утаа эрэ мунаах курдук. Үөрэнэн бардахха ол түһүүтүн тахсыытын арааран биллэххэ кини саҕа чуолкай сир өссө суоҕа буолуо. Сирин дойдутун сирбит диэн суох, ордук булчуттартан. Ол сии хоһуу да буолбатах. Ол эрээри биир балаакка оннуттан иккитэ муммуппун бэйэм төһө да буруйдааҕым иһин муодаргыы саныыбын. Дьонум этэринэн просекабар чопчу кэлэн испитим эбитэ үһү. Субу тиийиэхчэ буолан иһэн аҕыйах сүүс метр хаалтын кэннэ тиэрэ өттүгэр барбыт эбиппин. Ону мин күн бүгүн да сатаан санаабаппын. Арыт киһи уолуйара, ыксыыра диэн баара эбитэ буолуо. Оннук түгэҥҥэ итинник тиэрэ-маары быһаарыныы ылынар эбит буоллаҕым. Бэйэ эрэйдэниитэ аҕыйах чааска муҥа муна тэнэ сылдьыыта диэн улахана суох суол. Дьонуҥ санааҕа-онооҕо киириилэрэ баар ордук муҥнааҕа. Онтон атын бу суоллары мин Тус бэйэм улахаҥҥа уура да сорунуо суох этим. Хата дьолго күн хаалбата, онто да суох көһүөхтээх күммүт түбэстэ уонна сарсыарда эрдэ көрсүбүппүт баар үчүгэйэ. Ити күн уруккута Дьаархан төрүт уус дьонноро маҥнайгы колхуостары тэринэн, тиҥинээн-таҥынаан олорбут Бэс Үрэх диэн сиргэ тиийдибит. Алтынньы 24 күнэ. Бу сиргэ кэлиэхтэн аттарбыт абыраннылар. Өтөх аата өтөх, кэм чыыбаайылаах. Дойдуларыттан арҕаҕыктарыттан ыла өттөөһүнү билбэтэх сүөлэр үрэх кур сэтиэнэҕи букатын быста быһыытыйдылар. Сайыны быһа массыынаҕа сылдьыбыт, оттооһун да кэнниттэн сынньана түспэтэх буолан аҥардас сөкү окко сөптөрө көстө сыста. Онто да суох адьас даҕаны куҥа тааһа суох муҥнаахтар 20 күнү быһа сүөкүтэ. Сөкүгэ эрэ сөрөнөн турбут буоланнар ыран хаалаахтаатылар. Николай этэригэр дылы аатын эрэ хопчоҥноһор буоллулар. Арай бэс үрэххэ үктэниэхтэн ыла истэрэ кэлэр буолла. Манна Үөһээ Бүлүү сылгыта сайылыыр буолан кинилэр тиистэрин анныттан кэнчээри быгар эбит, онон кэм кэбийэллэр, тиниктэһэллэр. Хайа уонна дьон-сэргэ бу хойукка диэри олорбут буолан бэйэтэ даҕаны үөгүлүүр үрэх баһа диэнэ или хайдах эрэ ис киирбэх сэргэх сир. Арыт өтөх онно да хаалбатах сиригэр соҕотох сэргэ өһөс Бүт турууласпыт курдук өкөйөн турарын сэргии көрөр буолаҕын. Оттон манна саҥардыыҥҥы холкуос олоҕун онно хас хардыы аайы көстөр. Улахан хотон дьардьамата, сайын өгүрүк куйаастан, кыһын чысхаан тыалтан харсыыр үрдүк аналланан хаалбыкка дылы. Оттон аар баҕах курдук сэргэлэр оччотооҕу олоҕу саната турар курдуктар. Биһиги Василийбыт Дьаарханын дьонунан үөлээннэхтэринэн өрүү киэн тутта саныыр. Сир-дойду туора дьиктилээх уратылаах буолар диир кини. Сорох сиртэн наар суруйааччылар тахсаллар, холобура, Тааттаны да ыл, оттон аатырар артыыстар үксүлэрэ мэҥэлэр, биһиги Маалыкайбыт махта учуонайдары эрэ төрөтөр курдук. Оттон мин дьаарханым эмиэ дьиктилээх, Ньурба Антоновка суоппардара бары дьаархан уолаттара. Сөп ээ, бэйэ-бэйэттэн уһуллуу, үөрэнии диэн баар буолар, Николай сылык мындыр доҕорун санаатыгар сөбүлэһэр. Этэргэ дылы идэлээҕи кытта олоруоҥ, идэлээх буолуоҥ. Бу киэһэ сыта-тура дьаархан ол суоппардарын ааҕан сыымайдаан таҕыстыбыт. Дьээбэҕэ мин бэйэр суоппардарбын ааттаталыыбын, ол үксэ тоҕо эрэ туой дьаархан киһитэ буолан истэ. Кэнникинэн бэйэм да бэркиһээн бардым. Дьаархан эрэ буолуо дии санаабатах дьонум кытта дьаархан буолан истилэр. Хайа уонна аатырар улахан сопхуос, кыахтаах тэрилтэ бары талыы дьонноро диэбитим түөрэ дьаархан буолуталаан истилэр эбээт. Уһугар тиийэн тарбахха баттаан аахпыппыт баара бу биир кыра быыкаайык сиртэн отуттан тахса суоппар тахсыбыт буолан хаалла. Торҕон айан суолугар олорор буолан дуу, хайдах дуу, туохха барытыгар даҕаамах курдук ыччаттаах дьаархан ити уратытын мин бу сылдьан эрэ билэн хааллым. Техникаҕа төрүкү даҕаны сыстаҕас улгум дьонноох дьоммут бу биһиги дьаархаттар диир Василий. Кэбис доҕоор, үөрэххэ, наукаҕа даҕаны оччо хаалсыбат буолуохтаахпыт, аҕата баарыаһа өссө ааһа барар. Онтон түөһэн төргүүлэһэн турбуппут эмиэ бу дьаархантан баар эбит, уратылаах учуонай баар буолла летчик Чик, баар эбит итиэннэ юрист бэрдэ, ону ааһан баар буоллулар аны эндирдээх, эргиэн эппиэттээх даҕаны, итэҕэллээх даҕаны үлэһиттэрэ. Онон быһата дьонум бу киэһэни быһа төрүт уус сирдэринэн, дойдуларынан быһа киэн туттан таҕыстылар. Онтулара холкутук, наҕыллык, ону ааһан уйаннык этиллэр, оннук иһиллэр. Ол эрээри ийэ дойдуга таптал туһунан ис киирбэх итиэннэ иһирэх ити тыллары мин олус сөбүлүү санаатым. Иэйинньэҥ дьон эккэ-хааҥҥа иҥэринэн сылдьар санаалар эрэ итинник истиҥ итиэннэ ис-иһиттэн өрө күүрүүлээх эбит буоллаҕа. Алтынньы 25 күнэ. Николай биһикки бүгүн аттарбытын кини ытын илдьэ барар буоллубут. Биһиги бэс үрэхпитин быһан Ньурба уонна Үөһээ Бүлүү быыһа буолан сытар Тоҥуо үрэҕин Кыйыалаан кэрийбэхтээтибит, киһим ыта син үрэр, онон киэһэнэн кыттыгас сүүрбэҕис тииҥнэнэн дьиэлиир дьон буоллубут. Барсым диэн киһим ытынан үрдэрдэҕим. Бэйэм киэнэ кэлэн иһэн куолутунан төннөн хаалбыта. Куоталаһыахха диэн куомуннаспатахпыт да иһин хас биирдиибит күннээҕи санаата хас сарсыарда аайы дьээ бэйи оттон Оттон диэн суос-соҕотох саһаныы санаалаах хара тыаҕа тахсар буолуохтаах, сатаан кыайан сылдьыбатах күҥҥэр уот ааныттан самна, бохто быһыытыйан балааккаҕар баран иһэриҥ тустаахха ыарахан курдук. Оттон кэм бултуйан өрөйө-чөрөйө иһэриҥ үчүгэйэ бэрт. Бүгүн миэхэ дэҥҥэ түбэһэр биир оннук бэлиэ күнүм буолла бука. Онон эрэх-турах соҕустук сананан сэрэх-таамах курдук киһибэр этэбин. Доҕоор, бүгүн баҕас киһибитин ыксаттахпыт буолуо. Ээ, дьэ ким билэр, Баһылай диэн Баһылай ини, тоҕо оннук кэбэҕэстик кыайтара охсубут үһү, оннооҕор тэҥкэ ойуур мастара тэҥэ суохтар. Биһиги киһибит төрүт уус кыанар да киһи буолуо этэ, ону баара сэрии ыар сыллара атахтаатахтара. Бу эһиги көлүөнэ дьону бары да амтаһыйбыт суолгут этэ, ол суостаах кэми. Николайбыт ол кэмҥэ ураҕаһынан кус оҕолуу чороччу улаатан эрэр уол эбит. Оччолорго аҕалара Миитэрэй бар дьон махталыгар, хайҕалыгар сылдьар буолара. Булчутун, Сааһытын ооккото хайа уонна улахан охсооччу, чугас эргин суох саһаанньыт этэ эбээт. Николайым сырдык кыымнаах оҕо сааһын умсулҕана умна илик, ол киһини бэркэ ытыктыы, аһына-хараһыйа да кэпсии истэ. Кэргэнэ өллөҕүн утаа үс кыра оҕотун ити билигин аатырар булчут уолаттарын ыал устун тарҕатан баран сэриигэ барбыта. Киһим имдьин барда. Мин да билэр-билбэт ол итинник дьонум иннигэр сатаан этиллибэт туох эрэ иэстээх курдук сананан ыллым. Оччотооҕу аас-туор олоххо оҕустаран биһиги Василийбыт оҕо эрдэҕиттэн ыарыһах буола улааппыта. Ол гынан баран үөрэххэ дьулуурунан нэһилиэк дьонун барытын сөхтөрөн турар, сотору-сотору балыыһаҕа киирэр уонна тура-тура туой үөрэх дьүккүөрэ. Үөрэнэн да диэн аҕыйах аҕай ый паартаҕа олорор быһыылааҕа. Оннук дьирээлэһэн бэһискэ син тиийбитэ. Ити киһи киһилии доруобуйалааҕа эбитэ буоллар ырааппыт буолуо этэ. Оттон билиҥҥи оҕолору ылан көр, туох барыта баарын үрдүнэн сүрэҕэлдьээн муҥ бөҕө. Киһим ити мунаах санааларыгар мин тугу эмэ булан хоруйдуурум суохха дылы. Биһиги 28 тииҥнэммиппитин өҥнө быһыытыйан испиппит киһибит соҕотоҕун 29 тииҥи киллэрэн сытыарар этэ. Алтынньы сүүрбэһэттэ күнэ. Николай биһикки бэҕэһээ сарыланан Чоруун күөлэ диэн биир түһүүлэниини көтөн Бөөлөөнүгэ көһөн кэлбиппит. Киһибит тииҥнии-тииҥнии кэлбитэ, 32 тииҥи өлөрбүт этэ. Манна Чаппанда отделениетын сылгыһыттара туппут сэнэх дьиэлэрэ баар. Онон балаакка курдук буолуо дуо, ордук киэҥ-куоҥ уонна сынньалаҥ. Мин эмиэ куруҥ икки хатыҥ Аабы икки булкаастаах сиринэн сылдьан эмиэ тоҕус эрэ тииҥнээх киирдим. Николаем даҕаны онтон орпотох, арай Василийбыт бэйэтин мааркатын кэм да түһэн биэрбэтэх. 29 тииҥи төргүүлэнэн киирдэ. Мин этэбин, итиччэ тухары хантан булаттаан иһэҕин? Ойууртан, диир кини онуоха мүчүк гынан баран. Кырдьык да сөп ээ, ойууртан буолумна хантан буолуой. Онтон олорбохтуу түһэн баран эбэн эттэ. Бу дойду тахтахааттаах ыдьыгыннарыгар туура суох, Ол ыдьыгыннар ортолорунааҕы арыый бөдөҥ маска баар эбит. Бу киэһэ радионан биһиги оройуоммут тыа хаһаайыстыбатыгар управлениетын солбуйааччыта солбуйааччы начаалынньыга тыл эттэ. Онно Тоҕой сэлэ туруу тумуллардаах бу пятилетка биир бэлиэ сылын үчүгэйдик түмүктүүргэ оройуон чулуу дьонноро хайдах курдук турунан түллэн туран үлэлээбиттэрин ирэ-хоро ону ааһан өрө кимиилээхтик даҕаны кэпсээтэ. Хайдах эрэ эгди буола түстүбүт. Көр эрэ биһиги даҕаны син дьонноох эбиппит ээ диэх курдук санаталаан ыллыбыт. Холобура дьэ, кырдьык даҕаны тоҕо киэҥ туттууҥ суоҕай ССКП сүүрбэ төрдүс сийиэн делегатынан талылла сылдьыбыт Елена Дмитриевна Егорова күн бүгүҥҥэ даҕаны хотуулаах үлэтинэн эбэтэр аны аакка-суолга киирбит механизированнай звеноларын Нан, кинилэр салайааччылара ити Гриша Федоровынан, биитэр ол Илья Васильевынан. Онтон туран киһибит аны өссө өрө күүрэн, өссө киэҥ туттуулаахтык эттэ. Итинник чахчы-бааччы тахсыылаахтык үлэлиир биһиги оройуон дьоно атын суолга даҕаны, хара тыа булдун сонордооһуҥҥа даҕаны иннигэр уктар суолдьут сулус оҥостор бастыҥ мааны дьоннордоох. Олор ортолоругар туох ханнык иннинэ икки бырааттыылар Василий уонна Валентин киирэллэр. Дьэ, көр, ити киһи тыла диэн Николай ким хайа иннинэ урут анараа киһитин араадьыйанан тыл этэ турар киһитин хайҕаан баран, ойон туран ытыһын өттүгэр сууралыы түһээт, туох да бокуойа суох аны Василийы Василийын эҕэрдэлээтэ. Чахчы-бааччы дьоро киэһэ диэн биһиэхэ буолла, сөп ээ. Үлэ киһитин чиэһэ, кини үрдүк солото чыына диэн үлэтэ буоллаҕа дии. Ол үлэ үөрүүтэ, ол үлэ түмүгэ кэмигэр тоҕоостоох түгэнигэр сөпкө сыаналанара киниэхэ үрдүк наҕараада тэҥэ. Алтынньы 29 күнэ. Бүгүн Валентиннаах Павел тиийэн кэллилэр. Биллээх үрэҕин өрө таҥнары сыйталаан сылдьыбыттар. Били биһиги көтөн ааспыт Чорууммут күөлүгэр көһөн иһэн төннөн кэлбиттэр биһиги суолбутугар кэтиллэ түһэн бэйи бу сатаналар бөөлөөнүгэ түспүттэр быһыылаах сүбэлэстэххэ хатаныыһы диэн аны Эриэс туора иэҕиллэр дьон буолтар, онон ыкса киэһэ утуйаары эрэ олордохпутуна сыккырыһан кэллилэр. Ахтыһан, суохтаһан баран көрсүспүт дьон быһыытынан ырааҕы, чугаһы ырытыһыы буолла. Дьоммут иккиэйэҕин тыһыынча кэриҥэ тиҥнэнэ охсубуттар. Онон биһиги үһүө буолан саҥардыы аҕай аҕыс сүүһү өлөрбүппүт. Тииҥ баҕас быйыл да дэлэй, сатаан табан сылдьар быраап. Павел сүргэтэ санаата көтөҕүллэн олорон этэр. Өссө бултуйуох дьону трактордаах Тииҥниттэр моһуоктаатылар. Ханна да тии туой трактор барбыт, трактор ааспыт буолан иһэр. Дьон тиийбит сиргэ хайдах бара туруоҥуй, хайа аны мөҥүөхтэр эҥин дии. Кэлин ыксаан кинилэр кэннилэригэр түһүтэлииргэ тиийдибит. Онтубут пара олох да тииҥнээбэккэ сиртэн сиргэ көһөр аакка сылдьар дьон буолан биэрдилэр. Туристыы сылдьар дьон дуу тугуй дуу? Маршруппутун кинилэргэ булкуйтарбатахпыт буоллар, санаабыт хоту сылдьыбыппыт буоллар ордук табылларбыт хаалла. Ону туой кинилэри мэһэйдэһиэхпит, кинилэри Кинилэргэ киирэн үтүрүйсэ сылдьыахпыт дуо диэн наар чугуутуур аакка сылдьыбыппыт. Чэ билигин даҕаны бултуйдубут, хата үргүлдьү ааһан иһэр дьон түбэһэн, тииҥнэрин олордон биэрээхтээтилэр. Туох аатай үлүбээ көстө-көс диэн, ханна эрэ тиийэн тохтоон бултаныахтаах буоллаҕа дии, оннук санаамы буккулла сырыттахпыт үһү. Быйыл былырыын баҕас дьэ кырдьык Бүлүү сүнньүгэр тииҥ мэнээтэ буолла диэххэ сөптөөх. Мин итини уонча сылга биирдэ эмэ буолар суол курдук саныырым. Онтун бүгүн киһи олоҕор даҕаны дэҥҥэ түбэһэр дьыллар эбит. Ньурба Ньурба сопхуос пушняга Егор Иванов олоҕун устата бултаабыт аҕыс уончалаах аҕалаах, мин үйэбэр буолбатах тииҥ мэнээгэ кэллэ диэн ол оҕонньор өссө былырыын эппитэ үһү. Ол аата кырата үйэ аҥара, онтон да ордук кэмҥэ туруулаһан туран тииҥнээбит киһи сыанабыла буолар. Онто да суох туох барыта арай былыр эрэ дэлэй, былыр эрэ дэлэй аатырдаҕай, аны да араас булт-алт тоҕуоруйан ааһара дьэ тоҕо сатаммат буолуоҕай? Валентин Иванов бэйэтин кэмин, бэйэтин күннэрин күөмчүлэһэн эрэрдии тутунна. Абаккарарым баар ээ, былыргылар бары ааттаах кус быһый ат бөҕө үһүлэр. Сорох-сорохторо син биһикки курдук эрээрилэр оччотооҕу уолҕамдьы санааларын эрэ улахан саҕа гыналлар ини. Сөп ээ, эдэр эрдэҕинээҕилэрин эргитэ санаан этэр буоллахтара. Биһиги Николайбыт уруккута бэйэтэ эмиэ оройуон улахан тустууга эҥин киһи этэ. Аныгы саха уолаттара бүтүн Сойууска аан дойдуга чемпионнууллар буолбаат, кинилэр албан ааттара хойутун хойут эмиэ уос номоҕо буолуоҕа. Биһиги бэл билигин кинилэри көмүскэһэ олордохпут бу дии. Оттон кырдьан олорон санаатаххына, кинилэрэ суох эн көлүөнэн сатаан өйдөнүө суоҕа турар дии. Онон эһиги бэйэҕит этиэххит, биһиэхэ бааллара дьон бэртэрэ, дьон чулуулара диэн. Олох диэн дьэ оннук ээ, доҕотторуом. Аатырар ырыаһыттар, улууканнаах олоҥхоһуттар бааллара баҕас чуолкайа чахчы. Онто суох биһиги Анегинабыт эмискэ уонна соҕотохто баар буолан хаалыа этэ дии санаабаппын. Бу биһиги төрүт уус удьуорбутунан улахан тойуксуут ырыаһыт буолан кыыспыт ону утумнаан итиччэ чиэскэ тиксэр ини дии саныыбын. Василий кэм да ыраатан ырыатын-тойугун диэки ханньара тартарар. Ол урут үөрэх-сайдыы суоҕа кыайдаҕа. Ол үрдүнэн биир киһи араас айыылаах абааһылаах олоҥхону соҕотоҕун толорорун да санааҥ. Билигин бу олоҥхону театрга туруорарга уонунан араас артыыс түмэ тардыллар буолбаат. Онон олоҥхоттон ууһаабыт, онтон утумнаабыт улууканнаах ырыаһыттар аны аны да баар буолуохтара сахалартан. Хай оттон Марфа Колесова оннооҕор Парижка баран олоҥхолоон турар буолбаат. Олоҥхолоон доҕор, биирдэ гастролга кэлэ сырыттаҕына Дьаархаҥҥа да истэн турабыт, оо дьэ төһө эрэ куйуһутта, Василий санаатыгар адьас субу илэ-бодо көрө-истэ олорордуу туттар, дэлэ сөҕө-махтайа уонна сүгүрүйэ санааһынтан итинник буолуо дуо Үрэх бастарынан тайанан наар тииҥниир эрэ курдукпут эрээри өйбүтүнэн-санаабытынан ааспыт аныгы кэмнэри кэлэр даҕаны күннэри түөһэн тахсарбытын бэйэбит даҕаны билбэккэ хаалабыт. Аныгы абылаҥнаах үйэ аан ийэ дойдуну соҕотохто алкыттаран ааһар адьынаттаах. Маны биһиги бэйэбит даҕаны билбэккэ хаалабыт. Алтынньы 31 күнэ. Дьоммутун кытта бииргэ хонон баран икки аҥыы барбыппыт. Кинилэр дойдуларын диэки иэҕиллибиттэрэ биһиги урут көтөн ааспыт чорууммут күөлүгэр көһөн кэлбиппит. Бүгүн манна маҥнайгы сэлиибит буолла. Мин баара эрэ алтыайах тииҥнээхпин, онтон Василий соҕотоҕун түөрт биэс тииҥи сүгэн киирдэ. Ити көстөрүн курдук мин бүгүҥҥү булпун сэттэ аҕыс төгүл куоһарыы буолар. Урут сэттэ аҕыс тииҥинэн куоттарар да кыһыылаах буолар, оттон сэттэ аҕыс төгүл бүктэтии диэн иэдээннээх суол. Бүгүҥҥү күн мин саамай аҕыйах тииҥнээх киирбиппиттэн эрэ ураты бэлиэ күн буолбатах. Николайбыт 21 тииҥнээх киирэн урут биир күн хаһан да бултаабатах булпун хеттон икки тииҥ биирдэ баар буолан хаалла. Быһа таарыйдахха ити уруккунан турдаҕына икки-үс да күннээҕи булт буолуон сөп. Сүлэн кылбаччы ыраастаан баран балаакка сис маһын икки өттүнэн ыйаабыппыт үрдүнэн онно да баппата, уһун ураҕас уйба булда диэн дьэ ити эбит этэ. Уруттаан эттэххэ мантан кэлин итиччэ элбэх тииҥнэммэтэхпит. Мэктиэтигэр мөлбөйөн олорор көп уонна бочур хойуу кутуруктаах тииҥнэр сис маһы таҥнары ыйаммыттара хайдах эрэ бэс икки харыйа икки киистэлээх мутукчатын таҥнары намылыталаабыт курдук буолан ылаттыыр. Арыт араас өҥнөөх дьүкээбил уота буолан намылдьыйа наскылдьыйа оонньотолуурга дылы гынар. Ол үлүгэр кэрэ дьикти көстүүнү таҥнары саккырата турар балааккабыт иһэ мэктиэтигэр остуоруйа олоҥхо ырайыгар майгыннаталаан ылар. Манна маҥнай кэлэрбитигэр аҕыйах аҕай уһун ураҕас олдьу-холдьу түһэн турара. Утаа буолаат туох да суох сиригэр балаакка багдас гына түспүтэ, онтон тимир оһох тигинии умайбыта, итиэннэ итии сылаас диэн бу манна чуҥкуйа кырыаран турар чоруун тымныы ортотугар баар буолан хаалта. Оттон билигин бу ол онтубут аны адьас ырай сирин тэҥэ буолан хаалла. Балаакка сылыйда, радио холбонно даҕаны эн аттыгар аан ийэ дойду биирдэ баар буолан хааларын дьиэҕэ-уокка дьыалайдыы барыллыбат буолара, оттон тыаҕа радиота суох биир эмэ киэһэ киһи тэһийиэн-тулуйуон мин сатаан санаабаппын. Муҥар бу киэһэ ырыаны суруйар поэттар диэн циклтан Иван Гоголев туһунан биэрэн бэйэлэрэ да билбэттэринэн биһиги санаабытын бэркэ тап тылар. Мин дьонум Иван Михайловы истэр-билэр киһилэрэ эбит эрээри, Саха сирэ барахсан диэн кини суруйдаҕа дии санаабат эбиттэр. Үрүҥ эһэ арҕаһыныы, үллэр бааллаах хоту байҕал. Матвей Лобанов киэҥник туоллук ыллаан көөҕүнүүрүн кытта Николай эттэ. Ити ырыа Күөгэлэп киэнэ эбит дуу? Кимиэнэ дии санаабыккыный? Мэлдьи истэбин, бэккэ сөбүлүүбүн эрээри тоҕо эрэ Эллэйдээх, Уурастыырап дуу диэх курдук санаан сылдьыбытым. Үчүгэй ырыаны Эллэйдээх Уурастыырап эрэ суруйар буоллахтарай диэбиппин кулгааҕым эрэ истэн хаалла. Онтум баара дьонум атын үлүгэрдик сэҥээрэ түстүлэр. Дьэ, оннук эбит доҕоор, диэн буолла. Ити биһирэбил кэнниттэн аны аан дойду ыччатын сүрэҕэ ылланан хаалан эмиэ үөйбэтэх өттүлэриттэн буолан дьонум бэйэлэрэ да сөҕө, үөрэ түстүлэр. Сэһэн эбии ситтин диэбиккэ дылы Аайа Яковлева күнү олус таптыырын, бу да сырыыга олус табыллан ыллаата. Инньэ гынан Ыраах ханна эрэ чоҥкуйа кырыаран турар Чоруун күөлэ диэн сиргэ сып-сылаас, бып-бырылас балааккаҕа бултаан-алтаан улаханнык көнөн олорор дьоҥҥо «Дьэ ырыаһыт кыысчаан, доҕоор» диэппитин киэҥ-куоҥ театрга ытыс таһынарбыттан итэҕэс санаабатым. Биһиги ырыаны ким суруйарын улахаҥҥа уурбаппыт, ыллыбыт да ыллаабытынан барабыт. Киһи көнөтө судургута муҥутаан Василий ис сүрэҕин соҕотохто эттээх этэ дии. Ол эрээри кини ханна эрэ түбэһэн бадаҕа балыыһаҕа сытан Иван Гоголев Ытыс дьэдьэн диэн хоһоонун кинигэтин аахпыттааҕын билигин даҕаны үчүгэйдик саныы сылдьар эбит. Дьээбэҕэ Василийга этэбин, саха аныгы ырыаларыттан саамай үчүгэйдэрин үс-түөрт ырыаны таллардар эн ханныктары ааттаталыаҥ этэй? Сахам сирэ барахсан, күөрэгэйдиин көрсүһүү, Хоптолор, үрүмэччи үөрүн курдук, арыы дьэҥкир халлаан курдук, көөнньөрүүлээх кымыс курдук, көҥүл санаа кыымын курдук. Кыргыттар оһуор үктээн кирэлибэр ити иккини ханнык ырыа этэй? Ээ, доҕоор, итини дуо? Николай киһитин диэки сыҕарыҥнаан өрө кэҕис гынаатын биир тыынан этэн барда. Кэрэ бэлиэ кэпсээн курдук, сэрэтиилээх сэһэн курдук, ылбай чаҕаан ырыа курдук, ыраас таптал кыымын курдук. Хайа, эн эмиэ билэр эбиккин дуу, киһибин бэйэм да сөҕөн кэбистим. Билимнэ, мэлдьи ыллыыллар дии. Киһи иһиттэр истиэн курдук ис-иһиттэн өрө күүрүүлээх, кимиэллээх ырыалар биһиэхэ да бэйи үгүстэр. Ол эрээри мин бырастыы Кавказпын, бары сир үрдүнэн күн буолан күндээрэр комсомолум бойобуой туйгун уонна хайыһарбын даҕаны атын ырыаҕа биэрбэппин. Аҕа табаарыспыт бэйэтин көлүөнэтин ырыаларын атын ханнык да ырыаҕа тастаспакка кини тус бэйэтин үчүгэй өрүтэ буоллаҕа буолуо. Ити ырыалары биир эрэ көлүөнэ уос номоҕо оҥостубат буолбатах. Анегина Ильина, Наталья Трапезникова, Марфа Колесова ырыалара аны ким кутун-сүрүн туппатый, ким сүрэҕин сүүйбэтий? Ыраас дьэҥкэ ырыалаахтар биһиэхэ урут да бааллара бааллар даҕаны. Биһиги ааспыт уонна аныгы олохпут даҕаны Екатерина Захаровата, Анастасия Лыткината, Марина Поповата суох, ол аата ырыата-тойуга суох арааһа сатаан өйдөнүллүө да суох этэ. Сэтинньи биир күнэ. Бүгүн аны буорах самыыр түстэ. Кыстык хаар сиҥэ буолан хаалла, тииҥмит суола тайаах таба атаралаан ааспытын булларыттан таҕыста. Этиннигэ самыыр диэн дьэ муокас. Бу самыыр дойду сири хаппыт эрэ буоллар сылга кыстыга Сылгы кыстыга кытаатыа диэн Николай бу киэһэ хаста да хатылаан эттэ. Кини уруккута сылгыһыт. Бу самыыр кэнниттэн улахан көмүк хаар түстэҕинэ эрэ абырыа, диир кини. Инньэ гыммата да сир-дойду муус килиэ буолуо, сылгы хаһыыта кэлимсэлэһэ тоҥон хаалыа. Оттон Василия биир кыһалҕа санаалаах. Бу сотору дойдуга киириэхпит турар, онто ханна барар, тугу бултуур? Иккиһин тииҥнии тахсан аттара бойулаах буоллулар, куҥнаах-тастаах соҕус сүрэх Баар-суох икки ардынан хаһыытын тулуйуох уонна тоҥуу хаары тоҕо солоон сылдьыах айылаах ат. Дойду сиргэ даҕаны ордубатаҕа чахчы. Талбытынан эттэххэ булчуттар охсуллан ааһар ыырдарыгар чөкө-чөкө өттөөһүн ыытар уонна оттуу түһэр буол. Бэл, үүтээн да туттубакка сылдьан оннук талымастаныы диэн хантан кэлиэй. Истэр-билэр тухары арай Өлүөхүмэ оройуона булт бултааһын туһугар олохтоохтук ылсар оннук оҥостунар эбит. Ити оройуоҥҥа булчут хас түһүүлэнэн ааһар сирин аайы бэл типовой аҥардаах дьиэлэри тутта тутаттаан эрэллэрэ биһиги эргин адьас сонун курдук иһиллэр. Итинник оҥостунуу тэринии биһиэхэ даҕаны тиийэн кэлиэ дии саныыбын, ол хаһан хайдах буолуо билиҥҥитэ биллибэт. Туох ханнык иннинэ булчуттары тулуурдаах, эттээх аттарынан хааччыйар туһунан сааскыттан, сайыҥҥыттан ыла сананыахха баара. Ол анал аттары сайыны быһа соһоҕостообокко көҥүл босхо сырытыннаран баран, күһүн биирдэ тутаттыыр буол. Булчут иккис сырыытыгар аны атын итинник аттаннын, оччоҕо үрүҥ хара түүлээх бөҕөнү өлөрүө этилэр буолбаат? Оттон билигин кинилэр булдунан дьарыктара дьоҕойон аҕай көрүллэр. Ирдэбилин, көрдөбүлүн да өттүнэн ити бултааһыммыт аанньа сыаналаммат. Бултааһын тэрээһинигэр олус дарбааннаахтык да буолбатар кэм боччумнаан ылсар сөп буолуо этэ. Ол билиҥҥитэ суох. Булчуттар бэйэлэрэ хаһыатынан билиммиттэрин курдук кинилэр балаһыанньалара билигин отонньут оҕоҕо эмээхсиҥҥэ даҕаны тиийбэт. Олоруҥ отонноотулар да заготовкаҕа диэн ааттаан дьиэ-уот араас тэрилин олоччу уурдан ылыахтарын сөп. Оттон булчутун онуоха саа ытыытыгар даҕаны чугаһатыллыбат. Булдунан аатырар Саха Республиката араас куоталаһыыны, конкурстары син тэрийэр эрээри, анаан-минээн тумнан ааһааччыта арай бу булчуттар бааллар. Булчуттарбытыгар көхтөөх куоталаһыы диэн суоҕа олус олууна буолбат дуо? Аан дойдуга аан маҥнай үрүҥ-хара түүлээҕинэн биллибит, онон өҥнүбүт Сахабыт Республиката хаһан эрэ булт уонна булчут туһунан ыллыктаах, ыйаахтаах кэпсэтиини ыытыа дии саныыбын. Мантан киирэн баран, дьэ, дьиэ таһыгар хайыһарынан оймуу сылдьан капкааннаан уонна андаатардаан көрүллэрэ дуу, Василий тус бэйэтин төргүү санааларыттан төлөрүө илик эбит. Муҥар ити Бураан диэн авто сыарҕаларын тоҕо тэлэппэт бэйэлэрэй. Бүгүҥҥү бултааһын боччумнаах суол курдук буолан баран төрүкү ыһыллаҕас сатаҕай сытарыттан итинник аата-ахса суох проблемалардаах, ону төрүттээн-уустаан быһаарыыга уопсай сүбэ-ама, анал дьүүл-дьаһал наада. Мин киһибин олус бэркэ да буолбатар син кыралаан билэр курдук сананабын, онон кини ити дохсун санаатыттан дьиксинэбин. Төһө да аатырбыт булчутун иһин бу киһи ыҥыырыах аах да буолуохтаах этэ. Сайыны быһа балыыһаҕа санаторийга сытан тахсар. Бэл, билигин салгын хойдо илигинэ олус аҕалыыр, бобуллар курдук буолан ылаталыыр. Онон кини оннугар мин эбитим буоллар кыһыҥҥы бытарҕан тымныыга, тумаҥҥа саха хорҕойо былаан эмтэниэм этэ. Ити санаабын эппиппэр киһим киириммэтэ. Хайа доҕоор, дьэ чөҕө истэҕин дии, былааныҥ, эҥинниҥ, атын дьон сырыытын кыайбатаҕым да иһин, чирээбинэ эрэ кинилэри кытта утаас табаа барса сатыыбын, онтон атын тиһэххэ тэбиллэр диэн бу сыттаҕа дии. Кэм арыый эдэр сэнэх эрдэххэ киһи кэннигэр сырыттахха кэлин туоххунан турулаһыаҥый? Киһи олоххо, үлэҕэ сыһыана соруга диэн уопсай өйдөбүл баар. Ол эрээри биирдии дьон бу маннык дьэҥкэ соруктаах, дьулуурдаах сылдьалларын биһи мэлдьи бэлиэтиир буолбатахпыт. Кыһын бултуом этэ диэн сайын үгэнигэр балыыһаҕа хааллыахха наада уонна чороҥ соҕотох ынахха от соролоһуохха. Ол эрэ кэнниттэн манньатыылаах хара тыаны булуохха, уһун кыһыны быһа бултуохха диэтэххэ төһө эмэ сөбүлэһии төһө киһи сөбүлэһиэ эбитэ буолла, булт туһугар маннык эттиин-хаанныын бэринэн кээспит дьоммут күннээҕи кыһалҕаларыгар, дьылҕаларын анаабыт дьарыктарыгар дьиҥ чахчы государственнай кыһамньыны туһаайарбыт ама уолдьаспата үһүө уолдьаспатах үһүө. Сэтинньи күнэ. Манна кэлиэхтээх Николай Мээрин этэр: «Эйиэхэ эриэс хайатын көрдөрүөххэ баара. Ол хайа быһа сытар үрэхпитин быһа көтөр просеканан көбүс-көнөтүк көрдөххө догдоон, хара тыа буолан үллэн олорор. Улахан сүдү хайа соччо-бачча суох, Бүлүүтүн сүнньүгэр ити эриэһин хайата биир эриэккэстээх, Былыргылар уҥуохтара буолла да үксэ таастаах киһилээх буолар. Чугас эргиннээх улуустар оннук таастары бу эриэстэн эрэ тиэйэллэрэ, киниттэн эрэ ылаллара эбитэ үһү. Оннук оҥоһуллан чочуллан баран тоҕо эрэ дойду сиргэ киирбэтэх сорох дьоннор күн бүгүҥҥэ диэри ити хайаларыгар олороллор үһү. Николай биһикки ол арҕас хайаҕа тахсан баран араҕыстыбыт. Көмүөл көһөртөөн аҕалтаан кытылга кыстаабыт муустарыныы күөрэлэһэн сытар дьаптал таастар сүгүллэҥнэһэн туруох хайылаахтар. Хотугулуу арҕааттан түһэн иһэр куруҥ ойуур быыһыгар быччаххай курдук кубарсыйан сытар сири ыйан баран «Ити бөөлөөнүҥ көстөр» диэтэ киһим. Күнү күннүктээн тиҥнээбит хара сарсыардаттан ыкса киэһээҥҥэ диэри киэҥ аххан сирин бачча оччоон көстөр сиригэр кэлэн турдаҕым. Бөөлөөнүм кэтэх өттүгэр туоһахта курдук көстөөччүм Эдьээн эбэ хотун диэн буолла. Киһи син эбээлээхпин диир эбэтэ. Эттээх атынан күнү күннүктээн эргийэр буолуллара. Бөөлөөнүҥ мантан көс эрэ буолуо. Эдьээн икки көс эбитэ дуу. Киһим сото кэбиһэн бэскэ өйөнөн туран табаахтаан бурусхатар. Ол эрэ кэнниттэн мин бүгүн ханан-ханан сылдьыахтаахпын ыйан кэрдэн биэрдэ. Биир дьикти тииҥҥэ түбэстим. Көрөөт даҕаны тииттэн тииккэ эпсиргэлэнэр аатыгар барда, өссө доҕордоох хата онто холку, куотааччытын тутуу былдьаһар санааланан наар кинини эккирэтэн таҕыстым. Кэлин ыксаан сиирэ-халты тыалаан ордук кыыллаатым бадахтаах, былай эмэ ыраатан уонна улаханнык бодьуустаһан баран өлөрдүм. Онтон били олорон хаалбыт тииҥмин адьас бэйэм киэнин саҕа санаан кэлэн көрбүтүм ханна даҕаны суох. Мэйим эргиэр, сүнньүм көһүйэр диэри хас биирдии бэһи хантаарыҥныы сатаан кэбистим, суоҕун курдук суох. Үөһэнэн бардаҕа диэн хаар күдэригин көрдөөн эмиэ булбатым, таһы быһа малыйдаҕым ол дии. Тииҥи көрөн баран сүтэрбит диэн урут истибэт этим. Ол төлөбүрэ диэххэ айылаах киэһэ дьиэлээн иһэн сылайан умса туттаарыбын аны төбөбөр бэс туорааҕын түһэттэрдим. Хантас гыммытым адьас кууһа сыһан ааһан испит бэспэр биир тиҥ чэрэҥэлии олороохтуур. Ол үчүгэйин эриэхсит. Кини сойуотугар сылдьар эрээри харыс диэн кэлиэ дуо, бултуу сылдьан ардыгар аһына да санаан санаатаргын соруйан оҥостунан туран хабыр буолан хаалаҕын. Ити адьына тарыт булчукка барытыгар баар буоллаҕына сатанар курдук. Василий 18 тиҥнээх киирэн баран эһинним диир. Онтуката мин табыллыбыт күнүм тас өттө буолар эбит. Эбээт, кэнникинэн таҥас-сап да алдьанан барда холобур бу кэнники күннэргэ Василий биһикки үтүлүк кэтэрбэ сабырҕат абыраҕыттан ордубат буоллубут. Бу билигин эмиэ киһибит кэм да күөһүттэн ордубат таҥаһа-саба тоҕо эрэ бүтүн, бөҕө-таҕа буолар. Этинньи алта күнэ. Чорууммут күөлүттэн просеканан били бэс үрэхпитигэр диэри кэлэн баран, урут көтөн ааспыт иэннэрикпит дьиэтигэр көһөн кэллибит. Мантан дойду сиргэ киириэхтээхпит. Самыыр кэнниттэн Николай баҕатын хоту улахан көмүк хаар түспүтэ, онтон ыла күннэнэн күндээрэн турар тииҥ хас да күннээҕи суола барыта баар курдук, онон саҥа ириэнэх суолу сөмүйэҕинэн баттаан көрөн эрэ билэҕин. Ол сылдьан сүтэрэн бутуйан да кэбиһэрин үгүс. Хас ойууну үктээһини барытын оймуу сылдьаргар күнүҥ-дьылыҥ да барар. Онон кэм сырдыгын, ырааһын эндэппэккэ арааран ылар Василийбыт эрэ күннүүр. Николай биһикки буоллаҕына хас күн аайы илин хаар баҕалааҕын диэнтэн атын санаабыт суох. Илии, илии хаар баҕалааҕыын диэнтэн атын санаабыт суох. Бэҕэһээ бүгүн бырааһынньык музыкальнай эҕэрдэ төбөҕүн биэрдилэр. Арай бу биһи курдук бырах баран бырааһынньыгы сиргэ-уокка көрсөр дьоҥҥо туох даҕаны суох. Аймах билэ дьоно, атас доҕор дьоно, ону ааһан оройуона, сопхуоһа даҕаны суохха дылы. Мин урут маннык санаа баара буолуо диэн толкуйга даҕаны түспэтэх суолум этэ. Дьиҥэ хас булчут кэргэттэрэ, атас доҕор дьоннору даҕаны итинник эҕэрдэлээһин үүтүн аанын булан тиэрдиэхтэрэ даҕаны биллибэт. Оттон ханнык баҕарар сопхуос салалтата итини хайа баҕарар ыпсарыан, радиокомитет даҕаны ону улгумнук ылыныан сөп этэ. Киэһэ утуйаары олордохпуна кыыдаа маҥан таҥастаах онно эбии кырыа буолбут киһи киирэн кэллэ. Уруккуттан билэр киһибит. Биллээх лесхоһа Василий буолан хаалла. Чараас сэлгэрийкэ таһынан халаат уонна эмиэ маҥан ыстаан кэппитэ, кырдьык да хаары кытта хаар буолан хаалыах эбит. Ыйы быһа сиргэ сылдьыбыт дьон оройуоммут уонна сопхуостарбыт сонуннарын истэн улаханнык сэргэхсийдибит. Радио көмөтүнэн аан дойдуну баҕас арҕара сылдьар саҕа сананныбыт. Хата ол оннугар чугастааҕыны, дьиэ тастааҕыны таайар, сэрэйэр да кыахпыт суох. Этэргэ дылы ким холбоспута арахсыбыта кытта хонун курдук. Киһибит билэрэ-көрөрө да ол биһи курдук буолуо баара дуо? Суол төрдүгэр олорор буолан хас биирдии кэлэр-барар булчут кинини таарыйбакка ааспат. Холобура, били биһиги уолаттарбыт аттара айас эстэнэр сиргэ былдьатыах курдук буолан бүгүн дойдулаабыттар. Балтараа тыһыынчаны кыайар-кыайбат тииҥнээхпит диэбиттэр. Оттон били тракторынан тиҥнээччилэр сорох 80, сорох 100 тиҥнэнэн дойдуларын булбуттар үһү. Биһиги киэйэх киһибит арыт аттаах арыт сатыы сылдьан соччо үлүгэри үмүрү тардан ылбыттарын итиннэ холуу тэҥнии барыахха да сатаммат. Онтон сайыҥҥы ырыган аты 75 ат күүһэ күүстээх ДТ 75 тракторга холуу тэҥнии барар эмиэ табылтыгаһа суох буолуохтаах этэ. Булт тэрээһинин тас көстүү да, соһутуулаах саҕалааһын да быһаарбат быһыылаах. Биһиги да аттарбыт сылбалара быстан, мантан дойдуларыгар биир күнүнэн тиийэр кыахтара ааспыт быһыылаах. Икки киһибит 1500 түү тииҥнэнэн киирбит буоллаҕына, биһиги үһүө аатабыт онтон хааларбыт оччото суох буолууһу. Ол иһин аҕыйах күн хаалан тииҥнэһэ түһэргэ диэн буолла. Уруттаан эттэххэ ити кэпсэтии нөҥүө күнүгэр Николайбыт ата охтон иэдэйэ сыһан киирбитэ. Инньэ гынан дойдулаабыта. Василий биһикки аҕыйах күн хаалан өссө бултуур буолбуппут. Этинньи 13 күнэ. Бэҕэһээ иэннэриттэн икки балаакка оннун уҥуордаан, бииллээҕи түүннэтэ сыһан буллубут. Били лесхоз Василийбыт сылаас дьиэтигэр бэркэ хонон турдубут, оттон сабан барбыт этэ. Оттон сабан барбыт этэ. Баара эрэ түөрт көс сиргэ туох да тиэйиитэ-тардыыта суох аттарбыт нэһиилэ кэллилэр. Мантан дьаархаммыт, көстөн эрэ ордук буолуох этэ. Онно Бүлүүнү туораан Мархостун түүннэри тиийэр эчи куттала да бэрт сорох сиринэн сиикэйдээх, тааҥнаах күнүс эрэ туораатахха сатанар. Ыран быстан иһэр аттарбыт Бүлүүнэ аатын эрэ туораатылар. Өрүспүтүн өҥөйөн Марха төрдүн булуубут саҕана уун-утары ала буркун түстэ. Аттарбыт төбөлөрүн хаарга умса анньан түөрт атахтарын баҕаналыы тэбинэн букатын турунан кэбистилэр. Кэннибититтэн икки аттаах киһи сыҥнаран иһэллэрэ көһүннэ, уоппускаларыгар аҕыйах күн бултаан иһэр дьаархан дьоно, маҕаһыын атыыһыта уонна лесхоз үлэһитэ буолан биэрдилэр. Биһиги аттарбыт ол дьон арыы сэниэ аттарыгар көҕүйэн эрэ сыарҕаларын дьэ хоҥнордулар уонна аа-дьуо иэгэҥнэһэн истилэр. Бүлүүттэн туораан Марханы усталыырбыт саҕана тыалбыт ойоҕоспутуттан үрдэ. Киһи-киһи тус-туһунан дьиктилээх буолар. Холобура, бу мин тус бэйэм баҕас ыҥыырдаах атынан айанныырым саҕа сөбүлүүрүм суох. Хотунан соҕуруунан син элбэхтик сырыттаҕым, аата-ахса суох айаннаатаҕым буолуо. Ыт сыарҕатыгар даҕаны иилистэн, таба наартатыгар даҕаны хатанан сырыттым. Беларусь трактортан ыла араас самолекка, эҥин-эҥин вертолекка даҕаны олордоҕум, онтон барытыттан аан ийэ дойдубун хайдах баарынан аа-дьуо одуулуу, сыныйа саныы аттанан иһэрим ордукка дылы. Ытынан айаныҥ табанан көтүтүүҥ мэлдьи тыын быһаҕаһа, муҥ кыраай көтүтүү буолар. Оттон самолетун үүт тураан бүрүдэһиннээх былыт быыһа эрэ. Массыынан тракторын кабината бүтэй түҥ хаах бүрүдэһин иһигэр хаалыы. Киһи ханнык даҕаны астыныыны дуоһуйууну ылбат. Туой тиийдэрбин, тиэйэ оҕустарбын диэн суос-соҕотох тиэтэл санааҕа эрэ тэһэ астара иһэҕин. Оттон атынан айаҥҥар күн төһөтүгэр, хас чааска тиийиэххин сөпкө сабаҕалыы саныыр, бигэтик сэрэйэ иһэр буолан ити санааттан быыһанаҕын. Тулалыыр, иилиир эйгэҕин кытта искэр, сүрэххэр-быаргар аа-дьуо наллаан уонна бүөмнээн кэпсэтэ иһэр буолаҕын. Онтубутун бу ала буркун кый бырах көтүтэн кэбистэ. Өрүс хааһын кыйдара соҕус айаннаан иһэр буолуохтаахпыт этэ да, үүнэр ото-маһа түөрэтэ хаар күдэри кытылҕаныгар сүтэн хаалбыт. Эгэ мантан син чугас соҕус бөһүөлэк дьиэлэр көстүөхтэрэ баара дуо? Ол үрдүнэн аттарбыт барахсаттар айылҕаларын таайыытынан дуу, дойдуларын сытын ылан дуу, син сир ылан иһээхтээтилэр. Инньэ гынан күнүскү чэй саҕана дьаархаммытын булар дьон буоллубут, балтараа тыһыынча тииҥи дьапталыы дьаарыстаабыппыт баара үс улахан куулу ыы-быччары тобус-толору буолбута. Онтуларбытын Василийдаахха киллэрэн хороччу туруортаан баран чэйдии олорон сураспыппыт, Николайбыт бэттэх кэлиэх курдук үһү, үйэлээх сааһыгар эм-том диэҥҥэ тарбачыспатах бэйэтэ балыыһаламмытын маннааҕылар бары сөҕүү-махтайыы бөҕө үһүлэр. Аны туран Василийбытын солун бөҕө күүтэн сытар эбит. Тыа хаһаайыстыбатын бүтүн Сойуустааҕы быыстапкатыттан дьыл хайа баҕарар кэмигэр бэйэтэ сөбүлүүр кэмигэр кэлэ сылдьарыгар ыҥырыы сурук ыыппыттар. Мин ити күн чэйдии түһээт айан массыыната түбэспитинэн үргүлдьү Ньурбалаан хаалбытым. Аҕыйах хонон баран үлэм сиэринэн Чаппандаҕа сырыттым. Отделение управляющайын хоһугар киирбитим Николайым арай бу кынтайан олорор эбит. Атаҕын оллоонуур буут, иннин хоту умса соҕус түспүт, табаҕын уоппут, быһата холкутун наҕылын киллэринэн олорор. олорор сэбэрэлээх. Дорооболоһох соотун хардарыта кэпсиэ дэһии буолла, ол икки ардыгар хантан эрэ хас да киһи ампаалыктаһан киирэн тэҥинэн Ньукулай да Ньукулай буолан таҕыста. «Чэ иһити» диэт киһим үтүлүктээх бэргэһэтин үрдүгэр түстэ. Дьаарханым делегациятын иһигэр киирсэн бу дьиикимдэлээн иһэр дьүһүнүм. Тыаҕа сырыттахпына мискомҥа талан кээспиттэрэ доҕоор. Бу ону хайыаҥ баарый билигин аны биригээдэнэн куоталаһыы хайыа үһүбүт миигинэ суох сатамматах бэйэлэрэ. Ааһан баран ахтаан аатах олус бэркэ итиэннэ этэҥҥэ да сылдьан киирбит этибит. Дьэ ол, он, ол онуоха ити Николайыҥ үтүөтэ-өҥөтө кини көмөтө күнтэн күн аайы улаатан иһэргэ дылы. Киниэхэ бүөмнээн баһыыбалыам, махтаныам баар этэ, ону баара киһим чэ мин ыксыыбын, тиэтэйэбин, чэй итигирдик диэт тахсан барда. Мин туран хааллым. Оттон Василийым капкаан иитиэм хайыам диэн хайа-хахха харайалаахтаан хаалбыт сураҕырда. Аны Москвалыы, быыстапкалыа баар дии. Павеллаах Валентин буоллаҕына күн тура андаатардаан чугас эргиннээҕи күөллэри, көлүччэлэри букатын ылан кээстилэр, дэһэн хонтуора дьону бэркэ сэҥээрэ сэргэҕэлии олороллор. Аны булчут ыыра ыраата, ыраатта, кэҥээтэ, бүгүн манна, сарсын онно буолуом. Сэргэлэр Сэргэлэр сир аайы бааллар. Бааллар өтөрүнэн киһи үктэнэн да ааспатах сирдэригэр. Балаҕан туруоруу холлоҕосторо түөрэ таары түспүт өтөхтөрүгэр арай сэргэ эрэ бэрт сэргэхтик уонна дьорҕооттук күн-дьыл дьүүлүн уйан турар буолар эбээт. Төҥүргэстэрэ да хаалбатах өтөхтөргө арай сэргэх сэргэ эрэ дьондойон турааччы. Былыр ыал олорбут сирэ өтөх онно кырыс тардан сири кытта сир буолтун да иһин сэргэ син биир баар буолар. Сэргэ, сэргэ, дии-дии Николай биир сиргэ тула хаама сырытта. Сэргэни тула хаама сылдьан тугу эрэ көрдүүрдүү туой сири кыҥастаһар. Эмискэ эргиллэ биэрээт кини этэр: «Сэргэ кинини кытта тэҥ сыа саастаах буолуон сөп. Өбүгэлэрбит ат буола сылдьан икки атахтарыгар үктэнээтин, илиилэринэн туттар буолаатын, киһи тура сылдьарын туоһута символ оҥорон сэргэни туруорар үгэһи үөскэппит буолуохтарын сөп. Онтон хаҥыл сылгыны тутан, миинэр миҥэ гыналларыгар бэйэлэрин кытта турбут бу сэргэлэрин туллаҥнаабат тулааһын оҥоһуннахтара. Ол да иһин саха оһуордаан дьарҕалаан ордук кичэйбитэрэ диэн бу сэргэ ээ. Кини балаҕаным сууллуо, хотонум айгырыа диэн улаханнык кыһаммат, хата ханна олохсуйар да онно сэргэ туруорунар уонна кини эрэ туллаҥнаабатын, кини эрэ кэбирээбэтин диэн, кини эрэ эмсэҕирбэтин диэн хоруотаан биитэр туоһунан суулаан олордуо турар. Киномеханик доҕорум ити бөлүһүөктээһинигэр мин сөпсөһөбүн уонна көннөрү диэтэххэ көннөрү, уратылаах диэтэххэ уратылаах сиргэлэр тустарынан сэһэргии түһэн ааһыахпын баҕарабын. Мин ол сиргэлэрим олох тосхолун, дьон олоҕун көрдөрөллөр. Биир сэргэ Быкы үрэх төрдүгэр турар. Киһи сөҕөрө дьиктиргиирэ диэн баар, оһуора дьарҕаата ураты суона, чиргэлэ ураты суона, чиргэлэ чэгиэн эрэ буолбакка, суруга-бичигэ. Өрүс диэки өттүгэр Быкы төрдө сэргэ турар диэн суруктаах. Ити буккаас суругу сахатыттан санаатахха, Быкы төрдүгэр сэргэ турар диэн буолуохтаах. Оттон ол суругун кэтэх өттүгэр эмиэ сытыы быһаҕынан оҥо быһан суруйбуттар. 1880 года июня 26 числа дня Лёва Макаров 69 лет туруорда Быкы үрэх төрдүгэр метрика Сергей Ити аата Лев Макаров диэн 69 саастаах киһи 1888 сыл бэс ыйын 26 күнүгэр Быкы үрэх төрдүгэр миэтэрэпкэ сэргэ туруорунна диэн буолар. Дьонугар-сэргэтигэр толлоконон эрэ биллэр ытык кырдьаҕас кэпсииринэн ити сэргэни туруортарбыт оҕонньор син сэниэ киһи эбитэ үһү. Бэйэтэ буоллаҕына ойохтоммокко да, оҕоломмокко да сылдьан төрдүттэн-ууһуттан чороҥ соҕотох ордон хаалбыт. Онон кинини ийэ ууһа имниин эстэр күнэ-дьыла күөйэ хааман кэлбит. Онтон ыксаан ол оҕонньор орто дойдуга олох олорон ааспыппар суол-иис хаалбата диэн кэнникинэн бэркэ суҥхарар буолан баарта үһү. Өлөрүн чугаһыгар атас доҕор дьонун ыҥыртаран ылан чугас эргиннээҕи эргэнэ хара тыа маһыттан саамай күлүктээҕин сууллартаран сэргэ туруортарар. Күнүм сиригэр төрөөбүт бэлиэм бу диэн ол сэргэ аттыгар ыһыах ыспыт. Ырыалаах онно ыллаабыт, кылыыһыт онно кылыйбыт. Быкы үрэҕин быһан Тибигиттэ үрэҕэр тиийэҕин, онтон Эҥэлдьийэн көстөр эбэ диэн алаас саҕатынан торҕон айан суолун тутуһан чурапчылыы тураҕын, эбэҕэ сүрэх курдук тоҕойдуу үтэн киирбит ойуур иннигэр айан суолун аттыгар үс кырыылаах аныгы остуолба урукку сэргэ турар. Кини сэһэнэ эмиэ курас уонна чымаан. Павлов Максим Петрович 1921 1943 Павлов Максим Петрович 1919 1943 Максимов Петр Николаевич 1921 1942 В памяти родных братьев без вести пропавших в Отечественной войне сураҕа суох сүппүттэр. Сураҕа суох сүтүү сүрдээх суол. Кинилэр бааллара бу алаас саҕатыгар ол үрэх тоҕойгор олох олорбуттара, күлбүттэрэ-үөрбүттэрэ. Бу эн биһикки курдук бу кэрэ сири кэрэхсии көрбүттэрэ, ийэ айылҕаны умсугуйа таптаабыттара. Ити Максимовтар, Павловтар хаһыаларый? Ону ким да ааҕан сиппэт, истэр тухары ааҕар тухары кинилэр аата-ахса суох үгүс курдуктар. Дьиҥэр буоллаҕына оннуктар сураҕа суох сүппүттэр ончу суохтар. Кинилэр бааллар сүрэхпитигэр, саныыр санаабытыгар. Кинилэр сурукка этиллэринии ити сураҕа суох сүппүттэр Бааллар бу эргэнэ хара тыаларын, аҥаат-муҥаат алаастарын саҕатыгар чыычаах ырыатыгар, көтөр-сүүрэр көй үгүс саҥатыгар, бааллар от-мас сипсиэригэр, бу дойдуга турар айылҕа күөҕэл-нусхал хамсаныытыгар, бааллар эн биһиэхэ, биһиги дьиэбит иһигэр биһиги олорор олохпут ортотугар, онтон ордук уһун үйэлэнии баҕар суох да буолуо. Онон кинилэри сураҕа суох сүппүттэринэн сүрэхтээмэҥ дуу, хата сүрэххитигэр санааҕытыгар илдьэ сылдьыҥ. Дьоннор Кинилэри бу бэйэҕитин кытта мэлдьи илдьэ сылдьыҥ, инньэ диэн сэмээр сэһэргии турарга дылы кинилэр кэриэстэригэр туруоруллубут бу сэмэй сэргэ. Үһүс тойон сэргэ Ленин аатынан колхуос ыһыах ыһар дьоллоох туонатыгар тыылыы тэбинэн турар. Кини сытыы быһаҕынан оҥо быһыы ойуута тахсан эрэр күн сарпа сарадах сарыалын курдук. Ол аата саргы талаан санаанан туруоруллубут буоллаҕа. Кини эмиэ суруктаах. Ыалларбыт Лениннэр 40 сааскытынан эҕэрдэлиибит, мындаҕаайылар. Ити кэмчи тыллар саҕах курдук киэҥ, кэтит өйдөбүлү иҥэринэн тураллар. Үс сыллааҕыта Амма оройуонугар Уһук нэһилиэгэ Соморсун колхуос тэриллибитэ 40 сыллаах үөрүүлээх юбилейын үөрэ-көтө атаарбыта. Республика араас муннуктарыттан кэлбит араас эҕэрдэлэр, телеграммалар, аадырыстар көтөх муҥунан буолтун колхуос хонтуоратыгар ыскаапка хатаан сытыараллар. Оттон атах тэпсэ сытар ыаллара Чурапчы оройуонун эмиэ уһук нэһилиэгэ Мындаҕаайы тойон сэргэни туруоран барар. Бу сэргэ колхознай олох хотуулаах үлэтин хоһуйа, олох үөрүүтүн дьүһүйэ турар курдук. Тайах маска тэптэрэн ууну хаары ортотунан бакаалаан иһэр оҕонньор көрсө түстүм. Аҥар илиитигэр сүгэ кыбыммыт, Манааҕытыгар эмиэ сүгэ сүкпүт, саһаан хайытан иһэбин диэн ыаһахтаах бу ытык кырдьаҕас сүүһүн сурааһына үксүн сөҕөн, кини сааһын сураһабын. «Ээ, быдан быдан быһата бу сиргэ сэргэ буола кэлбит киһибин» диэтэ уонна аа-дьуо ааһа турда. Кини аны сир ыалдьыа диэбит курдук бигээн-таҕаан эрэ үктэнэр, хас атылын аайы сирин имэрийэн-томоруйан ылар курдук. Кэлин билбитим бу Христофоров Март Андреевич оҕонньор 103 саастаах кырдьаҕас буолан биэрдэ. Ийэтин ууһуттан эмиэ били Лев Макаров курдук чороҥ соҕотоҕун ордон хаалта үһү. Кинини имниин эссиэхтэрин оҕонньор бэйэтэ этэринэн бу былааска ыччат ыал ыалы ыһан кэбиспит үһү. Онон хайаан да дьоллоох былаас туругурар туругуран турар диэн буолар. Чороҥ соҕотох туран хаалбыт бэйэтэ саҥалыы сириэ диэн, тыын ылан аны атын үлүгэр халыҥ ийэ-аҕа ууһа буолбут үһү. Ыччаттаах, ыллыктаах, ыйаахтаах киһибин дэнэр кини билигин. Диэмнэ даҕаны быстах холобурдарыллахха алта уоннаах уоллаах, онто 36 аастаах оҕолоох, оттон ол оҕо оҕото хайы-сах сэттискэ үөрэнэр, сүһүөҕэр туран эрэр киһи. Сиргэ сэргэ курдук чиҥник бөҕөтүк үктэммит Март Христофоров уонна кэрэгэй кэскиллэммит Лев Макаров олохторун уратытын аттара саныыбын. Ол икки олох төһө да биир кэмҥэ биир сиргэ саҕаламмытын иһин, сирдээх халлаан курдук ыраах-ыраахтар, ыйдаах күн курдук атын атыннар. Итини барытын бу судургу, бу көннөрү сэргэ, мындаҕаайылар соморсуннарга бэлэхтээбит сэргэлэрэ истинник, эйэҕэстик эйэргии турара турарга дылы. Кини төрдүгэр олорон сынньан, табаахтаа уонна тугу барытын аттара санаан толкуйдаан көр. Сэргэлэр атын-атын айылгылаахтар, тус-туһунан сэһэннээхтэр. Үһүөн олох тосхолун, олох оҥкутун тойонноон биэрэ кэрэһэлээн кэпсии тураллар. Сэргэлэр олох туоһулара, олох аргыстара, олох арыалдьыттара. Атастыы доҕордуу дьон, мин бүгүн үөрдүм, эйигин эмиэ үөрдүөм дуу, дьиҥэ мин үөрдүөм дуо, миигин үөрдүбүт Никандр буоллаҕа дии. Бу киһиҥ Чэ кэбис эрдэлээмим, кини кимэ-туга кэлин кэрдиис-кэрдиис көстөн кэлээни, быһата хотоойу санаалаах киһи. Кини санаатын сүрэҕин атын киһи күлүнэн көмүллэн эрэр көмөрү үрэн сирилэттэххэ сириэдийэ түһэринии сырдатан сыдьаайан биэрбит. Оттон мин Никандры хаһан эмэ харахтыахтааҕар түһээн түүлбэр да киллэрбэтэх киһим. Ол үрдүнэн үөрүүм үлүскэнинэн үктэлэнэн үтэлэнэн кини олоҕун суолун хайан көрүөхпүн санаталаатым. Бээ-бээ, бииргэ үөрэммит, бииргэ сэттиһи бүтэрбит, бииргэ комсомолга киирбит, онтон кэлин бииргэ сонотуоруйунан балыыһаны кэрийбит доҕордоох этим дуу, ол кини Степа Борисов. Ньурбатааҕы киэһээҥҥи оскуола онус кылааһын охсон кэбиспит сурахтааҕа дии. Ол аата Никандыры кытта бииргэ бүтэрдэҕэ. Билэрдии киниэхэ барымына. Онтон антах суол-иис бэйэтэ да арыллан биэрээни. Ойор күннээх оҕо саас, сэттис кылаас, эргиир мускуур экзамен, уруокпутун кини биһикки ибири-сибири иһирик ойуур ырааһыйатын иһигэр ааҕабыт. Дьэ, онтон аахпахтаһар инибит диэн буолар. Онтон ити чыычаах ырыата. Дьүрүһүйэн-үрүһүйэн түһэн дьэ ырыа да ырыа. Ойуур ортотугар олорон иһиттэр истэҕин. Кини да хам барбат, эн да хал буолбаккын. Чыбы-чып, сиби-сип, чыбы-чыбы-чыбы-чып, сиби-сиби-сиби-сип. Эйиэхэ ити эрэ иһиллэр. Ити эрэ эн эккин хааҥҥын эймэтэр. Муҥар Степкан имэҥнээх ырыаһыт, ырыа тыллаах чыычаах хамсыырбыттыы таптыыр ырыатын сыыйа тардар. Кини ыллыыр ырыатын сахалыы саҥатын киһилии кэпсээнин истибэт, билбэт ити талах чыычааҕы соһуйбуттуу ах барда дии. Онтон өй булбуттуу чыбы-чыбы диэн иһэн эмиэ кинини иһиллээн иһийэн хаалла. Степа ырыатыттан саҥа тыллан эрэр үөр титирик кытта үөрэ түһэргэ дылы гынна. Дьэ уонна уруок үөрэтэ олоруоҥ дуо? Оннук этэ Степка Борисов биһикки дьалбаа оҕо сааспыт. Кэм биһиги буолуохпут, киһибит ыалдьа сытар. Доҕоор, түгэхтээх түөлбэлээх кэпсэтиибитин кини сөбүлээмээрэй, төһөтүн да иһин хайдах эрэ ээ, мунан муҥар ыалдьар. Никандр диигин дуу, чэ бэйи мин туруум дуу, кинини билэн бөҕө буоллаа дии үтүө киһи. Бу миигин баҕас кини абыраата, көмө-ама буолан, киниттэн туһаммыт мин эрэ буолуом дуо, үгүс-үгүс эбээт. Аҥардас бу сааскы экзамеҥҥа үһүө буолан бары магнитка таттарбыт курдук киниэхэ түмсэбит. Үөрэтии кытаанах, көҕүс көһүйэр, төбө иһэ куугунуор диэри. Хас формула, төһө теорема, төбөҥ сыыһын киэптиирэ биллибэт ээ. Били биһиги курдук ыллаан ыыра барар көр суох, муҥар дьиэбит иһэ кыйма курдук оҕо, барбах ахсыалар эрэ. Улахана быйыл алтыһы таҕыста, үөрэнэр өттүлэр аҕаларын арыбы араабыласпаттар. Өйдүүр буоллахтара дии. Оттон кыралар туһунан тугу этиэҥ баарай? Арыт миэлгин мэлитэллэр, арыт дуоскаҕа сотор трээпкэҕин онно манна таһаллар. Дуоскабыт да дьэ дуоска, түгэх хос фанера быыһа. Онно оҕо оруна сыстан турарын хабырыччы ас-таас хайа талбыт формулаҕа суруйан биэр. Никандрыҥ сурдурҕатан түһэн дьэ суоттуур киһи. Киниэнэ хайдах эрэ бэйэтэ бэйэтиттэн сиэттиһэн тахсан иһэр буолар. Оттон эйиэнэ итиннэ кэлэн иҥнэр, манна кэлэн тохтуур, суруйан көрө-көрө сутуу, сотуу, сууйуу бөҕөнөн баһын-атаҕын бөрөйөҕүн. Төһөлөөх суоту суоттаан хас формуланы өрө-таҥнары хатайдаан бүтэһик экзамены мүччү түстүбүт. Ол фанера быыс аннынааҕы кырааскалаах муоста дэлэҕэ тунаа маҥан буолуо дуо? Мин күн аайы укуол ыла амбулаторияҕа кэлэн кээки буолабын. Дьонум төннөн кэлиэхпэр диэри кэтэһэн олороллор, куота барымаары. Ыстаан биэрии таһынан аны кэтэһии. Ханнык эрэ ыарыһах киһини хайа киһи маннык дьаххаһыты киһитэ Никандр буолан. Дьиҥэр хайа Аҕыс оҕолоох аҕам киһи ханнык эрэ уһурбах уолаттар уруоктарын билбэтэхтэригэр көмөлөһөн күнүн-дьылын ыытыай, киһитэ кини буолан. Бэйэтэ эрэ үөрэттэҕинэ, үтүө ат олутууну туох да иҥнигэһэ суох дьулурҕатык бара туруо этэ буоллаҕа дии. Оттон биһи үһүөн адаҕа буолан соһулла сытабыт. Сорохтор кини курдук оҕоҕо тэбистэрдэхтэринэ үөрэнэ оонньуохтааҕар өссө дьоҥҥо көмөлөһө олоруохтааҕар киинэ да көрөллөрө биллибэт. Онтон дьиэтигэр-уотугар Никандр курдук бүгүрү киһи бу киэҥ Ньурбаҕа бука аҕыйаҕа буолуо. Дьэ ол курдук киһи ити кини. Кини эрэ үтүөтүнэн-өҥөтүнэн орто үөрэхтэммит киһи хайгыырым да, махтанарым да кэмнээх буолуо дуу. Доҕоор, кини туһунан хата суруй эрэ диэтэ киһим түмүгэр. Бу маннык үтүө киһини, оо, сатаан суруйар баҕас буол дуу. Эс кыайыам суоҕа. Муҥар билбэтим бэрт. Бу киһи даҕаны оттон завучпутугар тахсан сүбэлэт, ама, сүбэлэт хайаа ээ, урут эдэр коммунистка үлэлээбитэ дии. Онон ити дьыалаҕа баҕас билии-көрүү бөҕө ини. Ол киһиттэн ыйыта-ыйыта суруйуллар үһү дуо? Оттон ыйыттахына да туох баарый завучпут Никита Иванович бэйэҥ учууталыҥ, дьэ уонна эйиэхэ туох наада, сыһыаннаах буолуо диэн көрдөһөбүн ээ. Онтон атын. Мин кыаҕа суохпунан доҕорум ити көрдөһүүтүн толорумуум даҕаны. Оҕо эрдэхпиттэн оччону уйсан баччаа кэллэхпит. Оттон Никандр суолун хайан көрүөх буолбут били маҥнайгы санаам, бэйэм бэйэбэр иэскэ киирэн баран хайыамый, баран көрүүм. Хойут хаһан ситиэмий, киһим кый үөһэнэн, кый үрдүгүнэн көтөн, куотан да хааллаҕына көҥүлэ. Ол эрээри тумнуум Никита Ивановиһы. Толлорум да сүрдээх, учууталым этэ буоллаҕа дии. Кини миэхэ оҕо сааһым доҕоро Степан Борисов буолбатах. Уонна дьиҥэ киниэхэ туох да диэн тиийиэмий, туох да сылтаҕа, соруга суох аата. Бу Степкаҕа курдук уот ааныттан Никандр диэбитинэн ааны аһарыҥ табыгаһа да суох. Чэ быһата толлобун. Онон кинини тумнабыт. 1937 сыл сити сыл Егор Николаев Никандр Степановтыын син эмиэ Степка биһиги курдук тэҥҥэ эрийсэн сэттис кылаас аанын саппыттар. Сэттиһи бииргэ бүтэрбит оҕолор оччотооҕу дьон үөйбэтэх-ахтыбатах үлэһиттэрэ буолан тахсыбыттар. Сорохтор син эмиэ ааһан иһэр айаны айан хааһыныы аара хаалыталаабыттар. Ол иһигэр ити биһиги Никандрбыт. Аҕыйах сыллааҕыта учуутал буолбута быданнаабыт Егор Николаев уонна оо ол-бу араас үлэни кытта эрийсибит Никандр Степанов көрсүһэ түһэллэр. Биир бэлиэ күн, дьиҥэ өрүү да көрсүһэр буоллахтара дии. Ити күн Никандрга уратыта бэрдинэн эрэ. Уратытын ааһан уһулуччу, уһулуччутун ааһан соһуччу. Үгэс быһыытынан бастаан утаа хардарыта хайа кэпсээниҥ дэһии. Бэрт диэн астыктык мэлдьэсиһэн кэбиһии кэнниттэн эмиэ хардарыта ылбат биэрбэт икки ардынан ыйыталаһыы киһитэ туран Никандрга этэр Киэһээҥҥи оскуоланы аһан аны онно ыыттылар. Эн хата үөрэниэххин Никандр соһуйбутун омунугар хааһа хамсыы хараҕа төгүрүйэ түһэллэр. Аата бу киһи даҕаны ол мин иҥэ бата сатыыр үһүбүн дуо диэх курдук санаан кини өһүргэннэ быһыытыйда быһыытыйар. Кырдьык да Егор Петрович бэркэ диэн билэр ээ кини үөрэхтэн тэйбитэ быданнаабытын, ону ааһан оҕоҕо баттаппытын. Дьэ уонна тоҕо итинник этэр күлүү-элэк гыммыкка дылы Ситинтэн ыла саҕаланар хас көрсүһүү аайы Никандр өттүттэн дьиэ киллэрбэт эрэ иһин дьик-дьах туттан туран кэпсэтии, оттон Егор Петрович өттүттэн кимэн киирии. Никандр киэһээҥҥи оскуола диэни истиитин истэрэ да, онно кимнээх үөрэнэллэрин туһунан үөйбэтэх-ахтыбатах баҕайыта. Егор Петрович этэринэн бу оскуолаҕа аны сааһырбыт да дьон кииртэлээн эрэллэр үһү. Онтон үөрэнниннэр ээ, баҕалаах буоллахтарына. Көҕөн көттөҕүнэ көппөх көбөрү көбөрүгэр дылы Никандр онно эмиэ тугуй Кини аны кэлэн оҕоҕо дылы үөрэнэ оонньуу олорууһу дии, онто да суох үөрэхтээх аймах үөскээн турар үйэтэ. Оттон эргитэ санаан көрдөҕүнэ Егор Петрович этэригэр дылы олоҕун ортото эрэ. Оччоҕо кини үс сылынан онуһу, онтон алта сылынан арай туран үрдүк үөрэҕи бүтэн кэбистим. Бу хайдаҕый? Чэ баҕар туох эмэ курс, курсун дуу, техникумун дуу бүтэрдин даҕаны. Суох, дугдуруй да, сутурҕа үөрэн да үрдүгүтүгэр тиийэ. Никандрга итинник санаа олохсуйар. Егор Петрович үс төгүрүк сылы быһа такайбытын кэннэ 40-ун туолбутун эрэ кэннэ Никандрын оскуолаҕа киирэригэр сорох учууталлар саарбахтыы саныыллар. Дьиҥэ да ситиһиэ диэн ким эрэниэ кинини үөрэхтэн тэйбитэ үйэ чиэппэрэ буолуо ини. Онно эбитин өссө бүтүн биир чиэппэри куоттаран киирээхтиир буоллаҕа үһү. Оттон математика, физика, химия ити предметтэргэ кини биир эрэ чиэппэри эрэ буолбакка 25 сылы куоттарбыта. Үгэн-үкэн түгэҕиттэн эмискэ күөрэс гыныыта эрэ дьүөрэлэһиэн сөп. Хайа уонна английскай тыл даҕаны сыттаҕа дии, кини оскуола программатыгар урут олох да суоҕа. Үөрэххэ ылыаххын атаххар адаҕа тэҥэ. Ылымыаххын киһиҥ орой мэник уол оҕо буолбатах ээ, син ситиһиэм диэн соруннаҕа дии. Никандр үлэлиир тэрилтэтэ Ньурбаҕа киирии-тахсыы киинэ киэҥ айан суолун тэбэр сүрэҕэ. Бу манна күҥҥэ хас эмэ сүүс киһи кэлэн барар, бу кэлии-барыы хорук тымыра кимий? Кини диспетчер Никандр Степанов. Киһи кэллин, таһаҕас тиэлиннин барыта кини быһаарыытынан диспетчер күнүстэри-түүннэри тура холоруктаан таҕыстаҕына да көҥүлэ. Онно эбэн кэбис, аҕыс оҕо көрүүтүн-харайыытын, дьиэ-уот түбүгүн, дьэ уонна кини орто оскуоланы бүтээртин өйдөөн-санаан көр. Эйиэхэ биир кэрэ кэһиилээх этим, сүрэхпэр саһыарын-саһыаран суругум түмүгэр тиийэн биирдэ тыый тугум бэрдэй диир гына соҕотохто чаҕылыс гыннарыам диэнэрим. Онтум баара саҕаланыаҕыттан ыла баардаах баара батарыа дуо төлө көтөн тахсаары быһа муҥнаатаҕа үһү. Мин даҕаны бу баччаҕа диэри син тулуйа кыатана сатаатаҕым дии. Онон дьэ суох кэбис, өссө да тохто, эн да кэтэһэ түс. Никита Ивановыһа суох хайдах эрэ ситэтэ астыга суохха дылы. Барыах киниэхэ, киһи көнөтө муҥутаан биһигини омнуолуо суоҕа, били Степа курдук онон-манан олуйумна-моһуйумна эрэ көнөтүнэн көрсүө, судургутунан атаарыам. Никита Иванович Хайа хайдах туох олордугут доҕоор диэн тоһуйбутуттан соһуйдум даҕаны үөрдүм даҕаны соһуйбутум баар доҕор диэн тылтан үөртүм. Үөртүм эмиэ итинтэн. Кини Никандрын туһунан үтүө киһи диэнтэн атын үгүс тыла суох. Тоҕо эрэ паспорт курдук аҕалан туттаран кэбистэ таһыгар орто үөрэх туһунан аттестат диэн тыллары этиспит бөдөҥ букубалар үрүҥ көмүһүнэн кутуллубуттар. Урукку сыттык саҕа ситии-хоту аттестат аны итинник уларыйбыт үһү. Илдьэ сылдьарга да табыгас, көрөргө да күндү эбит. Арыйа баттаа кырылас биэс, арай суос-соҕотох түөрт муннум дуу диэбиттии тулаайахсыйан тураахтыыр. Уон ордуга үс туйгунунан төгүрүтүллэн баран, кини төһө да үчүгэйин иһин хайаахтыай, сыаналар кэккэлэрин кэнниттэн ураты оҥоһуулаах аттестат диэн сэмсэ сурук кэлэр. Ол аата бу аттестат үрүҥ көмүс мэтээл аргыстаах. Кини кимиэнэй? Түөрт уонуттан тахсан баран кыырт буолан көппүт Никандр Степанович киэнэ, кыра кини кыырт буолта. Күн сарсын хомпоруун хотой буолан мэҥэ хааллаан сиксигин кыйа көтүөн сөп. Кини иннэ аттестатын үрүҥ көмүс суругунуу сырдык уонна дьэҥкэ, дорҕоонноох айан аартыгын атастыы доҕордуу эрэ дьон арыйдылар, арыйаллар. Үс сурук Кинилэртэн биирэ даҕаны миэхэ аадырыстамматаҕа, ол гынан баран хас биирдиилэрэ бука барыбытыгар аадырыстаммыт курдуктар. Олох күүрүүтүн, санаа өрүкүйүүтүн үллэстэр ол суруктар уонна кинилэргэ холоотоххо улахан дуона суох хос быһаарыылар бу бааллар. Галя диэн кыысчаан Аммаҕа олорор эдьиийигэр суруйар: «Мин былырыын баччаҕа оронтон турбат этим. Саас кэлэн эрэрин илэ харахпынан көрөрүм үчүгэй баҕайы. Били эһиги көрсө кэлэргит саҕана былааһы балааһа балааһа кырыыһатыттан түһэр таммахтары көрө-көрө хайдах эрэ ис-испиттэн ыгыллан барарым. Саас түннүк анныгар кээлтин кэннэ күөҕү көрүө суох муҥум буоллаҕа диэн испэр бэркэ муҥатыйа саныырым. Аны сааһым тухары сааһы көрөр дьоллонноҕум дии Прокопий Андреевич сүдү киһи үһү эбээт бүтүн Сойуус үрдүнэн биллэр улахан хирург дииллэрин мин кэм даҕаны хойутаан истэ сылдьабын. Кини туһунан кэлин билбитим бэрт үгүс. Хас биирдиилэрэ хайдах эрэ ырыа курдук иһиллэр мин кулгаахпар. Ол Өлөн да эрэри өрө тардан таһаарыы хас быраас аайы баар буолбатах. Киниэхэ күн сирин көрдөрбүт ийэлээх аҕам тэҥэ махтана сылдьабын. Бу күөҕү көрдөрбүтүнэн, бу тыыннаах сылдьарбынан үчүгэй ээ, эдьиэй, үчүгэй, олус диэн үчүгэй, кэрэ. Медицинаны ситэ билбэт киһиэхэ аҥар мэйиитэ суох киһи сылдьар диэн этии бука сүөргү буолуох этэ. Оттон Галя оннук, кини төбөтүн аҥаар өттүгэр искэн үөскээн кэлин сүһүрэн мэйиитин быһа сиэн кэбиспитэ. Аатырбыт нейрохирург П.А. Петров кинини операциялыырыгар мин сылдьан турардаахпын. Прокопий Андреевич олус уустук операция күүтэр да хайыахпытый диэбитэ. Мэйии итинник операциятын хас эмэ киһиэхэ оҥорон салгыы олох олорор, салгыы өйдүүр өйдөөх, саныыр санаалаах сылдьар гына дьоллообут киһи итинник дьолу хадыйа саныырыттан биһиги да саллыбыппыт. Киһи мэйиитэ бүтүннүү сытыйан быыкаайык тооромос буола тааһыран хаалар диэн дьулаан суол. Дьиктитэ, кэрэтэ диэн баар хирург тарбаҕын талаана, быраас өркөн өйө киһи олоҕун төнүннэрэрэ, өйүн-санаатын сайдар суолун арыйара. Кисиэнньэ Бэстээх. Амма автобуһунан конду автобуһун кондуктора кини бэйэтин сааһыгар холооно суох ыксыы тиэтэйэ сылдьарын омуннура туттарын куруук көрөҕүн уонна туох эрэ уратылаах дьиктилээх буолар эрэ дии санаабаккын ханна эрэ барыы кэлии буола да бары даҕаны кисиэнньэ да кисиэнньэ эрэ буолаахтыыбыт бу сааһырбыт бу аҕамсыйбыт дьахтар улица полна неожиданности диэн киинэни көрөн баран ытыы-ытыы төннүбүтүн өйдөөн көрбүт бука мэлигир буолуо ити киинэҕэ профессор оруолун искусство үтүөлээх деятель диэтэлэ Леонид Федорович Макарьев толорбута. Кисиэнньэ көрдөҕүнэ кини төһө да гримнэммитин иһин син биир Макарьев этэ, син биир учуутал этэ. Киинэ көрө олорор Кисиэнньэ туманнаах хараҕар хараҕар Ленинградтааҕы государственнай театральнай институт бороҥнуур. Көстөллөр, күлэ-үөрэ сылдьар доҕотторо Амматтан Миша Клементьев, Ньурбаттан Михаил Николаев, Уус Алдантан көрдөөх Миша Бурнашов, Ленинград тулаламмыта, институт үлтүркэйэ, доҕоттор өлүктэрэ, Кисиэнньэ толуйбатаҕа тахсан барбыта. Төһөлөөх эрэл санаанан үөрэнэ бардылар этэй, төһөлөөх талааннаах оҕолор баалларай, ол барыта суох. Саныахха ынырыгын иһин аны төнүннэрбэккин, аны кэлэн тилиннэрбэккин өлбүттэри. Итинтэн сиэттэрэн Кисиэнньэ биир үөрэммит оҕолоруттан үөрэппит учууталларыттан ким тыыннаах хаалбытын көрдөөн суруйсарга санаммыта. Доцент Авербух Августа Иосифовна киниэхэ суруйар Мин күндү, мин үтүөкэн Ксеничкам, билэҕин дуо эн суруккуттан хайдах курдук үөрбүппүн, долгуйбуппун, сүүрбэттэн тахса сыл ааста эбээт, өйбөр-санаабар туох барыта охсуллан ааста, эһиги үөрэммит сылларгыт уонна блокада ынырык күннэрэ, эһиги курсу таптыырбыт уонна киниттэн күүтүллүбэтэҕи күүтэ саныырбыт, хас биирдиигит адьас атын-атын уонна уратылаахай талааннаах этэ эбээт, Харах уулаах арахсыыны мин эмиэ умна иликпин, умнуом да суоҕа, ол суостаах түгэни. Ол гынан баран ааспыты ахта санааһынынан эйигин да бэйэбин да аймыахпын баҕарбаппын. Күндү Ксеничкам, эн эмиэ бэртээхэй актриса буолуохтааҕыҥ ээ, кырыыстаах Гитлер күн сиригэр төрөөбөтөҕө буоллар. Үс тэбис-тэҥ уонна үүт-үкчү кыргыттар сиэттиһэн баран детсадтан иһэллэрин ким барыта таптыы көрөрө. Бары мэлдьи да биирдик таҥныбыт буолаллар, кинилэр бэйэлэрин Аммаларыгар Москва кыргыттарынан да ааттыахха сөп. Ийэлэрэ Анна Софроновна бу үс игирэ оҕотун таһынан өссө үс оҕолоох, кини оҕолоро ол эрэ буолбатах. Детсад үлэһитин быһыытынан аата-ахса суох үгүс оҕолоох уонна соччо түбүктээх. Кини биирдэ Москва куоракка олорор төрүт билбэт дьахтарыттан эмискэ посылка тутан бэйэтэ да соһуйан турардаах. Онно туох суоҕай? Туох барыта баара. Үс сигаретин ахсаанынан погремушкатыттан, куколкатыттан, былаачыйатыгар, бачыыҥкатыгар тиийэ. Онно махтанан суруйбутугар улуу куорат Ленинскэй уулуссатын уон ахсыс нүөмэрин 67 квартиратыгар олорор ол амарах сүрэхтээх Рябцева Варвара Степановна суруйар. Оҕолоруҥ Фототун кытта суруккун туттум олус үчүгэйкээн кыргыттар эбит. Сотору-сотору латтаан көрөттүүбүн. Мин кинилэргэ сайыҥҥы былаачыйа таҥаһа атыыласпытым. Эн иллэҥэ суоҕум бэрт буоллаҕа, онон бэйэм тигэн ыытыам этэ. Мин олоҕум-дьаһаҕым туһунан сураһаҕын. Уолбар олоробун, Танюша диэн үстээх сиэннээхпин. Күнү быһа кинини кытта бодьуустаһан тахсабын. Соҕотох оҕо көрүүтүгэр үһүөн да тук буола буолуо суох курдукпут. Эйиэхэ алта кыра оҕолоох киһиэхэ төһө эрэ түбүктээх буолла. Мин пенсияҕа олоробун. Анна Софроновна миигиттэн быдан балыскын, ол иһин эйигин быһаччы Анна диим дуу уонна көҥүллүүргүн күүппэккэ эрэ дьаһалымсыйан барыым. Эмиэ аҕа киһи сиэринэн. Эн атын оҕолоруҥ туһунан билиэхпин эмиэ баҕарабын, ордук чуолаан атахтарын размерын. Баҕар хаһан эмэ посылка ыытыам этэ. Саха сиригэр бэрт үгүс доҕор-атас дьонноохпун. 1951-52 сылларга Саха сирин устун экспедицияҕа сылдьыбытым. Эһиги Аммаҕытыгар эмиэ охсуллан ааспыттааҕым. Биһиэхэ ыалдьыттыы кэл диэн ыҥырбыккар махтанабын. Эһиги дойдугутун, эһиги дьоҥҥутун ис сүрэхпиттэн сөбүлүүбүн. Мин бэйэм өттүбүттэн эһигини Москваҕа ыҥырабын. Эн миигинээҕэр ордук иллэҥ иллэҥэ суох буолуоҥ да баҕар, Хайдах эмэ гынан быыс-арыт булуоҥ буолаарай, кэлэргитигэр хайаан да биллэрээриҥ, эһиги кэлэр буоллаххытына мин хайаан да баар буолуом, бары үтүөнү кытта хаалабын. Киһи киһиэхэ биллибэтинэн, көстүбэтинэн оҥорор үтүөтэ-өҥөтө диэн дьикти да үчүгэй буолар эбит. Москвичка саха дьахтарын кытта салгыы суруйсуута уонна кинилэр хардарыта ыҥырсыылара хомоҕой хоһоон, ыллам ырыа курдук. Литература алааһа Быйыл саас Ленскэй оройуон Чаппандатыгар аныгылыы тииптээх саҥа улахан оскуола литературнай музейа аһылынна. Ол үөрүүлээх түгэҥҥэ оройуон аҕыс кылаастаах уонна орто оскуолаларын саха тылыгар, литературатыгар учууталлара бары сырыттылар. Чаппандалар бу музейдарын хаар мантан маҥан баттахтаах түөһүгэр Бочуот знага, Үлэ Кыһыл Знамята орденнара, Ленин орденын уонна элбэх медаллары аргыччы анньыммыт Павел Алексеевич Федоровынан аан тыл этитэн астардылар. Ол кырдьаҕас ол ытык-мааны киһи долгуйуутуттан куолаһа титирэстии-титирэстии эттэ. Биһиги учууталларбыт бу кэлин бэркэ табыллан үлэлээтилэр. Оҕолорбут да үчүгэйдик үөрэнэллэр. Оттон биһиги отделение дьоно үлэни үлэлии турарбытын эрэ билэр үгэстээхпит. Аны күннээҕи үлэбит, үөрэхпит үөрүүтүнээҕэр өссө үйэлээх, сырдыкка, кэрэҕэ ордук умсугутуулаах саҥа суолу арынар буоллубут. Номоҕон саха норуотун баай фольклорун уонна литературатын музейа биһиэхэ тус бэйэбитигэр эрэ буолбакка оройуоҥҥа улахан культурнай событие. Маны сөпкө сыаналаан олохтоох оскуола уонна үөрэх оройуоннааҕы салаата өй-санаа өттүнэн өйөбүл тирэх буолбута. Онон даҕаны биһиги энтузиаст учууталбыт бу Николай Тарасович Степанов музейын туһугар сүрдээҕин өрө көтөҕүллэн умсугуйан туран үлэлээбитэ. Сахалыы сурук-бичик үөскүөҕүттэн бастакы бастакы ааҕар кинигэттэн ыла тиһэх научнай үлэҕэ тиийэ туох бэчээттэммитин, тахсыбытын барытын түмүү, чөмчөтүү улахан сыралаах уонна ылбычча кыаллыбат да сорук буоллаҕа буолуо. Ону ол диэбэккэ биһиги Николай Тарасовичпыт биир сэдэх кинигэ, биир саһарбыт хаартыска туһугар тус бэйэтэ Сахатын сирин хоту соҕуруу өттүн олорчу кэрийдэ. Онуоха кини сырыы айан сылаатын, элээтин да аахсыбакка тус бэйэтин ороскуотун даҕаны улахаҥҥа уурбата. Онон кини бэйэтин сыратынан сылбатынан, үбүнэн, харчытынан уонна улахан художник сылык мындыр да киһи сиэринэн бэйэтэ тутан-хабан оҥорбут бу музейын биһиги биллэр фольклорист, литература пропагандиһын үтүөкэннээх бэлэҕин курдук өйдүүбүт. Чаппанда нэһилиэгэ Чаппанда отделениета Чаппанда оскуолата хайа да өттүнэн ылбыт иһин билигин кинилэр оройуоҥҥа, ону ааһан республикаҕа даҕаны тахсыылаах өрө киимиилээх уонна сэнэх сэдэх даҕаны үлэлэринэн балай эмэ биллэллэр. Бары түмсэн турунан биир өйүнэн-санаанан үлэлиир буоланнар эрэ итинник. Ону бу музей аһыллыытыгар даҕаны көрүөххэ сөп. Сельсовет председателэ С.Г. Евсеев иилиирэ-саҕалыыра отделение управляющая П.А. Федоров, Павел Алексеевич Федоров аан тылынан аһара бу эмиэ тугу эрэ этэр. Этэр музейга общественность бүтүннүүтэ кыттыытын, итини ааһан сити түгэниҥ эмиэ бу энтузиаст учууталга этэргэ дылы өй-санаа өттүнэн эмиэ өйөбүл-тирэх буолар. Музейы көрүү-истии ханнык баҕарар литература силис тардан тахсар фольклоруттан саҕаланар. Саха фольклоругар сыһыаннаах бары бэчээттэммит үлэлэр бүгүн төөрө манна түмүл түмүллүбүт курдуктар. Бааллар норуот ырыаһыттарын бары айымньылара, биллэр ырыаһыттар хаартыскалара, фольклорга научнай үлэлэр бааллар. Маны таһынан Н.Т. Степанов тус бэйэтин бэйэтэ хомуйбут фольклорнай материалларын рукопистара. Оройуон дьоно бу киһилэрин фольклорист быһыытынан үчүгэйдик билэллэр. Билэллэр сотору-сотору тыл, литература уонна история институтут институтугар сүгэһэр муҥунан материал илдьэринэн кини итинник сүгэһэрдээх итинник кэһиилээх Дьокуускайга тиийтэлиир буолбута ыраатта. Ол иннинэ бэйэтэ сүгэһэр муҥунан нэһилиэгин норуот ырыаларын кэпсээннэрин хомуйталаан кэлэрэ. Үйэтин тухары муспут ол баай матырыйаалларын олоҕун ортотун ааспыт Ааспыт киһи сиэринэн түмэн, чөкөтөн институкка илдьэн туттартыыр. Онтон ордуга бу музейга эмиэ суол-суол кыстаммыт. Барыта сүүсчэкэ итинник манна сүүсчэкэ итинник паапка баар. Сыыска түһэриллибэккэ сыа-сым курдук тутуллан ууруллар эбит. Быһата, кинилэр эмиэ хаһыат, сурунаал материаллара остуол Остуол хотойорунан, долбуур уйарынан ууруллан тураллар. Бу музейга билиҥҥи ааҕааччы эрэ буолбакка, бэл сааһын ортолоһон эрэр киһи харахтаан аахпатах, ааспатах кинигэлэрин эмиэ көрүөххэ сөп. Софронов тапталын маҥнайгы тахсыыта уонна кини оонньуулара Күннүк Уурастыырап коммунист Сэмэни 1932 сыллаахха таһаарыыта урукку Түүйүлээхэп хойукку Дьуон Дьаҥылы төрөөбүт күүлэбэр диэн бастакы кинигэтэ. Саха кырдьаҕас көлүөнэ суруйааччыларын олоҕун көрдөрөр элбэх хаартыскалар тус-туһунан стендэлэргэ быһаарыы суруктаах ууран-тутан оҥоһуллубуттара улахан кэрэхсэбилинэн, ытыктабылынан көрүллэр буолар буолар эбит. Саха народнай поэта Эллэй оскуола оҕото сылдьан хойукку аатырбыт кинигэтин капитаны Богатыреву уонна оччоттон улахан суруйааччы Софроновы кытта түспүтүн үөрэ кэрэхсии көрөҕүн. Саха саҥалаах билигин Дьөгүөрдээннээҕи ама билбэт үһү Николай Тарасович кинини тула үмүөрүспүт экскурсаннары кэриччи көрүтэлиир. Дьэ ол Дьөгүөрдээҥҥит бу олорор. 1932 сыллаахха кэргэнин кытта долгуйа Дьокуускай куоракка киирэ сылдьан түспүттэр. Оттон бу үс мордина бииргэ түспүт хаартыскалара Николай, Авксентий, Трофим. Билигин бэл кыралара пенсия тахсыбыта ыраатта, үтүөлээх учуутал. Онтуҥ да улахан дьыала ээ, доҕор. Икки Мординовтары быһаара барбаппын. Бэйэҕит миигиннээҕэр ордук билэр, көрөр дьонноргут буолуохтаах. Арай биири этиэхпин сөп. Норуотунайдарбыт бары ырааттылар ээ, доҕор. Бу Эллэйдэрин кэнниттэн сэттэ уоннарын диэки эмдэй-сэмдэй үктээн иһэллэр. Дьэ уонна күн бүгүҥҥэ диэри тустаах үлэлэрин толоро-толоро итиччэ айа суруйа олороллорун да санаан көрүҥҥүтүй. Эркинтэн эркиҥҥэ, стендэттэн стендэҕэ хараххын хатаан истэҕин аайы эн иннигэр тоҕой сэлэ тумуллардаах, үтэ үүнэн киирбит дьоһун тииттэрдээх саха литературатын баай тылымалааһыгар киирэн турар саҕа сананаҕын. Манна туох тахсыбыта бэчээттэммитэ эрэ баар буолбатах, эппиппит курдук уурунан, уктунан сыталлара эппиппит курдук норуот ырыаһыттарын айымньылара төһөлөөх кэрэ иэйиини, уйан уйулҕаны уурунан, уктунан сыталлара биллибэт. Ону ааһан бу урут тахсыбыт кукун кутун куккун-сүргүн туппут айымньыларыҥ аан маҥнайгы варианнара хайдах эбиттэрин эмиэ мантан булан көрөҕүн. Холобура диэн эттэххэ, саха прозатын биир ураты суоллаах-иистээх маастара Николай Заболоцкай аан бастаан 1944 сыллаахха Хотугу сулууска бэчээттэппит «Мааппа» диэн кэпсээнин маҥнайгы вариана машинкаҕа бэчээттэммитэ бу музейга өстүөкүлэ анныгар уурулла сытар. Николай Максимовичтан ааттал бөҕөнөн бэлэхтэппитим диэн ахтар билигин Степанов. Кини киһи тылын, киһи көрдөһүүтүн быһа гыммат идэлээҕин билэрин бэрт буолан сирэйэ-хараҕа суох ааһан-араҕан биэрбэккэ аала сылдьан күүһүнэн эрэ ыһыгыннарбытым. Николай Тарасович хас биирдии суруйааччы туһунан дьэ ити курдук итии сылаас сылаанньытан ылар санаалардааҕа кини тус бэйэтин музейын бэрт кэрэтиттэн, үчүгэйиттэн, умсугутуулааҕыттан соччо итэҕэс буолбатах быһыылаах. Биһиги ааҕааччылар этэргэ дылы бэлэми сирэ-тала ааҕарга эрэ бэлэммит, оттон хас биирдии кинигэ айымньы хайдах курдук эрэйдээхтик, салаалаахтык уонна муҥ бөҕөнөн сурулларын көннөрү ааҕааччы онто да суох хантан билиэ буоллаҕай. Амма Аччыгый алдьархайын үлтү бадьахтаан тоҕо кэһэн, үрүт үөһэ хос-хос көһөртөөн суруйбут главатын ыыппыт. Николай Тарасович литератураны таптыыра бэрдиттэн саха суруйааччыларын үгүстэрин кытта улаханнык бодоруһан аалсан кэлбит киһи сорохторго адьас атас доҕор тэҥэ, атыттарга үтүө сүбэһит, соргуһут да курдук. Литература сис дьонун бэйэтэ ыраахтан ытыктыы, толло да көрүтэлиир, быһата киэҥ билсиилээх, киэҥ ыырдаах киһи. Онон хайа наадыйбыт кинигэтин автордарыттан бэйэлэриттэн дьөлө көрдөтөлөөн ылбыта үгүс. Кини көрдөһүүтүн улгумнук толортообут саха норуотун суруйааччылара Амма Аччыгыйа, Күндү Куурастыырап, Суорун Омоллоон уонна Эллэй илии баттааһыннаах Ала Чуобу музейга анабыл суруктаах кинигэлэрин ким барыта астына долгуйа көрөр. Ити иһигэр сорохто тус бэйэлэрин кинигэлэрин Николай Тарасовичтан эрэ булан кининэн буллаттаран ылыылара эмиэ баар. Бэлэхтээн ыыппыт кинигэлэриҥ иһин барҕа махталбын биллэрэбин диэн суруйар холобура саха поэзиятын ытык кырдьаҕаһа Эллэй. Николай Тарасович дьаныардаах фольклорист литература чинчиһитэ буоларын сэргэ олус ыраас, нарын-намчы киистэлээх ойууһут, художник буолар. Ол сиэринэн музейын оҥоһуута ис тутула барыта орун-оннугар уурбут-туппут курдук, саха кырдьаҕас көлүөнэ суруйааччыларын мэтириэтин бэйэтэ оҥортообута идэтийбит художниктар оҥорууларыттан итэҕэһэ суох, хайдах эрэ субу хамсаан кэлиэх, субу саҥа аллайыах курдук илэ бэйэлэринэн истэ-билэ, сэргэҕэлии саныы, сэрэкэлдьийэ олорорго дылылар. Ону бэл диэтэр илэ хараҕынан көрбөтөх хаартыскаларын эрэ сылыктыы санаабыт киһи кытта сөҕөр. Уурбут-туппут курдук оҥоһуулаах бу музейга киирэн тахсыбыт киһи Саха литературатын алааһынан айаннаан ааспыт саҕа сананар. Ол алаас чэлгиэн салгыннаах, сырдык саҕахтаах, тумарыктыйан көстөр унаар-тунаар урсуннаах. Бу алаас бүтэр уһуга да суох курдук, ону соҕуруу киин издательстволарга атын бырааттыы республикаларга тахсыбыт саха суруйааччыларын кинигэлэрэ кэрэһэлээн кэпсии сыталлар. Итиэннэ бу алаас баай талым айылҕата ситэ силигилии, күөгэлдьийэ туруоҕун туоһута буолан кэнчээри сүһүөх суруйааччылар уонна эдэр автордар урут-хойут тахсыбыт саҥардыыҥҥыта биллэн-көстөн эрэр айымньылара бу музейга эмиэ анал миэстэни ылаллара. Дьоруо дуобат сытыы туйаҕа, айылҕаттан айдарыылаах. Ат курдук ааттаахтар, суол курдук суон сурахтаахтар урут да үгүстэрэ уос номоҕун олбоҕор ат бөҕөлөрү, кус быһыйдары кытта тэҥҥэ олорсо сылдьаллара. Күлүгэ суох күлүмэх хаартыһыттар даҕаны, суола суох сүҥкэн түөкүттэр даҕаны. Аныгы саха аатырара-сураҕырара итинтэн адьас атын. Кини аатырар суолурар да суола аата-ахса суох. Аатырар ааспыт үйэ күргүөм күнүгэр батыйаны килбэҥнэтэ оонньоппут Манчаары Баһылайынан, аатырар бу үйэ үтүө кэрэ сарсыардатынан өргөс кылаан биилэммит Ойуунускайдаах Аммосовынан, бүгүҥҥү саха билигин аан дойду түөллэр түһүлгэтигэр ырыа-хоһоон ыһыаҕын ыһарынан ытыктанар, ат бөҕө, кус быһый уолаттарынан албанар, олор ортолоругар дуобат саарыстыбатын хотоойулаах хоруола Семен Николаев эмиэ баар. Үс сахаҕа оннук киһи үөскээн-төрөөн сылдьыбыта диэн кэлин бу номоххо киириэҕин түөйэн ыһыахха норуот биир ырыата маннык туойбуттаах. Сындыр-мындыр да сырыттар сылык мындыр сахаттан дуобат дьоруо атынан дьолу кытта айанныыр, хотуорайдаах куораттары хотон кыайан ылаттыыр эгэлгэлээх эйгэлэри эргитээхтээн кэлэ Тиир дуобат тутан сиэбит Ньукулаайап Сэмэммит дьоһун аатын туһугар дорҕоон тойук тарҕаатын. Хотуорайдаах куораттары дьэ кырдьык кыайа-хото туппут киһи буоллаа ити кини. Онон даҕаны саха астыр хас да төгүллээх РСФСР, алта төгүллээх СССР тыа сиринээҕи дуобатчыттарын чемпиона аатырдаҕа. Оонньуурун уурата тохтото сылдьан баран аҥардас 1970 сыллаахха түөрт төгүл чемпионнаабытын сөҕөн бэркиһээн эрэ кэбистим. Онто буолаары буолан аллаах ат мэҥэһик долгуннарын өрө мэҥийэ харбаабытыгар холоонноох. Оонньуурун уураппат, оҕонньордоро уһуйбут, тугу билэрин барытын туран биэрбит оҕолорун утары олорунан кэбиһэр уонна төрөлөрүн суулуур. Онтон тэбиэһэрин Россияҕа тиһэҕэр Союзка тиийэн чемпионнаталлыыр. Дуобат туһугар туһунан оонньуу, хаамыытын билэрдии үгэспит хаа-дьаа оонньуур, кыһытыһан киирсии да ханна барыай, ону маастардарбыт олох оҕо оонньуутугар холуу көрөллөр үһү ээт. Кинилэр түөлбэлээх харахтарын далыгар итинник көстөр оонньуу биһиэхэ адьас далай байҕал. Мин тус бэйэм бу сурук Пар дуобатчыт Николаевы сырдатар сыалы-соругу туруоран да соруммаппын. Кини спортивнай олоҕун уонна ситиһиилэрин үгүстэр ытыстарын үрдүгэр ууран олордохторо. Дуобат маастара Николаевка дуобат иннэ-кэннэ биллибэт иһирик ойуур, устата-туората суох тумара толоон, мындаата арҕаһа суох үрдүк хайа. Миэхэ буоллаҕына ол дуобат дуоската хара, үрүҥ дьылҕалардаах көннөрү көнө хонуу. Кини биһиги икки ардыбыт итинник ыраах, онон оҕо Эрдэхтэн бодоруспутум бэрдинэн эрэ кимим-тугум биллэргэ тугу эмэ кылаҥнатаарай да диэммин одоҥ-додоҥ бэлиэтээһиннэри оҥортуум. Өрдөөҕүтэ кини биһикки иитиллибит детдоммут эйгэтигэр араҥастаахха тиийдибит. Иитиллибит ийэ биһик иҥнэл-таҥнал түһэн турарын бэйэм да испэр киллэрбэтим буолан баран киһим букатын наскылдьыйан хаалтыттан ордук уолуйа уолуһуйа санаатым. Араҥастаах детдома өтөх буолбутун иккиэн да эрдэттэн истэр-билэр суолбут этэ. Сурах аата сурах, илэ көрүү эмиэ туһунан. Дьэ бу тоҥуу хаарынан туолан сыттаҕа Туобаччыт Николаев моһуйа куобахтаан, куһуйа кылыйан тэҥнээн булбатах тэлгэһэтэ. Тас көрүҥүттэн көрдөххө төбөтүн эрэ уйунар эт бэргэ тойооску туоска түһэригэр эһиэлэнэн, эпчиргэлэнэн эрэрдии эптэр эбэн иһэрэ эриэккэһэ бэрдэ. Ити эн дуо, ити хайдах диэн курдуга. Ити оччолорго улаханнык тэнийбит, үөрүйбүт оонньуулар этилэр. Сэрии тыйыс тымныы тыына аны да алаҕыйа аҕыластыы сытар буолан үҥкүү-битии бары бииһин ууһа биһиги эргин үктэнэн көрө илигэ. Саахыматтаах дуобат силлиһэ турар мас тапчааннарынан саҥардыы аҕай сыҥаһалыыр бадахтааҕа. Дьэ онон билбиччэ хабылык хапсыыта да хаамыска сыбырҕатыһан, сурдурҕатыһан силиктэһии бөҕө. Итинэн сиэрдээн хабылык хаамыска имигэс тарбах эҥин туһунан билиэ саахар сэтиилээҕин эрэ иһин ахтыбытым. Мэлдьи биири мэскэйдээһин науката онтон сэлиптэммит буолуон сөп. Атын өттүнэн ама да маастарын иһин дуобатчыт Николаев аны да аптаах тэҥэ тарбахтаах, дуобаты ытыһан ылан дуоскаҕа ыһан кэбистэҕинэ ордоннуур олорбуттара эрэ баар. Хортуон дуоската да, пластмасс дуобата да чопчу биир туочукаҕа эпсэри тардыһан ылар магниттаахтарын курдук майар. Маннык фокуһу биэс бээкэй тарбах хайдах таба оҥорорун таба көрбөккө да хаалаҕын. Маны сөҕө көрөн мин маны саҥа көрөн төргүүлэһэ туолаа сатаатахха Семен Семенович мэлдьи биири эмискийэр эрчиллии. Дуобаты аа-дьуо лабырҕаччы ууран да баран оонньоотоххо эмиэ туох эгэлгэтэй эрэйэй. Ытыһан ылан баран тоҕо ыһан туруортуурга ким да модьуйбат. Ити көннөрү дьээбэҕэ. Дуобат барахсан лаһыгыраабытынан орун-оннугар олоро охсоро көрөргө да кэрэ. Бэл бу эһиги Эрэйгитин сыл баҕатын ыыппатах дьон кэрэхсии көрдүгүт буолбат дуо? Туох барыта силистээх-мутуктаах, нарын уонна хорсун ньургуһун барахсан тоҥуу тобулугар туокката суох дириҥэ сытар силистэргэ сэниэ угаллара дуу, сааскы күн уотун сарадах кыымнара күүс-көмө буолаллара дуу, оттон Ньурба Нүкэн Араҥастааҕар бүгүн үөскээбит уол олоҕун устата дуобаты эрэ өрөм таҥнары мэһэмээннээн тахсарыгар, мэлдьи дуобат эрэ мэҥэһиктээх сылдьарыгар арыт арыт адьас айылҕаттан анаппыттыы адьынаттанан ылаттыыр. Илии иминэн эпчимиргэлээн, эһэтэлээн кэбиһэр, этиэх бэтэрээ өттүнэн анал сирдэригэр лах гына олорууларын онто атыҥҥа балыйар сатаммат. Көр-күлүү хотуорайа Араҥастаахха биир чаан кэһиэҕин сиэбит киһибитигэр үлэһит үтүөтэ Иван Ивановичка тохтоотубут. Бүгүҥҥү түс-бас киһи дьоһун киһи дьолун үлэ үөрүүтүттэн сомсубута. Атах-илии оонньуутугар да, хабылыктаах хаамыскаҕа даҕаны Сэмэннээҕи кытта эрбии биитинии эргэ-дэхси тардыһара. Бүгүн да кыра кыыбыччы көрөн олорон дьэ ол сахсаана. Тэбэнэттээх тэбиэс харахха бэтиэхэ санаа битэ биллэн ылар оҕо саас оҕуруктаах оонньуута охсулла түһэр. Уйбааныҥ оччоттон ыла оонньуулаах, дьээбэ киһиттэн эрдэттэн эги-дэги буолан ис-искиттэн иэйэн-куойан барбытыҥ эрэ баар. Уйбаан төһө да Бэтиэхэлэммитин иһин туох да буолбатаҕыныы туттарын кини дьээбэтэ, кыламанын быыһыгар биллэ-биллибэт бии буолан саһарын билэрбит бэрдинэн Сэмэн биһикки бүтэйдии мүчүһэ олордубут. Көр-күлүү, олох үөрүүтэ. Сылайа эрэйэ сылдьан туохтан эмэ тото күлүү төһөлөөх үчүгэйий. Онон Семен Николаев булугас өйүн уонна көрүн-нарын туһунан доҕотторо тугу кэпсииллэрин тиһэн ылан мүчүһэн ааһыаҕын. Чурапчы дуобатчыта Егор Монастырев Николаевы маҥнай көрсөн баран эппит: «Бэйэм да бээкэй этим миигиннээҕэр бэдьэрэҥ эн баар эбиккин». Уҥуохтарынан иккиэн бээкэй бэдьэриҥ бэртэрэ, арай биирдэстэрэ атынан аар-саарга аатырбытынан астык, толуу киһини көрүөн баҕарбыт эбитэ буолуо. Монастырев ити көр-күлүү мыыныытын Николаев ой-бото очкуонан өҕүтэн ылар. Ол маннык. Монастырев турнир биир партиятыгар кыайыы кыламныыр дии-дии кыһалҕата суох дьаарбайталыы сылдьан хортуосканы кууһар. Ол турниры Кыымҥа сырдатарыгар Николаев оруннаахтык уонна онно таарыччы олуйа тэбэн да суруйар. Монастырев кыайыы дии-дии хаамыталаабыта хаалла. Муҥ сатаатар биир тэҥнэһиини кыайан кыламнаппатаҕа кыһыылаах. Онтон ыла Чурапчы дуобатчытын дойдутун дьоно тоҕус томтортон хайатыгар кыайыы кыламныырын туоһулаһан 99 сорун, сорун көрдөрөллөр үһү. Редакцияҕа ханнык эрэ суһал матырыйаал сүтэн хаалар. Остуол, ыскаап, ордуот барыта хостонор, суруктарын суола сойон сураҕа суох сүтэр. Тиһэҕэр хаһан да сурук отделын сэбиэдиссэйэ Николаев үрдүгэр үҥкүүлээһин буолар, кини редакторга эрэ биэрбитин эрэ билэр. Олустаабыттара бэрдиттэн арай умнубутум муҥа буолуо дуо диэн дэнэн кэнникинэн бэйэтэ да ыксыыр, бөҕүн-саҕын сахсынар да хантан кэлиэй суоҕун курдук суох. Дуобат тыһыынчанан варианын төбөтүгэр илдьэ сылдьар киһи биир суругу ханна биэрбитин билбэтэ буолуо диигиэн, Николаев ыксаабыт редакторын итинэн эрэ уҕарытар. Утаа буолаат ол сурук редактор бэйэтин холбуйатыттан көстөн Николаев дуобаттаан төбөтүн туһуна дуобаттаах төбөтүн туһунан күлсүү буолар. Ол түгэн редакция дьоҕус хоһун истиэнэтигэр иҥэн хаалан күн бүгүҥҥэ диэри күлсүү көрдүгэнин көбүтэ сытар. Дуобат дэгэтэ дьиибэтэ Дуобат дьоруо аттанан дорҕоон суолу тобуллуҥ, дьоһун дьоннуун көрсүһэн дьолуо билиэ дэһистиҥ, дуоскан добун хонуутугар дуолан бухатыыр күүстэнниҥ, дьонуҥ-сэргэҥ истиитигэр дьоруой тэҥэ сураҕырдыҥ. Аар-саарга аатырбыт дуобачча талаһа дьиэтин алгыстаах аанын аан маҥнай аһан киирэр түгэн тосхойбутугар ааттаһыннара да, айгысса да барбатаҕым, улгумнук ылыммытым. Спорт маннык чоҕул сулустара хаһан уонна хайдах дьарыктаналлара журналист киһини умсугутуохтара суоҕа дуо ама? Суол ааныттан ыла дуобат остуола тоһуйбута, суол ааныттан ыла тосхойбута аһыыр остуол, ама да дьыргырыы баарын иһин, ама күндү мааны баарын иһин хайа омун ини диэххит буолуубука. Күндүнү-маыныны омуннуохха сөп, оттон дьарыгырыы икки олох икки оруннааҕа ону ааһан хайдах баарын курдуга ордук. Испиискэ хаатын саҕа бу дьиэбит суолун ааныгар сукуйан туран аһыыбыт, дуобаппыт дуоската тоҕонохпутугар, кэргэнэ тэринэн киһи суоҕар аһыы олорон кытта хатайдыыр үһү. Кини көр-күлүү курдук кэпсиир: «Эй, аны оччо баардылаабаппын даҕаны, урут олус илистиэ эҥин диэн этэн көрөрүм, Туох аатай киэһэ утуйарга олорон хаалара, турарга син биир олорор буолара, сарсыарда буолтун санаттахына биирдэ соһуйан хараҕын тиэрэ көрөрө. Тыыллаҥныы түһээт сууну сотто охсон үлэтигэр бардаҕа ол дии. Онон эрэ, оттон ол ол бу аатырдахпыт. Семен Семенович дьарыгырыы туһунан санааларын тарбаҕар бүк баттаталаан саас-сааһынан дьапталыыр. Хас күрэхтэһии эйиэхэ трамплин тэҥэ, тэптэн тэбиһэрэн иһэҕин. Ол иһин үгүс турнир түһүмэлээх соҕуруу маастардар чахчы да чаҕылхайдар. Оттон биһиги түүн күнүс утуйарбыт диэн кэлиэ дуо, дуобаккын кытта бэйэҥ эрэ. Дьарыктамматаххына киэҥ толоон ортотугар чороҥ соҕотох дуобат буолан туран хааллаҕыҥ эбээт. Хайа уону соҕурууҥҥу дьонун кыахтара да эбээт буоллаҕа. Кинилэр биир чаас иһинэн иҥэринэллэрин биһиги күннээн, ыйдаан да мүлүктүүрбүт буолуо бука. Үйэ чиэппэрэ дьэ оннук мүккүллэн кэллим. Кыра-хара саха киһитэ киэҥ сирдэр кылаан бэртэрин кытта күөн көрсөн, күрэх былдьаһан билигин Союз биир бөдөҥ маастара нуучча дуобатын теоретига аатырда. Улахан дуобаччыттар утарыта олорон илиилэрин имин билсэн, биир-икки хаамыыны оҥороотторун кытта хайа-хайалара туохха дураһыйалларын тургутуһа таайса охсоллоро муода буолар эбит. Ким тугу саныырын, ким биттэнэн билтэ баарай. Эриир, мускуур, экзамеҥҥа эппиэтинэс сорук үрдүгүттэн итинник санааҕа тиийиллэринэ арай. Утарылаһааччыҥ дуобаты хайдах тутан-хабан ыларыттан уонна уурарыттан кини эйигин кытта илэ бодо кыайыыга киирсэрин эбэтэр тэҥнэһигэ саантыырын сэрии туһунан суол искусство эбитэ буолуо. Семен Семенович кэпсээбиттээх. Калининградка биир биллэр-көстөр тренер бэлэмнээн киллэрбит дуобатчытын кытта түбэһистим. Кини кимҥэ барытыгар биллэр теориянан киирэн баран тоҕо эрэ туора ойон таҕыста. Ол биллэн турар кини билбэтиттэн, сатаабатаҕыттан буолбатаҕа чахчы. Хата атын туох эрэ дьикти саҥа хаамыы көстүбүт буолуон курдуга. Мин ток охсубутунуу дьигиһис гына түстүм. Кини ол хаамыытынан миигин букатын муннубут. тан сиэтэн истэ. Тугу эрэ адьас саҥаны булан, онтугар илдьэн соҕотохто олордон ылаары туораатаҕа. Быһата, туттардыын-хаптардыын даҕаны тугу эрэ билэр, түүйэр, таайар курдук. Ханна эрэ тиэрдэн суулуу тутар диэн иннибин-кэннибин кэтэнэ син барбахтастым. Онтон дьолуо билиэ диэбиттии мин оолдьу-оолдьу үктээн кини илиитин иһиттэн мүччү көтөн биэрдим. Киһим дьэбидьис гынаатын дьигиһигэн ылтыгар эһээ оннук эбит дуо дии санаатаҕым дии оттон ол аата мин сөпкө халбас гынан биэрдэҕим сиэтиллэн испит суолгуттан туораа да этэргэ дылы бэйэҥ бэйэҕин билин уонна искэр төһө долгуйа кыынньа олордоргун долгуйаргын эрэ биллэримэ Дуобаттара диэн дьэ көр, итинник дэгэттээх, дьиктилээх, дьиибэлээх буолар эбит. Тулуур да, дьулуур да, санаа да кини быыкаа дуоскатын ньууругар эҥин-эҥинник эргийэн кэлэн, холус тыал холуун холуругун куруһубалыы курбачытан, оһуор дьарҕаа ойууланар. Хара сиргэ сыарҕанан сыннарыма. Араҥастаахха аһаппыт-сиэппит аймах билэ дьоно, атах сыгынньах сырсыбыт, атас доҕор дьоно уолларын көстөр алгыстаах киэһэлэригэр киһилэрэ дуобат туһунан тоҕо-хоро кэпсии турдаҕына дьиктини истибитим, дьиктини көрбүтүм. Дуобакка маҥнайгы хаамыы кэнниттэн хас вариант баарый? Иккис, үһүс хаамыы кэнниттэн итиннэ учуонайдар киһи өйүгэр дэбигис киирбэт сыыппаратын аҕалаллар. Быһата дуобакка түөрт бастакы хаамыы кэнниттэн саҕаланан салҕанан барар араас суол вариант ахсаана аан ийэ дойду айыллыаҕыттан үөскээн-төрөөн ааспыт дьон ахсаанын сабырыйара буолуо диэн сабаҕалыыллар. Этэргэ дылы, дьэ, айакка Манна даҕатан эттэххэ, артыыстар аатырбыт нүөмэрдэрин кэриэтэ саха дуобатчыттарыттан албан ааттаабыт оонньуулара Кукуев сиэртибэтэ. Кини төрдүс хаамыыттан ыла саҕаланар. Сэппэрээк сэрбэйиэҕиттэн аарыма баай тиит буола аатыра аарыгырыар дылы сыллата үүннэрэр уонна түһэрэр көмнөҕүн хас биирдии иҥнэ киистэтин иҥэн-тоҥон аахпыт суох. Син ол кэриэтэ Сити хаамыыттан ыла иилэнэн-саҕаланан барар оонньууга сахалар иннилэрин түһэрбиттэрэ тоҕо эрэ суох. Саха дуобутчуттарын оҕонньордоро Николаев бэйэтэ буоллаҕына маннык оонньооһуҥҥа охтоохтон охтон көрө илик. Тустуук Петр Алексеев аата ахса суох ааһан иһэр албастарыттан аҥардас хатыйыытын да ылан көрүҥ. Хапсаҕайга олорон иһэн хатыйыытын ким сэриэйэ этэй, урут түһээн да баттаппатах буолан баран, онтон көҥүл тустууга кэлэн өрө көтөн, салгыҥҥа уйдаран баран ийэ сиргэ эпсэри тардан ылар албаһар алкыттаран баар-суох ыйааһынынан түһэн иһэн бастаан өссө уҥа атаҕынан хатыйыахча буолан иһэн хаҥас атаҕынан кууһуннаран түһэрэрин туох сэрэйбэтэ баарай. Николаев дуобакка син ол кэриэтэ Кукуевын сиэртибэтинэн биирдии чемпионакка түөртүүгэ тиийэ эр бэртэрин сууһартыыр. Онуоха били төрдүс хаамыы кэнниттэн улаҕааланан унньуктанан истэҕин аайы угаайылаах, хатыйа тэбиилээх хаамыылар халҕаһалара кэлэн түҥнэттээн эрдэхтэрэ. Төһө да доҕорум буолтун иһин дуобатчыт Николаев чыынын-хаанын кэтэн турарын мин манна аан маҥнай көрүүм этэ. Били сытар ынаҕы туруорбат сытыары сымнаҕас бэйэтэ тоҕо эрэ чымаан, дьулаан сэбэрэлэнэн соһуппута. Кини ол тыйыс дьиппиэ көрүҥүн бэл амарах, арылхай уонна алаадьы төгүрүк харахтара да сымнатыа суох курдуктара. Курданарыттан үөһэ өттө сөмүйэни тэһэ баттыах сири ордорбокко дуобат орденнарынан, медалларынан туолбута бухатыыр куйаҕын курдуга. Дуобат саарыстыбатын саадахтан самныбатах уолун саҥа көрөн сахалыы алгыахпын санаталаатым. Дьоруо дуобат туйаҕа дорҕоонноно туруохтун. Дуобатчыт Николаев туһунан бэрт үгүс киһи үтүмэнник суруйда. Суруйдулар биһиэхэ да, соҕуруу да. Онно барытыгар саха дуобатчыта хотоойулаах хотуорайдааһыннарын, эрэһиилээх эргитиилэрин сөҕөн-махтайан иһэллэр. Ити иһигэр нуучча дуобата муҥутуу сайдыбыт билиҥҥи теориятын биир суол биһээл киһитигэр кини аҕатын саҕа улахан дуобатчыт баара иһиллибэт. Кини бэйэтэ буоллаҕына дуобат хаамыытын төһөлөөҕүттэн билэрин чуолкай өйдөөбөт, олох оҕо эрдэҕиттэн оонньуурун эрэ билэр. Туппутунан төрөөбүт дуобатын аны сахалыы саҥардан хас да кинигэни суруйан биһирэттэ. Теория түгэҕэ улаҕата тургууланан, аныгы маастардар оонньооһуннара адьас айа кылыытыныы тыҥааһыннаах, таарыйыаҥ эрэ кэрэх бүттэҕиҥ дьэ ол. Онон ити кылыыны ыраахтан туран төлө охсон баран аны бэйэҥ айа тардыахтааххын. Урут бары биллэри буолбакка адьас саҥаны, уратыны. Быһата икки ааттаах дуобатчыт утарыта Олорунан кэбиспит дуоската теория төрөөн-ууһаан тахсар түһүлгэтэ. Маныаха саҥаны, сонуну тобулбакка киирсии, хара сиргэ сыарҕанан сыҥнарыы тэҥэ. Саха сиригэр дьоруо дуобат сытыы туйаҕа буолбут Семен Николаев хойутун хойут даҕаны дуобат тоҥуу хаарыгар өбүгэлэрин туут хайыһардарын кэттэр ханнык. Махтал кустуга документальнай сэһэн доҕотторум ааттарыттан Үбүлүөйдээх оскуола Биһиги да көлүөнэ сэрии иннинэ төрөөбүт дьон сааһыра быһыытыйда, түөрт уончабытын туоруу охсон үйэ аҥардаах юбилейбит диэки үҥэн үнэн киирэн бардыбыт. Санааны аралдьытан алы гына сатаан, үлэ үгэнигэр дьэ үктэнним, олоҕум ортоку омурҕаныгар оллоонноон олоробун диэх курдук этинэ саныыбыт. Киһи барахсан хор олоннук. Аны колхоз, сопхуос, оскуола-интернат үбүлүөйэ диэн үөрүйдэ. Үөрүүнү юбилейы даҕаны тугу эрэ үөрүү үөтүү курдук өйдүүр-саныыр олус дохсун биитэр көп түгэх түһэр дьон баар буолар. Олоруҥ ол оскуола сопхуос баран эмиэ туохтарын үбүлүөйэй эҥин диэн тоҕо эрэ тордурҕанар идэлэрин мин өрүү сатаан санаабатах баҕайым. Үбүлүөйдэри үрдүттэн үөрүү-көтүү уопсайынан уруй айхал курдук буолбакка, үүнүү-сайдыы биир суол бэлиэ кэмин быһыытынан көрүөххэ эмиэ сөпкө дылы. Киһи барахсан ама да мөлтүүр-ахсыыр аналлааҕын иһин холкуоһун сопхуоһун баҕас Хаһан кырдьыахтара баарай, мэлдьи дьэ эбии тэптэн иһэр буоллахтара дии. Ылан көр, холобура, Ньурба маҥнайгы нүөмэрдээх орто оскуолатын. Кини нүөмэрэ эрэ маҥнайгы буолбатах. Билигин тыалыын-үөстүүн тоҕо эрэ тоҕус орто оскуоланан олорор оройуонуҥ аан маҥнайгы оскуолата буолар. Дэлэҕэ муҥур сүүс сааһын томтойо бу туолуо дуо? Ол сааһынааҕар быдан хойут Аҕа дойдуну көмүскүүр улуу сэрии иннинэ тутуллубут кини маҥнайгы икки этээстээх корпуһун бүө сыллар кэннилэригэр тутуллубут иккис икки этээстээх корпуһун тас өттүлэрэ күн-дьыл кэһээн ааһар дьүүлүнэн мэктиэтигэр хараара өһөргө дылы гыннылар. Эн иһигэр киириэҥ эрэ кэрэх оскуолаҥ оҕо чаҕаан саҥатынан, оҕо көхтөөх көйгүөрүнэн куруук сырдыы уонна күүгүнүү туруо. Арыт киирэ сылдьыытыгар уруок ортото түбэһиэ, оччоҕо ханнык эрэ дьиктилээх уу чуумпу, киэҥ көрүдүөргэ ыга симиллэн ыы-быччары толорон турарга дылы буолуо. Оо, алыптаах уу чуумпу нуһараҥ салгынын хамсаппатарбын ханнык диэбит курдук атаҕыҥ төбөтүгэр үктэммиккин өйдөөбөккө даҕаны хаалаҕын эбээт, доҕотторуом, бүгүн кэлэн. Ити иһэн эн өйдөммүт курдук тохтуу биэрэҕин, бэргэһэҕин устаҕын, сити сигэйэн турар аантан оол-ол арыыччаата быһыытыйбыт аантан учуутал хайа сатанарынан олус-олус диэн ылыннарыылаах уонна туохтан да чуолкай саҥата иһиллэр. Учуутал туохтан да чуолкай саҥата. Чуумпу оскуолаҕа ити хайдах эрэ үчүгэй-үчүгэй баҕайы, тылынан сатаан кэпсэммэт туох эрэ кэрэтэ, дьиктитэ баар бу манна учуутал саҥатыгар. Маны ким оскуолаҕа үөрэммит, үөрэнэ сылдьыбыт барыта таба өйдүө дии саныыбын. Киһи аймах сатаан саҥарар буолуоҕуттан ыла араас араатардар, артыыстар даҕаны үөскээн аастахтара, онтон барыларыттан быдан ордуктара, ордук умсулҕаннаахтара, итиэннэ истиҥнэрэ эриэккэстэрэ даҕаны учуутал. Учуутал эрэ саҥата баар ини, арай. Ити этиибин мин сирэ саныыбын, өйдөөҕүмсүйүү дуу, көннөрү куолулааһын дуу курдук. Ону ааһан туора киһи төһө үөрэхтээх, хайдах-туох үөрэммит буолан итиччэ үлүгэр бөлүһүөктүүрүй диэҕэр сөпкө дылы. Ол да буоллар санаам итиннигин сатаан уларытар кыах миэхэ суох. Оттон үөрэх, үөрэнии чааһын ыллахха бу бүгүн сүүс сааһын үөрэ-көтө үбүлүөйдүүр оскуоланы иккитэ-хаста өҥөйтөлөөн эрэ ааспыт үөрүүлээх эбиппин. Онон үбүлүөйэ да буоллун, туга да буоллун мин манна үөрэммитим эбэтээ диэн киэн туттар кыаҕым да суохха дылы. Аҕыйах кэмҥэ киирэн сылдьыталаабытым ордугар өссө өҥ антах баран оннук-маннык үтүөлээх үөрэнээччи буолабын диэн сыҥаланыахха айылааҕым эмиэ суох. Уопсайынан ханнык баҕарар оскуола үөрэнээччилэринэн буолбакка, үөрэнээччи бэйэтин оскуолатынан өҥнөрө ордукка дылы. Тус бэйэм бу оскуолаҕа үөрэнэ сылдьыым даҕаны туһунан остуоруйалардаах этэ, онуоха оччотооҕу олох сиэрэ-туома даҕаны оччугуйа суох оҥкулу оҥорбут буолуохтаах. Хайа уонна биһиги оскуолаҕа саҥа киириибит саҕана кини оройуон, бүтүн оройуон чороҥ соҕотох орто оскуолата этэ буоллаҕа дии. Оройуон сэрии иннинээҕи картатын өйгө санааҕа сыымайдаан көрдөххө бэл оччолорго элбэх оскуола баар эбит. Холобура, Дьиикимдэттэн түөрт-биэс биэрэстэлээх уонна көстөн эрэ ордук сирдэргэ арҕаа дэриэбинэҕэ. Сүлэҕэ, Нимискэннээххэ үс оскуола баара үөрэх, үөрэхтээһин туһугар турунуу диэн тугун үчүгэйдик көрдөрөр. Биһиги араа-бараа саастаахпыт, оройуон бастакы орто оскуолатыгар киирэрэ сэттис эрэ кэнниттэн. Оттон мин тус бэйэм бастаан утаа баҕас ээх диэххэ дылы, онтон уратылан, уратыланан турардааҕым. Сэрии сылларыгар Биһиги олорбут үөскээбит сирбит туох да сураҕа-садьыга суох, аата да соччо биллибэт Дьөттүн диэн алаас оҕото. Урукку холкуос кииниттэн бүгүҥҥү Дьиикимдэ бөһүөлэгиттэн биир биэрэстэ, оройуон кииниттэн даҕаны оннук айылаах ырааҕа суох, бүгүҥҥү күн киэбинэн ыллахха адьас атахтаһа, тилэхтэһэ да сытар курдук баара эрэ көстөөх сир. Ньурбаҕа киирэр-тахсар айан суола оччоҕо да билигин даҕаны бу алааһы кыйан ааһар. Киһи бэлиэтии көрүөҕэ киниэхэ туох да суох. Манна даҕаны бэйэ от-мас ситэр, сибэкки да атар, чыычаах манна да уйа туттар, манна даҕаны торбос оонньуур, кулун тэйиэккэлиир. Сэрии ыар сылларыгар төһө да кытаанаҕын ыараханын иһин кимиэхэ барытыгар биирдэ эрэ бэриллэр биһиги оҕо сааспыт бу алааска одьуоккалаан ааспыта. Туох да диэҥ, Бу аан ийэ дойдуга сүдү уонна модун сир планета үрдүгэр Дьөттүн диэн дьикти үчүгэй, дьикти кэрэ алаас баар. Кини сыыр үрдүттэн көстүүтүн, моһуонун мин арыт-арыт төбөтө өрө сынтарыйан тахсыбыт уонна оонньунан үктэммит оччотооҕу олооччуга майгынната саныыбын. Ол үрдүнэн миэхэ киниттэн ордук атын сир ханна да суох. Биһиги дьиэбит Дьөттүн өтөхтөөх икки ардыларынааҕы кыра ырааһыйа ортотугар турар. Мин үс бэйэ Тус бэйэм аан ийэ дойдуну аан маҥнай аттара саныы анаарбыт биир бэлиэ өйдөбүлүм өтөхтөөхпүт ол өртүнэн кинигэ тутуурдаах, таҥас суумка сүгэһэрдээх оҕолор. Итиэннэ убайым Борокуоппай эмиэ баара. Онон даҕаны ити хартыына эрдэтээҥҥи оҕо саас уу дьулайыгар ордон хаалбыт буолуохтаах. Кэлин биллэххэ убайым оскуола паартата диэҥҥэ нэдиэлэ дуу, ый дуу курдук олоро сылдьыбыт. Ити сэрии бастакы сылларын утаата бадахтаах. Онтон кэлин оскуолаҕа үөрэммэтэх даҕаны. Хата, ааҕарга-суруйарга дьонтон үөрэнэн сахалыы кинигэни туппутунан сылдьар үөрүүлээх. Дьиикимдэ атын да оҕолоро сэрии сылларыгар кыайан үөрэммэтэхтэр. Кинигэ, хаһыат ааҕар биитэр уруучука харандаас тутар дьону оҕо сааспыт устата биирдэ эмэ, ону да элэгэскэ эрэ харахтаан хаалбыт дьоммут бу биһиги. Дьөттүҥҥэ олорор эрдэхпитинэ ийэлээх этибит. Онтон хайа эрэ кыһын ханнык эрэ балаҕаҥҥа олордохпутуна ийэбит ыалдьан, кыаммат буолан сытара баара уонна оҕуска тиэйэн кыаммат буолан сытара баара уонна оҕуска тиэйэн иккиэ буолан дуу, үһүө дуу буолан Дьөттүҥҥэ илдьэ барбыттара. Дьиэттэн таһааралларыгар босхо барбыт төбөтө кэбиһиҥ даа диирдии хамсыыра, ону бэйэтэ да билбэт курдуга. Арай аан «Аайам» диэн сабыллыбыта. Имик-самык умайа турар оһох иннигэр убайдаах бырааппынаан үһүө буолан туран хаалбыппыт. Кытыаны уматан кэҥэрдилиилээбиттэрэ кэҥэриини кычыгылатар. Ньалака чараас буруо көтө сылдьар күдэрик курдук балаҕан иһин биир гына тунаара ыйаанан хаалар, онтон эмиэ устаҥнаан, уунаҥнаан, уһуллаҥнаан киирэн барар. Ити иккис, өссө үһүс дуу кыһыныгар Куруҥ диэн ферма биир балаҕан дьиэтигэр хас да ыал буолан дьукаахтаһан олордубут, үксэ оҕолорбут, таһырдьа тахса сылдьааччыбыт да диэн биир эмэ. Биһиги аҕабыт өлбүт дьону көмүс Даҕаны манньа ас сыыһа дуу, туох эмэ бэрсии дуома дуу аҕалар, оттон бадьанылар диэн ыалбыт ийэлэрэ эмиэ элбэх кыра оҕону кытта соҕотох хаалбыт дьиҥнээх күн күбэй ийэ барахсан ыраах, чугас ыалга баран тирии имиттэҕинэ уҥуох илдьэ кэлэр. Оччотооҕу уҥуох миинэ туга кэлээхтиэй, кылдьыы эбэтэр ии курдуктар ханан эмэ ирим-дьирим кылахачыйан ылар буоллахтарына көр эрэ бу мантыкаҥ хоргуннаах эбит ээ дэһэҕин. Ол кытаанах, ол кыһарҕаннаах кыһын уонтан тахса оҕону итинник иитэн туораппыт ол хорсун, ол хоодуот ийэ барахсан улахан уолун Уйбааны өссө үөрэттэрэ сатыыр эбит этэ. Кини өрөбүлтэн өрөбүлгэ кэлэрэ. Кини кэлиитэ биһиэхэ биир туһунан кэтэһии. Интернатын аһылыгыттан кэмчилээн, мунньан кэһии сыыстаах кэлэр. Таһырдьа чэпчэки атах тыаһа чоочугуруо, ол хайаан да уйбаан буолар. Биһиги балаҕаммытыгар күүтүүттэн, кэтэһииттэн атын суоҕа. Атах тыаһы аан аһыллыа, биһиги аҕабыт биитэр Уйбааннаах ийэлэрэ киирэн кэлиэ. Туох эмэ астаах, кэһиилээх кэлиэхтэрэ. Туга да суох буолан көҕүс түһэн, куму-ньими туттан киириилэрэ диэн эмиэ баара. Оонньоһуу. Бэтиэхэтинэн, дьиибэтинэн онно эбии уһун ырбаахылаах удьуоругар ордук сыстаҕаһынан уонна ончу даҕаны сирдэрбэтинэн тоҕо эрэ киэҥник биллибит Бэлгэттэ диэн киһи баара. Бу кэлин биир оҕонньор ити кини туһунан бэйэтин туһугар маннык бэлиэ тылы ыһыктыбыта. Эмник кулун саастарыгар огдооботойбут барахсаттар эт-хаан өттүнэн эр киһиэхэ эрэҥкэ санаалара хайдах ханна ханнан хаалыа этэй, ону ким баалыай, омнуолуой даҕаны, хайа уонна эр киһи даҕаны кэмчитийбит кэмэ этэ буоллаҕа дии, кытаанах чымаан дьылҕа былы ылан ыга баттаан турдаҕына сылаас, сымнаҕас көрүү, итии эйэҕэс сыһыан диэни умна быһыытыйбыттар, оонньоон дуу, оҥорон көрөн дуу киниэхэ даҕаны уймана быһыытыйбыттара ама буруйдара үһүө. Дьэ онон бэлгэттэ солуута суоҕун мин билигин даҕаны сии-хоһу оҥостумаары олоробун. Онно эбии ити киһиҥ Аны ол аас аччык дьылларга бэрсии биитэр күндүлээһин курдук ордук хоһу тооромоско, үүккэ-хаарга даҕаны эмиэ иҥсэ кэбистэрэ сылдьыбыт буоллун арай, туох барыта тоттугулаан олорон тойонноотоххо эрэ ордукка хоһута олуонаҕа дылы. Оттон олох бэйэтин бэлиэ кэмигэр туһунан билгэлэрдээх да, бэтиэхэлэрдээх да буолар. Хотоҕос уонна өтөхтөөх ыккардын сиҥнэн хаалыах курдук синньигэс биириитигэр Билиитигэр хос-хос салҕанан испит хотон курдук уһун субурхай дьиэ баара. Бүгүҥҥү өйгө-санааҕа итиннигин иһин оччотооҕу оҕо сааска сир киинэ диэн ситикини сиҥнэн-самнан турар дьиэ этэ. Манна баар үүт эрийэр сэппэрээтэр күүгэнэ, холбуйбут үүт итиэннэ иэдьэгэй уута, онон ыраах-чугас ыал оҕолоро тураах курдук тоҕуоруһар тумуллара бу кини этэ. Биирдэ бу сайылык фермаҕа холбуйбут үүт ыла бардыбыт. Ыам үгэнэ эбит, кыргыттар, дьахталлар ынах ыыллар, ферма сэбиэдиссэйэ Маайа уонна тоҕо эрэ манна баар буолан хаалбыт бэлгэттэ бэркэ иэйэн-куойан күлсэллэр, оонньууллар. Ону биһиги муодаргыы сана. Киһи күлэрин үөрэн да соччо көрбөтөх буолуохтаах биһиги муҥутах кэнэн ону ааһан сэрииттэн оһолломмут оҕо сааспыт. Онон дуу хайдах дуу уонча буолан Маайалаах бэлгэттэни батыһа сырыттыбыт дьоммут да биһигини баардыылаабаттар, баарбытыгар-суохпутугар даҕаны соччо кыһаммат курдуктар, хайдах эрэ муода баҕайы. Ытыскын, ытысчааҥҥын ыл, аҕал эрэ, саамай-саамай ымманыйыылаах, ыра санаа ымыытын тэҥэ адьас ырай сирин курдук тус бэйэм баҕас саамай таптыыр ытыктыыр минньигэскээн диэн тылбын суруйан биэриэм этээ, бэлгэттэ Маайа иннин күн диэки күөйэ хааман ылан хайа чэйиий диэх хайалаах суон муҥурах курдук турунан кэбистэ. Маайата буоллаҕына онто да суох ылыннарыылаах, ыпсарыылаах ырыа курдук ити тыллартан бэлиэр ымманыйан мэктиэтигэр уҥуох-уҥуоҕа букатын босхо баран дьоролдьуйар бэйэтэ солко куһаат курдук намылдьыйан хаалла уонна хаҥас ытыһын биһиги урут тоҕо эрэ таба көрбөтөх ып-ыраас уонна нарын-намчы да ытыһын сыысчаанын күнү утары күөрэс гыннаран киһитин диэки уунна. Оттон уҥа ытыһынан сүрэҕин бигии дуу, билгэлэнэ дуу туттан баран хараҕын симэн уоһун сэгэтэ быһыытыйан умса соҕус туттан турда. Кини ити мөссүөнүгэр туох эрэ кэрэтэ, дьиктитэ, уйана ууллаҕаһа баарга дылы. Киһибит харандааһын айаҕар уган ыла-ыла балай эмэ астаста. Бэйи туох бэйэлээҕи суруйар буоллаҕай диэх курдук биһиги даҕаны бэккэ кыһанан туран кыҥастаһар дьон буоллубут. Бастаан били ып-ыраас уонна мэктиэтигэр чап-чараас да курдук ытыска иэҕии дуга оннугар аччаччы тэбиммит атахтаах, ортотугар туорайдаах мас дуга ойуута бадаарыйан таҕыста. Оннук дугалаах даҕаны биһиги эргин суоҕа, арай эт, арыы тиэнэн Бодойбоҕо киирэн иһээччилэр итинник дугалаахтара. Ону улахаттар үрэх баһынааҕы аатырбыт холхуос айанньыттара туохтан да иҥнибэттэр дэһэр буолаллара. Ол дуҕалара тоҥ арыы дуу, силии дуу курдук нарына эрээри, чоруун бэйэлээҕи өтө көстөргө биллэргэ дылыта. Онтон биһиги билгэттэбит сатаан кыһаллыбатах, кыайан нарылламматах, онуоха эбии ньахчайа быһыытыйар диэри аһары аччайбыт ол дуҕатын кэлин өртө аны туоҕа эрэ туох да дьүүлэ-дьаабыта суох биир кэм бадьах-идьэх буолан барда. Били ып-ыраас ытыс итинник бадьаа-идьээ марайданан барбытын бары да сөбүлээбэтибит бадахтаах кинилэртэн тэйэн дьаадьыйан эрдэхпитинэ Маайабыт ис-иһиттэн иэйиилээх саҥата биһигини тохтото биэрдэ. Көрүҥ-көрүҥ эрэ кыргыттар, бэлгэттэ миэхэ мин ытыспар бу тугу суруйбута буолуой? Кини ол суруктан суруктаах ытыһын төбөтүн арыы үөһэ өртүнэн өрө туппутунан кыргыттарын диэки өрөгөйдөөхтүк үөрүүлээхтик үктэнитэлээн эрэр эбит этэ. Тугуй оҕолоор бу? Кинилэр илэ Бодо эйэргэһиилэрин, оонньоһууларын биһиги курдук эккирэтэ сылдьан туох да ис хоһооно суох истиэхтээҕэр тоҕо эрэ билбэтэҕэ-көрбөтөҕө буолар этилэр ол ыанньыксыт кыргыттар. Ол бэйэлэрэ хаҥкыйа кырдьыбыт ынахтарын быттыгар төбөлөрүн бүк анньан ыан букунаһа олорон ээх дэтиэххэ дылы эгэ-дьэгэ буолан бука бары Маайаларын диэки эргиллэ түстүлэр. Бэргэттэ миэхэ бу тугу суруйбута буолуой? Маайа таайтарылаахтык көрөр-истэр биир оннук туттар. Дьэ тугуй диэҥ? Миэхэ анаан суруйар, киһи барыта истэр-билэр эрээри, таска мээнэ таһаарбат кистэлэҥ кэрэхсэллээх биир тыла баар. Ол тылы Маайа бэркэ кичэйэн, сүһүөхтээн уонна бэрт минньигэстик сибигинэйэ былаан аахта эбээт. Ханнык эрэ аптаахха, туох эрэ абылаҥнаахха дылы саныы охсубут били ытыһын ытысчааным ытысчаанын адьас ыы муннугар аҕалан туран, ол тылы Маайа бэйэтэ сүрдээх ис киирбэхтик, тыына кылгаан, тыгыластаан ыла сыа-арыы быыһынан сыыйан саҥарбыта даҕаны дьикти баҕайы этэ. Бэлгэттэ бэлиэтээни суруйуута оннук айылаах уратылааҕа эбитэ дуу. Ол тылын Маайа ис-иһиттэн иэйэн, сибигинэйэ былаан саҥа аллайыыта бэл диэтэр ханнык эрэ имэҥнээххэ дылыта. Киниэхэ анаммыт ол абылаҥнаах тыла суолтатынан оҕом сыыһа, сыччыйым сыыһа диэҥҥэ чугастыҥы этэ. Муодата баар, Маайа бэйэтэ буоллаҕына быыкаатыһын бу бадьах суругуттан булбут булбатаҕын булбуттуу бүтүннүү иэйии буолан сылаанньыйан турбута. Үөрэх да, үөрүү да диэҥҥэ тиксибэтэх биһи оҕо сааспыт ардыгар дьэ итинник таабырын тэҥэ түгэннэргэ түбэһэн ылаттыыра. Маҥнайгы айан. Оскуола, оскуолаҕа киирии диэн тыллар биһиги эргин диэлийиилэрэ сэрии бүттэҕин күһүөрү сайыныгар этэ. Урут үөрэнэ сылдьыбыттар сахсааннарын ухханыгар биһигинньиктэр эмиэ уйманан, эмиэ көппөҥнөһөн көрүөх курдук буоллубут ала-чуо сити кэмтэн саҕаламмыта. Ол сахха биһиги төрөөбүт-үөскээбит дьөттүммүтүттэн адьас чугас баар бурдук бааһынатын саҕатыгар турар саха балаҕаныгар биир ыалы кытта дьуккаах олорор этибит. Ыалы да кытта буолбатах, аҥаардас оҕолору кытта. Ийэлэрэ да аҕалара да суох бу ыалы быһа бааччы балтараалар диэн ааттыыллара. Сүрүн тутаах киһилэрэ убайдара Никандр. Моонньо түөһэ бүтүннүү быччаххай, ыалдьар буолан үлэлээбэт. Балта Ааныска, быраата Сэмэн от мунньуһаллар эҥин быһыылаах, Маайалара биһиги бараабыт, букатын бэйэ киһитэ, тэҥҥэ отонноон бииргэ бурдук ылгаан сайылаатыбыт. Никандрдаах биһиги аҕабыт быйыл бурдук бэккэ үүннэ диэн инньэ айан ортотуттан ыла быһа ыаһахтаан тахсыбыттара. Дьэ уонна бурдук ылҕааһынын урукку бобуу уурайбыт, ууратыллыбыт, маҥнайгы холкуоска ылҕатыахтара, онтон кэлин оҕо-дьахтар да ылгыырын бопсуохтара суоҕа диэн буолбута. Онон биһиги тохтубут туораҕы хомуйан да, кутуйах хаһаастаан да, аны кыһыҥҥы айахпытыгар хаһаастаныах тустаах этибит. Дьоммут ити сорудаҕын биһиги син ой-бото толорон олоробут быһыылаах. Оҕолорбут сүрэхтээхтэр, балай эмэ хаһаастаннылар диэн биирдэ хайҕал тылы ыһыктан ааспыттара. Балаҕан дьиэбит иннигэр баар хоппо дьааһыктар уонна икки кэлии ып-ыраас сып-сыыгынас туораах бурдугунан кырылаччы кутуллан туралларын икки ытыскынан баһан ыла-ыла төттөрү сүөккүү оонньууруҥ даҕаны үчүгэй баҕайы. Биһиги убайбыт Борокуоппай бэйэбитин кытары тэҥҥэ сылдьыһар. Киэһэ кэлэн бурдук тардар, лэппиэскэ оҥорор. Быраатым Миитээ биһиги Маайалыын уу баһабыт, мутук абырҕал аҕалабыт. Иһиҥ тот буоллаҕына сылааҥ-илээҥ даҕаны сотон, сууйан кээспит курдук сонно тута ааһан араҕан иһэр. Дьэ ол оннук ньир-бааччы ыал саҕа сананан олордохпутуна биһиги аҕабыт уонна Никандр биирдэ маннык бадахтаах кэпсэтистилэр. Эн олох оҕом тэҥэ буоллаҕыҥ диир биһиги аҕабыт Никандрга уонна өр баҕайы да үөрбүт курдук олордо. Олордо икки тыһын түһэхтэриттэн таҥнары тайанан. Онуоха кини икки санна чараас ырбааҕы курдат уһуктаах, кырыылаах курдук хоппоруһан тахсыбыттара ханнык эрэ дуолан көтөр дабыдалларын майгылата көһүннэ. Мин үнүр эппитим курдук көрдөрүүтүн көрдөрүөм буолан баран ылыныахтара биллибэт аас аччык дьылларга оҕолорум бу киэһээҥҥи аны сарсыардааҥҥы ыстыылыктарын туһугар доруобуйа эҥин диэни кэрэйиэх этим дуо онон сылдьан хаалбыппын билигин кэм бурдуктаах курдуккут кыһын уһуна кыһарыйыа буоллаҕа арай холкуос көмөлөһүө эбитэ дуу сэрии дьэ оттон бүттэ дии Хайа, аны баҕас көмөлөһө, көрө, харайаан илэр. Баҕар буолуо ээ, биһигинниктэр күн тура-тура холкуос диэн бу буолаахтаатыбыт, ону баара холкуоспут салалтата билинэ да сатаабат. Биһиги олохпутугар баҕас оройуоммут салалтата орооһоро буоллар ньии, Оччоҕо баҕас сөптөрүн көрдөрүө этилэр. Ити билиҥҥитэ эмиэ биллибэт. Мантан инньэ биһиги диэки хайаан да иэҕиллиэхтэрэ дии саныыбын. Онон оҕом эрэ буолларгын хайдах эмэ гынан бииргэ суулаһан, бииргэ олоро сатаахтаарыҥ. Мин дьонум диэн иннилэрин көрүнүөхтээҕэр бүгүҥҥүлэрин да быһаарыммат бытааһахтар буоллахтара дии. Онон эн иилээн-саҕалаан биэрдэргин. Баҕар били этэрин курдук энтэринээти эҥини да ыйыталаһан көрөөр. Аҕабыт барбыта хас да хоммутун кэннэ биир сарсыарда Никандрбыт оронуттан оронон туран намыһах холумтанын чанчыгар хам хатан хаалбыт этэрбэһин имитэ сатыы олордо. Ол олорон кини эттэ: «Колхуос кэнсэлээрийэтигэр бара сылдьыам, Маайаны интэринээккэ киллэртэрэ сатыам этэ. Бу эһигини эмиэ кэпсэтиһэн көрөрүм дуу? Кини итиннэ таарыйа ыаһаҕы Кини итиннэ таарыйа ыаһаҕа диэн буолар эбит, аҕабыт оҕонньор улаханнык аһааҕырбыт, быйыл кыстыыра да саарбах курдук үһү. Бэйэтэ даҕаны Ньурбаҕа киирбитэ хас да хонно, тоҕо эрэ тахсыбата. Никандр этэринэн балыыһаҕа көрдөрүөхтээх, ол көрдөрөн балыыһаҕа тутулуннаҕына өссө үчүгэй үһү, кэм эмтиэхпит, үтүөрдүөхпүт диэбиттэрин эрэ ылаллар. Ити киэһэ Никандр улаханнык унньу-анньы түһэн кэллэ. Интернатыгар кини балтын даҕаны, биһигини даҕаны чугаһата сорумматахтар. Холхуос урут үөрэнэ сылдьыбыт оҕолору эрэ, ону да сорҕолорун эрэ үөрэттэриэ үһү. Оттон хас кыамматы тулаайаҕы түө эрэтин хомуйан үөрэттэригэр холхуос бэйэтэ да кыаммат, онно сөптөөх дьиэ-уот даҕаны суох диэн председатель кыккыраччы аккаастаабыт. Хата оройуонтан сылдьар хайа эрэ киһи Никандры бэйэтэ олох оҕо эрээри оҕолор тустарыгар бута туруорса, кэпсэтиһэ сылдьарын бэркэ сөбүлээбит уонна өссө маннык сүбэлээбит: Төгүрүк тулаайах уонна иитэрэ-аһатара суох хаалбыт оҕолорго судаарыстыба быйыл Куочайга оҕо дьиэтэ диэни тэрийэр, советынан эргитэн онно киллэртии сатаа. Нөҥүө күнүгэр Никандр биһигини нэһилиэкпит киинигэр Сүлэҕэ илдьэттии барыах буолта да ыалдьан хаалла. Онон алааспытыттан арахсан нэһилиэкпит киинигэр бэйэбит барар буоллубут. Советка эттилэр детдомҥа ийэтэ-аҕата суох, иитэрэ-аһатара да суох букатын тулаайах оҕолор эрэ ыытыллыахтара үһү. Биһиги аҕалаахпыт, Маайабыт убайдардаах, эдьиийдээх, итинэн эндиэлээн биһигини кытта кэпсэтэ да барбатылар, бүттэхпит ол дии. Ол иитэр-аһатар кыахтаах дууһалар үһүбүт дуо биһиги, бу биһиги, Никандр бэйэбититтэн хардары ыйытар. Онтон көдьүүс тахсыы суоҕун өйдөөбүт курдук киһибит түҥнэрэ хайыста. Балаҕан туруору холлоҕоһун хайыта хаппыт тырыыҥкатын лыҥ-лыҥ тыаһата сытара дьэ буоллаҕа диир курдук. Хас да хонон баран эмиэ Никандрбыт сүбэтинэн аны сүлэбитин ааһа көтөн быһа оройуоммут киинигэр киирэр буоллубут. Убайбыт бу да сырыыга хаалла, 12-лээх киһи оскуола сааһыттан тахсар диэн Никандр кинини бу дьыалаҕа саарыҥната да соруммата. Сурукка киирэр ааккыт өссө ким туох диэн дьоҥҥут эбитэ буолла, Никандрбыт киһи эрэ буоллар улаханнык мунааран дьиэтин үрдүн одуулаһа сытта. Биһи сурукка киирэр ааппытын ама кини кинитин иһин итинтэн даҕаны булан ылбата быһыылаах. Аҕаҕыт Модьу Борокуоппайа биллэр, ол сурукка киирбэт. Манна бэйэ икки ардыгар дьон билиитигэр эрэ курдук. Оттон сурукка киирэрэ арааһа Аппанааһайап эбитэ дуу, өссө Һөдүөт эбитэ дуу. Дьэ ону туох да билбэт. Чэ, сүлэҕэ таарыйан сурукка киирэр ааккытын-суолгутун сураһан аастаххытына сатаныыһык. Оттон эн, Маайа, кэл эрэ, бэттэх Баабылаба Маайыс диэҥҥин, аҕаҥ аата Мэхээлэ, Мэхээс диэн өйдөө, өйдөө Мэхээлэ, Мэхээс. Онтон хайата сурукка киирэн сылдьара буолла, ону бэйэлэрэ билиэхтэрэ. Сааһыҥ буоллаҕына аҕыһыҥ, сөп дуо? Сөп. Өйдөө умнума, онтон бу уолаттар ааккытын да сааскытын да сүлэттэн булан ылан Ньурбаҕа диэри олох ботугуруу иһээриҥ, умнан кээһиэххит. Ньурба обургу бэйэтэ даҕаны тыаттан киирбит киһи уйулҕата хамсыыр, өйө көтөр сирэ буоллаҕа эбээт. Онно киирдэххитинэ суолгутун-иискитин хайынартан даҕаны ордуоххут суоҕа турар. Бэйэ эрэ арба даҕаны бу урут Ньурбаҕа сылдьыбыт дьоҥҥут дуу, суох дуу? Сылдьан, быраатым биһикки тэҥинэн этэбит. Былырыын сайын моонньоҕон атыылыы киирэн баран, онтубутун уолаттарга былдьатан, ол ордугун хаарыаннаах чабычахпытын хампарыттаран тахсыбыппыт. Оччотугар дьэ, оттон баһаар диэннэрин билэн эрдэххит дии. Билин, билэн. Ол баһаарынан саха балаҕаннаах дэриэбинэни ааһан күөх кырыс тиллэхтээх трибунаҕа тиийиэххит, онтон хаҥас сики хайыстаххытына сыыр үрдүгэр ойдом салҕааһыннаах таҥара дьиэтэ чампа чампарыктанан турар турара буолуо. Ол дьиэ таһыгар Лиэп оҕонньор били эһиэхэ тахса сытан оттуур хайыыр оҕонньор олорор. Киниэхэ тиийдэргит үүккүт түн ааҥҥытын арааһа булан. Хайдарыа этэ, Туома уола улахан үөрэхтээх киһи, бүтүн уон кылааһы бүтэрбит киһи сурахтаах дии. Дэриэбинэ бу өттүгэр наар саха балаҕаннара онно-манна дуобат курдук бытарыһан олороллоро. Билигин биир бөһүөлэк ити икки өртүн хайа солоон, Степан Баһылайап аатынан уулусса тыылыы тэбинэн сытар. Бу көнө уулусса кинотеатр иннинэн өҕүллэн ылыыта киниэхэ уһулу ойон тахсыбыт тобук кэриэтэ. Кини сүнньүнэн кэм көнө сүрүннээх уонна биир сүрүн да уулуссабытта буолар. Бу уулусса биир уһугунан ол эн алмаастаах Миннэгэ тиийиэҥ, нөҥүө өттүнэн Дьокуускайга түһүөҥ. Онтон баҕар Москвалаа, баҕар Ленинградтаа, ол баҕас тус бэйэҥ үтүө көҥүлүҥ. Быһата эн мантан аны аан ийэ дойдугун биирдэ арҕара айанныаххын сөп. Оонньоон даҕаны олох баарынан ала чахчытынан даҕаны эттэххэ, Никандр алаастан аан маҥнайгы айаммыт суолун ыйан биэриитинэн сэдиптэнэн араас айаҥҥа син сырыттаҕым буолуо, ол быыһыгар ыт таба сыарҕатыгар даҕаны кытаахтаһан ыллаҕым, реактивнай самолеттар чэбэр салоннарыгар чэй иһэ, табах тарда, киэҥ халлааным үрдүк өрөҕөтүн сыыйтаран сырыттаҕым. Муустаах байҕалым балкыырыгар мискиттэрбитим, тимир суол дьиги-дьаҕы биэрэҥкэтигэр бигэттэрбитим диэн эмиэ баар, оттон Никандр ити ыйыытын-кэрдиитин ыйааһынныы, ырыҥалыы санаатахпына миэхэ билигин сырыы-айан көннөрү суоллара буолбакка, олох, улахан олох киэҥ аартыктара арыллан тахсаллар. Уратылаах дьоннор Лиэп оҕонньордоохпутун дөбөҥнүк булан үһүөн бытырыыстаһан киирбиппит биир мааны дьахтар баара куттана дуу, соһуйа дуу көрөн турда, хаһан да харахтаабатах өйүгэр-санаатыгар оҥорон да көрбөтөх дьоно буолуохпут ээ бука. Лиэп оҕонньору көрсүө этибит диэ биһиги туран соруктаах аҕайдык. Сотору киириэ, кэлиҥ бу манна олоруҥ, дьиэлээхпит аны уҥа ороҥҥо сыста турар өйөнөрдөөх ыскамыайкаҕа ыҥыртаата. Үтүрүһэ-хабырыһа онно тиийэн кэккэлэһэн кээстибит. Утаа буолаат оҕонньорбут бу унньуйан санньыйан киирдэ. Кини куруук уһун сону дуу, туох эрэ халааттыҥы курдугу дуу кэтэ сылдьар буолааччы. Итиэннэ сирэйин мэлдьи энньэччи соҕус туттан туой «Ээ дьэ доҕоор» диэн тута бааччы сэһэргэһэн, сэлэһэн барбытын билбэккэ да хаалар быһыылааҕа. Бу да түгэҥҥэ кини дьэ ол сэргии, ол сэҥээрэ көрүүтүнэн куму-ньими тутта олоруубутун соҕотохто сотон кэбистэ. Хайа уонна дьиҥэ кини биһиэхэ букатын бэйэ киһитин кэриэтэ этэ. Сайын оттуу ыһырыттаҕына отуутугар үөмэн тиийэн өйүөтүн сыыһыгар даҕаны ыалласпыт бэйэбит этэ. Уурайан бүтэн киирэригэр хата ыһыкпын букатын быһан кээспэтигит диэн хайҕаллаах хата кини буолаахтаабытын аныаха диэри бэркиһии саныыбын. Левиҥ дьэ көр, ол оннук сытыары сымнаҕас майгылаах оҕонньор этэ. Киһибит биһигини көрөөтүн эмиэ мүчүйдэ мүчүйбүтүнэн мэктиэтигэр сылаанньыйа быһыытыйан турда. Хайа доҕоттоор, бу ханналаатыгыт? Ээ, бу Манна эһиэхэ «Бай, ол тоҕо? Үөрэххэ киириэ этибит» оҕонньоро «Оһоо» диэн саҥа таһааран улаханнык күллэ. Үөрэххэ киириини аны ол Лиэп оҕонньор быһаарар буолта үһү дуо? Уола эҥин көмөлөһүө диэн ким эрэ ыйан ыытта ини. Эмиэ да сөп ээ. Дьон эрэнэ итэҕэйэ санаана дьэ туох куһаҕаннааҕый? Оҕонньорбут бэйэтин кытта бэйэтэ кэпсэтиһэн итинэн бүттэ быһыылаах, биһиэхэ эргиллэн эттэ: «Чэ сөп, үчүгэйдик Үчүгэй баайда хам бааччы ситиннэ олоруҥ дуу, билигин эбиэттэригэр биһиги хамыһаардарбыт кэлиэхтэрэ, мин киһи эһигини кинилэргэ үтэйсэ сатаан көрүөм, ол, ол дьон дьэ хайыыллар эбит. Оҕонньорбут аны оһох иннигэр күөһүн кытта бодьуустаһа турар били мааны баҕайы дьахтарга тиийдэ. Мааппаа, дьэ бу бааллар били мин кэпсиир бөтөстөрүм. Ити самна бохто быһыытыйан олоорторун иһин алаастарыгар баҕа сытыы да үлэһит да дьон оскуоланы буллаллар, үөрэҕи да ылыа этилэр. Эн, били дьон кэллэҕинэ көх-нэм буолан көрөөр эрэ. Бу кэмҥэ дьиэ истиэнэтэ титирэстии түһүөр, биһиги тиҥилэхпит ньиргийэр диэри барабыык үөгүлээн тоҕо барда. Дьөттөммүтүгэр, хотоҕоспутугар да сылдьан ити кини үөгүүтүн син истэр буолар этибит. Улахан дьон Барабыык Ньурба дьонун үлэҕэ ыҥыртаата, үлэттэн дьиэлэригэр ыыталаата диэн куруук тойоннуур буолаллара. Сотору бартыбыал кыбыныылаах бороҥ бороҥнуҥу маҥан аныгылыынан диэн эттэххэ сирэйдиҥи киитэллээх киһи киирэн кэллэ. Дьиэлээх хаһаайкабыт остуол тарда, күөс хоторо сылдьар этэ. Ол гынан баран күөһүм дуу, мииним дуу диэтэххэ биир да тооромос эт сыыһа тоҕо эрэ көстүбэт этэ. Миин минньигэс сытын ылан бэрт элбэх тэриэлкэ тардыллыбыт остуолуттан хараҕын араарбат киһиэхэ ити хайдах эрэ астыга да суохха дылыта. Ньурба хамыһаардара оту-маһы былаан олустаахай диэн миини оҥостоллор, онтуларыгар бэл диэтэр тэллэйи кытары буккуйал булкуйар буолтар үһү диэн эмиэ истэр суолбут этэ. Били киһибит ис-иһиттэн олус ырааска чэбэргэ дылы кылгас сэҥийэтэ олоппоруттан тахсыбыт имин уҥуоҕа, онно эбии диэличчи көрбүт киэҥ хараҕа саҥа тэһэн тахсыбыт ханнык эрэ чыычаах оҕотугар майгылатыах быһыылааҕа. Ону баара уурбут-туппут курдук уостара, собо киэнинии чөм курдук айаҕа симэлитэ сүтэрэ охсон хата кимнээҕэр нарын-намчы көрүҥнүүр этилэр. Ону ааһан хатыҥыр, хачаайы, кумааҕы курдук кубархай бу киһи миэхэ хаҕыламмыт сымыыт ханан да тыытыллан көрө илик өҥүргэһин курдук ыраастык, чэбэрдик өйдөнөн хаалбыт. Маҥнайгы өйдөбүл өрүү таба буолар диэн этээччилэр эмиэ бааллар. Дьэ Дьөгүөр, диир биһиги Лиэппит, били этэр оҕонньорум уолаттара бу киирэн олороллор, оттон ити кыысчаан эмиэ ийэтэ-аҕата суох хаалбыт оҕолор кыра балыстара буолар, үөрэххэ киирдэрбит дэһээхтииллэр. Бу уолаттар аҕалара үнүр балыыһаҕа көрдөрө сылдьара көдьүүстэн тахсыбаккын диэх курдук таайтара соҕус эппиттэр этэ, онон оҕолорум туһа диэн уйа-хайа аймахтарын хайсан көрөөрү, Бэстээх нэһилиэгинэн эргийэн тиийиэх курдук саҥараахтаабыта. Көрөрө-истэрэ суох хаалан эрэр бу дьону Дьэ, оттон хайдах эмэ гынан хааһына харалтатыгар ыла сатаан көрүҥҥүтүй? Туох да диэбит иһин тулаайахтарга туһалаах сэбиэскэй былаас буоллаҕа дии. Киһи хара буоллахтарына туох эмэ туһуна туһана аҕалар дьон буолаайаллар. Оннук этэ эрээри, бу сэрии тэмтиргэниттэн төгүрүк тулаайах хаалбыт олус элбэх. Куочайга тулаайахтар дьиэлэригэр 100 оҕо миэстэтигэр хайдах да батарар кыах ааста. Онон ийэлээх эбэтэр аҕалаах, ону ааһан колхозка үлэлиир хайыыр туох эмэ чугас уруулаах-тарыылаах оҕону онно олохтуур курдук саараҥната сорунумаҥ диэн тураллар. Бу маннык оҕолору колхозпар бэйэлэрин интернаттарыгар ылаттыахтарын сөп этэ. Дьиикимтэ колхуоһун кыаҕа ычата да диэн биллэр ини, онон бу дьону туох да диэбит иһин эһиги эрэ көрөр-харайар буоллугут быһыылаах ээ, сүрэхпинэн даҕаны сэрэйдэхпинэ, Икки саарыккардыгар хаалларын онто да суох муҥа суохтарыгар дылы тумаҥҥа муҥнардаххытына дьон-сэргэ даҕаны туох диэҕэй, хайа уонна бу дьиэни быһа эрэнэн итэҕэйэн ыйан ыыппыттара буолуо дии. Ол эмиэ мээнэҕэ буолбатах, оҕонньорбут хайдах эрэ кыыһырыах курдук буолан барыталаата. Саатар Ньукулай оҕо бу тоҕо кэлбэт, эмиэ аһаабакка үлэлиир күнэ үүммүт дуу. Чэ оҕонньоор, бу Дьөгүөр да, ол Ньукулай да эн ити дьоҥҥун син быһаарыахтара буоллаҕа дии, биһиги хата аһыы олордохпутуна Мааппа ылыннарыылаах баайдык көрүтэлээн кэбистэ. От-мас миин олус диэн минньигэһин мин онно аан маҥнай боруобалаабыт буолуохтаах этим. Аһаан баран били киһибит биһигини кус оҕотун батыһыннарартаан Рик дьиэҕэ илдьэ барда. Онно икки хас хоһу кэритэ сылдьан хайа-хайабытын көрөр-харайар дьоммут билигин икки саарыккардыгар ханнык да ыйааһын хараҕар сылдьалларын онон хааһына харалтатыгар киирэрбэ хайаан да наадатын туһунан бэркэ итийэн-кутуйан туран кэпсэтиһэр киһи буолла. Маныаха биир Маныаха баар ыйыыны-кэрдиини ыйааҕы да кэһэр оннук айылаах улахан буруй буолуо суохтааҕын быһаарсар. Киниэхэ Лиэп уон кылаас үөрэхтээх диэбит киһитэ көхнөн буолуста. Итикки киһи үтүөтүнэн-өҥөтүнэн быраатын биһикки уонна Никандрдаах Маайалара туох баар бары сокуон ханнык эрэ хаарчаҕын тас өртүнэн туох эрэ уратылаах тулаайахтар суоттарыгар аахсыллан Ньурба интернатыгар киирэр буолан хааллыбыт. Лиэп оҕонньор дьиэтин иһинээҕи ити Ньукулай оҕону, Мааппаны, Дьөгүөрбүтүн даҕаны быһаарсар кимнэрин-туохтарын этэр кэммит да кэллэҕэ буолуо. Оччотооҕу олох оччотооҕу Ньурба уратыларыгар охтон хаалан онто да суох олус уһаатыбыт кэҥээтибит быһыылаах туох барыта бэйэтин күнүгэр-дьылыгар оччотооҕу сиэригэр-туомугар сыһыары туттулуннаҕына эрэ ылыннарыылаах буолар. Лиэп оҕонньор Ньукулай оҕото Николай Львович Николаев, республика биир кырдьаҕас радиожурналиһа, туһугар билигин бэйэтэ туһунан оҕонньор. Оччотооҕу оҕо оҕонньор буолан хаалбытын омнуолуу санаамаҥ дуу, ити кэпсэммит түгэнтэн кыайыы буолбутуттан ыла туох да диэбит иһин отуттан тахса сыл ааһа оҕуста. Ол саҕана оскуола аанын саҥа саҥа хайа сатааччылар бу биһиги даҕаны кырдьа быһыытыйдыбыт буолбаат. Ол саҕана райсоветка солбуйар председателинэн үлэлээбит Николай Львович бүгүн даҕаны республика биир ахсаабат айаннаах сыппаабат бөрүөлээх журналиһа буоларын ким барыта эмиэ эмиэ да ордугургуу саныан сөпкө дылы. Оттон оҕонньор көннөрү судургу баҕайы Мааппа диэн ааттаабыт оччотооҕу кыысчаанын билигин киэҥ Ньурбаҕа билбэт киһи диэн суох. Ол гынан баран кинини билигин ким да итинник ыҥырбат. Баар бар дьон. норуот ытыктабыллаах учуутала Марфа Никифоровна. Марфа Никифоровна үчүгэй учууталын, онон норуот үөрэҕириитин туйгуна диэн значогу эҥин ылбытын да иһин кини оннооҕор өссө улаханнык ытыктаныах, чиэстэниэх биир уратылаах. Ким эмэ маҥнайгы кылааска киириитигэр кини оскуола завуһа, ону ааһан оҕо оччо билбэтэҕин да иһин партийнай тэрилтэ сэкирэтээрэ эбит буоллун, бу оҕобут онуһу бүтэриитигэр Марфа Никифоровна самалык итиэннэ эбиискэ үлэлэрэ Киниттэн энчирии, көҕүрүү да сурумматыннар. Бу оҕобут оннук-маннык үлэһит буола охсон, аны бэйэтин оҕотун аҕалан маҥнайгы кылааска үҥүлүттүн, онно да Марфа Никифоровна син биир уруккута буоллун. Онтон аны бу урукку оҕобут оҕото орто оскуоланы бүтэрэрэ тиийэн кэллин. Марфа Никифоровна онуоха даҕаны син биир завучтара буоллун. Ону ааһан партийнай тэрилтэлэрин солбуллубат секретарынан син биир сылдьар буоллун. Кини дьэ итинник киһи. Лев оҕонньор эмиэ көннөрү судургу Дьөгүөрэ кэлин биллэххэ ити Марфа Никифоровна кэргэнэ Николаев Егор Петрович эбит этэ. Ньурба маҥнайгы орто оскуолатын маҥнайгы бүтэрээччилэриттэн биирдэстэрэ Егор Николаев оскуола кэнниттэн үргүлдьү учууталлыы сылдьыбыт, онтон 1945 сылтан ыла оччотооҕу РИК-кэ билиҥҥи райсовет секретарынан үлэлии тыаттан киирэн баран Мааппатынаан абаҕатын аахха ити Лев оҕонньордооххо дьуккаах олорбуттар. Егор Петрович үөрэх, үөрэхтээһин туһугар оҥорбут үтүөтэ-өҥөтө диэн ол биһигини үөрэх суолугар үктэннэрбитигэр эрэ үһүө. Кини үтүөтүн-өҥөтүн бэйэтэ да ситэ өйдөөн-санаан көрбөккө эрэ бу күн сириттэн күрэннэҕэ буолуо оҥоробун. Үөрэх туһугар дьон-сэргэ туһугар туох баар эттиин-хаанныын, өйдүүн-санаалыын бэриммит киһи этэ. Егор Петрович сэрии сылларын содулуттан ситэ үөрэммэккэ хаалбыт, кэлин алта-сэттэ оҕолоох ыал аҕата буолбут өй-санаа өртүнэн үөрэх диэки өҕүллэ да соруммат дьону кытары киэһээҥҥи оскуолаҕа киирэн үөрэнэллэригэр тылын ылыннарар эбит этэ. Герой хорсун быһыыны оҥороругар кыл түгэнэ наада курдук, онуоха кини хоруйу, харданы кимтэн да күүтэ оһоруммат. Онтон ол оннук түгэннэри хардыылары хас биирдии күннээҕи олохторун сиэринэн-майгытынан санаан кэбиспит уонна онон тус бэйэлэрин доруобуйаларын даҕаны толук ууралларын кэрэйбэт дьон бааллар диэччилэр. Кырдьык итинник эбит буоллаҕына, оннук уратылаах дьонтон биирдэстэрэ Егор Петрович Николаев этэ диэхпин баҕарабын мин бүгүн хойутаан да буоллар. Кинини кытары баара-суоҕа иккис, хомойуох иһин, тиһэх көрсүһүүм туһунан арыый кэлин соҕус ахтан ааһыахпын сөп этэ. Интэринээккэ Оччотооҕу интернат дьиэтэ билиҥҥи типография эргин турар бадахтааҕа. Биһиги ити өрө-таҥнары буккулла сылдьан үөрэх аһыллыытыгар быдан хойутаан киирдибит быһыылаах. Урукку нуормаҕыт диэн бэйэтин уйуттубат буола ибилиттэ сылдьар туустаах балыгы төһө эрэ чэйи, саахары биэрбиттэрин саныыбын. Оҕонньор эмээххин ортотугар олорбут буолан оччотооҕу кутуу чэй уонна саахар тооромоһо диэн туох буоларын арааһа үчүгэйдик өйдүүр эбиппит. Били чэйбитин, саахарбытын кыбыммытынан биир күн туох да мунааҕа суох быһа дьиикимдэлии турар дьон буолан биэрдибит. Саахарбытынан санааны эрэ алы гынабыт, саахары хобордооххо хоруордан баран үөт туу, талах туу үөһүгэр буккуйан эмиэ чэйи оҥостоллоро. Биһиги ыарыһах аҕабыт бэйэтэ да улахан чэйимсэҕин, кэнникинэн өссө онон эрэ сылдьарын билэр этибит. Ол дьыл отон олуһун да үүнээхтээбитэ, аара дьиэбит чугаһыгар аатырбыт отонноох ойуур баара, оо, бу билигин төһө эрэ миннигэ минньийэн турдулар, аны хаһан тахсаары бүтэһикпитин үчүгэй аҕайдык сиэмэхтээн хаалыахха, үһүммүт бүгүҥҥү күннээҕи биир суол аргыс санаата дьэтис ити. Чоҥолох алаастар икки ардыларынааҕы хордоҕой устун нөҥүө алаас атаҕар түстүбүт, уҥуоргу уһун дьуруу сиһи быһа көттөрбүт эрэ дьиэбит да чугаһыа этэ. Бу кэмҥэ бөҕүөрэ быһыытыйан турбут халлаантан маҥнайгы хаар кыыдамнаан барда. Били отоннорбут дэһээтин суолтан туораан ойоҕос ойуур диэки түһүнэн кэбистибит. Отонноох ол ойуурбутугар кэлиибит саҕана куба нуолур түүтэ хаарбыт мөлбөрүҥнээн киирэн барда. Отоннорбут барахсаттар таас оҕуруо буолан Хараарыҥныы сыппыт бэйэлэрэ хаары кытта сиик силбик буолан ууллан уостан эрэллэр эбит. Биһи хайдах эрэ аан ийэ дойдубутун, ийэ айылҕабытын кытары букатыннаахтык быраһаайдаһан эрэр курдук буолан хааллыбыт. Ол саҕа чуҥкук, курас айаҥҥа мин өссө тиксэн көрө иликпин быһыылаах. Өссө даҕаны чээл күөхтээх күҥҥэ күлүм күлэр кэнчээрилээх киэҥ холку алаас хаарга көмүллүүтэ оҕо тугуй санааҕа оччо күүскэ дьайбыт эбит буоллаҕа. Оттон бу билигин маҥнайгы хаары ким барыта барытын курдук сырдыы, бэл диэтэ сылаанньыйа көрсөбүн, оттон ити айаммыттан санаатарбын эрэ дьагдьайарга дылы гынабын. Аан дойду ааспыт сэриитин курдук алдьатыылаах сэрии киһи аймах олоҕун устатыгар өссө хаһан даҕаны буола илигин биһиги хойут эрэ билбиппит. Мөлүйүөнүнэн үйэлэри туораабыт сир үөскүөҕүттэн хас тыһыынча сэриилэһии кинини төһө-хачча хаанынан аҕаан суурайан ааспыта буолуоҕай, ол былаһын тухары хаһан да буолбатах сэрии диэн кырдьык да алдьархайдаах суол буолбаат. Бу этии үйэлэртэн үйэлэргэ уларыйбата, атын чахчынан хаһан да, хаһан даҕаны солбуллубата буоллар ньии, эбэтэр итинник алдьархай аны аан ийэ дойдубар ааҥнаабатар ханнык. Мин бу олорон ити биллэр санааны эрэ этээри ааспыт сэриини ахтан санаан кэлбэтим. Сэрииттэн эмсэҕэлээн суккуруур тыын эрэ ордубут биһиги ийэ дойдубут туох ханнык иннинэ тулаайах оҕолору дьиэлиир-уоттуур, өссө үөрэтэн киһи-хара оҥортуур суолу тутуспутун ким барыта сөҕө саныан сөп. Маннык алдьархайдаах сэрии кэнниттэн маннык муударай дьаһалы ылыммыт, атын ханнык эмэ государствоны бу аан ийэ дойдуга дойду билэрэ эбитэ дуу, тоҕо эрэ Саараҥы ээ, ол да буоллар хайаан да ыарахана, уустуга эбитэ буолуо, аһатыан баҕарбытын иһин аһа аҕыйаҕа, таҥыннарыан баҕарбытын иһин таҥаһа татыма. Онон ардыгар аччык аҥардаах да сылдьарбыт баар суол этэ. Хата убайбыт барахсан лэппиэскэ оҥорон онтугар баттата сыһа-сыһа ньохчоччу сүгэн кэлээхтиирэ. Күһүн сылаас эрдэҕинэ оннук сүгэн көтөҕөн хаста да киирэ сылдьыбыта, сырыы аайы аҕабыт ыараханнык сытар диирэ уонна олоро сынньана түһээтин төннө тураахтыыра. Биһиги сайыһа дуу, уйадыйа дуу көрөн хааларбыт. Убайбыт муҥнаах ити киллэрэр лэппиэскэтэ кэнникинэн бэрт дьиктитик уонна олус кэбэҕэстик даҕаны сүтэр идэлэннэ. Маҥнай утаа тоһоттубут буолар этэ, онтон аҥардыылара эрэ ордор муодаланна. Кэнникинэн суола да хаалбат буолла. Олорор хоспут бүтэй түөрт истиэнэ. Уурар сириҥ диэн сыттык эрэ анна Кистиир саһыарар атын сириҥ суох. Онтон ыксаан бэйэ-бэйэбитинэн салҕанан туох да бэйэлээх булбат сирин халааҥка оһох үрдүн таба тайанар дьон буоллубут. Иккис күммүтүттэн ыла күлтэйбит ити халааҥка оһохпут даҕаны биһиги лэппиэскэбитин кыайан туппат кыдьыктанна. Биһиги ити айылҕа аймалҕаммытын улахан кылаас уолаттара билэн биирдэ Куонаан диэн ыаһаммыт курдук хап-хара уолу тутан ылан сэттэтин ыла сыстылар. Онтон кэлин били лэппиэскэлэрбит барахсаттар бэйэбитин эрэ билинэр буоллулар. Ол уһаабата сотору эмиэ уратыланан уруккуларын курдук дьиктилэнэн киирэн бардылар. Онуоха туран биһиги бу сырыыга баҕас Куонааны үһүөн көмөлүүргэ куомуннастыбыт күлэбинэ. Кыыспыт тулааһын өһүөтүн тэҥэ буолан уун утары тутуста биһиги кини икки өртүнэн кииристибит киһибит силэйдэҕин аайы үс аҥы бытарыс гынабыт үс өртүттэн сыстан кэлэн эмиэ хатана түһэбит биир оннук тутуһууга маайабыт атаҕын атаҕын диэмэхтээтэ онтон өйдөнөн кини хатырбыт атаҕын хаппыт олооччубутунан тэбиэлээн сурдурҕаттыбыт ол олооччулар биһиги лэппиэскэлэрбит дьиктитик эмтэриттэр тоһуттар арыт олох да сүтэн хаалар идэлэрин букатыннаахтык тохтоппуттара Аны күлбүт иһин ити оччолорго улахан молуон этэ. Куонааҥҥа да улахан кыһалҕа эбитэ буолуо, аһыыр наада ээ, бэйи. Билигин ити киһибиниин атастыыбыт, ахтыстахпытына күлсэбит. Ити Куонаан диэн үөрэнэн хаалбычча этэбин, дьиҥнээх аата-суола атын, ону бэйэм эрэ билэбин. Сопхуос директорын хаһаайыстыбаннай чааска солбуйааччынын бэйэтин туһугар бэрт чымпык үлэҕэ Киһитэ кини буолан итиччэ эрийсэн бэркэ эллэһэн сылдьар. От-мас тиэллибэтин, быа-туһах тиийбэтин туой куонаантан иҥнэн тахсаллар. Мунньах буоллун, кэпсэтии буоллун, тура-тура куонаан үрдүгэр түһэллэр. Киһилэрэ син быһаарсыбыта чуолкайдаспыта эрэ баар буолан иһэр. Бар дьоно аны да куонаанынан эрэ билинэр буоланнар, мин даҕаны итинтэн атыннык ааттыыр кыаҕа суох курдукпун. Туут хайыһар уонна дьиктилэр Ити дьыл күһүҥҥү өксүөнэ Чысхаана оскуола-интернат икки ардыгар биһигини үчүгэйдик билгэлээбитэ. Сыыйыы боробулуоханан тиһиллэн турар остуолбалар арыт сыналыйан ытыырга, арыт быгыахтаһа, көбүөхтэһэ турарга дылы этилэр. Сытыы тыал, сымса тыал, сындыыс тыал, сырбай тыал кинилэр киил эттэрин тырыта тыытан хас биирдии хайаҕастарын хаһан кэһэһээн ааһар буоллаҕына, биһигини даҕаны харыстаабат быһыылааҕа. Тыалтан уонна тоҥортон быыһаныы оскуолаҕа эрэ баара. Киирээккин кытта ил гына түһэрэ, эккин-хааҥҥын бүтүннүү кууспаҕалаан ылар курдуга, эчи үчүгэй да этэ, эриэккэстэтэ. Оччотооҕу орто оскуола икки этээстээх дьиэтин иннигэр ити билиҥҥи иккис корпус оннугар уһун субуу дьиэ баара, начальнайдар онно үөрэммиппит. Бииргэ үөрэммиттэрбиттэн биллэн турар Митялаах Маайаттан уратыларын өйбөр-санаабар илдьэ хаалбытым да диэн ахсааннаах. Билигин коммунальнай хонтуораҕа үлэлиир Миша Булкин баара МТС-ка олорор, онон кэлэ-бара аргыстаһар да этибит, хайа уонна муҥнааҕым баара сирэйин оргуйбут ууга сиэтэн дуу хайаан дуу оччоттон баччааҥҥа диэри бэлиэтэ да бэрт буоллаҕа дии. Итиэннэ Чочуна диэн дуу, Чичина диэн дуу кыысчаан баара. Аатын да муодарҕаабыт, үөрэҕэр биһигиттэн барыбытыттан таһы-быһа ордугун даҕаны бэркиһээбит буолуохтаахпын. Билигин хаа-дьаа Ньурбаҕа көрсөбүн. Ким туох үлэһит буолтун билбэтим, үөйэн-үөтэн көрбөтөх киһитэ күөйэ хааман кэлэн Отуттан тахса сыллааҕыта маҥнайгы кылааска биир ый дуу, сүүрбэччэ хонук дуу бииргэ үөрэммиппит баара, кимҥин-туоххун этэ тар диэт, диэтэҕинэ хайа, куттанан куотаа ини. Итиэннэ эмиэ биһиги Дьиикимдэттэн колхуоспут оччотооҕу суотчутун кыыһа Дуня Никифорова баара. Өрөгөйдөөх Өктөөбүр бырааһынньыга интернакка даҕаны улахан уйгу-быйаҥ олоҕу тосхойон ааспыта. Минньигэс бөрүөк, бэрэски диэн урут билбэтэх биһиги дьон кыана биһиги биһиги билбэтэх биһиги дьон кыана туттубуппут бырааһынньык кэнниттэн оскуолаҕа үөрэнэ тиийэрбитигэр өссө Булкиммытыгар кэһиилээх этибит. Онтубут баара Булкиммыт биһиэнэ барбах булканан эрэ тамнааттана сылдьара. Кинини эккирэтэ Сырыттахпытына Дьиикимдэтигэр тахса сылдьыбыт Дуунньабыт биһигини тутаттаан ылла, сэһэнин дуу, сонунун дуу соҕотохто тоҕо сүөккээтэ. Аҕаҕыт өлбүт, Никандр хоруоп тэбиэх маһа көрдөһө биһиэхэ кэлэ сылдьыбыта. Бэйэтэ буоллаҕына ханна эрэ элэс гынан хаалла. Уолум биэкки кылааска киирэн ытаһа олордубут. Уоскута уҕарыта сатыыллар. Хатамматахпыт бэрт буоллаахтыы, учуутал хоһугар илтилэр. Онно арай били физкультураҕа үөрэтэр учууталбыт Петр Николаевич баар эбит. Хайдах эрэ алы гынан уҕаратылаата быһыылааҕа, онтон төбөбүтүн имирийтилээбитигэр тоҕо эрэ ис-испититтэн эбии ыгыллан эмискэ тоҕо бардыбыт. Аһыныы, аһыннарыы ардыгар итинник адьынаттааҕын мин оччоттон билиҥҥэ диэри сатаан өйдүү, быһаара илик суолум. Быһата киһи барахсан бэйэтин айылҕаттан айдарыыта итинник быһыылаах. Петр Николаевич буоллаҕына сис туттан баран биһиги иннибитигэр түргэн-түргэнник хаамыталыы сырытта, эмискэ тоҕо эрэ тохтуу биэрдэ, биһиги да уҕарыйа быһыытыйдыбыт. Бу умса түһэн олорон көрдөхпүтүнэ кини тобуктара ибирдэһэ тураллар эбит. Онно өйдөөбүтүм уолум да, бэйэм да тобуктарбыт эмиэ илибир-салыбыр эбиттэр. Туох аата эр дьон буоллахпыт дии, киһибит үөһэ ханна эрэ саҥарар курдук. Чэ, билигин туохтааҥ, Дьиэҕитигэр барыҥ. Ол аата Дьиикимдэбитигэр барар буоллахпыт диэх курдук санаатым онно, онно дьиэбит да диэн суох ээ, ыалга дьуккаах этибит. Онно билигин бэйи бу убайбыт Борокуоппа хайдах туох буолар диэх курдук санаабыппар били хопполоох куорам, куорамнаах бурдуктара өйдөнө түстүлэр. Онтон өй ылынан Өгдөйө түспүтүм учууталбыт остуолун уҥуор баран олорор эбит. Дьиэбитигэр ол ханна барабыт? Оттон доҕоор, интернаккытыгар, интернакыт эһиэхэ эмиэ дьиэҕит буолар ээ. Ээ, суох, бэйи тохтооҥ. Биһиги тахсан иһэн аан аттыгар тохтуу биэрдибит. Петр Николаевич тугу эрэ толкуйдуурдуу туттан олордо, онтон эттэ: «Чэ, бэйи, барыҥ даҕаны, только мин киэһэ эһиэхэ тиийэ сылдьыам, онно кэпсэтиэхпит». Петр Николаевич ити киэһэ интернакка кэлэн биһиги Куочай детдомугар ыытар буолтарын туһунан эппитэ. Ону кими кини кимниин хайдах быһаарсыбытын биһиги хантан билиэхпит баарай. Кэлин биллэххэ Петр Николаевич биһигини физкультура уруогар эбиискэҕэ эрэ үөрэппит буолуон сөп эбит. Ити сылларга кини бу оскуола начальнай өртүгэр сэбиэдиссэй дуу, завуч дуу буолуохтаах этэ. Оройуон республика чулуу учууталларыттан биирдэстэринэн буолбут бу амарах киһи. Попов учуутал көрүҥүнэн кыра уҥуохтаах лаҕычах курдук бэйэлээх эрээри, кыбытыы кыараҕас хараҕа даҕаны, бүтүн бэйэтэ бүтүннүү даҕаны хатааһын чолбонун кэриэтэ чаҕылхай киһи этэ. Итини мин бу Ньурба оскуолатыгар аҕыйах күн үктэнэн ааспыппынан эрэ этэр буолбатахпын. Бу оскуолаҕа маҥнай киирэн үөрэниибин өҥөйөн көрүүттэн атыннык өйдөөбүппүн. Өйдөөбөппүн. Тоҕо диэтэххэ итинтэн аҕыйах хонон баран аҕабыт өлөн, дьэ дьиҥнээх тулаайахтар буолан, Куочай детдомугар ыытыллар чиэскэ дуу, итэҕэлгэ дуу тиксэн турабыт. Ону даҕаны Петр Николаевич көмөтүнэн, кини кыһамньытынан. Үсүһү бүтэриибит саҕана ол Куочайбыт аны ыарыһах, аһаах оҕолор детдомнара буолан хаалла. Онон өлүөр сэнэх доруобай өттүбүт Араҥастаахха илдьэр буоллулар. Ити иһигэр быраатым биһиккини уонна Маайабытын. Араҥастаахха тиийбиппит оскуолабыт директора Петр Николаевич Попов эбит. Оо, Оксиэ, бэйэ дьоно бааллар эбит дуу диэтин кыҥначчы соҕус туттан туран ыйааһыннары көрөн ылбытын сөҕө да санаатым ээтэ. Ол көрүүтүгэр бу сэргэх киһи сытыы харахтара мэниктэһэн оонньоһон барыахтыы ханнык эрэ тиэхэ кыымнары кытыаһыннара оонньотор курдуктара. Мин кинини өрүү даҕаны дьэ ситинник көрүүлээх, ситинник туттунуулаах өйдөөн-санаан сылдьабын. Быһата мэлдьи чобуо туттунуулааҕа, мэлдьи сэргэх сэбэрэлээҕэ. Баҕар физика уустук сокуоннарын быһаардын, баҕар зарядка оҥортордун, мэлдьи итинник этэ. Гагарин халлаан сэттэ хаттыгаһын хастыы тардан кээлтин кэннэ ханнык эрэ киин хаһыат киниттэн интервью ылан баран хаартыскатын кытары бэчээттээбит этэ. Петр Николаевич барахсан сонно даҕаны кыҥначчы соҕус туттан кыбыччы соҕус көрөн турара. Корреспонденнар Москваҕа түбэһэ түспүт дьонноруттан космоһы баһылааһынынан сэдиптээн эн тус бэйэҥ тугу этиэҥ этэй диэннэригэр дьон уон араастык эппиэттээбиттэр эбит, оттон биһиги киһибит буоллаҕына урут оҕус чурумчута туут хайыһар диэнтэн атыны билбэтэх, билигин уустук техниканы кытары урурҕаспыт саха ыччаттара даҕаны космическай хараабылга ыттыахтара диэх курдук ыралыы санаабыт этэ. Ыйааһыннаан, ырыҥалаан көрдөххө аҥардас ити ыраас сырдык санаатын иһин даҕаны кинини ким барыта ытыктыы саныан сөп. Этэргэ дылы Петр Николаевич көлүөнэтэ урукку олохтон утумнаан тутан хаалбыта диэн оҕус бурҕалдьытын, ат адаҕатын аахсыбатахха туут хайыһартан атын туга даҕаны суоҕа. Оттон киһи космоһы баһылыырын тилэх баттаһа биһиги ыччаттарбыт ити Петр Николаевич эппитигэр дылы ледоколу, лайнеры миинэр миҥэ оҥостубуттара. Дьэ бу маныаха буолар ити кинилэр биһиги маҥнайгы учууталларбыт умнуллубат үтүөлэрэ, өҥөлөрө. Ити маҥнайгы хараҥаччыларынан тэптэн тэбиэһирэн бүгүҥҥү хас биирдии учуутал үөрэнээччитинэн дьиктилэри күүтэр. Хойутаабыт махтал кустуга Араҥастаахха кэлбит күһүммүтүгэр оскуола саҥа аһылыннаҕын утаата детдомтан хас да оҕо бэрт дьиктитик ыарыйда. Эттэрэ туох эттэрэ туох сирэйдиин-харахтыын, илиилиин-атахтыын баҕа иһин курдук кыһыл эбириэн ымынахтанан хаалла. Үлэһиттэр уонна иитээччилэр бэрт сэрэҕинэн сибигинэһэн кэпсэтиилэн сибикилии сатыыбыт да ол биһиэхэ биллэриэх бэйэлээх буолуохтара дуо? Детдом биир куорпуһа ойоҕоһугар самсыы тутуллубут туһунан ааннаах туспа дьиэлээх этэ. Кини детдом кэнсэлээрийэтэ быһыылааҕа, ыалдьыбыт оҕолор онно угуталаан баран изолятор диэн хара суруктаах хаптаһыны хам саайан кэбистилэр. Манна кииримэҥ, өҥөҥнөһө эҥин сылдьымаҥ диэн кытаанах бобуу буолла. Билэ-көрө сатаан дуу, биһиги төттөрүтүн сытайан туран сыбыытыы дьон буолан биэрдибит. Оҕолорбут син биир уруккуларын курдуктар, син биир оонньууллар, күлэллэр, син биир мэниктииллэр, хайыыллар. Биһигиттэн атыннара диэн арай ити дьикти ымынахтар эрэ. Ээ, ол ымынах диэн. Нөҥүө күнүгэр биһиги кылааска физкультура уруога буолла, оскуола уонна детдом иннинээҕи хонуга тахсан зарядка оҥорон араастаан хамсана турдубут. Учууталбыт Степан Гаврильевич раз, два диэтин тохтуу биэрдэ. Салгыы три-четыре диэхтээҕин таһы-быһа хаалларан супту миэхэ кэлэн сирэйбин көрбөхтөөтө уонна тоҕо эрэ стройтан таһааран кэбистэ. Аны атын оҕолору илиилэрин инники диэки ууннаран ытыстарын көрөр аатыгар барда. Хас да оҕону эмиэ стройтан таһааран мин аттыбар аҕалан туруортаата. Ытыспытын одууласпыппыт барыбыт киэнэ биирдиҥи ыдьыр-быдьыр өҥнөммүт. Учууталбыт били хара суруктаах дьиэбитигэр симитэлээн кэбистэ. Биһиги бу ыарыйдахпыт эҥин диэх курдук санааҕа оҕустара да сурумматыбыт. Онно эбии уруккуттан манна сытар доҕотторбут «Оо, Уйбаан, бу Коля эмиэ» дэһэр уруйдарыгар айхалларыгар бөкүнүс гына түстүбүт. Туох эрэ дьиктини уратыны оҥорбукка холонор курдукпут. Онон өссө тэптэ, дэбдэйэ соҕус туттан иһирдьэнэн-таһырдьанан быһа сыбыаххайдыы ыһырыттыбыт. Арай эмискэ иитээччибит Раида Кузьминична дэлби кыыһыран киирдэ. Кини ураты намыын, холку бэйэлээх буолар этэ. Бэйэтэ даҕаны уҥуоҕунан оҕо ортотугар олох оҕо буолан хаалара, сааһынан даҕаны сорох-сорохтортон соччо ырааҕа суох буолуо ээ. Ньурба оскуолатын саҥа бүтэрэн үлэһит аатын саҥа сүгэн эрэр киһи. Онон улахан оҕолор маҥнай утаа кини тылын соччо истиэ да суох курдуктара. Арай бэйэтин ураты холкута, намыына, ити моһолу улахаҥҥа уурбакка уҥуордаан, кими барытын сымнаппыта, сыһыппыта быһыылааҕа. Биһиги даҕаны биһи бэйи аатырбыт төбөт бэрдэ уолаттардаах этибит эбээтээ. Ол барыта Ираида Кузьминична иннигэр симэлийбитэ. Эриэккэһэ баар, кини хаһан да мөҥөн этэн, кыыһыран тымтан барбат этэ. Киниэнэ барыта бэрт намыын, холку, налыччы, наскыччы буолан иһэрэ. Бэл диэтэр стройдатыыта уонна командата даҕаны. Аһыы барарыҥ, аһаан кэлэриҥ барыта барбах маршынан баһырҕатыы былааннаахтык, оннук моһуоннаахтык ыыталлара. Дьэ ол марш походтар чымаан аххан хамаандалара даҕаны Ираида Кузьминична хайдах эрэ намыын ырыа буолан хаалаллара. Оннук киһибит кыыһыра дьохсоотуна туттан киириитэ биһиэхэ соһуччу этэ. Бу хайдах буолбут оҕолоргутуй? Киһи тылын тоҕо истибэккит? Мин эһиэхэ хаста эттим, таһырдьа тахсан сырсыман, сыыстарыаххыт диэн. Ити аайы мин мөҕүллэбин. Кини мөҕүллэр, ол ким мөҕөр баҕайытай дэспиттии сирэй-сирэйбитин көрсөбүт. Чоҕулар Ити хааллын, аны ааны таһыттан хатыах дуу, күлүүстүөх дуу буолаллар. Ол баҕас туохха эрэ дылы хайа сүрэ да бэрт буолаа ини, онон бука диэн таһырдьа мэнээк быгыалаһымаҥ. Ол кэриэтин наадаҕытын түөр этин миэхэ этиҥ, соруйуҥ ээ, киирэ-тахса сылдьа туруом этэ. Кини куолаһыгар уйадыйыы да, ааттал да тэҥинэн баара, таһырдьа ойуоккалаһа сылдьан иҥэн хаһан кинини уган биэрэрбит буолуо диэн санаабатах суолбут этэ. Улахан киһи уонна оҕо хардарыта ытыктаһыыта убаастаһыыта диэни, хардарыта үтүөнү баҕарсыыга диэни биһиги ол түгэҥҥэ баҕар аан маҥнай ыйдаҥарда ырыҥалыы санаабыппыт буолуо. Ол иһин мин билигин Убайаан оскуолатыгар учууталлыыр урукку иитээччибин Ираида Кузьминичнаны туох эрэ уратылаах дьикти үчүгэй киһи курдук көрөбүн. Дьикти үчүгэй киһиҥ кимҥэ да буолтун иһин оннук айылаах дэлэйэ, элбэҕэ суох эбээт. Кини иккис киирэ сылдьыытыгар аны туран эттэ: «Сарсын манна самолет кэлэр, эһигини Ньурбаҕа балыыһаҕа илдьэттии». Самолетунан көтүөхтээҕэр көрө да илик кэммит этэ, онон үөрүүлээх биһиги буоллубут. Өссө субу манна адьас дьиэбит иннинээҕи хонууга түһүө үһү эбээт. Онон бэйэбит тэлгэһэбит буоруттан Тэрэҥээтин инньэ Ньурба балыыһатын тиэргэнигэр биирдэ баар буолан хаалар саҕа сананныбыт. Сааныылаах сарсыҥҥы күммүт үүнүөр диэри биһиги курдук муодатык ыалдьыбыт оҕо баһаамнаата, оскуола детдом аҥарын курдуга диэн буолла. Онон самолету аҕалыахтааҕар өссө оскуоланы сабыахтар үһү уонна туох эрэ комиссия кэлэр диэн буолла. Ол кэлэн оҕо скарлатинатын нан ыалдьыбытыгар бу араҥастаахпытыгар балыыһа аһар буоллулар. Дьоллоох дьон саҥа сирдэри, саҥа муоралы арыйсар буоллахтарына сорох баҕас араҥастаахтан кэлин даҕаны балыыһалары, санаторийдары ыалдьааччы быһыытынан олохтоспут, аан бастаан аһаспыт эҥин оруолунан уолдьаһар курдук. Онон биллэн турар ким да өҥнүбэт, сэрии кэнниттэн тута иитимнигэ ылбыт тулаайахтарын туһугар государство кэнники да дьылларга улаханнык уонна киэҥ өрүттээхтик кыһаммытын көрдөрөөрү ити чахчылары тохтоотум. Били биһиги куочайбыттын анаан-минээн аһаах оҕолор детдомнара оҥоруу да буоллун, аны Араҥастаахха детдом оҕолоро ыалдьыбыттарыгар балыыһаны аһыы да буоллун. Балыыһаны санаатыҥ да олохтуох суруҥ уустук эбээт. Билигин диэн эттэххэ хайа бу үбэ-харчыта, дьиэтэ-уота, аны үлэһитэ үлүгэр, эмэ-томо эгэ эрэ дуо, хантан кэлэр хайдах баар буола охсон хаалар. Дьиэтин-уотун өртө араҥастаах бэйэтин ийэ буоруттан өрө үтэн үүммүт этэ, хайа эрэ ыал дьиэтин туура тутан ылбыттара, үлэһитин эмин-томун өртүн өндүл маҥан халлаан Дьокуускай эбэ хотунтан биирдэ баар оҥорбуттара оҥорбута, оттон үбүн-харчытын оччоттон баччаҕа диэри ити дьыалаҕа туох да умньааһыга суох буолан күн бүгүн даҕаны оройдоппоппун. Балыыһаҕа сыыстаран хайаан бэрт уһуннук сыппыппыт, оскуолабытыгар Саҥа дьыл чугаһаан чугаһын эргин эрэ төнүннүбүт быһыылааҕа. Сорох-сорохпутун биирдии кылааһы таҥнары түһэртээн иккистээн үөрэтиэххэ эҥин дэһии баар буолла. Ол да буоллар биһиги кылаас оҕолоро учууталбыт Степан Гаврильевич иитээччибит Ираида Кузьминична көмөлөрүнэн кинилэр кыһамньыларынан үөрэхпитин бары үчүгэйдик бүтэрбиппит. Кинилэр көмөлөрүнэн, кинилэр үтүөлэринэн диэн үрдүттэн саба кудаан этэргэ кулаан этэргэ эрэ тиийэбин. Бүтүн чиэппэри көтүппүт, онно эбии урут даҕаны аанньата суох үөрэммит оҕолору кылаастарын тахсар гына уһун кыһыны быһа дьарыктаһыы диэн бу тугуй? Маны арааһа бэйэтэ учуутал эрэ киһи, ону да уһуннук үлэлээбит, эрэйдэммит өртө эрэ таба сыаналыыр эбитэ дуу. Биһиги бэйэбит буолан махталтан, баһыыбаттан атыны билбэппит, ыырбыт ычабыт оччо, соччо. Оттон уруок биэриитин үөрэтии искусствотын билигин даҕаны удумаҕалыы илик дьоммут. Билигин хардарыысап учуутал, хардарыысап дириэктэр диэн иккиэйэх тыл оройуоҥҥа улахан ытыктабыллаахтык этиллэр, биир оннук иһиллэр даҕаны. Мин Степан Гаврильевиһым биһигини үөрэттэҕин иккис сайыныгар этэ бадаҕа үөрэҕин салгыы Дьокуускайдаан хаалла, онтон күһүөрү сайын киһибит кэлбит сураҕырда. Доҕоттоор, бу сурукта суруйаарыҥ эрэ, мин үөрэхпин салгыы өссө барабын институкка, урут училищены эрэ бүтэрбитим. Бу эһиги курдук бөтөстөрү үөрэтэргэ ол кыра, үөрэх муҥура уһуга суох, өрүү уонна мэлдьи үөрэнэн иһиллиэхтээх. Кини биһигини кытары тэҥнээх киһи курдук туттан туран кэпсэппититтэн эгди буола түстүбүт, киниттэн тэйэн баран эрэй бөҕөнөн үөрэппитин иһин киниэхэ хайдах эрэ махтаммыт, биир эмэ тылы эппит киһи диэн ботур ботур Сүбэлэһэн көрдүбүт да тугу даҕаны тобулбатыбыт. Хата ити кыһыны быһа суруйсубуппут. Сороҕор кылааһынан ардыгар биирдиилээн да суруйар этибит. Степан Гаврильевич аны санаатахха институтугар ол үөрэнэ сылдьан биһиги буолар-буолбат сурукпутугар хайдах тиийинэн эппиэттээн испит эбитэ буолла. Ол быыһыгар араас мода да боппуруостарынан моһойор быһыылаах этибит. Холобура, Кини суруга куруук Сэргэлээх иккитэ уонна хайа эрэ корпус диэн аадырыстаах буолара. Ол Дьокуускай Эбэ Хотун уулуссатыгар сэргэ хайдах буолан хаалтын муодаргыы санаабыппыт баара. Уулуссаҕытын тоҕо Сэргэлээҕий уонна хастарый диэн биир сурукка ыйытан суруйбуппутун саныыбын. Онно кини бу Улуу Туймаада биһи өбүгэлэрбит маҥнай кэлээтин ынах сылгы ииттэн олорбуттара. Сэргэ ат баайарга аналлаах эрэ буолбатах, сэргэ бу сир үрдүгэр саханы кытта сэргэ баар буолбут, мэлдьи бииргэ сылдьыбыт буолуохтаах диэн хоруйдаабытын мин үчүгэйдик саныыбын. Биир кэмҥэ 60 сыллар диэки хайа эрэ эҥин Илин эҥэртэн сэргэни сэтэлиир сурук Кыымҥа тахсыбыта. Ол сурукка бу Аҕа дойду сэриитигэр баран өлбүттэргэ суола оһолломмуттарга да анаан араас суол сэргэлэри туруортаан туох эрэ куһаҕан адьынат курдук көрүллүбүт этэ. Ону ааҕан баран мин учууталым суругун саныы биэрбитим. Уонна абаккарбычча Амма Чурапчы Таатта устун ол сэргэлэрин кэрийтэлиир айаҥҥа туруммутум. Ити түмүгэр төһө да оччугуйун тутаҕын иһин билигин даҕаны соччо сириллэ илик сэргэлэр диэн суруйуу баар буолта. Итинтэн кэлин былыргы аныгы сэргэлэр суолталара уларыйа, сырдыы түспүтэ. Мин онтон үөрэбин эрэ. Билигин намныыр мырааҥҥа нуучча, киргиз, Литературатын чиэһигэр туруоруллубут дьэрэкээн сэргэлэргэ тиийдэхпинэ Сунтаарга тимиртэн, бетонтан кутуллубут доҕордоһуу дьоһун сэргэтин көрдөхпүнэ, мин туох ханнык иннинэ учууталбын саныы биэрэбин. Сэргэ диэн биһиги билиҥҥи өйдөбүлбүтүгэр тугуй? Аммалар биир ытык мааны киһилэригэр күннүк оҕонньорго оһуор дьарҕаа сэргэни оҥорон киллэрэн баран, бу сэргэ курдук чэгиэн-чэбдик бэйэлэн, уһун үйэлэн диэн уруйдаан туран Сэргэлээхтээҕи сайылыгар туруоран биэрбиттэрэ. Оҕонньор күһүн-саас онтун кытары бодьуустаһарыттан соло булбат сураҕырар мэник оҕолор алдьатыахтара диэн кыстыгар илдьэ киирэн суулаан-суулаан баран эрийэн-эрийэн баран олорор таас дьиэтин үрдүгэр саһыарар. Биирэ ити аны бу сүүрбэһис үйэ тутуута кини киэн туттуута баамҥа норуоттар доҕордоһууларын туоһута буолан уонча ураты оҥоһуулаах сэргэ сэлэлии хаамар. Саха сэргэтэ кини кыайыы символа, доҕордоһуу бэлиэтэ буолан ураты чорботон кини киин хаһыаттар кытары суруйаллар. Манна барытыгар Степан Гаврильевич туох эрэ кыттыгастааҕын, бэл диэтэр итиниэхэ барытыгар кини өй укпутун, санаа биэрбитин саҕа саныыбын. Урукку учууталгын, иитээччигин кытары кэлин төһө да бодоруспутуҥ, өссө чугастык билсибитиҥ да иһин, эн миэхэ оннук күтүөлээх этиҥ диэн этэр, махтанар тоҕо эрэ кыаллыбат дуу, сатаммат дуу курдук. Итиннэ биһиги бэйэбит үөрэнэ өҕүллэ иликпит дуу. Мин бүгүн маны суруйа олорон, Улуу Октябрь 60 сылын бырааһынньыгар бииргэ үөрэммиттэрим, бииргэ иитиллибиттэрим ааттарыттан учууталга уонна иитээччигэ Муҥ саатар көннөрү тылынан барҕа махтал, ньургун баһыыба диэхпин баҕарабын. Кинилэр биһиги ыарахан күммүтүгэр көмүскэл буолбут көмсү санааларын аатыгар сатыырбыт эбитэ буоллар кэлин кэлэн ааһар суолларын аайы арылы кустуга араастаан оонньотуохпут баар этэ. Умсулҕаннаах учууталларбыт. Комсомолга киирээри Ньурбалыыр буоллубут. Үһүөбүт Копылова Дуня, Федорова Уля уонна мин. Биллэрдэхтэринэ барыаххыт, баҕар сарсын, баҕар өйүүн диэтилэр учительскайга ыҥыртаан ылан. Уонна хайдах туох сылдьыахпыт, бэл диэтэр кимнээххэ хонуохпут туһунан сүбэ-соргу биэрдилэр. Бу Араҥастаахтан хаһан эрэ Ньурбаҕа киирэн олохсуйбут промкомбинакка үлэлиир ыалы даҕаны, олорор сирдэрин даҕаны мин хантан билээхтиэм баарай, кыргыттарбар эттилэр. Уолгутун аны уулуссаҕа хааллараайаҕыт Петр Николаевич оройуоҥҥа үлэлии киирбитин кэннэ кэлбит саҥа директорбыт Афанасий Титович Захаров тоҕо эрэ эмиэ да дьиппиэнник эмиэ да дьиги-дьаҕы соҕус саҥарда уонна баччатааҕы ыалга хоноһолуохха диэтэххэ элбэххит даҕаны онон ол ыалгыт уолгутун баҕар сөбүлүөхтэрэ суоҕа ону эһиги бу аан дойдуга Детдомуттан, Араҥастааҕын күөлүттэн атыны адьас билбэт эҥин диэн көрөөрүҥ, өйдөөҥ, ити тыл көмөлөһүөҕэ. Ол эрэн уот ааныттан инньэ диэбитинэн киирээйэҕит, аны туох акаары оҕолоро буулаатылар диэхтэрэ баар. Быһата ити тылгытын мүччүргэннээх түгэҥҥэ хаҕыс соҕустук көрсүөх буоллахтарына эрэ туттаарыҥ. Чэ, ити кирдик. Бэйэм туспар баҕас туһунан мүччүргэннээх түгэммэр кыргыттарым диэки кылап гынан ылбытым, умса соҕус туттан баран сүүстэрин аннынан мин диэки кынчыатаһа дьэ бэйиккэй дэһэр курдуктар. Бу манна оскуолабар көрүдүөрбэр баҕас мин кинилэри баттахтаабатаҕым баара дуу, ааһан истэхтэринэ хатыйбатаҕым, хаайаабатаҕым баара дуу. Ол айыым таайан олорор олоппостор соҕотохто хам баайан баайан кэбистэ. Детдомум аанын саман таҕыстарбын эрэ кинилэргэ букатын уонна адьас билиэн барар эбиппин. Бэл диэтэр ханна хонорум кытта кинилэртэн тутулуктаах буолан хаалла. Оттон доҕоор, бу эн, Афанасий Титович нүһэр-нүһэрдик үктэнитэлээн мин диэки кэллэ. Кыргыттарыҥ тылын истэ сылдьаар диэтэ сэрэнэр дьиксинэр тэҥэ. Онтон дьэ нохоо уолбун эрэнэбин диэбит курдук санныбар илиитин ууран ылла уку-суку буолан олорон хайдах эрэ чэпчии түстүм. Киһим остуолун диэки чөм-чөм үктэнитэлээн чэпчэки-чэпчэкитик дэгэлдьийэн эрэр эбит этэ. Онтон икки ытыһынан остуолуттан тайанан туран эттэ: «Чэ, үчүгэйдик сылдьыҥ». Итинтэн кэпсэтии бүтүөх, түмүктэниэх курдуга учууталлар эмиэ биһиги туспутугар кыһамньыттан араас санаалары этилэ, этилэ, этитэлээтилэр. Бээ, бу дьоммут баччалаах сиргэ сатыы бараллара хайдаҕа эбитэ буолла? Детдом оҕону уларыстахха, ээ, ол оҕус диэн колхуостан атта, атта көрдүөххэ буоллаҕа дии. Ол аты ким көлүйэр, ким муоһалыыр, ким бостуктуур? Уоллара оҕуһу эрэ миинэр ини. Эмиэ да оннук эбит. Оттон оҕуска баастахтарына эбии тоҥуохтара, хатыахтара. Дунялаах үлэ баар-суох спортсменкаларбыт чулуу хайыһардьыттар. Оттон бу киһилэри төһөтүн да иһин эр киһи ырата буоллаҕа дии. Онон бачча дьон үс көс сыыһын киһилиэхтэрэ дуо сылдьаан илэр. Кыргыттарым кэлин оскуолаттан тахсан баран өссө хайыһарынан анньыныахха диэбиттэрэ. Мин бэйэм чааһым физкультура уруогар хайыһарга сүүрдэхпинэ сир өппөт буоларым сотору-сотору тыыным хаайтаран бөтө хара турар этим. Онон чэ эһиги хайыһарданыҥ мин кэннигититтэн эккирэтиэм диир киһи буоллум. Сарсыныга дьонум тоҕо эрэ хайыһара таймата суох туос сатыы кээлтэригэр үөрүүлээх мин буолбутум. Дьэ итиччэтигэр эрийсэллэрэ дуу диэх курдук тойоннообут урааҥхай буолуохтаахпын. Сарсыардаттан айаннаан сыһыыларга тоҥууну, тибиини оймоон систэргэ чигди суол устун сүүрэ-хаама былаастаан өрүскэ күн ортото кэллибит. Мантан Ньурба көс икки биэрэстэ. Суолбут кыра аҥаара хаалан өрүс сүнньүн устун өҕүллэн сыста. Сорох сиринэн килэҥ мууһунан көрөн ол бэйэтэ ардыгар долгун курдук кэдээл-кэдээл хомурахтарынан көмүллэ сытар бу суолунан били сүүрэ-хаама былаастаан айаннааһын уурайда. Бэйэм эрэ эбитим буоллар өссө хайдах туох буолуом этэй, туой, олоро сынньана түспүт киһи диэн соҕотох санааны сэтиилэнэн иһэбин. Ол кэтэх санаам соһуута мин быстыбыт сэниэбин улам-улам солбонутан соботон барда. Ону баара кыргыттарым инньэ быдан инники иһэллэрэ, өссө ситэн истии-дии салгыы сылгы тоҥ тооромоһунан тамнааттаан ылаллара кыһыкката бэрт ээ доҕоор. Бу истэхпитинэ борук-сорук Сатыылаабыт өрүһүн үрдүк сыырын үрдүгэр сүрдээх сырдык уоттардаах остуоруйа дуу, олоҥхо дуу дьиктилээхэй дыбарыаһа баар буолан хаалла. Омос көрдөххө ол дыбарыас ыҥырыа уйатын курдук аатахса суох түннүктэрэ чаҕыл сырдык уоттарынан биир кэм ирбинньиктэнэ дьиримнии олорор этэ. Эйиэхэ арыт ханнык эрэ итии сылаас санаа кыынньан кэлэр, арыт туох эрэ тэбэнэтэ тэбиэһэ тэйиэккэлии түһэргэ дылы. Ол быыһыгар умсугуйуу, уран дуу, уйан дуу сүүрээни устуҥнаан ылар курдук. Ньурба этээстээх оскуолата диэн тылы Уля уйадыйа долгуйа этэн баран умсугуйа одуулаһан турда. Хаарыаны итиннэ үөрэммит киһи баар ини, Дунята кэккэлэһэн кэбистэ. Мин ол дьиктилээх оскуоланы эмиэ умсугуйа көрөбүн. Биһиэхэ тыа сирин оҕолоругар Ньурба маҥнайгы орто оскуолатын мөссүөнэ дьэ ситинник көстөр этэ. Билигин урукку Дуня Копылова, бүгүҥҥү Евдокия Егоровна Ала-Чуо оскуолаҕа биир ытыктабыллаахтык, махталлаахтык ааттанар учуутал буолбутунан аараттан мин эмиэ үөрэ саныыбын. Таарыччы диэн эттэххэ, бэйэбиттэн бэрэһиннирбитинэн эбитэ дуу, тоттук соҕус мин биир уолчааным маҥнайгы кылааска ити Евдокия Егоровнаны бэркэ эрэйдээбит буолуохтаах этэ. Хата учууталыҥ мындыра, сатала баһыйан, судургутутан эттэххэ, оҕо мааһын табара бэрт буолан, үрдүкү кылаастарга тахсыытыгар бэйэ бодотун кэм тардына соҕус туттан тиийбитэ. Оройуон киинигэр киирэллэригэр аны тоҥуохтара диэн холкуос атын атын детдом оҕуһун кытта төргүһэн Көрөр кимнээххэ хонуохтаахпытын кытары торумнаһар оччотооҕу учууталларбыт күн бүгүн даҕаны сол күннээҕи кыһалҕаларын, кыһамньыларын кыбыммытынан сылдьар, соннук үлэлиир, олорор үтүөкэннээх дьоннор. Кэм-кэрдии да ыраатта. Бүгүн биһиги ахтыспыт түгэммититтэн үйэ чиэппэрэ элэс гынан хаалбыт. Этэргэ дылы, эдэр эмэн да эмээхсийиэн сөпкө дылы, арай учууталларбыт уруккуларын курдуктарыгар мин эмиэ да умсугуйа, эмиэ да ымсыыра саныыбын. Оҕонньорбун, кырдьаҕас киһибин диэн тылы эмиэ да оруннаахтык, эмиэ да күлэ-оонньуу, бу кэнникинэн ордук таптаан туттар урукку директорбыт бүгүн да директор, көннөрү директор да буолбатах, ону ааһан оҕонньор бэйэтэ күн бүгүн даҕаны дохсун олох ахсым атын үрдүк арҕаһыгар дьоһуннук олорор уола хаан бэрдин курдук. Афанасий Титович үөрэх-иитии бүгүҥҥү үрдүкү үрдүк ирдэбилигэр эппиэттиир республика биир чулуу оскуолатыгар Антоновкаҕа директор. Бу оскуола кыс хаар ортото даҕаны сибэккинэн симэнэр. Онтон кабинеттара хайа да бэйэлээх килиэ-халаа куорат киэниттэн хаалсыбаттар. Биирдэ манна суруйааччылар кэлэ сылдьан итини сөҕөн көрбүттэрэ уонна сорох хоту истэн удумаҕалыыр араас прибордара, станоктара, уустук оборудованиелара тыа оскуолатыгар кытары дьиэлийэн эрэриттэн бэркэ үөрэн, эн бэйэҥ предметиҥ бука физика буолуо дэспиттэрэ эрэх-турах. Онуоха кини кырдьыы кырдьыыта диэни билинэн көрө илик харахтара көрүдьүөс баҕайы кыымнарынан оонньуу түспүттэрэ. Физиктэр, лириктэр мөккүөрдэрэ диэни истэр этим, онно эрэ орооспотох баҕайым. Хайа уонна физиктэр поэзиянан умсугуйаллара диэн эмиэ баар. Бэртээхэй поэт даҕаны физиканы эмиэ билинэр курдук. Оннук үйэ. Оттон тус бэйэм онтон барытыттан матан сылдьар оҕонньорбун, таптаан история уруогун үөрэтэр этим, аны бу директордыырбын. Директордыыбын. Бу оскуола үөрэнэр корпустара, мастерскойа өссө туспа дьиэлээх библиотеката дьиҥэр олох да суох буолуохтара этэ, өскөтүн Афанасий Титович итиннэ барытыгар общественность көмүөл мууһун кэриэтэ күүһүн уоҕун түммэтэҕэ эбитэ буоллар. Суохтан барытын баар оҥорбут, олорчутун туппут дэлэппит республикаҕа да аҕыйах ини. Арай биир итинник директор били биһиги учууталбыт Степан Гаврильевич Хардарыысап баар. Афанасий Титович кэнниттэн Араҥастааҕар кини директорынан хаалар, аны бу бөһүөлэк саҥа сиргэ өрүс үрдүгэр көһөн киирэр. Степан Гаврильевич урукку сэттэ кылаастаах оскуолатыттан көспүт бөһүөлэгэ эккирэтэн тиийэр, ол тиийэн саҥа сиргэ Күндээдэҕэ эмиэ бар дьонун көр күүһүнэн эмиэ туһунан орто оскуоланы туттунан кэбистэ. Бэйэтэ салайан, бэйэтэ иилээн-саҕалаан, эмиэ олох суохха орто оскуола остуоруйаҕа дуу, номоххо дуу курдук биирдэ баар буолан хаалла. Афанасий Титовыһа суох бу маннык чахчы-бааччы аныгы тэрээбэлээх биир оннук оборудованиелаах оскуолаланарбыт биллибэт этэ дэһэллэр Антоновка олохтоохторо. Оттон Күндээдэ биири эрэ билинэр. Степан Гаврильевыһа суох орто оскуоланан олоруо этибит дуо? Кинилэр оскуолалара государствоттан үбүлэнэн типовой бырайыагынан үүт-үкчү биир гына дьэргэйбэтэхтэрин да иһин, аныгы үөрэтии кабинетнай систематыгар дьүөрэ гына дьип-дьап курдук тутуллан салҕанан испиттэрэ даҕаны биһиги учууталларбыт кимнэрин-туохтарын үчүгэйдик көрдөрөр. Мин бүгүн даҕаны учууталларым үтүөкэн үгэстэригэр, ырааҕы-киэҥи көрүүлэригэр үөрэммит киһи дэнэбин. Күн-дьыл күһэҥэ быатын кэриэтэ кыһалҕатыттан ыла техническэй прогресс оскуолатын оҥорууга, оҥостууга тиийэ олоҕу кытта тэҥҥэ олук уурсары таһынан өй-санаа өртүнэн өссө куоһара соҕус өтө көрөөччүлэр эрэ итинник киэҥ хардыылаах үрдүк чүөмчүнү оҥороллоро буолуо. Байҕалиада Оройуон бары чулуу, бары үтүөкэннээх учууталлара түөрэ Ньурба маҥнайгы орто оскуолатыгар түмсэн чуоҕуһан үлэлээбиттэрэ диир улахан алҕас буолуох этэ. Бу оройуонтан туох эмэ бэлиэ соҕус дуу, сонун дуу дьон үөскээн үөдүйэн тахсыбыттарын үтүөтүн-өҥөтүн курдук өйдөөһүн эмиэ эргэ хамыйах киэр кыырайан хаалбыт кэлтэгэтин кэриэтэ буолуох этэ. Хайдахтаах да заводка, фабрикаҕа кини төрдө-ууһа туох да диэбит иһин сырьену хантан кимтэн ыларыгар сытар. Холуон да соҕустук буоллар, онно холоон эттэххэ хайа да оскуола бэл диэтэр институт уонна университет үлэтэ-хамнаһа кини олоҕо-дьаһаҕа хантан кимнээх киирэн үөрэнэллэриттэн улахан тутулуктаах буолуо ээ бука. Сэттэлии кылаастаах оскуолалар ситимнэрин сэтиилэнэн кэлбит бу кырдьаҕас оскуола бары үөрүүтүгэр-хомолтотугар тыа сиринээҕи ити оскуолалар эмиэ баар этилэр. Аны санаатахха биһиги араҥастаахпытыгар даҕаны оннук айылаах аатырбатахтарын да иһин эмиэ дьиҥ чахчы кыахтаах улахан талааннаах учууталлар үлэлээбиттэрэ. Итини мин тус бэйэм үлэм икки түгэниттэн кэрэһилээн көрүөхпүн сөп этэ. Химия уонна саха тыла, өссө химия уонна хаһыат диэххэ дуу. Хаһан уруурҕаспыттара баарай, хата атырдьах салаатыныы адьаһын атын-атын хайысхалаах, букатын туһунан уобаластар буоллахтара дии. Химияҕа биһигини Акулина Ивановна Егорова бэркэ кыһанан-мүһэнэн үөрэппитэ да, мин кини химиятын иһигэр киирэрим ханнык эрэ кистэлэҥнээх арыы көстүбэт кириэппэһин көҥү көтөр кэриэтэ ыарахан этэ. Туох барыта химияттан тутулуктаныа, наука, техника сайдыыта, бэл диэтэр дойду Төр этэ даҕаны, диэх курдук олус сиэйэн-куойан ардыгар билбэппит бэрдиттэн уйадыйан да ыла-ыла ити аптаах химиятын туһунан кини арааһы бары ыралаан кэпсиирэ. Ону биһиги алыптаах остуоруйа курдук бэркэ биһирээн истэрбит эрээри учууталбыт оҥорторор химическэй реакцияларын эгэлгэ эрдэһиннэригэр киллэрбит эрэ адьас эстэн тахсаахтыырбыт. Онтон Менделеевпыт таблицатыгар эргийэн тиийдэхпинэ букатын буккуллан хааларбыт. Ити муҥнаах таблица иһин таһын ырыҥалыах, айдаҥардыах кэриэтин төһө баҕарар иһириги кэтиэххэ сөп этэ. Дьиҥэ даҕаны хайдахтаах да иһириккэ итинник айылаах мунаарыахпыт суох этэ. Уопсай сайдыы, уопсай таһым олох бэйэтин оччотооҕун кула даҕаны оҕо бэйэбитин кытаанахтык олуйан сыппытын билигин эрэ сабаҕалыы саныыбыт. 60 сыллар саҕаланыыларыгар партия биллэрин курдук норуот хаһаайыстыбатын хамаан химиялааһыҥҥа химияны олох-дьаһах бары эйгэтигэр киллэриигэ улахан суолтаны биэрбитэ. Мин ол сахха эдэр коммунистка үлэлиир этим биирдэ редакторбыт барыбытын кабинетыгар ыҥыртаан ылан эттэ химия химиялааһын основа основ буолла дойду олоҕо төр этэ промышленноһа буоллун тыатын хаһаайыстыбата буоллун Билигин киниэхэ сигэнэр, киниэхэ тирэнэр кэмэ кэллэ. Химияны дойду норуот олоҕор киллэрии дойдуну бүтүннүүтүн электрификациялааһыны кытта эгил-тэгил суолталаах суолталанан эрэр. Онон ити этиини урут учууталбыттан истибиппин өйдүү-саныы олорбутум уонна бу түгэҥҥэ редакторбын буолбакка учууталбын эрэ көрөр курдугум. Учуутал умсулҕаннаах кэпсээнэ, учуутал умсугутуулаах тыла диэн тугун дьэ ити курдук хойут эмиэ сөҕө санаабытым. Редакторбыт биһигини Ыҥыртаабыт сүрүн соруга сыала диэн буолар эбит, туохха барытыгар дьэ ол төрүт силис буолбут дуу, буолуохтаах дуу, бу химияҕа аналлаах мэлдьи туттуллар рубриканы хаһыаппытыгар аһыахтаах эбиппит. Ону туох диэн ааттыыры толкуйдуох тустаахпыт. Хаһыакка даҕаны хас биирдии рубрика дэбигис таба сүрэхтэммэт. Туга барыта сөпкө тойонноммут, сөпкө сылыктаммыт рубрика эрэ уһун үйэлэнэр. Хас да хонон баран «Химия основа основ» диэн суолтаны биэриэхтээх ол рубрикабытын бары испитигэр иҥэриммитинэн эмиэ редакторбытыгар түмүстүбүт, араастык ааттаабыт бары баара. Оттон барытыттан ордоро санаан, өссө уруйдаан, хайаан бу туран Химия аһыыр ас, таҥнар таҥас диэн мин этиибин ылынар дьон буолтара. Итини мин учууталым Акулина Ивановна быдан өрдөөҕүтэ уруокпутун өйдөтө сатыы туран туох эрэ аптаах дуу, ханнык эрэ абылаҥнаах дуу кэпсээнин испэр илдьиритэ ырыта санааһынтан иҥэриммит буолуохтаахпын. Буолуохтааҕым. Таҥнар таҥаспыт бүгүн барыта вискоза, эҥин араас эластик буолан эргийбитин иһин оччолорго соччо дэлэйэ иликтэрэ. Ньылабам маҥан уонна ньылбаа нейлоновай сорочка хас биирдии киһи атаҕын быһыытыгар халыып курдук барар наскыы даҕаны дэҥҥэ тахсара, Москваҕа публицистика проблемаларын ырытыһан көрөр биир улахан мунньахха оччолорго ССТ Саха сиринээҕи корреспондена бүгүҥҥү учуонай Иван Аргуновтун сылдьыспытым баара. Журналистар аатырар сураҕырар киин дьиэлэригэр хас да күнү быһа тэбинэн туран мунньахтааһын буолла. Бэйэтэ даҕаны кэмэ оннуга олус элбэхтик, олус уһуннук араатардааһын күнэ тахсан турара. Биир араатар күнү быһа кэҕиҥнээн-кэҕиҥнээн баран кэлин ити мунньаҕы кэлэн ситэ истэ да сурумматаҕын испэр киллэрбэккэ. Биирдэ киһибэр ити туһунан быктардым, онуоха Иван Александрович оонньуулаах муҥутаан эттэ. Көр эрэ бу маны. Бастаан эн искин-таскын мээрэйдиэ этэ дуо? Саба саҥаран кэбистэҕэ дьэ ол. Хата оол онно дьон бөҕө уочараттаан эрэр. Тугу атыылыыллар? Химияҥ эйиэхэ анаан таҥас тигэн аҕалбыт. Сорочка, наскы уонна эмээхсиҥҥин даҕаны умнубатах быһыылаах. Итиннэ эмискэ били биһиги эдэрдэр саҥа аспыт, саҥа таһаарбыт рубрикабытын өйдүү биэрдим. Ити оонньуу, кырдьыга баара редакторын эйигин аҥардас ити рубриканы иһин даҕаны бэрт сылаастык санаабыт этэ. Урукку редакторым Александр Александрович Дьөгүөрэп көрүстэр эрэ аны, аны да аан бастаан химия, аһыыр ас, таҥнар таҥас диэн айхаллаһар. Ити өйдөбүл билигин биһиэхэ бигэтик олохсуйда, оннун булла. Күн бүгүн даҕаны хаһыаттар балаһаларыттан химия ити суолтата түһэ илик. Баччаҕа диэри итиччэ ыйаастан кэлбит соччо холдьоҕулла, күрдьүллэ охсубата буолуо. Онон тыа сирин оскуолатын химияҕа учуутала Акулина Ивановна Егорова бар дьонугар, норуотугар биир бэлиэ тылы, биир бэлиэ өйдөбүлү биэрбит киһи курдук көстүөн сөп. Химиялаах саха тыла сирдээх халлаан кэриэтэ ыраах ыраахтарыгар холоотоххо нуучча уонна саха тыллара хаан уруулуу дьон кэриэтэ буоллахтара дии. Ол эрээри адьас чугас да киһиҥ даҕаны аламаҕайдык аймаҕырҕаһар буоллаххына эрэ ылбаҕайдык сыстыа бар. Онон үөскээтэҕэ дуу, уу чугаһа, уруу ырааҕа үчүгэй диэн өс хоһооно. Степан Гаврильевич үөрэтэр сахатын тылыгар син барсарым. Атын биир киһи Николай Павлович биэрэр нууччатын тылыгар букатын муот этим. Араас щипящайдарын аныаха диэри сатаабат киһи билигин кэлэн арай биири муодаргыы саныыбын. Николай Павлович Билиҥҥинэн да эттэххэ, эмиэ баара эрэ уон кылаас кэнниттэн учууталлаабыт. Буолаары буолан нуучча тылыгар, нуучча литературатыгар эмиэ Ньурба орто оскуолатын бүтэрэн баран. Үксүлэрэ уон кылаас кэнниттэн тута учууталлыыр бу хайдахтаах дьонуй? Хайдахтаах дьоҥҥо үөрэнэн уһуллан итиччэ киэҥ дэлэй билиилэммит, холку-наҕыл бэйэлэммит дьонуй бу? Онно эбии Ньурба орто оскуолатын бүтэрээччилэр оройуон олоҕор оҥорсубут үтүөлэрин-өҥөлөрүн олох дохсун хардыыта омооҕурдан кээспэтэ, оһорбото эбээт. Ити кинилэргэ үөрэммит хойукку көлүөнэттэн эҥин араас инженердэр, медиктэр, авиатордар, геологтар иитиллэн таҕыстылар. Урукку курдук Гуманитарнай өртүгэр кэлтэччи охтуу уурайан, идэ бары эйгэтин илиибит иһигэр киллэрэр кэммит ити кинилэртэн, сэрии кэминээҕи көлүөнэттэн саҕаламмыт. Дьэ маныаха буолар Афанасий Титович, Степан Гаврильевич, Ираида Кузьминична, Акулина Ивановна итиэнэ бу Николай Павлович курдук үтүөкэннээх учууталлар олоххо бэлиэ курдук хаалларбыт улахан олуктара. суол дьуолкатын курдук анньыбыт сырдык эркээйилэрэ диэн. Кинилэртэн бүгүн манна нуучча тылын үөрэппит Николай Павловиһы чорбото тутуохпун баҕарабын. Хайа баҕарар киһи тугу барытын бастаан бэйэтин тылынан саныыр, ол санаабытын сатыыр, кыайар буоллаҕына баҕар нууччалаатын, баҕар английскайдаатын. Ол сиэринэн диэн эттэхэ биһиги нууччалыыны сахатыта санааһыммытыгар ардыгар олус судургутуттан судургутутан кээһэрбит аны да баар. Николай Павлович биһигини үөрэтэригэр итинник сирэйинэн тылбаастааһын саҕа сирэрэ суох этэ. Суолтатын буолбакка сирэйинэн тылбаастыы сылдьан биирдэ эмэ сирэйгитинэн сири ньуххайыаххыт буоллаҕа диэн сэрэтэрин аны да умнубаппын. Бу убай тылга, бу улуу тылга чувство языка диэн олус үчүгэй уонна чуолкай өйдөбүл баар. Ити биһиэхэ суох. Арай хоһоон сүрэхтэн хаан хабан эт тардан тахсыахтааҕын бэйэтинэн билбит биир улахан поэппыт Петр Тобуруокап ханнык эрэ ыстатыйатыгар тыл сытын-сымарын, тыл амтанын билиэххэ диэһинэ итиннэ кэм чугас. Уруулуу, атылыы соҕус буолара дуу. Быһата уран чопчу, нуучча тыла уурбут-туппут курдук образтаан дьүһүйэн этиитин сахалыы саҥарарга ардыгар олус быһыта-орута барабыт. Онон сорох тылбааска олус сахсаххай, сааһылааһыннаах салан этии ходуул курдук хойуу буолар. Салаҥ киһиттэн хара тыамаһа эрэ ытаабат, тыл кытта тамныйар, улууканнаах тыл кытта уйадыйар, сүҥкэннээх тыл кытта сыналыйар. Биирдэ эмиэ эдэр коммунист хаһыакка эмиэ редакторга ыҥыртаатылар. Ханнык эрэ тематическай разворотка ол аата хаһыат тэниччи тутуллубут иһинээҕи икки балаатыгар Маяковскай «И жизнь хороша, и жить хорошо» диэн кынаттаах тыллара сахалыы тиирэ тардыллыахтаах эбит. Били Николай Павлович этэригэр дылы сирэйинэн сырыттаха олох да үчүгэй, олоруохха да үчүгэй диэн буоллаҕа дии. Бэрдин бэрт итиннэ итиннигэ да үчүгэй, ол эрээри ханнык эрэ иҥнигэстээххэ дылы. Ити иҥнигэһэ бу түбэлтэҕэ бастаан нууччалыы толкуйун өрө туппуппут быһыытынан бастаан утаа соччо биллибэт. Оттон уот ааныттан уу сахалыы олох да үчүгэй олоруохха да үчүгэй диэһин Маяковскай кынаттаах тылларын санатыахтааҕар олус олурҕа, олуона да курдук эбит. Да, үөһэ да, үчүгэй үөһэ үчүгэй буолан түһэн мээритэ лэбэйэ да бэркэ дылы. Били ханнык эрэ иҥии Иҥнигэспит манна кэлэн илэ бэйэтинэн өрө адаарыйан таҕыста. Ким эрэ олох үчүгэй, олоруохха да олус диэн бэрт дуона да суоҕу уларытан сахалыы саҥардыахтаах кынаттаах тылларбытын кэм сырдата, кэм ыйдаҥарда соҕус быһыытытта. Дьэ сөп буолла быһыылаах Манан да бардын ээ, эҥин дэһиилэр иһиллитэлээн бардылар. Мин испэр хаһаастаах этим. Уруккуттан оскуолаттан ыла уурумньум обуойа. Онтубун бэйи хайыыллар эбит дии санаатым уонна эттим. Дьэ оттон олох уйгу, олоруохха туйгун диэн буоллаҕына, кырдьык даҕаны Редакция биллэн турар эгэлгэ үөрэхтээхтэр үлэлииллэр, туһунан тылбаасчыт эҥин да баар буолар, олортон ордубутум уруккуттан да биллэр суол курдуга, онон доҕотторум эн итини хантан буллуҥ диэн бэркиһээн кэбистилэр. Сиргэ ыһылла сытарын ылбатаҕым дииргэ эрэ тиийдим. Доҕотторум биири билбэт этилэр, миигин бу икки тылынан тэҥҥэ уонна биирдик умсугуппут учууталлар улахан умсулҕаннаахтык үөрэппиттэрин, ити тыллар итии-кутуу имэҥнэрин иэйэн куойан туран иҥэрбиттэрин. Улуу нуучча тылын Ньургун нуучча тылын халлаан курдук үрдүк, байҕал курдук дириҥ дииллэр. Оннук да буоллаҕа, ол гынан баран бу улууканнаах тыл, бу умсулҕаннаах тыл итиэннэ бу дьикти кэрэ тыл обраһын биир эрэ сыччах биир эрэ тылынан дьүһүйэн көр диэтиннэр арай, оччоҕо мин ытыктабыллаах учууталларым икки тылынан иҥэрбит иэйиилэринэн убай-быраат бу икки тылтан таҥан Илиадалаах Одиссеяҕа ийэҕэ тардаммын Байҕалиада диэнтэн атыннык ааттыам суох этэ. И жить хорошо, и жизнь хороша. Олох уйгу, олоруохха туйгун. Еще батык. Саҥа сиргэ. Куочайга сылдьан Араҥастаахха атаарыллар сураҕы истээтин, атахпыт сири билбэт буолуор диэри үөрсүбүппүт субу баарга дылы. Онтубут Ньурба быдан анараа өттүгэр үһү эбээт, өрүс туорааһыннаах эҥин диэн буолар, Араҥастаахтааһын аан маҥнай онон кыайбыта. Аан ийэ дойдуну арҕара айаннааһын тэҥэ сананыынан. Оттон Куочайга тугуй? Сити сытар күөлгэ киирэн оҕуһунан уу баһаҕын, ол турар ойуурга моҕотойдуугун, субу томторго кирпииччэ үктүүгүн, онон бүтэ тураҕын. Араҥастаахха барыыҥ аҥардас айана даҕаны умсулҕаннаах, уратылаах буолуон сөп. Оҥорон көрө Таайа сатааһыммыт уурайан илэ-чахчы аттанар күммүт үүннэ, хайдах эрэ куһаҕан баҕайы, барааччылар да, хаалааччылар да бука бары уку-сакы сылдьаллар. Хара сарсыардаттан ханнык эрэ хара күн үүммүтүгэр дылы, оҕолор айаҕалыы сатаан саҥата-иҥэтэ суох сылдьан бэлэх-туһах бэрсиһэллэр, арагаайкалаах арагаайкатын, курдаах курун Гриша диэн доҕорум кирпииччэҕэ аалан-аалан көмүс курдук килэбэчиппит ньаалбаан сыыстааҕын саҥата суох кудаста, куруук илдьэ сылдьан сиэбин түгэҕиттэн хасыһан таһааран ытыһын тилэҕинэн соторун сууйарын тоҕо эрэ ымсыыра көрөрүм. Мин буоллаҕына утары уунарым диэн тугум даҕаны суох эбит, муҥур уһуга тиийбиччэ туох даҕаны бэйэлээххэ мүлчү ыһык ыһыктыа, туура туттуо суох саамай күндүбүн. Баар эрэ маадабын итиэннэ ис-испиттэн тоҕо эрэ ордук ойуччу тутан таптыы саныырбын төлө тутарга тиийдим. Онон буолуо бука уйадыйан бүтэн харан да ыллым, ыыталаатым, ылылыталаатым. Гриш, били Ньукаан сыһыытын бэтэрээ түнэҕэ оонньуур ыраһайабыт баар дии. Онно мин ытта оонньуур анабыл хатыҥмын аны эн ылаар дуу, кимҥэ да алдьаттарыма. Стройдатан баран «Шагамыш!» диэн эрчимнээх команданы кытта умса хорус гына сыспыппын өйдүүбүн. Атаҕыҥ тумсуттан атыны көрбөккүн, олбуору тахсан эрэбит, уулуссаны туораатыбыт. Эрдиэ кыатана сатыы төбөбүн өндөппүтүм иннибэр иһээччим эмиэ аатыгар эрэ саккынньахтыыр. Кэннибин хайыспытым детдоммут эркинигэр олбуор ойоҕоһугар оҕо бөҕө хам хараҥаланан эпсэри сыстан хаалбыттыы чуоҕуспут. Бэлэһим аһыйан, күөмэйим бүөлэнэн, атах тумсуттан атын эмиэ көрбөт буолан хааллым. Сир тоҕо эрэ ирбинньиктэнэн ыла-ыла мин тилэҕим анныттан антах диэки кэнним диэки сыҕарыҥныы сытара, элэгэлдьийэн иһэргэ дылы. Айаммыт Ньурбаттан ыла кырдьык да уратыланна. Сунтаардаан иһэр пароходка олордон, кыыл хаайбыт биэригэр аҕалан түһэртээтилэр, үөл талаҕынан дьөлүһүөн хаптаҕас угунан кимиччи үтэн турар биэрэккэ бытарыһан таҕыстыбыт. Пароходка олорбут үөрүүттэн саҥа сири сибикилии көрүөх баҕаттан букатын кыыл баран хаалыахпытын илдьэттии кэлбит дьоммут буойуута-хаайыыта эрэ моһойдо быһыылаах. Аатырар араҥастаахпыт мантан ыраах үһү биэс-алта биэрэстэ диэн буолар. Өлгөм оту-маһы өрө үүммүт биэрэкпиттэн биэрэкпитин дабайа дабайам дабайааппытын кытта дьэрэкээн сибэккини илирдэтэ олорор кэрэчээн ырааһыйа аралыс гына түстэ. Балааккалардаах, волейболлуур сиэткэ эмиэ тиирэ тардыллан турар мантыбыт араҥастаах детдомун пионерскай лааҕыра үһү. Биһи тохтуу да суруммакка стройдаабыппыт курдук стройдаан ааһа бара турар дьулҕаныгар түстүбүт. Бу сырыыга баҕас ханнык да уйан, хатан санаата суох биир тэҥник олук үктээн иһэбит. Куру култаҕар сыһыы баһын быһан, ньим курдук түҥ ойуурга киирэн хааллыбыт. Лиҥкинэс тииттэр логлоруттаҕас силистэрэ суолу туора-маары тыылыы тэбэн сыталлар. Оннук силистэр икки өттүлэрэ үгэс курдук киһи уонна сүүһэ атаҕын ааҕа үктүүрүттэн сүллүгэс оһон эрэр үүтүнүү оҥоһон сытар буолаллара. Ону дуулаһан истэххинэ уонна оҥостон туран атыллаатаххына эрэ сатанаҕын, ол да буоллар стройбут ыһыллыбат. Куочайбыт барахсан күөх кырыстаах кырдала күн күөнүн анныгар күндээрэ сытар күөлэ биир кэлим буолан көстөр уҥуоргу тыата хайа уонна мэндээр үрдүк халлаанын ньалака чараас саҕахтара арай ырай сири итинник эткини арай остуоруйа олоҥхо дойдута оннук иним Манна буоллаҕына үөһээ өртүн ньим курдук икки өртүн түҥ ойуур, аллараа өртүн адаар силис. Иҥнэн охтумаары муннубут анныгар букунаһа истэхпитинэ, эмискэ иннибитигэр горн тыаһа тоҕо барда. Пионерскай формалаах кыһыл хаалтыстаах оҕолор килэччи анньан иһэллэр эбит. Ити аата эҕэрдэлээтэхтэрэ буолуо да биһиэхэ горн кэлиэ дуу, пионерскай форма баар буолуо дуу, таах даҕаны бары байыаннай аҥардаахпыт. Быһаас кыайыы параадыгар кэтэн баран уура сыппыт хаакы өҥнөөх көстүүммүтүн чиккэччи анньынан иһэр этибит. Онон биһи даҕаны бэйэ бодобутун биллэриннэхпитинэ манан аҕай дьонтон соччо хаалсыа суохпутун сөп этэ. Ону баара хайа-хайабытын тохтото эҕэрдэлэһиннэрэ хайыы сорумматылар, ол курдук аасыһан хааллыбыт. Анарааҥылар Горннара даҕаны бөтө бэрдэрбит курдук эмиэ эмискэ аахпарда. Били сиспитин дьэ туораан, элгээн курдук сыһыылара уһун синньигэс бааһыналары быһыта охсон, арыы-арыы харыйа ойуурдары тумуталаан, тумнуталаан араҥастаахпытыгар дьэ тиийдибит. Туох ханнык иннинэ кэлбит таҥаспытын туура тутан ыллылар, аҕалбыт дьоммут куочайбытыгар төттөрү илдьэллэр үһү, сууллан-сууллан өҥө талата бүппүт мэктиэтигэр күн уотугар мэнэ сытан күл өҥнөммүккэ дылы таҥаһы көтөхтөрөн кээстилэр. Хайдах эрэ мах бэрдэрэн хааллыбыт. Доҕотторгун көрө-көрө бу кини этэ дуо диэх курдук санаталаан ылаҕын. Түөрэ ол эргэ таҥастыы түүнүгүрэн түүппэҕирэн хаалбыт этилэр. Оҕолоор, Сеня Никифоров саҥата суох бэйэтэ манна биир бэлиэ тылы ыһыгынна. Көстүүммүт сиэбигэр ааппытын суруйан ыыттахпытына, биһигини саныы сылдьыа этилэр. Кырдьык даҕаны, сөп этэ, бэрт буолуо этэ. Ону баара биһиэхэ кумааҕы да, харандаас да суох. Түннүгүнэн көрдөхпүтүнэ, олохтоох оҕолор мааркалыы сылдьаллар. Туттулларыттан, хапталларыттан сылыктаатахха оонньуу оройо саамай үгэнэ быһыылаах дьах хайдах этигиний тахсан кумааҕыта харандааста булан киирии диэн буолла. Доҕотторум туһугар оччоттон билиҥҥэ диэри тугу эрэ тугу эйдиэбиттим баарай улгумнук сөбүлэнним. Били оҕолорго саҥардыы чугаһаан эрдэхпинэ сытыы сирэйдээх харахтаах биир уол утары мултугулдьуйан истэ көрүүтэ-истиитэ дьирики курдук хайаан да бэрт дьээбэ киһи буолла аны хатыйаары хайаарай диэн санаа киирэн кэллэ. Хайыамый дьик-дьах соҕус да буоллар мин даҕаны утары барар киһи буоллум. Киһим сул субу тиийэн кэлэн баран аны биир кэм мичээрдиир, хараҕа кытара кыымнаах, өссө дорооболоһон илиитин утары уунна. Биһи биһиэхэ итинник идэ диэлийэ илигэ. Биирдэ эмэ илии тутуһан дорооболостоҕум диэн тоҕо эрэ өйдөөбөппүн. Бу дьиибэ киһи ити илии тутуспута буолан иһэн умса тардан ылаары диэн сэрэнэ соҕус илиибин биэрэбин, бэрт сымнаҕастык тутан баран өссө биһирэмниир курдук илигирэтэн ылардаах буолла. Колябын Коля Харитонов диэччилэр манна чэһитигирдик эн аатыҥ Кумааҕы харандаас көстүө диэри киһим бэрт элбэҕи кэпсээбитэ сүрдээх кытыгырас уолаттардаах үһүлэр маарка оонньооһуҥҥа сүүрэринэн туттаран туран сыыһа бырахтарарынан ааттыын Эрэһиинэ Уйбаан диэн баар онон эйигин бырахтаҕын На дуо, дьэ сэгэринээр, саҥа билсиилээҕим туумбатын хасыһарын быыһыгар бүөмнээн сүбэлиир: «Айакката эбэтэ, айакката. Дуобакка буоллаҕына Ньукулаайабы эрэ кытары киирсээйэҕин өлүү саахарыҥ, өлүү килиэбиҥ өрүү даҕаны суох буолуо. Кини бэйэтин куруук иэстэн иэскэ сылдьар гынан этинэр Сүүйтэрэр сүүйтэрэн буолбатах саахарга атастаһан, дьаабал минньигэһэ эбэтээ диэн буолар, онон киниэхэ тугун барытын туран биэрэр, сарсыардааҥҥы хааһытын, күнүскү килиэбин куртан кур иэстэнэн истэҕэ ол дии, хата кимнээх-кимнээх эрэ диэн үчүгэй ыаллар бааллар эбит, кинини ол ыаллар суораттара абырыыр үһү Өссө илдьэ сылдьыах эҥин буолуталаата. Коля Харитонов диэн бэртээхэй киһилиин аан бастаан көрсүһүүбүт уонна билсиһиибит итинник этэ. Ити киэһэ ким да тэрийбэтэҕин үрдүнэн илии-атах оонньуута бэйэтэ иилэнэн-саҕаланан истэ. Куруук күлэ сылдьар Егоров Егор уонна күрдьүөтээбит кунан курдук көрө сылдьар Иванов Гаврил диэн уолаттар бааллара. Кыыралдьыйа кылыйдахтара, бууралдьыйа буурдаатахтара бу ырааһын эбитин кинилэргэ ким даҕаны тэҥнэһэ соруммат. Арай араҥастаахтар бэйэлэрин киһилэрэ мотоҕоно курдук биир уол эрэ эриһэр. Бээгэйэ сытыйан кини баҕас төһө ырааҕы түһэр үһү дии саныыгын кинини көрөн туран хап-харанан хаһылыччы төп-төгүрүгүнэн диэличчи көрөөччүнү саха үүн тиэрбэһин курдук харахтаах диэччи буолбаат. Оччолорго тыл дэгэтин билэн амтаһыйан көрө илигим, онон ураты ыраас уонна төп-төгүрүк харахтары бу уоту көрөөҥҥүн, бу бу буолу көрөөтүн, ол-бу үүнү-тэһиини өйдүү да сурумматаҕым, арай тоҕо эрэ төгүрүкчээн алаадьыны саныы биэрбитим. Кошайга күн аайы алаадьы мотуйарбыт. Манна били Коля этэринэн хаппыт килиэбин да кэмчи Күнүс даҕаны киэһэ аһылыкка даҕаны тиксибит ытыс аҥаардыыта килиэппититтэн аҕыйахта куучугуратан кэбистибит. Билигин куочайга киэһээҥҥи аһылыкка арыылаах алаадьыны анньа олордохторо буоллун буолуо. Кылыйаары оҥосто турар уол үөн тиэрбэһин үчүгэйдик Үүн тиэрбэһин үчүгэйкээн харахтара миэхэ арыылаах алаадьы ахтыыта буолан дьэ ити курдук эргийэн таҕыстылар. Кини кылыйары ол оҥостуута даҕаны биһиэхэ улахан муокастыҥы соҕус көстүү буолла. Накыс гына-гына сүһүөҕүн үрдүгэр дойуталаан ылар. Эмиэ да киэр бара тардыҥ диэн диирин садьыаланар диир диирдии садьыаланар. Ити быыһыгар омурда күлтэйэн тахсыар диэри салгыны омуннаахтык эҕирийэн ылан кыыһырбыт оҕус муннун тыаһыныы пуус гына үрэн таһаарар, хайаан да муока сиэ буолла бу кини. Бээгэй. Бэйэтэ сиртэн тирэннэҕин аайы эбии тэптэ тэбиэһирэн эмиэ адьас атын киһи буола түстэ. Анараа уолаттар арыый ааһа түһэн көпсөркөй буору бурҕас гыннараатын омунугар кулахачыйан ылла. Хайа бу туох хааҕат тамнааттанар хайаларын эрэ ити эппититтэн оҕолор күө-дьаа буола түстүлэр. Ганя Иванов дьэ оччотугар диэтин ытыһын илиитинэн ытыһын илиитинэн баран өттүгэр суураалаамахтаата уонна туох баарынан сүүрэн кэлэн дьэ түспэт доо бэйэтин урукку туоһун быдан анараа өттүгэр чөм гына түстэ. Онно ким да тиийбэтэ. Аны куобахтааһын буолла. Онуоха бэрбээкэйигэр дуу, такымыгар дуу туох эрэ эбиилик күүстээххэ дылы били уол туостан туоһу куоһары дэбир лэбиргэтэн кими да тулуппата, бэл диэтэр били аатырар Ивановтара, Егоровтара утаалаһа сурумматылар. Хата биһигиттэн саамай кырабыт Сеня Никифоров балай эмэ барсыһа сатаата. Дьэ, ити кылыыһытын куобахчытын Сеня Николаев диэн буолар. Коля Харитонов ээр-сэмээр кэпсиир. Үчүгэй уол, арай саҥата суоҕа бэрт. Этиһэр-охсуһар диэни билбэт. Быһата бэрт киһи бэккэлээтэҕинэ бобута тутуһар идэлээх онтуката кинини помуойум буолар. Онон булсуспат ордук. Биирдэ Семен туохтаабыт суох кини туохтаабатах даҕаны хата кинини бэйэтин хаайаабыттар. Онтон содуом турбут Семен били дьиэбилээбит уолаттар бобута тутаталаан биэрбит. Дьүүл буолбут онуоха иитээччи бу мас көнө сытар ынаҕы туруорбат уолу тоҕо хаадьылаан тахсаҕыт диэн уолаттары бэйэлэрин кыайбыт. Онтон ыла оҕолор Сеня Николаевтарын ынах сиэнэ диэн сүрэхтээбиттэр. Кылыйарыгар иһиллигэтэлээбит били эҕэлээх тыллар дьонун бүтүн ынаҕы сэтиилэнэн тахсыталаабыт эбиттэр. Маҥнай кэлиэхтэн син балай эмэ күн-дьыл ааста. Бу дойдубутугар тэһийэр санаа биһиэхэ тоҕо эрэ кэлэн быстыбата. Быыс-арыт булларбыт эрэ Куочай оҕолоро бары бииргэ түмсэн сыһыыга-хонуга баран оннооҕу оҕолорбут, бэйэбит иитээччилэрбит туһунан кэпсэтиһэн тахсабыт. Санаан ахтан көрдөххө, ол үчүгэйиин, мөҕүллэ, сэмэлэнэ да турбутун кытары минньигэс, сүрэххэ ураты уйан нүөлүйүүлээх буолар эбит. Урут ону ким үөҕэн үөтэн көрбүтэ баарай, онтон атын онтон атын наар үтүөнү үчүгэйи эрэ оҥоро сылдьыах хаалбыт хаалбыт эбит. Биир итинник түмсүүгэ Сеня Никифоров күрүөххэ диэн турда. Күрүөххэ? Һэ? Хайдах? Ханна? Тыанан, суолунан кэлбиппит буоллар муҥар ини. Олохтоох оҕолортон ким хайа иннинэ биһигини үгүспүтүн кытта бодоруһа охсубут Коля Харитонов ити күрээһиҥҥэ күүс-көмө буола түстэ. Бу Араҥастаахтан инньэ Ньурбаҕа тиийэ телеграф остуолбата дыыгыныы турар, суол кинини кыйа барар диэн буолла. Онон суола туох да мунааҕа суох, онтон өрүскэ перевоз баар, ол оҕонньор детдом оҕолорун ыы-бу барахсаттарбын диэтин өссө буор босхо туораталыыр үһү. Коля ити кэмэ суох өҥөтүн таһынан кэтэ сылдьар пионерскай форматын уста биэрэн Сеняҕа кудаста. Кэм сэнэх сэргэх таҥастаах ыытаары гыннаҕа буолуо. Биһиги Моисейбит ити күн муҥар куукунаҕа дьуһуурунай этэ, онон уолбутугар бэйэбит өлүү килиэппит таһынан өссө эбии сэмсэлээх буоллубут. Кэпсэтиһии быһыытынан Сеняны сүтүктээбэтэллэр эрэ киэһэлик күрүөхтээхпит. Ону баара сүтүктээбэттэрэ диэн кэлиэ дуо, киэһэ аһылыкка стройдааһын кэнниттэн эккирэтиннэрэ аттаах киһини ыыттылар. Сеня туһугар ыалдьан ол түүн утуйбатыбыт даҕаны, суолу маныыбыт, уолбут да суох, аттаах киһилэрэ даҕаны мэлигир. Биһигини да киһибит бэйи син кыанар уол этэ. Биһиги да киһибит, син бэйи син кыанар уол этэ. Өрүскэ эрэ тиийдэҕэ, мантан ырааҕа кыайыы турдаҕа. Бөрүбүөс эрэ туораттар, ситтэрэн бэрт ээ, сытан эрэн уолбутун оҥорон көрөн хайгыыбыт, маннааҕылары бүтэйдии сэтэлиибит. Киһибитин ити иккис күнүгэр эрэ аҕаллылар. Дьэ уонна куочайдары куруук кэтэбил үрдүгэр илдьэ сырыттылар. Ол икки ардыгар оҕону кытта бодоруһан бэйэбит да билбэппитинэн букатын биир буолан хаалаахтаатыбыт. Моисей Константинов биһикки Коля Харитоновка умньана сылдьан уу баһан биэрэр уонна ол манньатыгар суорат сир ыалланныбыт, быһата испитин син булунабыт. Күһүөрү аны отон, моонньоҕон үөрүйдэ ким төһө элбэҕи ылгыыра, төһөнү-хаччыны сиирэ эмиэ күөн көрсүү, холоһон көрүү дьүккүөрүгэр биллитэлээн барда. Сэттиэ бүтэрбит Сеня Николаев Ньурба интернатыгар үөрэнэ киирээри сылдьар, онно аҕыйах аҕай да харчы син биир хаалыа суоҕа диэн биир бигэ. Санаалаах, онон биирдэ моонньоҕонноон баран Ушканов оҕонньордооххо атыылыырга сорунна. Оччолорго детдом оҕолорун хаатыҥканы улларарга, тапчааны, олоппоһу эҥин өрөмүөннүүргэ үөрэтэллэрэ. Аныгылыынан диэн эттэххэ, үлэҕэ итинник үөрэтэн үөрэтии өртөттүү эрэтэ хантан эрэ кэлбит биир нуучча оҕонньоругар моой анньыллар быһыылааҕа. Онтубут биһиэнэ бэйэтин курдук кырдьаҕыыс баҕайы эмээхсиннээҕэ уонна тугу туга даҕаны суоҕа. Хара халтарыйыар диэри харааччы буспут хайа барыах хайалаах бөскөрүспүт биир солуур моонньоҕону икки өттүттэн тутан дьоммутугар тиийдибит. Биһиги моонньоҕоммутун атыылаһыахтаар хата бэйэлэрэ моонньоҕон барыанньата бөҕөнү сиэтэн ыыттылар. Онно эбии тахсан истэхпитинэ оҕонньор мин киһибэр бүк тутуллубут кумааҕы харчыны туттаран кэбистэ, биһиги бөтөстөр баһыыбатын майыыра суох таһырдьа мөкүнүс гынан биэрдибит. Билигин мин биири эрэ этэрим хаалла. Манна ахтыллар дьоннор кэлин ким туох буолбуттарын биитэр ханна баалларын. Семен Никифоров соҕуруу хайа эрэ куоракка ФЗО-ну бүтэриэҕиттэн Чурапчыга сопхуоска үлэлиир, элбэх оҕолоох, дьоллоох ыал дьоһун аҕата. Моисей Константинов кинофикация институтун бүтэриэҕиттэн Дьокуускай киһитэ. Билигин республикатааҕы кинопрокат хонтуоратыгар солбуйааччы директор. Коля Харитонов эдэр саас күүркэйиитин сөҕүрэтэн көрө илик дьоллоох, кини мэлдьи итиннигин сорохтор бу хаһан дьоһуннанаҕын, боччумураҕын диэн боруоктаһыах курдук ыаһайалаан турааччылар. Гавриил Иванов хайа инженерэ, үөрэҕин бүтэриэҕиттэн күннээх Украина аатырар Донбаһыгар үлэлиир, Егор Егоров эмиэ ол эргин баар үчүгэйдик олорор, алгыс курдук үлэлиир сураҕырар. Оттон били бэрт дьикти муокастардаах Сеня уолу билигин биһиги республикабыт дуобат чулуу мастера маастара Семен Николаев быһыытынан эрэ билэр. Дуобат туһугар дьэ кырдьык дууһатын уурбут олоҕун анаабыт киһи үлэтэ онон эрэ уолдьаһар диэх эмиэ кэрэгэй курдук. Оройуонун хаһыатыгар биир кырдьаҕас уонна лоп-бааччы үлэһит. Билигин биһиги дуобатчыттарбыт Союзка тиийэ киирсэллэр. Итиниэхэ билээччилэр этэллэринэн бу кырдьаҕастарын уратылаах суола-ииһэ ырылыччы көстө сытар үһү. Дьэ көр итинник, эҥин дьикти айылгылаах араас дьону кытта арааҥҥа диэри араа-бараа барсан испиппиттэн, сорохтон кытта көннөрү аалсыһа түһэн ааспыппыттан мин билигин даҕаны астына саныыбын. Олох дьоло-соро. Саастарын туолбут оҕолору интернакка таһаартыыр буоллулар, онтубут детдомтан аҕыйах хаамыылаах сир. Урут тахсыбыттар биһигини кытта тэҥҥэ кэриэтэ сылдьаллар, киирэн асаһаллар, ону боһойсо да сатаабаттар. Интернат аһылыга бадаҕа соччото суох үһү. Ол да буоллар детдомтан тахсарга үөрэ дуу, хомойо дуу санаабыппын бүгүҥҥэ диэри тоҕо эрэ өйдөөбөппүн. Доҕотторбутун кытта син биир тэҥҥэ сылдьыахпыт, бииргэ үөрэниэхпит диэн таайан, детдомтан итинник күн кыһалҕата суох таҕыстахпыт буолуо. Ханнык да хараастыыта уонна туох даҕаны мунчаарыта суох биир дьиэттэн атын дьиэҕэ көһүү ситинник эрэ өйдөннө. Араҥастаах детдомуттан Араҥастаах интернатыгар тахсыыбыт. Оттон Куочайтан Араҥастаахха айаннаан кэлии диэн дьиэтийиэххэ диэри аймана санаан хайдах курдук этэй? Интернакка тахсыбыт өссө көҥүл тыыныы курдук көссүтэлээн ылаттыыр. Киэһэ аайы кэккэлэһэ турар кулуупка киирэҕин, онно холкуостаах оҕонньоттор мунньустан уруккуну-хойуккуну оҥостон олорон ыаһахтаһаллар. Ол биһиэхэ дьиҥнээх номох тэҥэ. Номох тэҥэ Куонаан бандьыыт айаҕаланан-айаҕаланан баран Кыһыл Ньурбаны кыайбатаҕа. Олус сөҕө-махтайа саныырын кыһыллар кэлэн өрүс уҥуортан пушканан ытыалаан ньиллиргэппиттэрин. Көр-күлүү Хаадьы диэн эмиэ баар. Маннаҕа биир киһилэрэ сэрииттэн кэлэн иһэн аара ыалга сылдьан чэйдээбит, оччотооҕу ыал муҥнаах дойдубут оҕото этэҥҥэ эргиллэн иһэр диэн үөрэ санаахтаан суораттаах лэппиэскэ ууран биэрбиттэр. Киһилэрэ онуоха эппит лэппиэскэ ызынай сох, суорат кушай сох. Оҕонньордоох эмээхсин сэрии сэрдээн эрэ көрсөн кэбиһээхтииллэр. Ол киһилэрэ бэйэтэ билэ билэ билэнэринэн улаханнык сайдыбыт уонна үүммүт үһү. Онто бэргээн буолуо аны тахсаары туран ыйыппыт: «Араҥастаах отсюда оскуолка килэмиэтирэ?» Дьоно тугу да өйдөөмүнэ ыаһыйалаһа сатаабыттар эрээри туһа син биир тахсыбатах, инньэ гынан араҥ мастаах ол суута оскуолка уонна килээ Миитэрэй диэн туох да ситимэ суох тыллар дьапталҕаларын эрэ илдьэ хаалбыттар. Кинилэр кэлин даҕаны ити тылларын араастаан өрө-таҥнары дьаарыстаан көрбүттэр, туолкалааҕы тугу даҕаны тобулан таһаарбатахтарынан арай аас төбөлөрүн тарбанар аакка түспүттэр. Араҥастаахтар ол киһилэрэ бэртээхэй үҥкүү тылын этээччилэрэ эҥин этэ. Ол урукку олус олуона майгытын күлүү-элэк гынан сорун сордуур быһыылаахтара. Киһилэрэ кэккэлэһэн олорор оҕонньотторун килээриччи көрүтэлээн эрэ кэбиһээхтиирэ. Улахан дьон көр-күлүү курдук ол күө-дьаа кэпсэтиилэрин муннукка кирийэн ылан истии биһиэхэ биир бүөрэмдьи түгэммит. Хайа уонна киинэбит сыттаҕа дии. Онтубут бэйэтэ даҕаны биһиги араҥастаахпытыгар саҥа үөдүйэн турар. Оттон билигин буоллаҕына Алексеев Акыым диэн холкуостаах оҕонньор уола механик үөрэҕин бүтэрэн кэлбит. Онон олохтоохтор киинэни ынахтарын, аттарын кэриэтэ бэйэбит киинэ диэнтэн атыннык санаабаттар. Баһылай бэйэтэ даҕаны аҥардас Акыым эрэ киэнэ буолуо дуо, барыбыт оҕото буоллаҕа диэх курдук былдьаһыктаах киэн туттууну даҕаны мэлдьи кэриэтэ истэҕин. Хаарыаны кини буолбут киһи даа диэххэ айылаах. Ынах сылгы кутуругуттан атыны билбэтэх урукку көнө судургу холкуостаах барахсан саҥа саргы санааламмыт, саҥа саҕахтары анаарбыт ити кэрэ кэмигэр киминэн барытынан киэн туттара, ону санаатахха, аны санаатахха олус да үчүгэй эбит. Биир бэлиэ күн араҥастаахпытыгар аны электровод дьэргэс гына түстэ. Урут наар Наҥнай уола диэнтэн атыннык ааттаабат киһилэрэ Дьокуускай куоракка киирэн аналлаах үөрэҕи бүтэрэн Ильич лаампаларын түҥ ойуур ортотугар биирдэ күндээрдэн кээстэ. Ити иккис дуу, үһүс дуу күнүгэр кулуупка лекция буоларын туһунан биллэрии ыйанна биһиги ол аата туох буоларын учууталтан Коолоһор дьон буолан биэрдибит. Киэһэ кулукка дьон бөҕө лыык курдук симистэ. Биир киһи туран эттэ: «Билигин электричество уотуттан сэрэхтээх буолуу туһунан лекция буолуоҕа. Ону бука бары болҕойон истиҥ. Тыл барар убаастабыллаах электрик итиэннэ механик Ньукулай Бөтүрүөбүскэ». Онуоха били киһилэр дьоролдьуйан тахсан холкуос председателэ киэһэни быһа араатардыыр туумбатын үрдүгэр быардыы түһэн баран олус уһуннук элбии-элбэҕи кэпсээтэ. Онтон өйдөөбүтүм, иҥэриммитим диэн биир кини Дьокуускайга үөрэнэ сырыттаҕына электроуот ити сыыйыы проводтара сиргэ кэлэн түспүттэр онуоха ааһан иһэр биир аттаах киһи тааҕы-таах өлөн хаалбыт онон дьэ сэрэниҥ сэрбэниҥ диэх курдук интернат улахан уолаттарыгар таһыттан киирэн сылдьыы табаарыстаһыы да дэлэй үксүлэрэ син эмиэ кинилэр курдук холкуостаах уолаттар Биһиги курдукта курдук түҥ хаах буолуохтара дуо, бу билбиттэрэ-көрбүттэрэ эчи элбэҕи наараттан ымсыыра эрэ саныыгын. Кэпсээннэрэ даҕаны дьиктилээх уратылаах. Айаҕын аттаппытынан аллайан олорон истээччи да аҕыйаҕа суох. Кинилэр кэпсээннэрэ оччо кэрэхсэбиллээх. Холобура, учууталбыт Мария Семеновна да туһунан буоллун. Эһиги кинини көннөрү учуутал, көннөрү Мария Семеновна курдук күдээринэ көрүмэҥ диэн саҕаланар сэрэтиилээх сэһэн. Оҕонньоттор этэллэринэн сахаҕа аҕыйах итинник дьахтар баар буолуон сөп үһү. Быһата алдьархайдаах тулуурдаах уонна улахан буулаҕа даҕаны дьулуурдаах киһи диэн дьэ кини буолар. Оттон эмээхситтэр оҕонньотторун ол дойҕоҕор олох киириммит киириммэттэр эбит. Хомус от курдук намыын майгылаах, халаан курдук киэҥ көҕүстээх, сир ийэ бэйэтин курдук биир киппэ санаалаах саха дьахтара барыта кини курдук буолуон сөп эбит. Дьэ тугуй? Сэрии саҕаланыыта кэргэнин фроҥҥа атаарбыт, онто өстөөҕү Советскай Ийэ сириттэн үүрсэн баран, аны киэҥ Европаны тилийэ көтөн, тилэх үктэһэн Берлиҥҥэ тиийэн сэриилэспит, бэрт элбэх орденнаах офицер эбитэ үһү. Кыайыы кэнниттэн ханнык эрэ билиэннэй дуу, туох үөдэн дуу кинини атаҕастаан үөхсүбүт, онуоха биһиги киһибит тулуйбатах хас эмэ сылы хаанын тоҕо сэриилэһэн баран, аны үөҕүллүө үһү дуо ол, онон үчүгэй аҕайдык тутан түһэн биэрбит. Кыайыы кэнниттэн советскай офицерга сөбө суохтук быһыыланыы иһин кини дойдутугар кэлэрин оннугар ол дойдуга салгыы хаалларыллыбыт. Оттон Мария Семеновна кыайыы өрөгөйдөөх күнүн төһө өр күүппүтэ буолуой, киһитэ тыыннаах ордор эрэ суох эрэ, дьэ бу эрэйин көр. Дьылҕа хаан олох оҥоһуута дуу киһиэхэ тугунан туолуйан тахсарын биһиги тугун ыйдаҥардыахпыт баарай, арай сүрэхпит баҕатын биири этэбит эрэтэбит. Дьиҥэр кинини субу араҥастааҕар самолетунан аҕалан түһэриэххэ баара. Биһиги Мария Семеновна ботаникаҕа үөрэтэрин эрэ билэрбит. Арай, арыт күн арааһа өрөбүлгэ эҥин булубука атынан от тиэйэн баран онтуор умса түһэн сытан муоһа муоһалыы иһэрин муодарҕыы саныырбыт баара. Дьэ, ногойдоор, ити учууталгыт тылын истибэккэ, уруогун үөрэппэккэ буолан көрөөрүҥ эрэ. Биир кэпсээн тиһэх тыла итинник кытаанахтамахтаах, аны атын кэпсээн. Интернаппыт остуораһа толуу кыыс дьахтар Зоя, барыбытыгар сайаҕас, барыбытыгар эйэҕэс, ол гынан баран куруук туох эрэ санаалаах дьэккэ курус сылдьар. Зоя учуутал кэргэннээҕэ үһү, Ньурба оскуолатын бүтэрэн баран биир доҕорунаан манна учууталлыы тахсыбыт. Бу дьон иккиэн ырыа-хоһоон суруйар ыаһахтаахтар эбит. Ол сылдьан кини бу дойдуттан эмискэ баран хаалбыттар. Зоя барахсан ол иһин санньы курус сылдьаахтык тугу да истибэ истибэтэрбин диэбиттии былаатын куруук тууна баанар, тугу да көрбөтөрбүн диэбиттии куруук умса тутта сылдьар. Олоххо араас баар буоларын биһиги онно даҕаны удумаҕалыыр этибит уонна онон дьоҥҥо махталбыт, дьоҥҥо тапталбыт уота улам күөдьүйэн, кыынньа оргуйан испитэ быһыылааҕа. Онон детдомтан интернакка тахсан баран. Кыралаан да буоллар онно-манна син умньанар курдукпут, оннооҕор биирдэ охсуһуу буолбуттаах. Ол маннык. Араҥастаах, Сунтаардаах Ньурба быыһа. Ньурба араҥастааҕынан бүтэр, мантан Сунтаар буоллаҕына дьиктилээх сир туустаах, хаһан да бараммат туустаах. Туохха барытыгар тумаланар, тугу барытын тупсарар ол тууһу Сунтаар Кэмпэндээйитигэр Кэмпэндээйититтэн оргутан дуу, оруоһалаан дуу ыларга холкуос аайыттан дьон бөҕө хотоҕостуу субуллар, бары тоҕо эрэ араҥастаахха аараан ала-чуо манна эрэ хонон өрөөн ааһаллар. Биир оннук түгэҥҥэ кулууп таһыгар хас да эдэр киһи охсуһуута буолла. Тоҕотун туох билиэй, детдом интернат оҕолорун умуодарҕаан бөҕө. Ити тоҕо охсуһаллар? Туохтан? диэн ыйытыылар биһиги эт мэйиибитигэр тоһоҕо буолан сааллан, көннөрү көнө сүрэхпитигэр күөгү курдук хатанан, кэнэнниги санаабытыгар дьаакыр тэҥэ ыйанан хаалбыттара. Аны санаатахха ити охсуһуу арааһа көннөрү көлдьүргээһин эбитэ буолуо. Кыһыны быһа хотоҥҥо хааллан турбут үөр сүөһү сааскы күөҕү көрөөтүн, күрдьүөттэһэ оонньуурун кэриэтэ. Сэрии кэннинээҕи ити кыыбаҕа адьына дьолго оннук айылаах уһуу тэнийэ сурумматаҕа ким барыта самаан сайын саамал кымыһын испиттии санаата көнөн, көхсө кэҥээн барыыта диэн быһыыта ити дьиктилээх кэм этэ. Аптаах күүс Биир күн уруок кэнниттэн дьиэбитигэр айаннаан истибит, кулууба ааһан иһэн көрбүппүт сабараанньаҕа сэнэх таҥастаах эдэр киһи олорунан кэбиспит, иннигэр чымыдааннаах, итиччэ мааны эрээри ол мааныта диэн учууталбыт Николай Павлович курдук хоҥор өҥнөөх көстүүмү богдоччу сүгэн олорор этэ, эмиэ тоҕо да сабараанньаҕа дуурдаммыт бэйэтэй диэн сиилээн аастыбыт. Итиннэ эбии эрэһиинэ Уйбааммыт эттэ: «Ээ, эмиэ туох киһитэ кэлэн хара хаалыыта буолан хааллаҕай Тустубут киһи, көстүүмҥүн буорга таах булкуйтарыах тойооскугун ээ быһыыта, адьас даҕаны аҕыйах саҥалаах Иван Буяков биирдэ биэһи ылбытынан өттүө соҕус туттан иһэн тыл ыһыгыннаҕа үһү. Куруук күрдьүөтээбит курдук бу киһибит туохтан эмэ бэрт кыраттан даҕаны санаата көнньүөр даҕаны икки уоһа ыпсыбат бэйэлээх. Ол иһин дэлэ ыттайа испэтэҕэ, кинини оонньуура даҕаны оҕустанааччы. Бу икки Уйбаан биһиги аймах букатын бас-көс дьоммут, майгыларынан, быһыыларынан-таһааларынан даҕаны соруйан утары-таары айыллыбыт курдуктар. Иван Иванович төһө кыалларынан хайа сатанарынан ууннары тардыллыбыт курдук уһун синньигэс, оттон биирэ кутуу симии киһи ыллыры-лыкыгыр бэйэлээх. Уһун Уйбаан сүүрэн атахтаахха ситтэрбэт, тустан таба туттарбат. Эрэһиинэтин аанньа эрэһиинэ арыт уһулута тардыллыбыттыы чиркэҥниир, ол быыһыгар хаһан наада буоллаҕына кимнээҕэ кыра куйа курдук буолан ылардаах мааркаҕа эрэһиинэ мээчиктии тэйиэккэлээн тыл тамаҕар эрэ баар, таба туттарбат буолан хаалар. Дьэ ол муҥа. Оттон бу Яков быһа көөһөҥнөөн, уҥа-хаҥас аадаҥнаан оннооҕор хас хардыытын ааҕа суоттуу сылдьарга дылы. Эриһиинэ Уйбаан оҕоттон оҕоҕо сымала курдук аалсан тахсар, биирэ оҕону эрэ тумнар туһугар сынньарга дылы сылдьарга дылы. Ол иһин оҕолор кинини күнү быһа хаадьылаан, быһа чалааран тахсаллар. Кинилэр ол көрдөрүн, көрүдьүөстэрин бу Уйбааннары киниэхэ туох да кытыыта суоҕун курдук күнү быһа көннөрү кэтээн эрэ көрөрүм кэрэйбэт. Бэккэлээтэҕинэ халыҥ уостара сэгэйэн бөдөҥ тиистэрэ ардьайан, киэҥ харахтара ордук күлтэйэн көстөр. Ити кини бүтэйдии үөрбүтүн биитэр манньыйа быһыытыйбытын дьүһүнэ. Кининниги көнөтүгэр эбии өссө ис киирбэҕи ноокко таһытар, кыанардыын-кыамматтыын, кыыстыын-уоллуун бука бары Уйбаан барахсаны муҥнаан тахсаллар. Киһилэр бастаан өс хоту итэҕэйэр, барытын ыраас муустуу ылынар, кэлин дьиибэлииллэрин билэн сонньуйар курдук туттар уонна сапсыйан кэбиһэр. Уонна кыҥначчы соҕус туттан антах диэки дьаа диэн биэрэр, күүһүнэн баабый, ол үрдүнэн кими эмэ охсубута сыспыта диэн биллибэт, төһө да сордуу сатаабыттарын иһин кыыра кыйахана да сылдьыбат. Онон даҕаны оҕо барыта Иван Буяковтан арахсыбат. Оттон эмиэ да дьэллэм, эмиэ да эйэҕэс эрэһиинэ Уйбааны тоҕо эрэ тумна хаампыккын билимнэ да хаалаҕын. Охсо-тэбэ охсубатаҕын иһин хайаан да туох эмэ дьээбэни-хоомун оҥорбут эрэ баар буолар. Дьэ итикки Уйбааммыт кулууп сабараанньатыгар кэлэн тобообут бу билбэт киһи киһилэриттэн сылтаан хайда биир тылланан хааллылар барыта мэлискэх. Ити киэһэ били киһибит интернаппытыгар киирэн кэллэ уонна туох да буолбатаҕын курдук эттэ: «Николай Романович диэммин, эһиэхэ баспытааталынан ананным». Уруок үөрэтэн эҥин баран киэһээҥҥи аһылыгы күүтэн сытар дьүһүммүт этэ, бары оронтон субуйун сулбуйан турталаатыбыт, арай эриһини уйбааммыт эрэ тыылыы тэбэн сытта. Сахатытан тойон хаан киһи томтойо туолан сытта диэҕи хайа хатыҥыра, хачаайыта эриллэ хаппыта эйигин ханна бараахтыай? Ол эрээри өһөстүк дьөрбөлөнө көрбүтэ, дьээн да буол диирдии тутта сытара айа кылыытын курдук тыҥааһынын үөскэттэ. Анараа киһи бастаан күүтэр курдук көрөн турбахтаата, онтон эттэ: «Эн олох турумаары сытаҕын дуо?» «Дьэ, сытаары сытабын быһыылаах, ону хайыыгын?» «Хайыамый, сытан көр, хаһан хоҥнуоххар туруоххар диэри. Оттон биһиги оҕолоор, аһыы тахсыаҕын» киһибит аан диэки барда. Остолобуойга киирэн үгэс курдук миискэ тута тута хааһыга уочараттааһын буолла, киһибит эмиэ миискэ ылан биһиги ортобутугар турунан кэбистэ. Кыргыттар Николай Романович асаһар буоллаххына инники барыы диэбиттэрин буолуммата. Утаа буолаат Уйбааммыт собус-соруйан олох уҥуоҕа-арҕаһа суох курдук тутта сатаан унньу-ханньу устан эрэрдии киирэн кэллэ. Николай Романович онуоха эттэ: «Эҕэрдэ буоллун эйиэхэ. Тоҕо? Биһи киһибит соһуйбуча, соһуйбучча ыйааһыннары көрөн ылла. Турбутун туһугар. Сытыам этэ да, ас барахсан миэхэ өһө суох. Эн аска өһө суоҕун олус үчүгэй, ас эйигин кытта иллээҕэ эмиэ бэрт. Ол эрэн, үгэн үгүс, эҕэҥ элбэх буоллаҕына эгэ эрэ бэрт, эрийсэрбит, эллэһэрбит буолуо. Мин да ону соччо сирбэппин, бэҕэһээҥҥи диэри бу манна кэлиэхпэр диэри эмиэ интернатчик этим. Эн угаата урдустарга утарытынан сылдьарбын ордорооччубун. Ити киэһэ дьоммут аны туран тустан көрдүлэр. Биһиги киһибит таба туттарыы баара дуо, сыыһа-халты харбатаһарытта. Анараа киһи ыраахтан сылдьан атахха сыыһа тэбэн, кэннинэн буола түспүтүн Уйбаан синньигэс билииттэн кууһан ылла, хайдах эрэ ыгыста ыйылла быһыытыйан эрдэх Итинэ төттөрүтүн Уйбааммыт баара киһитин төбөтүн үрдүгэр бу адаарыйан эрэр этэ. Бэрдин бэрт тура түстэ. Дьэ кэбис диэн Уйбаан төбөтүн быһа илгиһиннэ. Мин да ыксаан сырыттым, анараа киһи уолун утары тапчааҥҥа эйэ дэмнээхтик олорунан кэбистэ. Дьэ итинник биир күһүҥҥү бэлиэ күҥҥэ биһиги Николай Романович диэн иитил лээччинэлэнэн хааллыбыт, тэҥҥэ ааспытынан өссө тустан көрбүтүнэн өссө өҥө туттар дьон буолан биэрдибит. Киһибит быһаас Ньурба орто оскуолатын бүтэрбит, институкка экзамен туттарсан бэйэтин этэринэн нуучча тылыгар иҥнигэстэнэн хаалбыт, дьэ бэйэкэй аныгыс сырыыга диэн санааны санаалаах. Биһиги иттэхпитинэ нууччалаатаҕа ол ырааһын, ылбаҕайын ыллаан сыыйара даҕаны эчик кэрэкэтин. Дьэ уонна хайдах онно оччо айылаах иҥнигэстэнэр бэйэтэй. Николай Романович киэһэ аайы биһигиттэн арахпат, ырыата-тойуга хайа уонна уруһуйдьутун да оккото. Биирдэ бэл диэтэр ырыанньыгын аҕалан көрдөттөөтө, кырылатан түһэн буочара да үчүгэй эбээт. Онно эбии ойуутун арааһа, кэмэ суох кэрэ иэйии диэн биһиэхэ аан маҥнай ити кини кининэн Николай Романович ураты намылхай ырыатынан уонна эмиэ кини ойуутунан-бичигинэн уйа туттан барбыта. Улам-улам сыстыһан букатын бэйэ киһитэ буолан хаалла, Уйбааннар иккиэн даҕаны ураты убаастыыр киһилэрэ диэн дьэ ити кини. Дьэ оҕолоор наай-наай диэн кинини эрэ түһэн биэримиэххэ, этэр этиилэрин сүбэтэ диэн үксүгэр итинник буолан тахсар. Туох эмэ буруйу оҥор биитэр үөрэххэ мөлтөөн биэр, ол аата туох ханнык иннинэ Николай Романовиһыҥ сэмэлэниэ баар. Маҥнайгы охсуу киниэхэ ананар, маҥнайгы долгун киниэхэ саба куланар. Онон эйиэхэ баһаатаҕа эрэ тиийэн кэлэр. Онон эмиэ да иитээччиҥ, эмиэ да доҕоруҥ туһугар эн бэйэ бодоҕун өрүү өрө тардына сылдьыахтааххын. Атас туһугар атах тостор. Детдом интернат оҕото буоллаҕына доҕорун туһугар тугун да кэрэйбэт биир дьиктилээх. Доҕордуу диэн баар буоллаҕына, кини төһө чиҥин киппэтин туох ханнык иннинэ детдом интернат оҕолорун хардарыта сыһыаннарыттан көрүөххэ сөп. Сэттискэ үөрэнэр Костя Егоров бүтэһик чиэппэргэ атаҕынан олох сыыллан хаалла. Икки атаҕа сүүлэ иһэн күнү быһа сытар мээрик. Оскуолатыгар барыахтааҕар остолобуойугар да кыайан тахсыбат. Аһылыгын бииргэ олорор оҕолоро таһаллар, таһырдьа өйөөн, убаан эрэ таһаараллар. Балыыһаҕа киллэрбэттэр, аны манна өлөн хаалан иэдээн буолуо. Үлэһиттэр итинник кэпсэтиилэрэ биһиги кулгаахпыт далыгар кытары тиийэн кэлэр. Онон төһө да чэмэл күннээҕин, Чэбдик салгыннаан иһин чугас-чугас саас кэлэн турар. Арыт арахит ыарыы, арыт сыыҥка буолбут дииллэр буолбутун. Ити сылдьан сэттис кылааска хантан эрэ бэрт дьикти сонуну истэн кэллилэр. Бу ыарыыга саамай бастыҥ эмп диэн харыйа мутукчатын уута баарын, дабархайын ыраастыыгын уонна оргутан баран иһиҥ төһө ыларынан иһэҕин. Араҥастаахпытыгар харыйа баҕас баар аҕай, дэриэбинэ кэтэх өттө түөрэтэ ньирээйи харыйа ойуур, илин өттө арыы харыйа ойуур, уһук өттө тумул харыйа ойуур, быһата ханна хайыста харыйа хараҥа күөх ойууру лөглөйөр. Кылааһын оҕолоро биир күн харыйа лабаата бөҕөнү үллэччи сүгэн киирдилэр. Хас биирдии киистэни дабархайыттан кичэйэн ыраастаан хааһы буһар олгуйугар оргуттулар, аны саахардаан баран таһырдьа таһааран сойуттулар. Ол үчүгэйин эриэхсит. Билиҥҥинэн өҥөрүк куйааска куорат быылыгар куоппаһыгар куулаттара сылдьан сөрүүн лимонады ыйырбахтааһын даҕаны ити уратылаах утахха утаалаһара буолуо дии санаабаппын. Оннук үчүгэйэ. Ол утаҕынан сиэтиллэн уонна күн уотун суоһунан угуттанан сааскы экзаменнар бу тиийэн кэллилэр, өлүө диэбит киһилэрэ оронтон ороҥҥо өйөнөн дьиэ иһигэр син сылдьар буолан хаалла, сирэйэ-хараҕа да сытыырхайда. Ону кытта сэргэ күн уота ордук сатарыччы күлэн түннүк тааһыгар бытарыччы эстэр буолан истэ. Бу чиэппэри быһа уолбут атыттан аттыттан иитээччибит уонна бииргэ үөрэнэр оҕолоро олох арахпатылар. Бүгүн тугу барбыттарын өйдөтүһэллэр, хатылыыллар, хайыыллар, онон уруоктарын даҕаны күө-дьаа кэпсэтиһэ таарыйа үөрэтэн кээһэллэр. Онно эбии молуоннаах Экзамеҥҥа бэлэмнэниилэрин эмиэ итиннэ таарыччы мэлитэн иһэллэр. Тиһэҕэр тиийэн кинилэр курдук чахчы-бааччы табыллыбыт ким да суоҕун курдук саҥарсаллар. Сөп үчүгэй, экзаменнар да саҕаланнылар. Уолаттар Костяларын наһыылкаҕа көтөҕөн оскуолатыгар илдьэ бардылар. Быһа даҕаны таһааран кэбиһиэхтэрин төрдүс чиэппэрэ былаһын тухары үөрэммэтэҕэ мэһэйдэһэр үһү. Киһилэрэ хата оскуола бэлтэгэр бэчээтин саҕа төгүрүк биэскэ эппиэттээбитэрэ баар буолан истэ. Доҕотторун көмөтүнэн улахан ыарыыны утары турууласпыт, сытан эрэн үөрэммит уонна наһыылкаҕа көтөҕүллэн тиийдэр да, үгүс предметтэрин наар туйгун сыанаҕа туттартаабыт ити уолчаан туһунан кэнникинэн таһы-быһа умнан да барбытым. Арай биирдэ 60 сыллар арыы бэтэрээ өттүлэригэр эдэр коммунист эргэ подшивкатын арыйталаан көрө олордум. Быыппастык эдэрийэн баран үҥүүнү быраҕан эрэр киһи снимогар хараҕым иҥнэ биэрдэ. Бүтүн бэйэтэ түөрэтэ сыыйыы иҥиир, сындааһын иҥиир курдук, илиитин атаҕын быччыҥнара түүрүлдэ күүрбүтүн этиллибэт даҕаны, мөтөгөр түөстүүн, ньолоҕор сирэйдиин түөрэтэ тыҥаабыт курдук. Сити тутан турар үҥүүтүн ыһыктыы эрэ кэрэх, уот оноҕостуу субуруҥнаан ханна тиийэн түһэн туох билиэ баарай. Спорт туһугар кэллэхпинэ, ханнык да умньааһыга суох бэйэм бу снимога тоҕо эрэ умсугуйа одууластым. Ол олорон өйдөөтөхпүнэ хаһыатым буойуута ханна эрэ көрбүт хайдах эрэ удумаҕалыы саныыр киһим буолан истэ. Снимок анныгар суруллубут «Республика биир чулуу атлета педучилище преподавателя Константин Егоров чахчы кини эбит. Сэттиһи бүтэрдэҕин сайын арба даҕаны ханна эрэ үөрэххэ барда этэ дии, билигин педучилищеҕа үлэлиир эбит буоллаҕым. Итинтэн сылтаан испэр бэйэбин кытта маннык кэпсэтиһэ мөккүһэ саныы олордум. Хата телефоннуу сылдьымына. Тоҕо? Тугу этээри дуу, кэпсэтээри дуу? Эн Костяҕын, оттон бу мин, дьэ дьикти кэпсэтии буолсу дии. Ити аайы киһини сүпсүгүрдэр сөп үһү дуо? Бэйэ-бэйэлэриттэн кытаахтаспыт ити санаалар кымаахтаһан көрө-көрө эргэ хаһыат балаһаларын быыһыгар дьылыстанан истилэр. Өлөн эрэр киһи өрүһүллүбүтэ баара, доҕор үтүөтүнэн, өҥөтүнэн, өйөбүлүнэн аны спортсмен бэрдэ буолан турбута туһунан суол дьиктигэ дылы. Атас туһугар атах тосторо ааспыта хаалбыта. Ити тыл тамаҕа бэйэтэ даҕаны архаизм аҥарданан барда. Ол оннугар доҕордоһуу аптаах күүһэ диэн үйэлээхтик үөскээтэ. Бу кэлин кэргэмминээн соҕуруу сылдьан баран Москва метротун холлороонугар курдары үрдэрэн Дьокуускай буоругар тыын быһаҕаһа тыынан түспүтүм. Үргүлдьү дойдулуохтаах этибит, ону баара сэллээбэт ардахтар ибили түһэннэр хаайтарыы буолбута уонча хоммут. Хайыыр да кыах суох. Хонук сири эрэ булуннахха сатанар буолла. Мууһар кэргэним сурдьаах инньэ Хатыҥ Үрэх түгэҕэр буолуохтаахтар, онно бырахтараары такси күүтэн иэгэһэн турдубут. Муҥар киһи кыһалыннаҕына кэлэн быстыахтара баара дуо? Бу турдахпытына биир ааһан иһэр москвич биһиги туспутугар кэлээтин эмискэ туормастаан кычыгыратта. Хорус гына биэрдэ, кэлин өртө өссө даҕаны эйэҥ ходьоҥ хамсаамахтаан ылла, элээри элэстинэ туруох адьына биллибэт. күүһэ итиччэ үлүгэр дьигиһитэн эрдэҕэ. Массыына иһиттэн толуу киһи түөһүллэн тахсан түөрэҥэлээн эрэрдии хааман субу тиийэн кэллэ. Костя. Константин Егоров илэ бэйэтинэн. Билсиһэ кэпсэтиһэ түһэн баран хатыҥ үрэх даачатыгар илдьэн биэрэригэр көрдөстүм. Киһим туох иһин буолуммат. Баччы көрсөн баран туох аата биһиэхэ хонон ааспаккыт диэн. Доҕоор ыарыйдым эбээт өссө өгүөрү да соҕустук быһыылаах хайа уонна ол ыалдьа сылдьан ыалдьыттааһын да диэн эйиэхэ да астыга суох буолуо. Ыарый да хайаа биһиэхэ барабыт бүтэр онон хатыҥ үрэххэ тиийдиҥ да үтүөрэ охсуоҥ суоҕа. Оттон миэхэ миэхэ тиийдэххинэ хайа наада эмкин сир халлаан сиксигиттэн даҕаны булуохпут. Көрсүспэтэҕим үйэ чиэппэрин кэриҥэ буолбут биир кэмҥэ биир интернакка бииргэ сылдьыбыт биир үтүө доҕорум биирдэ көрсө түһээтин, биирдэ баҕас биирдэ бииргэ хонуохха диэн дьитинник биир-биэс тыла этиппэккэ биһигини дьиэтигэр илдьэ таҕыста. Кини бу быһыыта-майгыта ыалдьытымсах, аваар омук уола Расул Гамзатов доҕотторун дьиэтигэр ыҥыртыыр эриэккэс үчүгэй хоһооннорун курдуга. Ааспытын кэннэ эттэххэ биһиги ол киэһэ Хатыҥ Үрэх тии оонньообуппут буоллар, улаханнык оҕустарыахпытын мин кэлин эрэ билбитим. Дьолго Костя да, кэргэним да мындыр уонна уустук медицинаттан балай эмэ бэрэһиннэриилээх буоланнар тулуктаспыппын быраастар бэйэлэрэ эппиттэрэ. Киһим ити нөҥүө күнүгэр кэргэммин дойдутугар, оҕолоругар атааран бэйэбин балыыһаҕа уган баран аны хаһан таһаарыахтарыгар диэри быһа астаһа, аралдьыта сатыыр эҥин аакка сырытта. Суол тоҕойугар уолдьах көрсө түспүт атас доҕор киһиҥ ол көмөтө атах тостуутун ааһа барыылаах абырааһын буолар. Өйдөнө, өйдөнөр өйдөммөт өрүттэр. Биһиги сэттиһи бүтэрбит оҕолор үөрэх аһыллыан иннинэ түөрэ Ньурбаҕа күрдьэн киирдибит. Үөрэх маҥнайгы күнэ хаһан баҕарар туох эмэ ураты бэлиэлээх, туох эрэ умнуллубат түгэннээх буолар. Саҥа сиргэ эгэ дуо? Оҕо аймахха уруккуттан умсулҕаннаах бу орто оскуола иттии, иккистээн үктэниим, ол уратыта туох этэй? Үөһэ этээскэ тахсар кирилиэһи ортолоон иһэн көрбүтүм, дьарамай эрээри уурбут-туппут курдук бэйэкээннээх хайа эрэ кыыс мин иннибэр дьоролдьуйан эрэр этэ. Биһиги детдом, интернат оҕолоро бары биир халыып таҥаска үөрэммит бэйэбит. Холобура, кыргыттарбыт халлаан күөх куоптаны кытта болоорхой өҥнөөх дьууппаны кэтэллэрэ. Оннук таҥнан киирбиттэрэ даҕаны, онон кинилэри тыһыынчанан дьон ортотуттан даҕаны булан ылаттыахха сөп. Онтон бу кыыһым миэнэ адьас атын кыыс, ньыламан маҥан куоптата догдойо тэйэ сылдьан, кириэккэ ойуулаах дьууппата буолан эйэн-ходьон хамныы иһэр. Кыыһым тоҕо эрэ тохтуу биэрдэ. Эргиллибэккэ эрэ төбөтүн барбах кыҥнатан кэннин диэки чоҕулуччу көрөн турара муокас баҕайы. Уоттааҕынан ол эрээри мунаара соҕус унаарыччы көрүү, киэҥ тайҕа үрдүк хайа маанылаах оҕото чубуку барахсан тугу барытын дьиктиргии одуулааһыныгар арааһа хайдах эмэ өртүнэн уруулуу эбитэ дуу. Харас отон курдугунан көрөн турар бу дьикти кыыһы хаһан ханна көрдүм этэй? Сүрэххэ, быарга туох эрэ баар да өйгө-мэйиигэ букатын мэлигир. Кини үчүгэйкээн баҕайытык үөһэттэн таҥнары көрөр. Мин аҥала баҕайытык туттабын быһыылаах. Бу эн дуо? диэтэ кини эмискэ ааппын ааттаан. Онно эрэ биллим кинини. Дьөттүн быллаарыгар хотоҕос сыырыгар ыал буола оонньообуппут, лыаҕы да сырсыбыппыт уонна били Ньурба интернатыгар киирэн маҥнайгы кылааска үөрэннибит эркин эмиэ баар этэ. Өктөөп бырааһынньыгар дьиэтигэр тахсан сылдьан баран аҕабыт суох буолбутун иһитиннэрбит киһибит диэн эмиэ ити кини этэ. Хас да ахсыс кылаас баар. Быраатым Миитээ да уонна били Маайабыт да үһүөн үс аҥы кылааска түбэспиппит. Маҥнайгы уруок буолуон иннинэ дьоннорбун булаттыы охсон Дуняны көрсүбүт сонуммун эттим. Оһо! дэһэн сэҥээрэ түстүлэр. Дунялыын аны туран биир кылааска үөрэнэр эбиппит, онон переменаҕа кинини Митялаах Маайаҕа сирдээччи буоллум. Бу саҥа оскуолаҕа кинини куруук көрө-истэ наада буоллаҕына өссө көмүскүү хараайа да сылдьыах курдук санаталаан ыллым быһыылаах. Дуня син эмиэ биһиги курдук тыа оскуолатыгар үөрэнэн баран манна саҥа киирдэҕэ дии санаабытым сыыһа буолан таҕыста. Кини биһигиттэн хаалыаҕыттан наар манна үөрэммит. Быһата букатын бэйэтин уйата эбит. Онон хата оскуолатын да учууталларын да туһунан ыһа-тоҕо кэпсээннээх кини буолла. Маҥнайгы түҥ-таҥ көрсүһүү уонна тиэрэ-маары да соҕус кэпсэтиһии ааһан, билэр-билбэт дьоммутун бииргэ бурдук ичигэстээбит оҕолорбутун сураһар аатыгар бардыбыт. Дьиикимдэҕэ ааспыт Биһиги оҕо сааспыт улахан дьоно, туруу дьоно суоҕа, аҕыйах аҕай оҕонньор баара буолуо эбитэ эрээри, оччотооҕу холкуос үлэтиттэн ордон, биһиэхэ көстүөхтэрэ этэ дуо? Онон эр дьон ирээтиттэн билэрбит диэн, биэс тарбахпыт иһинэн буолла. Хата хаһан эмэ суорат сиэтэн биитэр Итиннэрин абыраабыт ийэлэр, эбэлэр барахсаттар балай эмэ эбиттэр. Бу сэттэ сыл иһигэр кинилэрдиин биирдиилээн эмэлээн ордон хаалаахтаабыттар. Онон оҕо сааспыт биир доҕорун бүгүҥҥү кэрэчээн Дуня кыыһы көрсүү күлү-бүрүнүү курдук күрэҥ-бороҥ күлүгү тиирэ тардынна. Оҕолор элбэх этибит. Ньукулайдар, Ньукуустар, Маанньалар, Маайалар ким ийэтэ-аҕата ыалдьан, ким олорор дьиэлэнэр сирэ суох буолан, үөрэхтэн уурайталаан испиттэрэ. Бу Дуня эрэ ахсыска тиийэн кэлбит. Ону даҕаны бэйэтэ этэринэн бу Ньурбаҕа олорор үөрэхтээх аймахтарыгар дьиэлэнэн. Кэлин бодоруһан кэм дьиэтиһэн баран кини ол ыала кимнээҕин сураспыппар Дуня соһуйа түстэ. Хайыы, Егор Петровичтааҕы хайда билбэккин. Онно да өйдүөбэтим. Эһиги манна үөрэнэ киирбит сураххытын истэн үнүр өссө бэккэ үөрбүтэ. Дуня аны олох үөйбэтэх суолбун үөтэн турда. Маладьыастар диэбитэ. Ити тылы кини олус кэччэнэ туттар. Маҥнайгы кылаастан ыла кинилэргэ олоробун да дэҥҥэ эрэ истэбин. Биһигини ол хантан билэр бэйэтэй? Үһүөн Лев оҕонньордоох этигэн кэлбиккитин кини интернакка кэлтэрбит үһү дии. Арба даҕаны диэх курдук санаа элэс гынан ааста. Өссө иккиэлэр этэ. Биирэ уһун синньигэс хара соҕус киһи, иккиһэ кыра куйа мааны баҕайы киһи. Онтон хайалара эбитэ буолла, мин өйбөр ааттара Мин өйбөр аттара саныыр ити дьүһүлгэннэрбин Дуня хантан билиэ баарай. Онон туох да диэн ыйытыахпын билимнэ үлүбээй эттим. Ол киһи Егор Петрович билигин тугу үлэлиирий? Ээ, ким билэр. Үксүн дьиэтигэр таах олорор, арай тугу эрэ суруйан тахсар, арыт тэрилтэлэргэ баран кэлэр эҥин. Дьэ, муокас киһибит. Ити кадыыр кыыһым ханна эрэ элэс гынан хаалбыт этэ. Киһи туох буолбатаҕа баарай, бу оскуолаҕа киириэн быдан инниттэн кистээн хоһоон суруйар идэлээҕим. Көннөрү таах курдук. Кистээһин чааһынан маҥнай утаа тугу эрэ сыыһа суруйан кээр, күлүүгэ барыам диэн куттанар да курдугум. Хаһыакка суруйарга даҕаны син балай эмэ кумааҕыны марайдаан баран эргитэ санаан көрдөхпүнэ кистээн суруйуу кимиэхэ барытыгар баар быһыылаах, бэл көҥөс ынах диэн баар, кини кистээн саһан эрэ төрүүр. Ол тэҥэ суруйааччы ким да көрбөтүгэр бүгэн саһан олорон суруйара ама баа буоллаҕай. Кини да киһи, итиннэ оҕо ытыы олордоҕуна манна кэргэнэ талыгырыы сырыттаҕына ама кинитин иһин хайдах иэйэн-куойан үлэлии олоруон өйүм хоппот. Хайа уонна туох барыта айыллара оҥоһуллара түөрэтэ бүөмҥэ, бүччүмҥэ буолар эбээт. Онон улахан суруйааччылар боччум айымньылары хайдах суруйалларын мин кырдьыга баара сабаҕалыы да санаабаппын. Оттон бэйэм чааһым кыыһы уоран көрөр тэҥэ хоһоону кистээн суруйарым саҕана бу оскуолаттан элбэҕи эрэнэ күүтэ саныырым. Урут сааскы каникулга хайыһарга ырыаҕа-тойукка даҕаны күрэхтэһэ киирэ сылдьан көрдөххө туох эрэ диэн литературнай куруһуоктаахтара хаһыат таһаарар хайыыр эбит этэ. Оскуолаҕа киирии ааны утары көрүдүөр уһугунан үрдүк үктэллээх кирилиэс иккис этээскэ дьулуруйар. Кинини өрө тибигирэйэн таҕыстаргын эрэ ырыа-хоһоон ыаһахтаах истиэнэ ыйанан турар буолара. Күн аайы ону күүтэр кистэл санаалаах этим. Ити кичэмэ санаа төһө да күүһүрбүтүн иһин хаһыат син биир көстүбэт, сулугур ыраас истиэнэ куруутун үөл-дьүөл испиэскэнэн эрэ килэччи көрөр. Сордооху сотуҥ уоҕа тиксэр дииллэргэ дылы ырыа-хоһоону уоска бэрдэрбит курдук уоста уҕарыы охсубут кэмэ эбит этэ. Эгэ куруһуок диэн кэлиэ дуо? Арай интернаппытыгар Вася Тимофеев диэн биир дьикти уоллаахпыт, бары мөҕүллэр критикаларын суруйааччылары түөрэлэрин курдатты курдаттыы көмүскэһэр. Кинилэри критикалыыр буоллахтарына чөччө бэрт дьоннор бэйэлэрэ суруйан көрдүннэр. Куруук хотоойутук туттар биир бэлиэ тыллаах. Онтун Кини мэлдьи даҕаны холоон буолуохтара диэн эрдэттэн сэтэрээн, ыга хараҕалаан кэбиһэр. Сорох оҕо өйтөн ааҕарга бэриллэр хоһоону тоҕус сорунан үөрэтэр. Оттон Вася сөбүлүү санаабыт бэрт элбэх хоһооннорунан дайа сылдьар. Эллэй уоттаах алтаннаах удьурхайа буоллун, буурҕа буулдьа дьылыгар да диэн буоллун, барытын биир тыынынан түһэрэр. Кини иллэҥ буоллар эрэ илиитин ыстаанын икки сиэбигэр уктан баран көрүдүөрү биир гына хаамыталыыр иккис дьикти идэлээх. Кирсовай саппыкы тилэҕинэн ол лаһырҕаччы хаама сылдьан арыт Эллэй, арыт Тулаанап хоһооннорун ааҕар. Толоон алаас аайыттан тууйас чороон кытыйа кымыһынан дьалкыйан тиийэн кэллэ от ыйа. Ити лаһырҕаччы хаамара уонна лабырҕаччы ааҕара бэйэтигэр бэркэ барар. Ону ааһан кинини лаппа тупсарарга киэргэтэргэ да дылы. Онун бары ах бара истэбит. Ити көстөр күлүмнүүр, илибириир сииктэрбит кууран сүтүөр диэритин куһуйбахтаан иһиэҕиҥ. Итини истээтин эн сүрэҕин нүөлүйэн тоҕо эрэ ис-искиттэн иэйэн кэлэҕин. Түҥ хааһах бэйэҥ ол иэйэн кэлэрин хайдах курдук кэрэний, поэт, поэзия диэн дьэ итинник эбит буоллаҕа. Тулааһынап. Долгун-долгун курдук ойуулаах, тоһуттаҕас сурааһыннардаах, күөх тастаах кинигэтэ Васябыт сыттыгын анныгар куруук анньыллан сытар. Кини киһи билэрэ-көрөрө да биһигиттэн быдан үгүөрү, сэһэнэ-тэппэнэ даҕаны ол сиэринэн. Холобур, Николай Неустроевы онно-манна сыбыы соруммакка аҥаардас биир суолунан кини тус бэйэтин тиэтэйбит диэн пьесатынан сиэххэ сөп үһү. Ол пьеса геройа кэргэнэ өлөөрү сыттаҕына атын дьахтары кэпсэтэ оҕустаҕа үһү. Биһиги киһибит этэринэн итинник сүөһү хайа эмэ омукка баар буолуон сүөргү эбит. Эгэ кэлэн кэнэн-ньүкэн сахаҕа дуо? Итинник кэбилэниигэ сиэр-туом кэһиитэ эрэ көстүбэт, ханнык эрэ биллибэт кыыл-сүөл аҥаардас биир өрүттээх дьайыга аҥылыс гынан ааһар. Бу кэмҥэ саха литературатын токур сүнньүн көннөрдөҕүм оҥостубут биир салайааччы баара. Биһиги Вася Павловна кинини улахан өйдөөх, бэрт үтүө киһи курдук санаан, бэл диэтэр кини тус олоҕун биһирэмнээн үөрэтэр эбит. этэ. Онно олоҕуран сыымайдыы санаатаҕына бу киһи ити тиэтэйбит диэн пьесалаах Неустроевы арай сиэри-майгыны таһынан тахсыыны олус малтаччы көрдөрбүтүн иһин сэрэнэ соҕус сэмэлиэн сөбө үһү. Ол оннугар ол бу политическай буруйу була сатаан соҥнуура баҕас эмиэ сиэри таһынан халалдьыйыы буолар. Итиннэ кэлэн кини били баар эрэ биһирэмнээх салайааччытын олус улаҕалаах уонна наһаа нөҥүө түһүүлээх диэн букатын сиэн түһэрэр. Бу уолбут аны оччолорго сириллэрэ сириллэри була сатыы-сатыы хайгыыр. Хайҕаныллар өртүн эккирэтэн туран сии эрэ сатыыр адьынаттанан ылардаах. Неустроев тиэтэйбит диэн пьесатынан киирэн адьас тиэри эргийэн тахсарын таһынан саха поэзиятын сулустарын курдук көрүллэ сылдьыбыт Тимофеев Терешкиҥҥэ уонна Абаҕыыныскай барахсаҥҥа даҕаны адьас атыннык ыаллаталаан ылардаах. Сытыы, кылыс, пародия эбэтэр эҕэлээх эпиграмма эргийэн тахсыыта диэни биһиги түһээн да баттаппат этибит. Эгэ, тылы таба туттуу диэҥҥэ охсуллуохпут биитэр туох барыта кэмнээх-томноох буолуохтааҕар тиийиэхпит баара дуо? Дьиктилээх киһи дьиктилээх кэпсээниттэн биһиги тииһинэрбит бэрт элбэх. Сахалар даҕаны бэйи сайдан-үүнэн эрэбит диир кини уонна Софья Петровна Сидорова диэн биир ньургун кыыспыт СССР Верховнай Советын депутата буоларга киэҥ Саха сирин салайар улахан үлэһиккэ тиийэ үүммүтүн өрүкүйэ кэпсиирдээх. Маннык үтүөкэн дьону норуот бэйэтэ даҕаны ытыктыыр. Ону биһиги бэл диэтэр бүтүн норуот чопчу кими тугу ытыктыырыгар ытыктаабытыгар тиийэ ырытыһар, ыараҥнатыһар ыаһахтаахпыт. Ычабыт кыратын, ыырбыт кыараҕын билинэ да соруммаппыт, хата биһиги эрэ быһаарар саҕа сананабыт быһыылаах. Эмньик кулун эдэр саас биир эгэлгэтэ дьэ итинник эбит этэ. Тиһэх көрсүһүү. Эҥин араас оскуолаттан киирбит оҕолор диэтэххэ, биһиги кылааспыт быданнааҕыттан ыла бииргэ үөрэммит иитиллибит курдукпут. Хаһан даҕаны ол-бу ханна барыай? Холобура, сорох учууталларбытын кытта тапсыбакка, сатаан өйдөспөккө дьэ муҥ. Ол аайы ким барыта урукку учууталын ахтан суохтаан ылар. Кини оннук үөрэтэрэ, кини маннык этэ диэн буолар. Истэр былаһын тухары бу орто туруу бараан дойдуга киниттэн ордук учуутал ончу суоҕун курдук. Кырдьыга даҕаны, Онтон атыннык санааһын суох. Оттон бу оскуола учууталлара буоллаҕына бары даҕаны хайдах эрэлэр. Ити быыһыгар ким кими эрэ кытта табаарыстыһан, доҕордоһон бары орун оннубутун син булан истибит. Тус бэйэм тэһитэ-тэһитэ соһуйбут курдук күһүгүрэччи күлэр, быһыта баттаан бөтүгүрэччи саҥарар Ваня Прокопьев диэн доҕордоннум. Чаппандаттан киирэн ыалга дьиэлэнэн олорон эрэн үөрэнэр Ваняҥ аат ааттаах математик. Алгебра, алгебра түгэҕэ суох тэҥнэбилэ буоллун, туох тайма буоллун, кини тугу да толуппат. Учуутал дуоскаҕа суруйуо эрэ кэрэх, кини бүтүүтүн тилэх үктэһэ кэриэтэ Ваня ол биир тылынан быһа биэрэн баар диэхтээх. Эн буолана туох-туох суруллуутун саҥардыы сыныйа сатыы олоруоҥ баар. Ваня араас муокас формулаҕа, тиэхэ, теоремаҕа, этэргэ дылы ис-иһиттэн уймаммыкка дылы, атын уруоктарга кытары онтуларын эрэ ойуулуу оонньуур. Кини ити айылаах уутуйан туран таптыыр, умсугуйар математикатыгар мин туох даҕаны умньаһыга суох курдукпун, ол да буоллар биир паартаҕа олорорбут быһыытынан дуу, хайдах дуу улахан доҕордуу дьоммут. Биир паартаҕа олорорбут быһыытынан доҕордуубут диэн диэһин улахан олуона, ону ааһан кэрэгэй да курдук. Биһи киһи туохтан саҕалаан хаһан уонна хайдах доҕордоһорун мин билигин да билэ иликпин. Доҕоттору хайдах эрэ талан дуу, сүүмэрдээн дуу булуллара буолуо дии санаабаппын даҕаны. Эн ол киһини кытта доҕордоһума диэх курдук этиини хаһан эмэ сүөргүлүү истиллэр эрээри итини толорбута эмиэ көстүллүбэт. Быһата Ваня биһикки доҕордуубут. Ол төрдө-төбөтө туохха буоларыгар бэйэм баҕас наадыйбаппын даҕаны, доҕордуугун бүтэр онон. Кылааһым оҕолоруттан уруккуттан ыла билэрдии диэн эттэхпинэ, Дьиикимдэм кыыһа Дуня Никифорова куруук Уокча Седалищеваны эрэ кытта сиэттиһэн тахсар. Иккиэн бииргэ олороллор. Мэлдьи бииргэ сылдьаллар, ити быыһыгар кулгаах кулгаахтарыгар сибигинэһэ түһээтин саһыгыраччы күлсэн ылардаахтар, ханнык эрэ көстүбэт сап бэрт дьиибэ утахтарынан биир ситимнээхтэр быһыылаах. Биитэр туора муокас магнита буулаан, бэйэ-бэйэлэрин итиччэ үлүгэр эпсэри тардыһыннарара эбитэ дуу. Туораттан уора көстө одууластахха арыы саһыл хааннаах уоктата сымыыт курдук бэйэкэннээх. Кинини көрдөххүнэ дьэ эриэккэс баайа хаһан эрэ, ханна эрэ хайдах эрэ харахтаабыт дуу, харахтаабатах даҕаны дуу хартыынан арылыс гына түһэр дьэп дьэҥкир ып-ыраас буола буспут сэлиэһинэй муораҕа долгулдьуйарга дылы килбик кыыс уонна саһарчы буспут сэлиэһинэй иккиэн холку наҕыл иккиэн кэрэ дьикти бу икки дьүһүлгэн миигин олус дьиктиргэтэр Дунята буоллаҕына оҕо эрдэҕинээҕини ааҕыстахха букатын даҕаны бэйэ киһитэ буолуон сөп этэ. Онтун баара миигин эрэ тумнарга дылы хата хас көрдөҕүн аайы чубуку буолан чугутуу чугуутуурга туртас буолан куотарга дылы кыргыттар диэн дьэ дьикти дьоннор. Үөрэх дьыла дьоҕуһаан барда. Бу быыһыгар ханнык эрэ дьиктилэнэн хааллыбыт. Ваня уол куруук Дуняны кытта бииргэ кэлэр, бииргэ бараллар даҕаны итинник ибир-сибир кэпсэтии биһигини кистии саба эргийбэхтээн иһэн кэнникинэн икки этээстээх оскуолабытын иилии курдаан кэбистэ. Оскуолабыт ол уобуруччута ити тоҕо бэртэрэй диэн бэркиһи тылларынан хам хараҕаланан турарга дылы. Ити тыллара мин Дунябар, мин Ванябар тиийиэхтэрэ диэн дьэ ол муҥа. Ваня маладьыас, аһарыныы аралдьытыны. Оттон Дуня кинини туох билиэ баара хайдаҕын тугун, тугу даҕаны билбэккэ сэрэйбэккэ даҕаны биир кэм үчүгэйкэ маайытык көрүтэлии сылдьар. Ваня марай туран биирдэ эттэ, сарсын чаппандалыам, бу киэһэ биһиэхэ сылдьан ааспаккын дуо? Мин эгэ эрэ буоллаҕа дии, интернаппа да тиийэн тугу тоҕо тардарым хаалыы буоллаҕай. Тиэргэнтэн тэйээтин аны үһүөлэһэ түстүбүт. Дуунньабытынаан, мин тоҕо эрэ интернатым диэки дьоодьойо торуохпун санаталаатым хайдах эрэ табыла суохха дылы киһим буоллаҕына туох даҕаны кыһалҕата суох биир кэм күө-дьаа буола иһэр. Кинилэр туоруохтаах тоҕонох уулуссаларын туоһугар кэлээтин Ванябар эттим. Мин арааһа киинэлииһибин. Били бэҕэһээҥ киинэбит дии. Ээ, уһатан эбит дуу. Мүлү-халы этэргэ тиийдим. Дьиэҕэ киирбиппит биһи оскуола учуутала Марфа Никифоровна алаадьылаан сырылата сылдьар эбит. Биһигини үөрэппэт этэ эрээри оскуолаҕа куруук көрөөччүбүн. Учуутал ама киһини оскуолаттан, кулууптан атын сиргэ көрүллүбэт даҕаны. Онон сыыһа-халты дорооболоһоот улахан олурҕа балаһыанньаҕа түбэһэн суол ааныгар тэпсэҥнээмэхтээн ыллым Дуня биир-биэс сыла суох түгэх хоско дьылыс гынан хаалла «Хайы, Ваня, табаарыскын хоско аһарыаххын» Марфа Никифоровна фанера быыс улаҕаттыттан унаарытта. Бу Дуня даҕаны ханна баран хаалла? Дуня ханнатын кинитээҕэр мин ордук билэн турабын. Бүтэй дьиэ иһигэр киирбит кини кини даҕаны сүтүктүө суоҕун сөп этэ. Оттон Марфа Никифоровна антах бэйэтин кытта бэйэтэ кэпсэтэр. Кини да киллэриэҕин Били түгэх хоспут ортотунан быыстаах эбит, бэттэх өтөтүгэр кириэһилэҕэ тиэрэ түһэн сытан сирэйин хаһыатынан саба тардынан утуйан олорор киһи баар, хайа быспыт аҥаар хаһыат хаххалаах. Онон мин кинини бастаан утаа киһи да баар дии санаабатым быһалаа эриэккэһэргээбэтим диэн баар. Дьиэ эркиннэрэ бары этажерка, алларааттан үөһээҥҥэ диэри. Ол былаһан тухары киниги бөҕө кырыы-кырыытынан анньыллан турар. Дьэ манна эрэ өйдөөтүм. Дуня дьиэлэнэр ыалын Егор Петровичтааҕы кэргэнэ ити Марфа Никифоровна эбит буоллаҕа. Оттон мин Дунялаахха буолбакка Ванялаахха барсыбыт саҕа санаммытым баар, баара. Эмиэ даҕаны хайдах эрэҕэ дылы. Ваня миигин тоҕо манна аҕала турда? Көннөрү истиэнэ буолбакка килэгир кинигэ эркиннэри килээр-мэлээр көрө турдахпына кэннибэр хаһыат тыа хачыгыраата. Ол хоту эргиллибитим талаҕы дууга курдук иэҕэн Баттыһаҕыттан саҕалаан атахтары өйөнөрдөрү үргүдьү оҥоһуллубут кириэһилэ кырабаакка баар били киһим сытар-олорор икки ардынан биэтэҥкэстээн эрэр эбит. Ити аата кини бэйэтин ыйааһынын сыыһынан хачайданан тураары үнүөхтэһэн эрэрин мин кэлин эрэ өйдөөтүм. «Дорообо, Егор Петрович!» Кини сэрэнэ соҕус иэгэлдьийэн кэлэн илии тутуста, үгүс элбэх тыла суох. «Киһи хара буолан эрэргит үчүгэй» диэтэ хаһааҥҥыта эмэтэ саҕаламмыт кэпсэтиини салгыыр курдук. Эмиэ аа-дьуо төннөн тиийэн оргууй аҕай олорунан кэбистэ. Урут оскуолаҕа маҥнай киирэрбэр мин өйбөр-санаабар нарынын намчытын да иһин бэрт сытыы-хотуу турбут-олорбут киһи курдук хатанан хаалбыта баара. Билигин кумааҕы курдук кубарыйбытын ааһан хайдах эрэ ордук ииммиккэ-куоммукка оннооҕор оҕотуйбукка дылы буолан кириэһилэтин түгэҕэр дьоҕустук чөм түһэн олордо. Аҕаҕыт мас көнө киһи этэ, эһиги эмиэ көнө суолтан туораабакка үөрэх, үөрэх эрэ туһун тутустаргыт. Киһим кэтэх тардыстан дьиэ үрдүн тобулу көрөн сытан, иһит истимэ диэбиттии кэпсиир. Ньүкэн саха оҕото үөрэҕи ылынымты, государство эһигини дьонноругар, норуоттарыгар тугу эмэ туһалаатыннар диэн үөрэттэрэ сатыыр. Кэнэҕэһин даҕаны ону эрэ умнумаарыҥ. Мин эмиэ элбэхтик Үлэлиэм баар этэ, кэнникинэн айаҕалыы сатаан тыаттан ыраах-чугас аймахтарым оҕолорун киллэртээн үөрэттэрэ сатыыбын. Билиҥҥитэ Дунялаах Ваням санаам хоту баран иһэллэр. Кэлин үрдүк культуралаах дьон буоллахтарына мин такайыыбын таба өйдүөхтэрэ уонна хайа, махтана да санаа инилэр. Ити кадыа Дунялаах Ваням анараа хостон иһит-хомуос уонна алаадьы бөҕө көтөҕөн бу киирэн кэллилэр. Соторутааҕыта Ньурба бастакы оскуолата сүүс сааһын юбилейдаан ньиргиттэ. Онно ахтыыта суруй диэн хаайдылар. Мин баҕас бу оскуоланы көннөрү өҥөйтөлөөн көрбүтүм даҕаны үөрүүлээххэ дылы диэн үрдүттэн этэн кээһэйиини үгүстэр өйдүөхтэрэ суоҕа эбитэ буолуо бүгүн даҕаны бу оскуоланы бу бүтэрбэтэх муҥум-таҥым баар диирдээҕэр хата бу бачча киирэн үөрэнэ сылдьыталаатым диирим ордукка дылым. Үөрэх үөрэхтээһин туһугар бэл аанньата суох доруобуйатын харыстана соруммата ити Егор Петрович курдук дьоннор суохтара буоллар үгүстэр Туох-ханнык буола сылдьыахтарын көннөрү санаан да көрөр ыарахан. Кини көмөлөспөтөҕө буоллар, биһиги интернатынан эргийэн детдому булуохтааҕар эҥин-дьүһүн да буолан хаалыахпытын сөп этэ. Ол оннук умнуллубат үтүөлээх киһибитин мин ити иккис, иккис эрэ, ону ааһан тиһэх төгүлүн көрсүһүүм этэ. Үөрэнэ барбытым, атын сиргэ анаммытым, бу хойут дойдубар төннөрбөр киһим суох буолбут этэ. Ол да буоллар кини туох-ханнык үлэһит эбитин ээр-сэмээр хайан көрө сылдьыбытым. Егор Николаев Ньурба бастакы орто оскуолатын аан маҥнайгы бүтэрээччилэртэн биирдэстэрэ, олоҕун ол үөрүүлээх түгэнэ киһи аймах историятыгар уот төлөнүнэн суруллар алдьархайдаах 41 сыллаахха түбэспит. Доҕотторун кытта бииргэ оскуола паартатыттан быһа сэриигэ барыахтааҕын доруобуйатынан сыыллан хаалбыт, үөһүнэн тыанан учууталлаабыт, заабыстаабыт даҕаны биһиги Дьиикимдэттэн киирэн муна-тэнэ сылдьыбыт саҕана райсоветка секретарь, оттон Араҥастаахтан киирэн Ньурбаҕа үөрэннибит саҕана Кыымҥа корреспондент эбит. Үксүн дьиэтигэр таах олорор арай тугу эрэ суруйан тахсар арыт тэрилтэлэргэ баран кэлэр эҥин Дуня тылларын санаан бүгүн мин бүгүн сонньуйа саныыбын уонна өссө Араҥастаахха сырыттахпына биир улахан ыстатыйаны дорҕоонноохтук аахпыттарын өйдөөн кэлэбин. Оччолорго биһиги аймах хаһыат эрэ туһунан санаан көрбөт быһыылаахпыт. Кыым ол нүөмэрэ тус бэйэбит Араҥастаахпыт туһунан үөрэ-көтө хоруйбут өҥөтүнэн эрэ биһиги уорукпутун булбут буолуохтаах. Аан бастаан былдьаһа тараһа аатын көрүү буолла, аныгы араҥастаахха. Бөдөҥ букваларынан биэлтэриччи уһуллуута бэрт баҕайы мэктиэтигэр хас биирдии буквата ньыгылга, киппэҕэ, бөҕөҕө-таҕаҕа дылы араҥастаах, араҥастаахха. Аанньата да суох ааттаах сир дойдуга хаһыакка хайҕаннаҕына атын үлүгэр астык буолар эбитин итиннэ биһиги аан маҥнай биллибит бадахтаах. Аны ким суруйбутун токкоолоһуу туран кэллэ көннөрү Е. Николаев диэн илии баттааны билбэт киһи буолан күдээринэ көрөн кэбистибит. Сөбүнэн сөп үчүгэй диэн буолла уолдьастахпыт ол дии. Үчүгэй аата үчүгэй, ол үчүгэйэ диэн биллэр баар суол. Араҥастаах оскуолалаах, ону ааһан оҕо дьиэлээх, син эмиэ атын сирдэр курдук маҕаһыыннаах, кулууптаах даҕаны итиннэ биир электростанциялаах эҥин. Быһата адьас аныгылыы бөһүөлэк эбит ээ дии саныгын. Биир эмэ бөһүөлэк туһунан сиһилии суох суруйдахпыт аатынан бэл билигин итинник эридьиэстээн тахсабыт. Оттон оччолорго 5 сыллар саҕахтарыгар 60 сыллар сарыалларыгар итинник суруйуу дэлэй үчүгэй буолуо дуо? Ону биһиги көлүөнэ билигин даҕаны ама умна охсубут үһүө. Егор Петрович 4-5 сыл үлэлээбит Кыымыттан оройуоннааҕы Кыһыл Сулус хаһыакка эппиэттиир секретарынан көһөн оройуон социально-экономическай сайдыытыгар күүһү күүһэ төһө тиийэринэн көмөлөһө сатаабыт киһи эбит. Ол сылдьан биир дьикти толкуйдаммыт. Ситэ үөрэммэккэ хаалбыт дьону хайдах гынан толору үөрэхтиир туһунан. Оччолорго бүттүүн орто үөрэхтээн туруон өссө эрдэ этэ. Оттон кини буоллаҕына сэрии содулуттан ситэ үөрэммэтэх дьону толору орто үөрэхтииргэ ыччат киэһээҥҥи оскуолатын аһарга турунар. Бэйэтэ туруорсубут уонна иилэспит-саҕаласпыт суолугар ыччат киэһээҥҥи оскуолатыгар маҥнайгы директорынан кинини аныыллар. Утаа буолаат бу оскуола учууталларын уонна үөрэнээччилэрин көҕүлээһининэн общественность көмүөл мууһун курдук күүһүнэн Ньурба бөһүөлэгэ киэҥ-куоҥ ыччат киэһээҥҥи оскуолатын тута охсор. Ситэ үөрэммэккэ синньэ хаалыах дьон бу оскуолаттан ыла саҕалаан үрдүк үөрэхтээх специалистар буола сылдьалларын билигин үгүстүк көрсөҕүн, кинилэргэ барыларыгар сыһыаннаах биир маннык суол баар. Соторутааҕыта Иванов. Диэн дьээбэ соҕус тыллаах оройуонун историятын суруйсубута диэн бэрт сэргэх ыстатыйаны хаһыакка таһаартарбыта. Онтуката киниэнэ уот ааныттан күүһүрдүү бэлиэлээх «оскуола» диэн тылынан саҕаланар. Итинтэн салгыы бу киһиҥ суруйар «Кэскилбит кэриҥэ төлкөбүт түһэ олохпут оҥкула оскуолаттан, учууталлартан утумнаах». Бу автор ити суругар билинэринэн Егор Петрович киэһээҥҥи оскуолатын аҕыс аҥаар кылаастаах сылдьан булбут, онно эбии тууга киирбит мундулуу булумахтанар уолчааны учуутала аны дьиэтигэр ыҥыран ылан баран халҕан курдук халыҥ кинигэни кыбыннаран кэбиспит, онтуката дьэ онтуката да дьэ кинигэ буолар кинигэ эбит. Нуучча улахан учуонайа бөдөҥ чинчийээччитэ биллиилээх айымньыта Маак ааргы-саарга аатырбыт монографическай үлэтэ. Итинтэн Ньурба күөлүн көһөрүүнү тылбаастаа диэбит Егор Петровиһа үгүс элбэх кэпсэтиитэ суох. Киэҥ билиилээх, үрдүк культуралаах киһи атыттартан ирдэбилэ хайдаҕа итинтэн үчүгэйдик көстөр. Егор Петровиһы кытта сэттискэ тиийэ бииргэ үөрэммит уонна онон уолдьаһан уурайан хаалбыт биир бэлиэ киһи эмиэ баар. Киэһээҥҥи оскуола аһылларын саҕана кини уончаҕа чугаһыыр оҕолоох кырдьаҕас ыал дьоһун аҕата этэ. Урукку доҕоро киниэхэ кэлэ, кэлэ мэлдьи биири этэр: «Доҕоор, урут үөрэххэ үчүгэй этиҥ эбээт, бу салҕаан көрдөхпүтүнэ, киһитэ буолуммат, адьас буолуммат, хаһан даҕаны ол кырдьан баран диэн буоллаҕа дии, арыт айаҕалыы сатаан соҕотох үлэһит рабочай Киһи оҕолорбун да үөрэттэрэрим хайа сөп оҥороо ини, эҥин дэтитилээн көрөр. Киһитэ син биир арахпат. Билигин гражданскай авиацияҕа Саха сиринээҕи управлениетын биир кырдьаҕас үлэһитэ Никандр Семенович Степанов итини санастыстахха боронуй бодото сырдыырга, бүтэҥи хараҕа бүтэҥи хараҕа кэҥииргэ дылы гынар уонна этэр: «Киһи диэн дьэ ити кини, Егор Петрович барахсан этэ, көр эрэ, олох буолумматым үрдүнэн күһэйэн кэриэтэ үөрэтэн турар ээ. Кини ити киэһээҥҥи оскуолатын кыһыл көмүс мэтээлинэн бүтэрбиппэр миигиннээҕэр кини ордук үөрбүтэ, мэктиэтигэр ытамньыйан ылбыта эбээт. Үөрэнэр хаһан баҕарар хойут буолбатах дииллэрэ кырдьык. Мин дьиҥнээх оскуолаттан уурайбытым 20 сыл буолтун кэннэ, кини оскуолатыгар кэлэн аан маҥнай олорбутум баара. Уруокпун кыра оҕолорбун кытта тэҥҥэ үөрэппитим үс сылы быһа. Арай кини суох эбитэ буоллун? Итинник этээччи элбэх чэйти иһигэр мин бэйэм да буолуум. Егор Петрович тус бэйэтин оҕолоруттан быраас да баар, инженер да баар икки кыыһа буоллаҕына, иккиэн омук тылын учууталлара. Аны ыраах чугас аймах билэ дьоннорун оҕолоруттан бэйэтигэр олордон үөрэтиитэ эмиэ аата-ахса суох. Кинилэртэн биирдэстэрэ Ньурба бастакы нүөмэрдээх оскуолатын кыһыл көмүс мэтээлинэн бүтэрбит Зина Игнатьева УМГУну бүтэрбит геолог этэ. Оннук диэн өҥнү соҕус этиэххэ баара, бу түбэлтэҕэ мыына былаан саҥа аллайылынна. Тоҕо диэтэххэ, МГУ кэнниттэн геологтаабыт Зина Игнатьеваны искусствовед буола үүннэ. Онтон били мин Ванялаах Дуням субу күннэргэ сир үрдүгэр ситэн ааҕыллыбат үгүс Ваня бэрт элбэх кэрэчээн Дуня баар буолуо. Оттон миэхэ биллэринэн Евдокия Пантелеймоновна диэн онколог быраас баар. Иван Дмитриевич диэн университет физико-математическай факультетын преподавателэ баар. Үүнэр көлүөнэ туһугар доруобуйатын кытары толук туттубут бу биир киһини мин өрүү умнубаппын. Итинник араас суол идэлээх итиэннэ үтүөкэннээх даҕаны дьону иитэн-үөрэтэн таһаарбыт киһини атын да сирдэргэ ама умналлар үһүө. Махталлаах бар дьонуом, эһиги даҕаны кинини, бэртээхэй киһини, үтүөкэннээх учууталы Егор Петрович Николаевы умнубаккыт буолбат дуо? Сүүрээннэр Уруккуттан бу оскуолаҕа үөрэнэр оҕолор үрдүттэн саҥа учууталлар диэн сүрэхтээччилэрэ үгүс. Биһиги манна эмиэ саҥа дьон буоллахпыт, онон дуу хайдах дуу атыттар атарахсыта саныыр икки учууталларын биһиги кылаас оҕолоро олорчу даҕаны ойуччу ордоро саныыбыт. Биирдэрэ бэрт наҕыл, холку киһи Павел Павлович Никитин диэн, ол саха улахан айдааннаах саха литературатын биэрэр. Иккиһэ олус омун төлөн саҥарбыт-иҥэрбит Александр Петрович Рыбкин историяны үөрэтэр, өссө хаабыс. Павел Павлович син эмиэ атын учууталлар курдук общественнай үлэҕэ кыттыбытынан барар. Александр Петрович онус кылаас уолаттарын кытта тэҥҥэ аалсан тахсар, букатын бэйэ киһитэ буола сылдьар. Павел Павлович тус бас туттан туран уруогун дьоһуннаах уонна олохтоох кэпсэтии курдук ыытар, тэҥҥэ быһаарса, тобулса сатыыр, туохха эмэ мунаардахпытына мэлдьи кэриэтэ этэр, кэм-кэрдии көрдөрөн иһиэ. Ыаһыйалаан ыйытыы, хаайыы муҥуттан арыт эн бэйэҥ хайдах саныыгын диэн хардары ыйытыылаах буолар. Санааҕын эттэххин даҕаны ити сөп. Бу сыыһа диэн быһа-хото боччуйбат. Киһиэхэ төбө тоҕо баарый диэхтээх кини ол оннугар толкуйдаатын диэн. Билэ-көрө сатыыргыт үчүгэй, бэлэм билиини эһиэхэ ким да кууллаах бурдуктуу куду анньыа суоҕа. Элбэхтик ааҕыҥ, үөрэтиҥ, толкуйу даҕаны кичэйэ тутуҥ, оччоҕо төбөҕө толоруута оннук айылаах кыҥнары буолуо суоҕа. Көр-күлүү былаастаах туох этиллэрин син удумаҕалаабыт уонна онно үөрсэ даҕаны саныыбыт. Кини уруога куруук даҕаны уордаран, алларан ыалдьыыга холоонноох куулаттара сылдьар санаабытын сайа охсон, дьэгдьитэн, ырааһырдан ааһарга дылы. Онон бу саҥа учууталы бары даҕаны саҥата суох бүтэйдии ытыктыыбыт, толлорбут биир оччо. Александр Петрович уруогар адьас айаҕар киирэн биэриэххэ айылаах сэҥэйи ийэбитин өрө ыйаан өрө мыҥаан олоробут. Имитэн-хомутан түһэн саҥарара да үчүгэй эбээт, мэктиэтигэр туора минньигэстээххэ дылы. Оскуола комсомолун мунньаҕа тыл этэрин истиэҥ этэ, бэл диэтэр сирэйин-хараҕын олоруута кытары комсомол значогун толбонунан чоҕулуҥнаан ылар курдук. Дьэ, эриэккэс сыыс. Эриэккэһин ааһан биирдэ баҕас бэркиһэттэ. Киһибит комсомол рекламугар тиийбит сурах сураҕырда үлэни олох тоҕон олорор дьон эбиккит диэн адьас алт үлтү мөҕүтэлээн тоҕо хаамыталаан тахсыбыт аатырда. Бадаҕа ыбсалыкыс обкомун пленумун чилиэнэ эҥин үһү. Биһиги тоҕо бэрдэй диэн бэркиһиибит, аны бэйэтэ секретарь буолаарай диэн таайа сатааччылар эмиэ бааллар. Туох да диэбит иһин, ама учууталын иһин аата аҥаар кырыытыттан айбардаатаҕа диэччи эмиэ элбэх. Александр үһүс суол уратыта диэн баар, бары кыанар-хотунар уолаттарбыт куттарын тутуута. Ол өссө күһүн үөрэх саҥа аһыллыыта этэ. Сир доргуйа тоҥон эрэрэ, хаар эрэ түһэ илигэ. Суоһа суоҕун да иһин атын бэйэлээхтик сандаарыччы көрөн турар күһүҥҥү күҥҥэ оҕо аймах тоҕо эрэ олбуор иһигэр тоҕуоруһар. Биир оннук түгэҥҥэ Александр Петрович эмиэ онустары кытта күө-дьаа буола турда. Кимнээх эрэ оскуола иннинээҕи эрэһээҥкини маҕайа сүүрэн кэлэ-кэлэ үрдүнэн ойо сырыттылар, таҥас тимэх алдьаныыта диэн бу манна буолла, дэҥ оһол да тахсыах курдук ити мучумааҥҥа Александр Иванович эмискэ эттэ: «Итини баран сүүрэн кэлэн ойоҕуттуо, маннык ойор куолуо». Киһибит туран эрэн тааҕы-таах ойон кэбистэ уонна уҥуортан аны бэттэх диэки күөрэс гынна. Онтон эмиэ уҥуор ойдо, уолаттар тыый дэһэ түстүлэр. Бэйэтэ буоллаҕына дьикти баҕайы минньигэс мичээрэ ханнык эрэ сылаас сыдьаайа саба тардынан улаханнык дуоһуйа тутунна. Төһө даҕаны сылааһа, итиитэ суоҕун иннигэр субаҕай сарпа сарадах килбиэн күммүт кэмчиэрийэр, кыбыстар курдук кыламаннарын сабытан санньылыччы көрөн истэ. Павел Павловиһы биһиэхэ өр учууталлата барбатылар, ыллар да хомсомол райкомун сэкирэтээринэн олордон кэбистилэр. Саас уу хаар тахсыыта Павел Павлович салалтатынан Сүлэ холкуоһугар көмөҕө тахсар буоллубут. Туос сатыы, дьиҥэ да ырааҕа суох сир, ханнык эрэ биэс биэрэстэ. Оннооҕор кыһын Эллэй биоһун саһан туоларынан эмиэ Павел Павлович таһаартаан биир чаастаах лекцияны ааҕан, икки чаастаах концерт туруоран көрдөрөн киирбиппит баар. Билигин саас, суол чигди, салгын чэбдик күн ылаа. Көҕүс сылыйар санаа көнньүөрэр. Сыһыылар кытары киэҥнэр холкулар кинилэр эмиэ ылааҥылаан нэлэһэ хотоһо сытар курдуктар. Суол кытыытынааҕы талахтар кыһыҥны быһа нүксүччү сүгэн турбут көмнөх хаардарыттан дьэ босхолонон хас биирдии лабааларын күнү көрсө, күнү уруйдуу ууммукка дылылар. Мүчкү-мүчкү хаардар ити лабаалар ыыраахтарыгар кыбытыы буолан хаалаахтаабыттар тэбэммиккэ, сахсыммыкка дылы бу талах ойуурга олор эрэ ыдьыр-быдьыр ыйаанан тураллара муокас баҕайы. Илгэн кээстэ Саха сирэ илбирийбит нэк сонун диэн Павел Павлович саҥата суох хааман иһэн уоһун иһигэр ботугураан ылла. Ити иһэн уһун устунан Саха сирин сайдар кэскилин төргүһэн турдубут, онтон ким туох буолуу туһа тиийэн кэллэ, кини миэхэ тыа хаһаайыстыбатын специалиһа буолартан атын, атын идэни булан көрө илик. үһү. Соһуйан эрэ хааллым. Биир атын ытык киһим учууталым Степан Гаврильевич эмиэ кымыска суоракка чугас сырыттахха сырыттаххына киһи буолуоҥ диэнтэн атыны булан эппэт этэ. Тоҕо туой ини диэн тахсар бэйэлэрин ити кинилэр ону Павел Павлович хата лабырҕаччы ааҕар. Ас-таҥас уйгу-быйаҥ сиргэ, сиргэ эрэ баар. Онон кини атарахсыта санаатах Онон кинини атарахсыта санаатахпына дьон да буолуохпут дуо? Ити биирэ, иккиһэ ити эн этэриҥ курдук үөрэнэн да диэн уһаан учууталлыырыҥ эмиэ саарбах. Оскуоланы бүтэрэн онтон 5 сылы быһа үөрэххэ эриллиэ эриллиэ аһаах киһиэхэ сыанан аҕыа суоҕа. Эрдэ сылы техникумҥа киирэн хаалыаҥ этэ учуутал буоллуҥ да аны түүнү быһа олоруоҥ баар. Онуоха эбии оскуолаҥ быыла куоппаһа. Ону бу эһиги Билигин эрэ билбэккит. Билбэтим кэлиэ дуо, ону баҕас хата бэйэтэ билбэт. Быһата сүлэҕэ ити үлэлээн киирээри Павел Павлович ыраах эҥсиилээх санааларын мин ындыы гына сылдьыбытым. Устунан үлэм, олоҕум тосхоло кини ити таайыытын курдук буолбутун билигин бэркиһи эрэ саныыбын. Оскуолабытыгар учком, интернаппытыгар детсовет диэн оҕо тэрилтэлэрэ бааллар. Тэрилтэни ааһан өссө учком Уйбаан, детсовет Дора диэннэрдээхпит. Оскуолаҕа кэл, учком көрүүтүгэр интернакка тиий, детсовет хараҕын далыгар киирэҕин. Ханна даҕаны хамсаппаттар, мыык дэппэттэр. Дора көнө көрсүөм угутан турар диэтэҕиҥ дуу, туой эйигин сэрэтэ сэмэлии көрөн туруо. Көмүскэс санаа күүһүнэн кэбис диирдии күөйэ көрөөччүгэ куруук тиксибэккин, харысхас санаанан хаһылыччы көрбүт ол харахтараны туран, хаһан да умнуллубат умуллубат уоттаахтарын хойут эрэ билэн кинини кэмигэр таба өйдөөбөтөххүн кэлин биирдэ кэмсиниэҥ баар. Учкуом Уйбааны даҕаны бэйи, оччугуйун көрүмэ, сэнээбиккитин тотуоҥ диэн кинини этиэххэ сөп. Мүччү-хаччы туттуоҥ эрэ кэлэр, дьэ ол онно билэҕин. Учкуом Уйбааны хайаан да учкомнаан тэйэр. Оскуола интернакка тэбис-тэҥҥэ сылдьар оҕолоруҥ дьүүлүгэр турууҥ баар, тустаахха кытаанах суол диэн дьүүллэнэҕин, уруокка хойутаан биитэр үөрэххэр мөлтөөн биэрэн, дьүүллэнэҕин, киинэҕэ билиэтэ суох киирэ сатаан биитэр биирдэ эмэ учууталы кытта хадаардаһан, эн хас хардыыгын хайа кардыгар билэ көрө охсоллорун бэркиһиигин эрэ тосту туора хаампатах курдук санана сырыттаххына даҕаны эн эндиэҕин Син биир булан ылбыттара эрэ баар буолар дьэ дьикти, дьиибэ баҕайы. Детсовекка биитэр учкомҥа киирэн дьүүллэниэхтээҕэр төһө баҕарар учуутал ортотугар мөҕүллэ-этиллэ турууну хайа баҕарар тулуйуохха, уйуохха сөп. Оттон атына бэйэҥ киэнэ. Оттон учкомнаах детсовекка дьүүллэниини оннооҕор буолуоҕа дьунаастар уйбатах суоллар. Ол аата бүтүн оскуола көрүүтүгэр киэҥ интернат кэтэбилигэр киирэҕин араас урдус ханна барыы. Кини кута-сүрэ учкомҥа самнар, кини төһө Детсовет кини тоһо детсовекка тостор. Учком уонна детсовет үлэтэ диэн үгүс уонна араас даҕаны өрүттээх быһыылааҕа. Бэл маннык буолбуттаах. Детсовет Саҥа дьылга интернакка елка туруорарга быһаарда ол тоҕото эмиэ биллэр. Саҥа дьылга дьиэлээх дьиэтигэр тахсара чуолкай, онтон дьиэтэ дьоно суоҕун ханна да барбат. Кини дьиэтэ интерната. Бэйэбит елкабыт диэн тыл бэрт биһирэмник этиллэр буолан хаалла. Уолаттар сиинкэттэн, марганцовкаттан саҕалаан акварель уонна уон араас өҥүн кумааҕыга, хордуоҥкаҕа түһэрэн түбүгүрдүлэр. Ону оһуор ойуу курдук кырыйталаһан, биитэр оһуу-тоһуу долгуннардыы оҥортооһун кыргыттар сымса илиилэринэн тигис илиилэригэр тигистэ. Туох эрэ дьикти кэрэ күҥҥэ бэлэмнэнии кэм Кимҥэ барытыгар урут даҕаны, аны даҕаны бырааһынньыктан бэйэтиттэн итэҕэс суох өрүкүйүүнү, үөрүүнү үөскэтэр. Оҕо аймахха эгэ эрэ дуо? Булка тахсаары тэринии, бэринии төһө сүпсүктээҕий? Бултуу сылдьан саманнык үөрэҕин эрэ суох эрэ, аныгы оҕо бырааһынньыкка бэлэмнэниитэ биһи билиҥҥи ити кыдьыкпытыгар чугастыҥы быһыылаах. Оттон били биһи елкабытын оскуолаҕа сөбүлээбэтэхтэр. Ордук уһугулаан Александр Петрович тоҕотун туох билиэй бадаҕа оскуола елкатыгар кэлиэхтэрэ суоҕа диэн санааттан төһө эмэ тэриммитиҥ, бөхсүнэн бүппүтүн кэннэ бултуу тахсаргын кэргэнин утардыҥ. Ону ким сөпсүө баарай? Биһи ити моргуорбут елкабыт кустук сэттэ өҥүнэн дьэргэйэ оонньуу турдаҕына педсовекка көрүлүннэ. Хата учкомнаах Детсовет председателлэрэ онно ыҥырыллан оҕолор ити саҕалааһыннарын дьэ көмүскэһии бөҕөтө. Оҕолор бэйэлэрэ биир дьулуурдаах коллектив буолуулара үчүгэй, ону өйүөххэ бэрээдэги эмиэ көрүөххэ диэн буолбут педсовекка. Оччотооҕу учууталларбыт барахсаттар биһигини эрэниилэринэн итиэннэ итэҕэйиилэринэн коллективизм тыыныгар иитиигэ итинниккэ тиийэ бараллара. Туох сонун, саҥа баар барыта даҕаны туох эрэ солуута суох. соһуулаах буолар. Ньурба интернатын ити елкатыгар бары иитээччилэр үгүс учууталлар сылдьыбыттара. Ол үчүгэйэ дири этэ дуо? Елкабыт да куһаҕана суох. Кэнникинэн дэриэбинэ оҕолоро эҥин да кэлитэлиир буолан бардылар. Оччоҕо елканы бу билиҥҥи курдук нэдиэлэни быһа туруорбат этилэр. Хомуйа охсон кэбиһэллэрэ. Биһиэхэ буолана турар да турар. Кинини тула хаама сылдьан оонньоон, үҥкүүлээн тахсыы дьулҕана. Биир оннук үҥкүү үгэнигэр Александр Петрович баар буолан хаалла. Кыыһырбыт, кыйахаммыт аҕай саҥата диибин диэн баһаар буолуо, хомуйа охсуҥ дии эҥин диир быһыылаах. Иэрэҥ-саараҥ санааҕа ылларан олордохпутуна саҥа иитээччибит Василий Афанасьевич киирэн кэллэ. Кини уруккута учуутал бу хойуккута кадровай офицер эбитэ үһү. Били Араҥастаахха сырыттахпытына быһа номох буолбут киһибит учууталбыт Мария Семеновна кэргэнэ. Ити саҕана кини саҥа кэлэн биһиэхэ иитээччи кэргэнэ оскуолаҕа учууталлаан эрэр этилэр. Бу киһибит туттара-хаптара барыта байыаннай, саҥарара команда быһа баттаан курдук. Кыһыл сулус орденнаах, хас даҕаны медаллаах, сэрии туһунан даҕаны, бэйэтин туһунан даҕаны ыйыталастахха тугу ирдэниллэр, ону толор диэнтэн атыны билбэт. Бэйэтэ даҕаны биһиэхэ саҥа кэлбитэ. Билсиһэ бодоруһа илигэ кини уонна биһиги ардыбытыгар хаарчах буолан сыттаҕа хата, үҥкүүгэ оонньууга ордук ылбаҕай. Киирэн кэллэ уонна елка аттыгар часовой курдук чинэс гына түстэ. Хайа бу тугуй, тоҕо чуумпурдугут? Биһиги быһаар. Киһибит тоҕо эрэ һуу гына түстэ уонна үөрүүлээхтик өссө өрөгөйдөөхтүк даҕаны эттэ. Ничего подобного, музыку, үҥкүү бити эмиэ үгэннээтэҕэ ол дии. Дьолго ити нөҥүө күнүгэр мөҕүү этии тыллаах биир да киһи киирэн кэлбэтэ. Уһун өрөбүл бүппүтүн да кэннэ саҥа-иҥэ иһиллибэтэ барыта умнуллан ааһан хаалбыт быһыылааҕа. Оҕо саас биир уратыта оонньуу. Онуоха син биир олоххо курдук ким эмэ иилээн-саҕалаан, ол көргүн-наргын көҕүлүөн наада. Холкун аҕыл Дора Васильева уонна Александр Александра Тихонова, Дарын-намчы Маша Мээрикээнэбэ уонна Алена Антонова, көр-күлүү аргыстаах Коля Ким уонна Миша Морци, дьоһумсуйа сатыыллара сатаммат Иван Аммосов уонна Василий Тимофеев бары даҕаны биһи куппутун тутар буолаллара. Ити сахха үҥкүү даҕаны саҥардыы үгэннээн эрэр этэ, байаан да баара, Кинини имитэ-хомута тыаһатааччы да элбэҕэ, ол эрээри кулуупка үлэлиир Николай Алексеев кэлэн тыаһаттар эрэ, испиэскэ сыбахтаан интернаппыт иһэ сырдыы, кэҥии түһэргэ дылы. Ону баара кини биирдэ эмэ охсуллан тыаһата түһэн ааһар. Онно эбии бэйэтэ тоҕо хоро сэһэннээх сылдьар туой Ньурбаҕытын таптааҥ, Ньурба аатыраары турар диэн тыллаах. Кини ити такайыыта үөрэтиитэ манна ситэ олохсуйа аанньа дьиэтийэ илик биһиги курдуктарга өссө олорхо олууна курдук. Кини ону ол диэбэт, сирэйэ-хараҕа сырдыыра, хойуу баттаҕа өрө турара сүрдээх. Биһиэхэ куочайбыт туу, араҥастаахпыт туу буоллар муҥар ини. Саҥа киирэн мууна тинэ былаастаан сылдьар Ньурбабытын ыллыбыт да эмискэ хайдах итиччэ үлүгэр таптыы охсуохпутун сатаан да санаабаппыт быһыылаах. Оттон куочайы уонна араҥастааҕы таптаан кимтэн да кигээһинэ суох, бэйэтэ даҕаны олус кичимэтик кистэнэ саһа сылдьар буолуохтаах. Санаан көрдөххүнэ хараҕыҥ ууланыах курдук. Араас омуктар эҥинэ бэйэлээхтэрэ аҕа дойдуга ийэ сиргэ итии сылаас тапталларын этэллэригэр аал уоттаах дьиэлэрин тус бэйэлэрин алаастарын иэйэ-куойа билиммиттэрэ бэрт үгүс буолуоҕа. Биһигиттэн улуу нуучча уран тылыгар олоҥхо уонна олоҥхоһут диэн тыллар дьоһуннук олохсуйа киирбиттэрин курдук, Кавказтан кэлбит родной очаг диэн этии ийэ дойду символын курдук өйдөнүллэр буолла. Маны биһи хантан удумаҕалыахпыт баарай оччолорго бу Ньурбаҕа саас уонна күһүн киһи-сүөһү биирдэ баар буолан хаалардаах, аҕыйах хонукка аалыҥнаһаатын ханна эрэ сүтэ иҥэ охсоллор. Саас кэлэн тайҕаҕа тахсаллар, күһүн кэлэн соҕуруу аһааллар диэн буолар. Аан дойдуга адьас аҕыйах туох эрэ дьиктитин-дьиибэтин ала-чуобу биһиги эргинтэн көрдүүллэр үһү. Биирдэ биһи оскуолаҕа бэлиэтэр МГУ уонтан тахса студенын кытта көрсүһүү буолла. Бу студеннарбыт бары бар курдук бытыктаахтар. Ол ол ону сөхпүппүтүн. Ол көрсүһүүгэ завучпут Александр Петрович эҕэрдэтин, уруйун айхалын ордук кыайа тутан баран бүтэрин диэки иннигэр биир көтөх кинигэни уурунан туран эттэ. Мин эһиэхэ хоһоон кинигэтин бэлэхтиим, тус бэйэбит киэнэ буолбатаҕын да иһин бэйэбит норуоппут биир биһирэмнээх поэта Леонид Попов кинигэтин уонна ыалдьыттарын биирдиилээн ыҥыртаан ылан күөх кырааскалаах кинигэни туттартаата. Александр Петрович аны туран ити кинигэттэн «Другус русскому человеку» диэн хоһоону сылаанньыйа сырдаан, уоһа-тииһэ обуйуктана оонньоон туран, онно эбии киинэ артыыһын кэриэтэ олус уйаҕастык ылыннарыылаахтык аахпытын бары да таала истэн олордубут. Кини ити ааҕыыта бука барыбытын ханна эрэ истиҥ эйэҕэс иэйиинэн саба кууһан ылаталаата. Кими барытын кууһан ылыаххын, онтон үйэҕэр өрө көрбөтөх киһигин ис-искиттэн өрө көтөҕүллэн туран «Дорообо, доҕоор» диэххэ айылааххын. Тус байым бэйэм ити хоһоон сахалыытын синньэ таах сылдьан эрэн ээх, дэтиэххэ дылы эмиэ нойосуустаан кэҕийэр Бэйэлээх этим. Сахалыы хоһоон нууччалыы туора эһигиитэ эмиэ истиҥин кэрэтин ити аан маҥнай истиим этэ. Ньурба бастакы нүөмэрдээх орто оскуолата чахчы бааччы дьоллоох томторго турарын бу кэлин эрэ билбиппит. Биэс онус сыллар бастакы аҥардарыттан ыла саҕалаан республикатын ханнык даҕаны оскуолалара итинник киэҥ ыырдаах күндү ыалдьыттанар кыахтара суоҕа. Алмааһы көрдүүр аата-ахса суох оччотооҕу экспедициялар сабыдыалларынан билигин бу оскуолаттан бэрт элбэх авиатордар уонна геологтар итиллэн таҕыстылар. СССР Верховнай Советын депутата, СССР Государственнай бириэмийэтин лауреата буоларга тиийэ чиэстэннилэр. Миэхэ тус бэйэбэр биир хоһоон ааҕыллыыта араас санааны саҕан ааспыт буоллаҕына, атыттарга итинник ыалдьыттар тугу кэпсииллэрэ, этэллэрэ төһөлөөх саҥа сүүрээнэ дьэгдьиини киллэрбитин туох билиэ баарай. Биир курус уу чуумпу олоххо сааскы чэбдик сүүрээн буолан киирбит оччотооҕу көрсүһүүлэр кэлэр кэскилгэ эркээйи анньыахтаахтарын арай учууталларбыт барахсаттар эрэ таайа, сэрэйэ саныыллара эбитэ буолуо. Аҥардас итири да иһин кинилэри дьэ ама ким долгуйа ахтыбат, манньыйа махтаммат буолуоҕай. Курус манньыйыы Ахсыһы аһааҕыра-аһааҕыра аатын эрэ уҥуордаан билигин дьүдэ кырыган бороосхуну этэллэригэр дылы күөххэ нэһиилэ үктэммиппин өйдүүбүн. Ол улахан дьаалы да сонун буолуох суоҕа этэ. Өскөтүн тохсуска сылдьан сыл ортотуттан ыла өрүс уҥуордааҕы Бэс Чагдатааҕы санаторийга барбатаҕым эбитэ буоллар. Манна инньэ араҥастаахпыт Араҥастаахтан ыла доҕорум Степа Борисов кэлэн сытар эбит. Дьиҥэр адьас аҥыы аҥыы дьоммут дьэ уонна доҕордуубут. Ол доҕорум биир эмэ уолу кытта доҕордоһуохтааҕар куота көтө тэйэ хаама сылдьар бэйэлээх, наар кыргыттары эрэ кытта бодоруһар. Оскуолаҕа оннооҕор ыга кустуһан баран сылдьар буолар. Ол киниэхэ оннуо да буолбатах, быһата бэйэтэ кыыс курдук. Биһиги уолаттар обургулар дьэ ол онон киирэн кинини муҥнаабыт бэйэбит ааһан иһэн Степаны кымаахтыаҥ биитэр кычыгылатыаҥ кэрэх уйан баҕайыта уой диэтин өрө кыйахас гына түһээхтиир өссө атын үлүгэрдик туттан туран бу уолу даҕаны диэҕэ баара кини уол буолбатахха дылы дьэ ол ону көрөн абаранаары кэлэ-бара кымаахтаһа сылдьаҕын. Оскуола оттомноох кыргыттара биир сиргэ ыга куустуһан туран переменаны быһа ыллаан тахсаллар, ортолоругар Степа хайаан да баар буолар. Онтон балыыһаҕа кинини үксүн кыргыттар уонна дьахталлар хосторуттан эрэ булаҕыннаар быысапкалааһын муҥа. Саҥа сиргэ төһөтүн да иһин бэйэ киһитэ наада, муокастыырыҥ быыһыгар эн кини, киниттэн туһанарыҥ бэриһиннэрэриҥ син мэнээк буолар. Хайа уонна бу кэнникинэн мин кинини соччо дьиибэлээбэт да буолан барбыттааҕым. Өйдөнөн Көссүөрэҥ диэн буолбатах, хайа муҥун салҕан да хааллаҕым дии, иһинньэ төрдүс кылаастан ыла муҥнаспыт бэйэбит. Санаторий кэрийбит биир оннук, арыт адьас арыт дьыл адьас сайылыыгын даҕаны, ситэ үтүө өрбэтиҥ да күһүҥҥэ диэри сытаҕын, өссө кыһын сороҕор саас киириэҥ баар. Үөрэнэр үөрэммэт мүлүктэһэн кылааскын нэһиилэ тахсаҕын, кинигэҕин илдьэ сылдьан бэйэҥ ааҕа үөрэтэ сатыыгын, эн даҥ курдук төбөҕөр ити уйаҕас дууһалаах уолуҥ өй угар. Бу сырыыга киһибэр атын кыыс намчы уолчаан холбоспут куп-кубаҕай бып-быыкаайы хап-хатыҥыр хайдах эрэ субу харк гынан хаалыах курдук. Ыарыыттан оннук айылаа эмсэҕэлээбит буолбатах, бэйэтэ ис-иһиттэн итинниктиҥи бадахтаах. Хараҕын уота диибин диэн, хата туотунуу сырдырҕаабыт бэйэлээх, тыла-өһө да бэрт чобуо. Онтугар эбии мөккүстэр эрэ ити бэйэтэ уһуктана кылааннана охсор. Кини эмиэ Степа биһикки курдук дьылҕалаах уолчаан эбит. Үөрэнэр кинигэлэрин тас өртүнэн өссө икки дьааһык кинигэни аҕалыммыта сиэстэрэ хаһаайка хоһугар хатанан сытар сураҕырар. Бэйэтэ бэрт бэһиэлэй көрдөөх-нардаах көкөт, син эмиэ мин Степам курдук ырыа-үҥкүү тутан сиэбит киһитэ. Кинилэр иккиэн бэл диэтэр ыарыһахтар күүстэринэн концерт көрдөрөр, үҥкүү тэрийэр эбиттэр. Степа ити саҥа доҕоро балыыһа чараас таҥаһынан да сылдьан туох эрэ ыарахан сүгэһэртэн илистибит курдук икки бүлгүнүн үөһэ-аллара түһэртээн ылар идэлээх, аҥар санна кулгааҕын эминньэҕэ тиийэ өрө чочоруйан тахсар. Нөҥүө өттө агдатын ортотугар диэри мүлтүйэн түһэр муокастаах. Ыарыһахтар дэлэҕэ күлэ оонньуу ыйааһын диэн ааттыахтара дуо? Үөһээ Бүлүүттэн кэлэн сытар Коля Павлов диэн биир бэртээхэй киһини кытта аан маҥнай көрсүүм уонна билсиим итинник этэ. Ол Коля ытыктабыллаах Николай Саввич буолан испитэ баара. Баара эбитэ буоллар, баараҕадыйан да барбыт киһи буолуо этэ. Ол оннугар кини кылгас олоҕун кэмчи кэрчиктэрэ кини киһи быһыытынан кимин-тугун кэрэһэлиир курдуктар. Итинтэн алта-сэттэ сыл ааста, тус бэйэм техникуму бүтэрэн колхуоска эриспэх респектээн баран эдэр коммунистка киирэн үлэлээн эрэр кэмим этэ. Хантан эрэ командировкаттан кэлбитим хаһыат уочараттаах нүөмэрин таһаарыыга дьуһуннайдыыр күнүм күүтэн тоһуйаахтаабыт. Типография биһиги редакциябыт корректорская фанера быыстаах хос сыыһыгар баара кини чэпчэки аанын тэлэ баттаабытым санныыр. Истээх сонун бүрүнэ быраҕыммыт биир киһи турар-олорор икки ардынан остуолга умса түһэн сытан көннөрүү бөҕөнү киллэрэн эрэр эбит. Көрбүтүм илэ чахчы биһиги хаһыаппыт, корректора буолан чыҥха атын киһи, кыысчаан баар буолуохтаах этэ дии. Бу тухары кини Киһи киирбитин билбэтэ даҕаны. Оннук үлүһүйэ үлэлээн быһа кикирийэ олорор эбит. Хаһыаппытын бадьах курдук буолуор диэри илдьи кээспит. Итиннэ көннөрүү манна туора сотуу, ону ааһан күүһүрдүүтэ, ыйытыыта диэн биир кэм ыга симсиһии. Бу түүн бүппэт дьон буолбуппут диэн санаа элэс гынан ылла. Киһим сылайбыт сындалыйбыт курдук көнө биэриитигэр миигин дьэ өйдөөн илиитин биэрэ-биэрэ Коля диэммин Кини эмискэ хайдара соһуйа дьиктиргээбит курдук көрбөхтөөтө. Оттон ис-иһиттэн сылаанньыйан, имин хаана кэйэн кэллэ, үрүт үрдүгэр бу эн дуо диэмэхтээтэ. Бу тухары кини кимин-тугун кыайан быһаарымна бэйэм туспар улахан мучумааҥҥа түспүтүм. Хараҕым бэркэ таптыыр, адьас билэр киһим курдук эрээри, өйбөр-санаабар ыйдаҥара, ыйдаҥара охсон биэрбэтэ. Торбос абааһылаах, эмиэ да Гагариннаах ити эн эбиккин дии киһим аны хайдах эрэ сүөм түһэн чэ үлэлээн көрүөххэ диэбит курдук били хаһыатын мин диэки үҥүлүттэ. Итикки ардыгар кини истээх сон сүгэһэрдээх сандыларын хардары-таары ыйааһыннаан ылаттаата. Мин бэс чагдатааҕы доҕорбун дьэ билэн кууһа түстүм. Эмиэ эмтэнэ-эмтэнэ үөрэнэн онуһу охсон кээспитэ ырааппыт, онтон ыла эмиэ балыыһа маныыһыта былаастаан үлэлээһин дьуххана эбит. Колхуоһун комсомольскай тэрилтэтигэр секретарынан үлэлии сылдьан тыҥатын операциялаппыт, бу билигин эмп-том чугаһыгар диэн ааттаан куоракка киирбит. Уһуннук ыаһахтаһа олорор кэлиэ дуо, сарсыарда хайаан да күн сырдыгын көрүөхтээх, бу билигин иннибитигэр бадьах буолан сытар хаһыаппыт үрдүгэр түстэхпит дии. Онно эбии оччолорго саха тылын орфографията оннун була илигэ, бэл диэтэр төрүт уус саха тылларын ким барыта таптаабытынан суруйара. Сорох бороон, атын борооску, биир сарсыарда, иккис сарсыарда. Коля буоллаҕына туохха барытыгар бэйэтэ туспа санаалаах эмиэ туһунан суол киһи. Бэйэлэрэ быһаарыахтара эбэтэр кимнээх эрэ чэ булан дьаһайыахтара диэчиттэн ордук абааһы көрөрө суох. Итинниккэ түбэстэҕинэ кини «Оттон эн туоххунуй?» диэбитинэн өрүүтүн өрө көрө түһэр. Ити тыллары ким барыта туттар. Дьэ ол иһин быһаарыллыах да суоллар уһатыллан иһэллэр. Үлэҕэ буоллун хааллын диэн сыһыаннаһыы төрдө ситиннэ сытар. Ити нөҥүө күнүгэр редакторбыт ханна эрэ барбыт этэ, эппиэттиир секретарга киирэ сырыттым. Савва Иванович ити саҥа корректорбыт улахан ыарыһах киһи эбээт. Билэбин. Дьэ уонна тоҕо ити үлүгэр тымныы хоско үлэлэтэбит, бөөлүүн тиритэ-хорута мөккүһэн эҥин эрэ үлүйбэтибит. Киһиҥ ыалдьыбыт эбээт, өссө балыыһаланар эрэ хайыыр эрэ. Оо, муҥнааҕы да, бээ-бээ, оттон биһиги туохтаатахпытына Итиниэхэ Савва Иванович киниэхэ тус бэйэтигэр эрэ баар идэтинэн дьэ диэбит курдук сэгэс гына түстэ. Онон туһанан биһиэхэ биир биир литературнай үлэһит суоҕун санатан, бу уол буоллаҕына онно баҕас толору бэлэмнээх буолуон сөбүн эттим. Син этэ Александр Александрович биһикки итинник санаталаан көрбүппүт. Биирдэ киэһэлик соҕус үлэҕитин үмүрүтэ охсон редактор хоһугар киириэхтээх киириэххит үһү диэн буолла. Ол хоско хаһыат уочараттаан үөмэрин былааннааһыҥҥа эрэ муста түһэҕин, ону даҕаны сарсыарда, оттон күнүс уонна киэһэ мустуу диэн бэрт дэҥҥэ, туох эмэ уратылаах түгэҥҥэ эрэ буолар. Эмиэ туох буоллаай диэх курдук санаалаах киирэн кэчигирэһэн кэбистибит. Редакторбыт линейканы имилиҥнэтэ оонньуу олорон эттэ: «Бары баарбыт дуо? Баарбыт быһыылаах. Дьэ маннык Оччоҕо маннык: редакторбыт били биһирэмнээх линейкатын уҥа өттүгэр уурда уонна төһө эмэ хаптаҕайын, чарааһын да үрдүнэн өрө сүгүллэҥниэ диэх хайалаах ытыһын иминэн баттаамахтаан ылла. Комсомольскай олох отделыгар биир литературнай үлэһитэ суох олоробут, ол суотугар уонна атын отделлартан тоҥоһон комсомольскай прожекторы туһунан отдел таһымыгар диэри өрө тардыахтаахпыт. Онуоха салайааччынан биһиги санаабыт Николай Савичка хонор Бары билэр киһигит, онон эһиги туох диэххит эбитэ буолла. Дьэ бэрт этэ, сөбүлээн бөҕө, абыраныа этибит, ол эрээри эрдэ үөрэмэн маныаха үөһэ турар тэрилтэлэртэн өйөбүлү ылыахпытын наада. Ким да муннунан айаҕынан тыыммата, сорох саннын ыгдах гыннарда, сорох мунаара тотун. Туох да диэбитин бу туруорсууга коллектив санаатын тиэрдэр эмиэ наада. Биһиги бэйэбит да бастакы санаабытын саҕарыҥната оонньообот оҕолор буолан биэрдибит. Киһибит буолан аҥар саннын тоҕо эрэ өрө ыгдатан нөҥүө өртүтүгэр иҥнэри соҕус түһэн олорон көхсүнэн типпэхтээн ылла. Оттон сэбиэдиссэйэ ыбысалыкы уобаластааҕы кабинетын бөрүөтүгэр бигэргэтиллэр. Ол иннинэ үгүс кэпсэтиини, бэсиэдэлээһини ааһар. Коля Павлов пропаганда отделын сэбиэдиссэйэ Василий Кириллиҥҥэ куму-дьими туттан киирэр. Уһун курбуу уҥуохтаах Василий Васильевич сулбу ойон туран утары кэлбитигэр биһи киһибит ордук оччурга дылы гынар. Оккураҥ саастаах оскуола оҕотун курдук Коляны нөрүччү көрөн туран кини этэр: «Уруккуттан бэркэ билэр киһибит быһыытынан хаһыат отделын сэбиэдиссэйинэн үөрэ-көтө рекомендациялыахпыт». Кэпсэтии бүтүтүгэр Василий Васильевич остуолун кууһуу түһэн киһитигэр илиитин биэрдэ. Коля мэлдьи бэлэм пионер оҕо курдук ойон турда. Баһыыба, эһиги итэҕэлгитин толуйар туһугар күүһүм төһө кыайарынан үлэлиир сатыам. Үлэлии сатаабыта даҕаны, күүһүн кыаҕын таһынан ылсан үлэлиирэ эмиэ үгүс этэ. Редакция айаҕалыы сатаан Мир уулуссаттан биир эргэ дьиэни атыылаһан, онно үс ыалы олохтуур буолла, туһунан аан дуомнаах саманык тутуутугар Коля Павловтаах киирдилэр. Фанера быыһынан араарыллар икки хостоох уонна остолобуой дуу, куукуна дуу оҕолоох өртүгэр биһиги Васильевтааҕы кытта дьукаахтаһар буоллубут. Ыалым Илья Васильев ол биир хоһугар кырдьаҕас ийэтин таһынан бииргэ төрөөбүт быраата кэргэнинээн оҕотунаан бааллар. Биһиги биир хоспутугар биир оҕобутун кытта хамбааччы олоруохпутун Соморсунтан икки кыыс киирэн соҥнонон кэбистилэр, уһун кыһыны быһа үөрэххэ кииригэ бэлэмнэниэхтэрэ үһү. Онон хайа да өртүттэн хос-хос дьуккаахтаах олоробут. Хайа онно эбии хайа-хайабытыгар хоноһо бөҕө, Амма Уус Алдан ааттаах барыта, Үөһээ Бүлүү, Ньурба тыллаах түөр этэ биһигинэн эрэ аалынан аһаарарга дылы. Киэһэ киирэ сылдьаар эрэ, үлэттэн кэлэн иһэн Колям өрүү итинник үлэхтээх буолар. Ону мин да соччо сирбэппин эрээри дьиэтин ураты тымныыта кыһыҥҥынан ордук дьулатар буолан барда. Бэйэтэ буоланы биһиэхэ быган да көрбөт. Быйыл кыһын аатыгар аска түстэн биирин мин мотуйан эрэбин быһыылаах диэ, мин туран биирдэ. Мантан инньэ баҕас биһиэхэ эн киирэр буол. Дьэ ол сатаммат. Тугуҥ тылай? Кыра оҕолордооххут буолбаат? Буоллунууй? Кинилэр тугу мэһэйдиэхтэрэй? Биһиги бэйэбит мэһэй-тэһэй буолуохпут турдаҕа эбээт. Мин ыалдьарбын эн арба билбэтиҥ буолуо. Ити кэнниттэн киһим мин диэки хайдах эрэ кытаанах баайытык көрөн аһарда. Мин мах бэрдэрэн тугу да хардарбатым. Биһиги оҕобут Аммаҕа эбэтигэр тахсыбыт, онтон ыалбыт аах оҕолорун илдьэ ханна эрэ барбыт кэмнэригэр муҥар бэйэм суохпар Коля биһиэхэ киирэн тахсыбыт. Сатаатар суоппар аймахпыт инньэ Амма курдук дойдуттан быстан киирэн, утуйан хаһыҥырыы сыппыт. Эсэһит эҥин бэрдэ эрээри оннооҕор оҕону улаханнык саҥара соруммата ол барахсан омос көрүүгэ баҕас сымарыттан түһэн сырдыкка даҕаны салыннарыах айылааҕа. Ол үрдүгэр киһи өлө хаала иэдэйэн кэлэн утуйан тыыллан сытара дэлэ буолуо дуо, Коля Таняҕа эппит: Бу хайа дойду ханнык аата бухатыырын тиэрэ тэбэн кэбистигит? Кини көрөн-ара кэмэ суох. Оннооҕор халтарыйан оҕуттаҕына көр, ийэ буорун магнита кэм да эпсэри тарда тураахтыыр диэн буолуохтаах, туруохтаах. Кыс ортотуттан ыла киһибит дьиэтэ көҥдөйдөөн кыайда. Редакция муҥ сатаата биир хостоох квартираны көрдөөн атаата да кыаллыбата. Местком председателээх миигин горсоветка анаан-минээн киирэ сылдьарбар модьуйаллар, баҕар аһынаайаллар, ылынаайаллар. Доҕотторум эриниилэрэ итинниктиҥи быһыылааҕа. Хас эмэ күнү быһа кээкэктэһэн горсовет солбуйааччы председателигэр Александр Петрович Рыбкиҥҥа киирэр буоллум. Редакция киһибит доруобуйатын туругар сөптөөх ыспыраапканы сэбилээтэ. Итиннэ эбии биһиги тэрилтэ горсоветтан биир да дьиэни ыла илигин санатан, онон муҥ сатаатар бу киһиэхэ хайдах эмэ гынан биир хостоох квартираны чорботор туһунан көрдөһүү сурук хаттыктаахпын. Быһата оҥостунуу улахана. Бүтүн коллектив аатыттан итиччэ ылыннарыылаах суруктаах киһи урукку учууталларбар эрэнэ соҕус тиийдим. Александр Петрович улахан эппиэттээх остуол уҥуоргу өттүгэр олорор киһи бары сиэрин толору туттан туран көрүстэ, кэпсэтии даҕаны ол халыҥ быыһы кыайан көҥү көппөтө. Баҕа баар, кыаллара буоллар, мин күн сарсын бука барыгытыгар барыгытын дьиэлиэм этэ, ол суох. Саҥа дьиэни син сотору-сотору тутаҕыт, түҥэтэҕит дии, биһиги ону үөрэ-көтө хаһыакка таһаара уруйду-айхаллыы олоробут, бэйэбит буоллаҕына мэлдьи мэлийэн иһэбит. Соҕурууттан араас специалистар кэлэллэр. Манна Натан, понимаешь, бу үлүгэр ыраах кытаанах климаттаах дойдуга нет никакой возможности. Чэ, кэллиннэр атат анаттыннар даҕаны биһиэхэ муҥ саатар биир хоһу. Суох аата биир, ону бу өйдүүр дьоҥҥут дуу суох дуу, киһим биир кэм кэҕийэ олорор. Ити сымса ити имигэс уостар төһө да обуйуктана оонньообуттарын иһин суохтан атыны сатаан саҥарыы суох айылаахтар, онтон атыны букатын умнубут туура мэлдьэспит да курдуктар. Инньэ гымматахха бу киһибит хайы аны. Ону мин хайыамый? Кыах суох. Суох аата биир. Оннооҕор кыһыл оҕону көтөхпүтүнэн киирэн мин остуолбар ууран кэбиһэн тахсаллар. Биһиги да киһибит оҕолонуон баҕарбата үһү дуо, онто да суох олорбуттара уонна кэтэспиттэрэ даҕаны хас эмэ сыл буолбут. Ол былаһын тухары суох, суох аата биир диэн дьэ ити буолар. Колялаах оҕолоохторо да буоллар госсовекка аҕалан соҥнууллара биллибэт. Коля Павлов суох буолбута быданнаата, өйгө-санааҕа буоллаҕына субу баар. Кини санныгар сонун нэһиилэ сүгэн редакцияҕа үҥэн кэлиитэ биһиэхэ мэлдьи өйдөнүөҕэ диэн эдьиийдээҕэр эдьиийбит Эдьиийдээтэр эдьиийбит Анастасия Саввична олус бэркэ суруйаахтаабыт этэ. Литератураҕа эҥинэ бэйэлээхтэри кытта эмтэйдэһэн кэллэр да, эдэрдэри кытта мэлдьи эдэр итиэннэ сэргэх Анастасия Саввична Сыромятникованы редакция уолаттара билиҥҥэ диэри Настаа диэн ааттыыллар. Көлүөнэлэр бэйэ-бэйэлэригэр эпсэритэ тардыһар магниттарын биир уһуга, арааһа бу быһыылаах. Аҕа саастааҕы эдэримситии, ону ааһан оҕотутуу, алын саастааҕы соруйан дьахха дьаххаһыта сатааһын, быһата эдэртэн эйэтин, кырдьаҕастан алгыһын ылыы. Настаа да Настаа диир Колятын Анастасия Саввичная Николай Саввичтан атыннык ыҥырбат. Биһиги Коляҕа дьиэ туруорса сатыырбытын киниттэн чып кистиир этибит. Горсовекка сырыттаҕым киэһэ киниэхэ окусакка түһэн киирбитим, киһим имин хаана кэйиэр диэри күлэ-үөрэ олорор. Кэргэнэ Аана барахсан сэгэйбитэ-ходьойбута диэн эмиэ сүр. Коля үлэтиттэн кэлэн иһэн көрдөҕүнэ олбуор иһигэр кыһыл оҕо таҥаһа бытырыыс курдук ыйааммыт. Ону өөр да өр одуулаһа тураахтаабыт. Кини кэлэрин өрүү кэтэһэр Ааната киһитэ тоҥ күөс быстыҥа киирэн биэрбэтэҕэр ыксыыр да быһыытыйбыт. Онто ымайда ымайбытын киирэн этэр: «Аня, Таанньабыт чугаһаабыт быһыылаах, уу кыһыл оҕо таҥаһа кырыы-кырыытынан ыйаммыт, бып-быыкаайыктар кып-кыралар, барыта бары баар, устата-туората, тэҥ ырбаахы эмиэ да ээппэс, бэл диэтэр бэргэһэчээн. Тииҥ таҥаһа таҥастаах итиччэ киһи ама баар үһүө дии-дии кини ити киэһэни быһа быычыгырыы, быыһыгырыы олорбута. Дьэ, оччо үөрүнньэҥ, ситиччэ иэйинньэҥ киһи баара, баар этэ. Билигин курустук кини оннук киһи этэ дииргэ эрэ тиийэбит. Ис-истэриттэн ханнык эрэ дьикти сыдьаайдаах, итии сылаас салгыйыылаах маннык дьону көрсөн ааспыт киһи тус бэйэтин олоҕор, дьылҕатыгар махтана эрэ саныахтаах. Поэт хоммут киһитэ. Оҕо сааһым биир доҕоро Вася Тимофеев бэйэтин үөлээннээхтэригэр билигин даҕаны биир бэлиэ киһи буолар. Кини дьаныһа ааҕан уонна сылыктаһан мындырдаһан даҕаны элбэҕи билбитэ-көрбүтэ биһиэхэ барыбытыгар абырал буолбута. Суруйааччы, журналист аатын сүгэн олорон мин ону күн бүгүн даҕаны сүрэхпиттэн, быарбыттан ылан быраҕар кыаҕым суох. Онуоха эбии биһиги бу сэһэргэһиибит оҥорон көрөн ыаһахтаһыы да буолбатах, сүрэхтэн кэпсэтии буоллар сөп этэ. Дьэ онон Вася Тимофеев элбэх үчүгэйкээн хоһооннору өйүттэн тааҕы-таах ааҕыталаан кэбиһэр, биһи курдук кэтэмэҕэйдии барбат, кыбыстан турбут турбот. Көөнньөрүү эрэ кэрэх, хоһоонтон хоһоон сүүрүгүрэ кутуллан иһэр. Васяттан сиэрдээн интернат оҕото үксэ тулааһынабы тута сылдьар буолан хаалла. Ууку-саакы оҕо саастан поэзия сырдык ыраас ырааһыйатыгар көһөн киириибит диэн дьэ ол этэ. 70 сыллар күннэрэ саҥардыы тэмтэйэ ойон эрдэҕинэ Семен Петрович Данилов биирдэ сэмэлии былаастан кэпсэппитин чуҥкуйар, соҕотохсуйар, мунаахсыйар күммэр куруук санаан кэлэбин. Кини кимтэн барытыттан туох эрэ дьиктини уонна уһулуччуну үөтэлээҕи уонна үүйэлээҕи күүтэр үтүө үгэстээҕэ. Ол санаатыттан ардыгар туоххаһайан да ылаттыыр быһыылааҕа. Бу тоҕо биир эмэ сэһэни суруйбаккын, бүтэйдии ытыктыы-таптыы көрөр киһим хайдах эрэ хоргута соҕус туттан олорбута уонна да сүтэн-оһон биэрбэт. Онтон оннук ээ. Итинник атыннык хоруйдуурум онто да суох, тугум кэлиэ этэй? Олус найыланныҥ, букатын нэһирэн хаалыаҥ баар. Бэйэмчэ баҕар сүрэҕэ суох буолуум даҕаны сүрдээх хоһуун хотоойу киһи барыта суруйааччы буолбута диэн эмиэ суох. Сүрэх да эппэт, ол аата туох да суох эбит диэн санаа ааһан-араҕан биэрбэккэ аала сылдьыыта диэн эмиэ баар буолар. Дьэ уонна тугу эрэйиэҥ, эрэниэҥ баарай? Ардыгар ити Васяттан саҕалаан оҕо тугуй сааска тулааһынабы көрсө биэриини кэмсинэ саныыбын. Кини сабыдыалынан эдэр сааспын эһэн кээһиэхпэр диэри туох да суоҕун үрдүнэн хоһоон суруйуутунан эрэ ииригирэн кэллэҕим дии. Дьэ уонна бу иэриҥ-сарыҥ санааларбар Семен Петрович эппитэ. Итинтигэ эн муҥуҥ-таҥыҥ буолбатах, хата дьолуҥ буолуо эбит ини. Ама билбэт үһүгүн, 50 сыллары оччолорго тулаана лириката суох. Төһө чуҥкук буолуо этэй, ону даҕаны Леонид биһикки эрэй бөҕөнөн таһаартарбыппыт. Биһиги ааҕааччылар биир уопсай адьынаттаахпыт. Кинигэни ким редакциялаан таһаартарбытын аахайа даҕаны соруммаппыт. Ол сиэринэн эдэр, эмэн сааһым ымыы чыычааҕа буолбут Тулааһынап кинигэтин редактора кимин хайатын баччааҥҥа диэри сонургуу сорумматах эбиппин. Онтум баара икки улахан диэри кидиитин иһинэн эргийэн тахсыбытын итиннэ эрэ билэн испэр кыбыста санаатым. Семен Петрович Леонид биһикки диэн ураты иҕэстик итиэннэ дьикти иэйиилээхтик этэр киһитэ оччолорго омун төлөөн уонна дохсун да талааһыннаах Леонид Попов буолар. Үчүгэйи үчүгэй диэн көмүскээн таһаартарыы даҕаны арыт улахан уустуктардаҕын литература историята бэрт үксү билэр. Ураа хаһыы уонна уруй-айхал эрэ күннээбит кэмигэр кэлбит кыыс оҕо кэриэтэ нарын лирикаҥ сээн дэниллибэтэҕэ эмиэ биллэр. Семен Петрович Пааны Тулаанап тахсыбатах сорох хоһоонноро өссө үчүгэйдэрин сөҕөр-махтайар. Били тоһуттаҕас долгуннардаах күөх тастаах кинигэҕэ олох да суох хоһооннору ис-иһиттэн иэйэн, оргууй аҕай ботугуруу олороро үчүгэйэ дьикти. Хом түһүүтэ ханна эрэ кыйдана охсон улам-улам сылаанньыйан иһэргэ дылы. Үчүгэй хоһоон улахан уратылаах эбит этэ. Итинник иккис түгэн хаһан эрэ манна ханна эмэ тосхойдор мин харахпыттан Семен Петрович сүтүөн сатаан өйдөөбөппүн. Маннык тыллары ыһыктыы билигин миэхэ ыарыылаах. Саха суруйааччылара эдэрдиин-эмэнниин кэнники сүүрбэччэ сылга бэркэ таптаабыт киһилэрэ Сэмэннэрэ билигин суох. Киһи үтүөтэ өллөҕүнэ ордук биллэр диэн өрдөөҥҥү өйдөбүл баар. Өссө киһи сүөргүлүөх, өлбүт ынах үүттээҕэр дылы диэн Өс хоһоон эмиэ баар дии, бадаҕа. Өбүгэттэн дуу, туох үөдэнтэн дуу үөтүүлээх ити тиэрэ-маары өйдөбүллэр өй-санаа түгэҕэр дьуоҕура сатыы сытыылара син сабыдыаллааҕа буолуо эрээри, биһиги саха суруйааччылара бары даҕаны биир биллэр ыарыылаахпыт. Сөбүлүүр, таптыыр киһигин бүөмнээн, сүрэххэр-быаргар эрэ илдьэ сылдьаҕын, таскар таһаарарыҥ табыллыбат да курдук. Тонуктаах өртүгэр итии сылаас тылларгын этиэххин подхалимнаан сордоммут диэн уорбалыылларыттан дьулайаҕын. Итиннэ майгынныыр бэлиэ тыллары бэйэҥ тэҥнээххэр туһаайыаххын эмиэ туттуннурдааххын, хардарыта хайҕаһыы долгуна саба халыйан эрэринии суруйааччылар санныга таптайсыыттан атыны билбэттэр диэн тыллары бэл мунньахха иститэлиигин. Арай эрэ этиһии иирсии наада дуо? Оннук эрэйгэ тиксэ сылдьыбатахха дылы. Суруйааччы доҕорун айымсын да туһунан буолбакка, кинини киһи быһыытынан хайдах саныырыҥ туһунан тылларыҥ туох да сылтаҕа суох туора сотуллан хаалара диэн эмиэ баар. Холобура, тус бэйэм элбэх ыанньыксыты, үтүмэн үгүс үлэһити хайҕаатаҕым. Суруйааччыны киһи быһыытынан хайҕыырым дьэ тоҕо ол урҕа курдук буолуохтааҕый? Мин бу суруктарбар бэйэм көлүөнэм дьонун хайдах баарынан, баалларынан күөнүм иннигэр көрөн олорон, кинилэр тугу этэллэрин оскуола истигэн оҕотунуу улгумнук толорор саҕа сананабын. Саха литературатын былыттаах күнүгэр даҕаны бэл диэтэр түҥкэтэх тыа сирдэригэр сырдык санаа сүппэтэҕин Вася Тимофеев доргуччу ааҕар хоһоонноро уонна кини холуон курдук эрээри хорсун тыллара санаталлар. Кини бэйэтэ даҕаны литератураҕа улахан сыстаҕаһа, хоһоон суруйар, хайыыр этэ. Кэнникини өссө кириитиктиҥи эҥин адьынаттаах туруталаата. Иһигэр туох аата икки муостаҕа киирбит эбитэ буолла, үөхсүө аҥардаах критика бэйэтэ даҕаны өргөстүнэн турар кэмэ этэ. Ол таарымта татаайда эрэ хайаата. Вася ааҕааччы быһыытынан буолбакка үөрэҕинэн, идэтинэн даҕаны дьиҥнээх литературнай критик литературовед диэ дуу буола сыспыттаах. Ол остуоруйата маннык. Сахаҕа уос номоҕо буолбут улахан бөҕө күүстээх дьоннору ураты ытыктабыл ылаллар. Биһиги Ньурбабыт кэрэ киһи уола күүстээх Соппуруон диэн кэпсээҥҥэ киирбит бөҕө киһилээх. Соппуруон олох оҕо эрдэҕинэ, доҕоор, холоһон көрүөххэ эрэ диэн кэлэ-бара куруук хаадьылыыр, бэйэтэ улахан бөҕө киһи баара эбитэ үһү. Биирдэ ийэтэ хотоҥҥо тахсыбытын кэннэ ол киһини икки хонноҕун анныттан ытыһынан тэп гына охсон ылан бөлүөк мастыы эргитэ оонньообут. Иҥиир-иҥиирэ ыйыллары тардыллан хаалан кыайан ыыппакка ол курдук өрө хололоно хололото сылдьыбыт. Ийэтэ киирэн уолун киил мас курдук кытааппыт быһыттаҕас быччыҥнарын күрдьэҕинэн быһыта сынньан киһитин нэһиилэ араартарбыт. Солооҥҥо сытар баай тиир биирдэ бааһына саҕатыгар баар буолан хаалбыт. Ол кэрэ киһи уолун үлэтэ буолара бүтэйдии таайыллар. Марха өрүһү туоратар оҥочону онуо уон бэһиэ буолан күһүн биэрэккэ өрө тардаары соһо сатаан баран кыайымына соччо араатыннарбатахтар. Оҕустанан эҥин оҥостон туран өссө үөһэ тардыахтара эбитэ үһү. Онтулара биирдэ көрбүттэрэ сыыр үөһэ тахсан бу күлтэйэн сытара үһү. Кэрэ киһи уола кэлэн бардаҕа диэн биир-биэс тыла суох быһа сэрэйии итинник. Аны хайа эрэ ыал сири-сибиэти сиҥнэриэх сэттэлээх сибиинньэни идэһэлэнээри сылдьыбыттар уолдьах кэрэ киһи уола тиийэн кэлбит, баҕар куотуо диэн кинини кириэккэ ааныгар тоһуйтарбыттар. Онтулара булан-булан Соппуруонаны куотаары кини атаҕын икки ардынан күлтүлдьүйэн испит Соппуруон бэйэтэ соһуйан хаалан сибиинньэни икки иэдэһиттэн хап гыннарбыта Мэйиитэ бырдьас гына түспүт. Куруук да буолбатар хаһан эмэ син көрөр киһибит туһунан итинник дьиктилээх кэпсээннэр биһигини ама сөхтөрүөхтэрэ суох этэ дуо? Аны Ньүкэнин чааһынан онто баҕас чахчы быһыылааҕа. Куруук умса туттан баран хараҕын кырыытынан кими барытын уора-көстө одуулаһа иһэр буолар. Кэнниттэн көрдөххө кэтэҕэ икки сүнньэ икки үргүлдьү курдук. Эһэни туох көрбүтэ баарай, арай атыыр оҕус уонна били сибиинньэ хатана итинник биир күрүс моонньулаахтара буолуо. Ол бэйэтэ суолга оҕоттон-дьахтартан туораан биэрэр аакка сылдьар. Дьэ ол үлүгэр көнө ньүкэн айылҕа оҕотун нүксүччү түһүөр диэри кырдьыбытын кэннэ тустуохха дии сатаан баран муҥ саатар быа тардан көрүөх диэн үлтү хаайар киһи баар буолан хаалла. Ол Дьокуускайтан кэлэ сылдьар күүстээх Бааска уонна кэрэ киһи уола Соппуруон төһө эрэ уһуннаах хатыс быанан хас эрэ миэтир сиргэ диэри бэйэ-бэйэлэрин сосуһан көрүөхтэрэ үһү диэн соһутуулаах сонун Ньурбаны өрө сүгэн кэбистэ. Дьону кэрэхсэтээри дуу, хайдах дуу, ким кыайбыкка бириистэрэ даҕаны атын-атын диэн буолар, өскөтүн Соппуруон кыайдаҕына кини умсулҕаннааҕа чэй уонна табах биирэ соһон ылар түбэлтэтигэр кыһыл көмүс чаһы. Соппуруон аны аккаастанан кэбиһиэ дии санаан киниэхэ тылларын быһа гыннарыахтара суоҕа диэбит дьоннорун кытаатан киллэрэ сатааҥ диэн бүөмнээн кигии бөҕө барбыт. Ол дьону хомотумаары гыммыта дуу, чэйгэ табаахха да иэрэҥнээн ылбыта дуу, Соппуруон сөбүлэспит үһү диэн үөрүүлээх сурах сайыҥҥы өҥүрүк куйааска ыгыллаҕас салгыҥҥа кыынньа оргуйа олорорго дылы. Соппуруон туһунан омуннаах да, оруннаах да кэпсээни иһиттибит ини, истибэтибит ини. Ол былаһын тухары арай кини кими эмэ кытта күөн көрсүбүтүн, күрэх былдьаспытын туһунан сурах суох буолара. Дьон тустарын көрдөхпүнэ, уҥуоҕум хамсыыр диэн ааттаан тустуу саҕаланнар эрэ оннооҕор ыһыахтан тэскилээн биэрэрин туһунан кэпсээн эмиэ баара. Кырдьан мөлтөөн эмиэ кэнэнигэр киирэн сиэтиэ буоллаҕа сорох ити сураҕы истээтин Соппуруона аһына саныыр. Онтон атын киһи этэр, бэйи бу хайдахтаах оҕо буулаатаҕай дии санаабыта буолуо ама да кэнэнин, ньүкэнин иһин кырдьар сааспар киммин-туохпун бар дьоммор көрдөрүүм дэниэн сөп. Кырытыннарын олус да кыһытан бардылар дии санаатаҕа Соппуруон кырдьаҕас диэн мунаах санаа эмиэ баар. Ыһыах биир хонук иннинэ дьон-сэргэ ыаһаҕа дьиэтинник. Нөҥүө күнүгэр истибиппит Соппуруон ханна эрэ баран хаалбыт. Арай кур оҕуһу туруору туппут курдук толуу көрүҥнээх кыырпах саҕа куоппас ханан даҕаны сыстыбатах маҥан көстүүмнээх киһи чөкчөҥөлөр бараахтар быыстарыгар толуу куба курдук даадаҥнаталыыр. Дьон ыраахтан күүстээх бааска сылдьар диэн сибигинэһэ былаастаан кэпсэтэр. Киһини киһи быһыытынан сыаналыырга кини өйүн-төйүн, билиитин-көрүүтүн даҕаны ыйааһыннааһын оччоҕо адьас атын этэ. Уонна мин бүгүн туран олорор геройум дьэ бүгүн тутан олорор геройум да адьас атын киһи. Ханна да биллибэт-көстүбэт уонна оччоҕо баҕас халлаан киитэ Вася Тимофеевым буолуо этэ дии. Хоһоонун хоһоонунан куппутун кутар ол уолбут ити ыһыах түүн баҕас букатын иирэн кэллэ. Дьэ уолаттар, мин Дьокуускайдыыр буоллум. Бары соһуйан хаалан ороммутугар олоро биэрдибит. Киһибит сирэйэ-хараҕа турбута өрөкүйбүтэ сүрдээх. Күүстээх Баасканы көрүстүм, нэһилиэгим киһитэ, дьоммун да чугастык билэрэ үһү. Дьокуускайдаа да Бааста диэн буолла. Онуһу онно бүтэриэм, иккис оскуолаҕа. Онтон институкка саха тылыгар уонна литературатыгар баҕар улахан критик тахсыаҥ диир уонна көмөлөһүөх да буолар. Ким эрэ тыый эрэ диэн хаалла, сорох тыына да соруммата, биир бэркэһээтэ, иккис муодарҕаата. Бэйэбит бэлэм критиктээхпитин билбэккэ да хааллыбыт. Хата ол оннугар уолбут ол оччо улахан киһини, институт преподавателэ итиннэ эбии критик эҥин киһини кытта хайдах эн-мин дэһэн додо курдук кэпсэппитин сөҕө санаатыбыт. Эрдэлээн эттэххэ ити эһиилигэр киһибит эргэ Сиргэ силлээн төннөн кэллэ уонна эттэ, «Дьэ, нохолоор, салынным, дьулайдым даҕаны, үчүгэйи көрөн туран куһаҕан диэн кэлиилии кэбии үчүгэйтэн наар куһаҕаны эрэ хостуу сатааһын диэн туох аатай, арай бэйэ биир эмэ мүһэтин быһан ылан быраҕыы итиннэ холонуон сөбө эбитэ дуу, быһата мин аны туохха да орооспоппун, ааҕыам, маах да ааҕан эрэ тахсыам, үчүгэй диэбитим бэйэбэр тугу сирэрим. Эмиэ бэйэбэр. Ким эрэ били күүстээҕи сураспытыгар киһибит салгыны саба сапсыйан кэбистэ. Кириитиктэнэн бүттэхпит дьэ ол. Кини билигин эргиэн үтүөлээх үлэһитэ буолан эргийэн таҕыста. Ол эрээри эн кинини кытта биир эрэ суолунан кинигэнэн эрэ эргинсэр кыахтааххын. Сахалыы туох кылах гынарыттан ыла саҕалаан. Билигин аан дойду чулуу айымньылара үксүлэрэ киниэхэ эрэ баар. Онон дьиэтин иһэ ханнык эрэ абылаҥнаах храм курдук. Кини олорор уонна үлэлиир Чаппандатыгар биирдэ суруйааччылар, ол иһигэр били номох оҥостор Эллэйэ кэлэр буоллулар. Нэһилиэк отделение салайааччылара ол дьону кытта түһэрэри, хоннортууру сүбэлэһээри миигин хонтуораҕа ыҥыран ыллылар. Биирдии эмэ хоноһону хайаан да додо курдук хонноруохтарын сөптөөх дьон мустубуттар. Литератураны хасыһан сөбүлээн ааҕан киһи таптыыр суруйааччытын үҥэр таҥара оҥостор адьас аанньал курдук саныыр. Ол биллэр суол. Онон Баһылай ити үөрүүтүн-көтүүтүн мин баҕас чугас доҕоро ама киһи билээхтээбэт буолуом баара дуо? Эллэйи киниэхэ диэн санаа киирдэ. Бэйэтэ даҕаны Эллэй хоһооннорун эмсэхтэммит бэйэтэ, бэл бу билигин сааһыран да баран хайгыы сатаан этэр буоллаа дии. Ити тоҕо бэрдэй ээ? Оо, дьэ хайдах итинник суруйара буолуой? Ол омунун-төлөнүн быыһыгар Баһылай уларыйа охсон ылыа уонна өссө маннык эппиттээх диэн баран атын хоһоону ааҕан киирэн барыа. Дьэ, онон дьоммутун кимнээххэ-кимнээххэ түһэртиири сүбэлэһиэххэ диэн буолла. Баһылайдаахха Эллэйи диэ, мин туран, киһим иэс диэн баран өрө чинэрис гынан мэктиэтигэр тиэрэ кэлэн түһэ сыста. Бу киһи даҕаны диэмэхтиир итин, итинтин быыһыгар хараҕа буоллаҕына үөрүү кыымнарынан толору. Онтон кини эмиэ эмискэ баҕайы көнө түстэ. Дьоһумсуйа тутунна, мин диэки хараҕым муҥунан көрөн олорон санаатыгар оттомноох уонна дуоспуруннаах баайытык эттэҕэ үһү. Эллэйи бэйэҥ ылыый доҕоор бу, өссө бэйэҥ бэйэҕинэн хайдах буолаҕын диэх курдук туттан ылардаах. Күлэ санаатарбын да кыыһырбыта буолан төтүөлэнэ түстүм. Бэйэҥ ылыый буола-буола, Эллэй ол туох эрэ мал-сал үһү дуо? Баһылай эс доҕор, эс доҕор дии-дии баттаҕын өрө анньыммахтаата уонна муннун анныгар чэ буоллун даҕаны диэн букунайа олордо. Ити барыта Эллэй барахсаны народнай поэта олус улаханнык саныырыттан, муҥура уһуга суох ытыктыырыттан этэ. Дьоммут муҥар болдьообут кэмнэриттэн бүтүн күн аҥара эрдэлээн кэлэр буоллулар. Ону ким хайа иннинэ истэ охсон Баһылай маны дьиэбэр сүүрэн кэллэ, ыксаабыт, тыҥаабыт аҕай мэктиэтигэр тыын быһаҕаһа тыынар. Чэ, Степа, боруоста илдьэххэй. Туох буолла ол? Чэ, доҕоор, туохта, быһата абыраа. Бэйэ ол туох буолла? Эллэйи эн ылан эр. Тууй-сиэ! Бэлэмэ суоҕум бэрт ээ. Туох улахан бэлэмэ нааданы? Үһүччэ киһини көннөрү үлүбэй. Оттон бу бачча киһи ол биир оҕонньор сатаан чаайдытыаҥ суох үһү дуо? Киһим Эллэй аатыр кини тугар суоҕу да баар оҥорорго туруммут этэ. Киһи киһи туспалаах, уратылаах буолар. Ону хайыаҥ баарай? Кини тиһэҕэр эттэ. Онон оҕонньор бакаа эйиэхэ киирэн эрдин, онтон дьэ тахсыахпыт, во буолуо. Тойон эрбэҕин чочос гыннарда уонна элэс гынан хаалла. Эллэй барахсан тугу даҕаны эмти-томту үктээбэтэрбин диэбиттии мэлдьи даҕаны эгди-догду тутта сылдьааччы собус-соруйан тыллаһан ыларын эмиэ таптыыр этэ. Бу сырыыга баҕас миэхэ уларсыкка эрэ киирэн олорорун түһээн да баттаппакка эрэн, эмиэ соһуталаан өлөрө сыста. Степа, бу иккис кэргэҥҥин миэхэ тоҕо билсиһиннэрбэккин диэтэ ортоло аһыы олорон. Кэргэним биһиги сирэй-сирэйбитин эрэ көрсөн кээстибит. Семен Руфов оҕонньорун туһугар олорон көҥдөй баҕайыт «Һы!» диэн көҥөс гына хонос гына түстэ. Уларыта иликпин уруккум дии. Ото урут били Аммаҕа кыыһырымтаҕай баҕайы этэ дии. Онно бары күлсэ түстүбүт. Уонтан быдан тахса сыллааҕыта олус күннээһин күөрэйтэлээбитигэр кэргэн даҕаны үтүтүө-татыа буолара кырдьык да баара быһыылааҕа. Оҕонньор барахсан ону эргитин аҕалан күлэр-үөрэр эбит. Бу кучу-мачы буола олорорбут эчи үчүгэйиин, Серафим Романович барахсан хаһаайка үчүгэйдик көрсөрүттэн дьэ көр, итиччэ үөрээхтиирэ. Утаа буолаат Баһылайым кэлэн тус бэйэтин моой ирээтин иэстээх иэһин ыга үктээн ыларын курдук адьас туура тутан таҕыста. Сарсыныгар кэлэн кыыһырыы бөҕө. Туура тугу даҕаны кэпсэппэт кэпсээбэт диэн бочоо турар. Сындылҕаннаах айантан сылайа сылдьар сэттэ уончалаах оҕонньору кытта түүнү быһа ыаһахтаһыан санаабыт этэ. Арааһы бары ыйыталаһыым, токооколоһум диэбитим ханнаный дии кини хомолтото диэн ол эбит. Эллэй буоллаҕына Баһылайгыт түүнү быһа хоһоон ааҕан олох утуппата диэн араҕыста. Ытык киһим уонна чугас доҕорум дьиэти курдук биирдэ Бииргэ хоноору букатын тапсыбатахтара, онуоха хайалара даҕаны кыл да саҕа буруйа суоҕа чуолкай. Эллэй биһиги эргин ити тиһэх сырыыта этэ, муҥар биир ой-бото салайааччы ырата санаатыгар Эллэйэх хайҕаатаҕа аатыран кини биир хоһоонун эрэ оҕо эрдэхпиттэн олох умнубаппын диэн айахтатан туран Сергей Васильев үөр сэттэ туруйатын субурутан кэбистэ. Оҕонньор булумахтана түһэр муннун уоһун туора-маары соттонор уонна ол киһи кимин-тугун бэркэ биллэр дэтэр. Ити кыһыл маҥан киһи тугу-тугу үрүҥ-хара диирий? Ити эмиэ дьиҥ-чахчы эллэйдиҥи эҕэлээһин этэ. Хата райкоммут бастакы секретара Прокопий Меркурьев Меркурьевич Герасимов кырдьык даҕаны оҕо сааһыттан ыла уоһуттан араарбатах буурҕа буулдьа дьылыгар диэн бүтүн поэматын туох даҕаны эндиэтэ суох ааҕан барыбытын улаханнык астыннаран, ону ааһан бэркэ абыраан, итиннэ эбии санаабытын да алы гынар курдук гынан турар. Тиһэҕэр тиийэн Ньурбаттан арахсарыгар Эллэй эттэ. Бу дойду икки дьиктилээх. Сүүһүнэн хоһоону кытта хоонньоһон утуйар эриэккэс үчүгэй дьоннордоох уонна сүүһүнэн тыһыынчанан лабаалаах аарыма тииттээх. Бука бары оннук баай дууһалаах буолуҥ. Кэлин мин куоракка тиийдэрбин эрэ Серафим Романович эмиэ эллэйдии эрэ биир дьикти идэтинэн «Ээ, бу Степа эн сөп, Үчүгэй, поэт илиитин санныбар ууран биитэр ойоҕоско бигээн имэрийэн иһэн эмискэ эһэ тардан ылаат этэр буолара: «Били мин дьонум Баһылайдаах төһө бэркэ олороллор, эмиэ хоһоон ааҕар буолуо ээ, дьэ элбэх хоһоонноох киһи этэ доҕоор». Итиннэ барытыгар тута хоруйдаталыы охсор уустуга чуолкай. Арай биири этиэххэ сөп. Эллэйгэ «Ньурба тиитэ» диэн бэртээхэй хоһоон баар. Биһигиттэн Барбытын утаата кэриэтэ хаһыакка таһаартарбыта. Онно Баһылай тоҕо бэрдэй диэн эмиэ сөҕүү-махтайыы бөҕө этэ. Маннык үчүгэй хоһоону кини хаһан хайа ыккардыгар суруйа охсубут бэйэтэй диэмэхтиир. Ааҕааччы уонна поэт хардарыта махтанса санааһыннара уонна таптаһыылара даҕаны итинник диэлийэн тахсардаах.